Анастасия Сыромятникова «Кыыс Хотун» төрдүс чааһа бастакыта «Чии-чээ» диэн хайа эрэ чыычаах дьиибэтик саҥарбытыгар Кыыс Хотун үөһэ көрө түстэ тохтоон иһиллээтэ. Күн балай да ойбут да буоллар сиик көтө илик, окко-маска хатаммыт таммахтара күн чөмчүүктэрэ буолбуттар. Мутукчаттан күөх кырыстан сөрүүн салгын дьэгдьиччи тыыннарар. Сайыҥҥы сарсыарда кэрэтэ элбэх, хоту тыаҕа кэҕэ этэр, Үмүрүччү үүммүт хомустаах төгүрүк күөл эмиэ туспа ырыалаах буолбут. Кыыс хотун илиитин саннын хамсаммахтыыр, кыламана ыараан көхсө сымнаан остуолга олорбутунан утуйан испитэ. Хаһан да итиччэ күүс утуктаабат буолара. Халдьаайыны өрө хааман түргэн соҕустук баран истэ. Эрдэ турар буолан иһэрин бэйэтэ да бэркиһиир. Ким эрэ соһутан уһугуннарбытын курдук олоро түһээччи. Төһө да эрдэ буоллун иккиһин сыппат. Туран сонно бу улахан дьиэ диэки хаампытынан бардаҕа ол. Бокуой суох буолан иһэр, тиэтэйдэҕинэ эрэ сатанар. Халдьаайыны таҥнары сүүрдэ эмискэ сэгэс гынан чэпчээн хаалла. Күөх хонууга бу бэйэлээх сайын кэлэн турдаҕына ким үөрбэт-көппөт буолуой? Былаатын санныгар түһэриннэ, чаллах тиит улахан дьиэ ампаардыын киниэхэ утары иһэр курдуктар. Алаас саҕатыгар ыраас халлаантан үгүрүө таҥнары куугунаата, өрө эҕирийэн икки ардыгар сарас гынан өрүһүнэн ылла. Чараас кынатыгар күн сардаҥата сэндэҥэрэн ылар, өрө көттө, Буокай оҕонньор халлааны таҥараны куттуур быһыыта дьэ ыты, иты, дьа иты дии турар буолара. Икки эра сымыыттааҕын мыынан үлтү түһээри гынар үһү. Эргэ ампаар эбэтэр чаллах тиит аттыгар уһуктаахха дылы сарыннаах чөрүктүүрэп турар буолара. Ол туран нэс көлөттөн сыылба киһиттэн ордук куһаҕан туох баар үһү диэн мөҕүттэрин элбэхтик истибитэ. Кыыс хотун манна аны хас сарсыарда аайы ким хайа иннинэ баар буолар, киһи суоҕар соҕотоҕор ону-маны ордук түргэнник быһаарарга толкуйдуурга дылы. Бу нэһилиэк баһылыга саамай бастыҥ киһилэри Чөрөктүүрэп өлбүтэ барыларыгар умнуллубат сүтүк. Онуоха аны кыыс хотун төрөөбүт сирин ахтара, таптыыр киһитин күүтэрэ, сураҕы, садьыгы иһиллии сатыыра эбиллэр. Кыһыл түөстээх чыычаах чаллах тиити тоҕо сөбүлүүрэ буолуой? Лабааттан лабааҕа түһэ мөкүҥнүҥнүү сылдьар, тугу эрэ саҥаран бокуойа суох бычыгырыыр. Кыыс хотун тиити эргийдэ, чыычаах атын лабааҕа куотан биэрдэ. Доҕоро көстүбэт, хайаан да иккиэ буолуохтаахтар этэ. Соҕотоххун дуу? Чээн, барахсаныы, чыычааҕы аһынан, ийэтин уйан куолаһынан саҥаран иһэн мичээрдээтэ, ол диэки көрбөхтөөтө. Онтон атаҕын тумсун одуулаһан турда. Саары тэрбэһэ сиигирбит, тумсун кыбытыыта да көстүбэт буолбут. Ийэтэ бочууна саҥас бэркэ кичэйэн саҥа тикпитэ. Сииккэ кэтиэ суох баар эбит, ийэ эрэйдээх туппахтыы туруоҕа. Кини үлэтэ түбүгэ сиргэ-буорга иҥсэлээх дьоҥҥо иҥмитэ аҕай буолуо дуо, курутуйуо турдаҕа. Кэтиэ суох паара чэ бэйи дии саныы турда, утуктаабыта ханна да суох буолбут. Сарсыардааҥы салгын сайа оҕустаҕа, бүгүн биир эмэ сурук кэлэрэ дуу, арай миэхэ Василий Макарович сурук ыыттын, билбит буоллун, ээ истии түһээт, дьиэҕэ киирэн хаалла. Улахан кумааҕылары остуолга тэнитэн ааҕыталаан истэ, доҕотторо хойутаабыттарын тугу барытын умнар гына аралдьыйан хаалла. Сыҥаах баттанан кумааҕыны төйөн өтөйөн кумааҕыны өтөйөн олорбохтуур Кырдьык да кытаанах эбээт. Сир туһунан дьыалалар. Былыр-былыргыттан киһи эрэ барыта быйаҥнаах сиргэ ымсыырбыта хам буолуо. Сири баайдар былдьаан талан олорбуттарын быйыл субу сотору үрэйиэх тустаахтар. диэтэ кыыс хотун. Чөрүктүүрүөп илии баттаабыта адаарыйан көстөр. Ону кытта төгүрүк бэчээттэр олорбуттар. Нэлэгэр кумааҕы күөх биэдэмэс диэн ааттаммыт. Хааччынан албынныахтара диэн буоллаҕа дуу. Илии сүөһэ өттө бүк тутуллубутун арыйдахха эмиэ улахан буукубаларынан Прокопий илии баттаабыт уонна бэчээт ууруллубут. Маннык оҥоһуулаах дьыаланы урут көрө илигэ, Чөрүктүүрэп бигэ дьаһаллаах, кытаанах оҥоһуулаах киһи этэ кини суох буолан хаалбытын аны дьонун салайан дьаһайан барбатын киһи итэҕэйимиэн курдук. Кыыс хотун хас мунньах аайы Чөрүктүүрэптэн тардынарга дылы кини туох да диэ эбитин таайа сатыыр. Кумааҕыны имэрийэ-имэрийэ остуолга бүк түһэн дьон ааттарын ааҕан барда. Бу ситэриллибэтэх дьыала. Чөрүктүүрэп оттуур сири баайдартан туура тутан ылан сири сирэ суох тарга түҥэтэргэ охсуспута. Өлөр өлүү биир эмэ сылы көҥүллүү түспүтэ буоллар. Сулардаахап кыра сатана, Хаадьаҥ Хабырыыс, Бачыыс уола, Быччыыс уола, Мыччыыла Маайа диэн ааҕан иһэн кыыс хотун күлэ түстэ. Айыы да баар, хараххын симэн көрбөккө буойалаа муҥнаннаххын, хаҥас дьиэттэн лабыах, Өлөөҥкө тостубут атаҕын соһо тардан лаҕырхайдаан тахсан кэллэ. Саҥа сарапыыҥка ырбаахылаах, маҥан былааттаах Дьэти баар, дьэти бар, кэбэл бэйэлээх бу кыһалҕата суох буоллахпын, баһын иһэ баллыгырас саҥа, сатаатар чэй кыынньара уурбаппын, тамаҕын хаттаҕа дии, хаҥас диэки киирэн хаалла. Онтон чүчүгэйдээх боччугу туппутунан кэллэ. Ыл, күөмэйгин илит, мин сибилигин. Киэргэммитин тоҕо бэрдэй кыыс хотун күлэ-күлэ боччугу ылла. Сүрүн доҕоор, былааккын, боччугу остуолга уура охсоот, Өлөөҥкө былаатын көннөрөн баайда. Өлөөҥкө туора тэппит иҥэ икки илиитинэн киһини үтүктүбүт курдук былтайан кэллэ, таҥаһы хайдах таҥнартан ээ, кумааҕытыгар төҥкөйө түстэ: «Эн тоҕо сирэйгин саба баанаҕын, эдэргин кистиигин дуо? Үчүгэй дьүһүннээххин буолбат дуо?» Өлөөҥкө улахан ордуга бэркэ олорор да соҕотох соҕотоҕо баар куһаҕана киһи киһини кытта сырыттаҕына киэркэйэрэ эбээт киниэхэ кимэ да суох. Чэ эмэ, сүрэххин сөрүүкэтэ түс эрэ, Өлөөҥкө боччугун уумахтаата. Күммүт сырдыкпыт эн эрэ буоллаҕыҥ, саҥа сабыаскай былааспыт, биһигини куһаҕаннары эрэ бэрийэ сылдьыах бэйэҥ дуу. Алта киһи э аата киһи айыллара дьиибэ да буолар эбит, араас баҕайылар туора-таары тэбинэллэр баардаах буолан ардырҕайы көр, киһиттэн тугунан ордугуй? Кыыс хотун чөчөгөйү ыймахтаата, утаппыт, аччыктаабыт даҕаны сарсыарда ийэтигэр биллэримээри атаҕын төбөтүнэн үктэнэн тахсан барааччы. Хас күн аайы оннук Өлөөҥкө диэки көрө түстэ, кини тугу лахсыйарын истибэтэҕэ да, арай сабыаскай диэбитин дьиктиргээбитэ. Хаһан өйдүүр буолаҕын, хата хас мунньахха сырыттыҥ Тугу өйдүүбүн ол? Бу дьиэттэн көс. Тоҕо? Мин тугу да билбэппин, дьилэй баҕайыбын. Иччилээх дииллэрэ миигин тыыппат ээ. Саҥарбаа, кыыс хотун туран иһэн төттөрү олорунан кэбистэ. Бэйэҥ иччи буолар буолан эрдэҕин. Манна биһиги мустубат буолларбыт Киби кытта кэпсэтиэ этиҥиний? Көр эрэ, сымыһаҕын ыпсан хаалыа бу курдук сирэйгин ханньара тутунна. Дьон кэлиэхтэрэ диэн диэн киэргэнэ сатыыгын. Киһи киэргэммэт буолла да бүттэ. Киһи киһиттэн дьаахханааччы. Ол ханнык иччигин Мас курдук көс. Лабыах мух-мах буола түстэ, кинини ким даҕаны хайҕаабат этэ, арай бу кыыс хотун кэлиэҕиттэн тэҥҥэ сэмдэй дэһэр буолан эрэр, оннооҕор мунньахха сылдьар. Ааттыыбын даа, кыыһырыма дуу, ыалга дьуккаах олор, ханна талбыккар чааскын акыымтан ревком тутан ылан биэриэҕэ, бэйэҥ айаххын ииттиниэҥ уонна тугуй, хамначчыттары барыларын туспа ыал оҥортуохпут, ол буолар былаас көмөтө диэн. Бу хайдах, бэйи? Сайын кэллэ ээ, ону билэҕин дуо, эмиэ көлөһүнүм харахпар киирдэ диэн сыналыйыҥ. Эн хараххын көлөһүнүҥ ыарытыннарбат дьаат буолбатах, эйигин наар атаҕастаабыт акыым атыыһыт баар. Араҕыс, туох уурууҥ буолан хам кэлгиллэн хааллыҥ, туспа олор, сынньан, киһи кирин көтөҕүмэ, оччоҕо хараххын луохтуурга эмтэтиэм, Өлөөҥкөйөн курдук ыраас дууһалаах ким баарый, ити баҕайыттан куттаныма. Өлөөҥкө ньылбаран хараҕын соттуммахтаата, кини курдук муҥнааҕы ким аһыныа этэй, арай кыыс хотун биэбэйдиир, өссө хайдах хайгыан булбат курдук. Ол баар дьол. Өлөөҥкө хараҕын уута түстэ, кини да тэбэр сүрэхтээх, үтүөнү-куһаҕаны араарар буолан сырыттаҕа. Кыыс хотуну кууспахтаата, устунан кэккэлэһэ олорон кэбистэ. Бу киэҥ боруҥуй ордууга соҕотоҕун да олордор үөрүүтэ үгүс. Кыыспыт суох дуу, хайа да бэйэлээх өрө тустубут уолаттар эр дьон бэртэрэ, дьахталлар ыйыппыт ыйыппытынан киирэллэр. Урут кинини ким суох туурай, хотоҥҥо быраҕыллыбыт мас күрдьэх тэҥэ этэ буолбат дуо? Ардырҕай баҕайы хайа үөдэҥҥэ түстэ буолла, этиһэн, эллэһэн син төлөтөбүн. Мин кинини билэбин, табаар бөҕөнү аҕалыа, киһи хос-хос этэрин тулуйааччыта суох наар биири эрэ аҕал да аҕал диэ. Оччоҕо биэрээччи. Оттон били харыйалаах киэнэ, кыыс хотун кумааҕыны арыйталаан барда. Субу сылдьар. Барыта баар, чөрүктүүрэп курдуктар аны айыллыахтара буолуо дуу, ким билиэй, баһыыба аҕакка барыта эн эппитин курдук буолуо. Быыпсайга түөн уурар сир бу харыйалаах эбээт, күүспүтүнэн көһөрөбүт, ол эйигин кыайбат үһүбүт дуо? Сүүнэ мөккүөр улахан охсуһуу сир туһугар дьэ көрүөхпүт. Хобороостоох быыпсай туох атыннаахтарый? Суох. Кими ким этэҕин Өлөөҥкө ыксыы түстэ. Бу дьиэ боруҥуйа миэхэ ордук, аанньа көрбөт киһиэхэ. Кыыс хотун соһуйда. Өлөөҥкө кими да утары саҥарбат буолара, муҥун иһигэр буһара сылдьааччы этэ. Эс, тупсан иһэҕин доҕор, тыыҥҥын тоҕо көмүскэммэт буолуоххунуй? Мин сыыстым дуо? Оччоҕо ону эт, Өлөөҥкө. Эчикийэ суох. Өлөөҥкө күлэн мычаарыйда уонна кыыс хотун баттаҕын өрүүтүн өһүлэн, илиитэ ибирдээбитинэн барда. Букатын биллибэт гына тарыыр. Биирдэрэ мунньахха этэр тылын саҥарталыы-саҥарталыы кумааҕытыгар хаһыста, аттыгар Өлөөҥкө баара үчүгэй, киниэхэ элбэх эйэҕэс аһы, аһынар тылы этиэх этэ. Аһынар буоллаххына киһини ньамньаратары саҥарыма, бэрт да сарапыыҥка эбит. Ким тикпитэй? Хайыы, бэйэҥ аҕалан бараҥҥын дуо? Туох даа? Бочуона саҥас миигин баҕас билэр хаһан да сыыһа тигэ илик. Кыыс хотун икки чанчыгын хам туттан олордо, сорук туолуута оҕо оонньуута буолбатах, ким да быһа этэн биэрэр киһи суох, дьон дьылҕатын сир эрэ быһаарар, онтон атын суол суох, ол да иһин Чөрүктүүрэп аан бастаан онон киирсибит. Элбэх ыалы оттуур сирдээбитэ барыларын буолбатах, билигин да ону толору ситиһэр бэрт ыраах. Сир сир ийэбит иитиллэр, тыыннаах буолар төрдүбүт дии санаата. Кыыс хотун букатын өйдөөбөтөх суолугар түбэһэн сылдьар кини чараас санныгар бар дьон ыар бурҕалдьыны кэлэрдибиттэр эбит. Ону соһон-сыһан кыһалҕаҕа ылларбытын тас өттүттэн көрөн ким да билбэт. Мэлдьи холку уонна судургу быһаарыылаах, аҕыйах тыллаах. Кимнээх тирэхтээтэхтэрэ, дьон-норуот ким диэки хайыһара Суба аҕыйах хонугунан көстүөҕэ. Билиҥҥитэ нэһилиэк бастыҥ дьонноро кыыс хотунтан итэҕэһэ суох түбүккэ сылдьаллар, бары бэйэлэрэ да дьаһайыах курдуктар, оттон сири түҥэтиигэ тиийэн бары биир тыллаах өйдөөх-санаалаах буолуохтара дуо? Баттал атаҕастабыл туурата ити сытар. Революция кыайыыта итинтэн тутаахтаах. Биһиги кинилэри сиринэн сырбатыахпыт. Тыый, хайдах буоллуҥ Өлөөҥкө кыыс хотун сирэйин өҥөйдө, сырдык арылхай харах курдары көрөргө дылы гыммытыгар симиттэн олоро түстэ. Сиринэн диигин дуу? Ээ, кэбис, аралдьытыма саҥарба, кыыс хотун суруйан барда. Түмүктүөххэ эрэ, кинилэргэ төһө баарый? Суоттуу олордо. Чөрөктүүрэ бу өрдөөҕү дьылата чуолкайын көр, Дэһээтинэтигэр тиийэ, син элбэх ыал сирдэммит дии, ити эрээри кытаанах суол. Харандааһын уоһугар даҕайан чочумча олордо, сир киһиэхэ анаммыт, ону баһылыктар былдьаабыттар ити чуолкай. Оттон кинилэртэн төттөрү ыларга туруммут Чөрүктүүрэп ол охсуһууга тыынын уурбут буолбат дуо? Быыпсай билигин Чөрүктүүрэби самнаран, кини үрдүгэр анньыллыбыт үрүҥ баҕананы көрөн кыаҕын ылбыкка сананан сылдьар. Ол санаатын иккиһин булгурутар кимий, кыыс хотун хантайан эргэ дьиэ хайыта баран ырдьайталаабыт суон өһүөтүн одууласта. Өлөөҥкө, сигэртэйим оҕото, эдьиийкээниэм, мин эйигин олус сөбүлүүбүн, кыыс хотун илиитин кэдирги туттан хара солко сонун илгэн кэбиспитин Өлөөҥкө имэрийбэхтээн баран олох мас өйө өйөнүүтүгэр уурда. Хаары сырбаахтын дьогдьуура, сонун устарын кытта тэрэс гынна, саҕата көнө моонньун ыга кууспут, кыыс хотун барыта сөрү-сөп тупсаҕай, үрүҥ тимэхтэрэ уонна тииһэ кичигирээн үкчүлэр. Өлөөҥкө, итии даҕаны, мин ис-испиттэн кыынньар оргуйар курдукпун, ити тугуй? Үөрүөҥ, биттэнэриҥ буолуо? Үөрүөххүн даа, бэрт буолуо эбит, эн ыраас санаалааххын, эһиги бары көлөһүннээх ырбаахы анныгар тордох сон иһигэр үтүө сүрэх тэбэр, ону билбэттэр, суох Өлөөҥкө, эн эмиэ бит диигин дуу, эйигин барыгыттын итин итинниктэн араарыахпыт, кэнэн дьон бэйэлэрин иннилэрин көрүммэттэр ээ, мин дууһам оргуйа сылдьар. Кыыс хотун уолугун тимэҕин төлөрүппэхтээтэ, арааһа сылайбыта таайар буолбут, сарсыарда наһаа эрдэ уһуктан баран утуйан испитэ. Кини түһээн да буоллар Василий Макаровиһы көрүөн баҕарааччы, суох букатын атыны түһүр. Илэ эмиэ уһуктан иһэн эмиэ аан бастаан көрөр дьоно быыпсайдар, бастатан туран Акаарычаан Кириллин энньэгэр сэҥийэтин Игнатий арыы курдук ньалҕарыйарын, онтон быыпсайы бэйэтин. Ньургууна, мин эһигини ахтабын барыгытын үтүө дьону Өлөөҥкө үчүгэйи көрүөхпүн баҕарабын. Барыта үчүгэйи. Дьон таҥастыын кэрэ, харахтыын ыраас, өйдүүн сырдык буолуохтарын. Мин дьон бары дьоллонуохтарыгар Өлөөҥкө. Эй, эйигин тоҕо итин истиҥник саныырбын хаһан билиэмий, эһигини барыгытын аҕаккам буокай муҥнааҕы бука барыгытын. Оҕолор мусталлар дуу? Эн оҕолоруҥ дуо? Кыыс хотун силбиэтэнэ түстэ. Кинилэр кырдьык эдэрдэр, ол эрээри саҥа олоҕу тутар бастыҥ дьоннор. Эт эрэ, бу нэһилиэккэ баһылык быыпсай дуо? Суох-суох, мин улахан бэчээти сулбутарданна. Маны кумааҕыга охсуом да, атыыһыт баайын аҥарын хайа тыыран эн туспа ыал буолуоҥ. Ол куһаҕан дуо? Уур кэбиис! Өлөөҥкө бэчээт диэки муҥунан көрдө. Сүрүн харахтаахха дылы. Бу баар, кумааҕыга тас гына оҕуста. Бэчээт эрилийэн таҕыста. Тоҕо куттанаҕын бу тимир, бу мас, хата кэл сүүскэр уура ууран ылыым эрэ. Өлөөҥкө ибигирэс илиитинэн сирэйин саба туттуммахтаата. Киэр, сүрэ бэрт, хааннаах хабала хара бэчээтэ. Хабалалаах эҥиннээх киэр буол. Киһини бутуйдуҥ, аны эйигин кытта оонньуу олорууһубун дии, күлэ түһээт бэчээти уунан көрдөрдө. Туох диигин, хабалалаах эн үһүгүн дуо, муҥнаах, туохтан барытыттан салыкына буолума, дьахталлар аны уларыйдылар көрбөккүн дуо? Барыны бары быһаарабыт, мунньахтыыбыт, аны быыпсай сирин сонуогун уонна ходуһатын түҥэттиэхпит. Ньургуу, мин син биир хабала диэн баара, ол туһуттан куттанабын. Тугу-тугу диигин? Лабыах Өлөөҥкө кыыс хотун санныттан кууспахтаата уонна бытааннык саҥаран барда. Бука кимиэхэ да кэпсээбэтэх суола буолуо. Аҕатын халадаайдаах ырбааҕытыттан тутуһа сылдьыбыт, таһыттан киирбит киһи атын кымньыыта кырыалаах эбитэ үһү. Кымньыы сытыытык куһурҕаабыт, бу баар хабалаҥ кумааҕыта дии турбут. Өлөөҥкө ол кумааҕы бэчээти харытын билиҥҥэ диэри умнубатах, улахан иэстээх киһи аҕата онтон төннүбэтэх. Кэнники сайбалдьыйа ынах хомуйа сылдьан кистээн ойуур иһигэр киирэн томточчу кутуллуу буор кырыстаммытын Өлөөҥкө аҕатын уҥуоҕун көрдөрбүт. Дьадаҥы киһи оҕотун уураан, сыллаан баран бэрт тиэтэлинэн тахсан барбыта баара үһү. Киһи тыыныгар турбут Кириллин кинээс билиҥҥэ диэри килэйэн-халайан олорор. Оттон Өлөөҥкө дууһатыгар иҥэн хаалбыт хара бэчээт, хабала, күн бүгүнүгэр диэри ынырык. Лабыах Өлөөҥкө хас биирдии тылын ыга таһааран ытыы олордо. Биһигини эн эрэ аһынаҕын. Кыыс хотун оргууй эргилиннэ этэ сиинэ дьиҥ курдук буолла. Хайдахтаах хара батталый? Киһи барыта Итинник тус-туспа кытаанах суоллаах, Өлөөҥкө эрэ буолбатах, Боккуой, Мордьо Уус, Тиэхээн, Ылдьаана бары ынырык суоллаахтар. Киһи соҥнообут соругар түбэспиттэр, ону төлө көтөр күүһэ суох эбиттэр. Өлөөҥкөнү сүүһүттэн сыллаан ылла. Атын буолуо, аны кинилэр самныахтара, тоҕо мэлдьи өрөгөйдүөхтэрэй? Ээ, оннук кырдьаҕас баҕайылар өлүөхтэрэ. Һээс, ону эппэппин Өлөөҥкө, кинилэр бэйэлэрэ эмиэ дьадаҥы диэн тугун билиэхтэрэ, баайдарын, сирдэрин тутан ылан түҥэттиэхпит. Дьон бүттүүн өрө турда, мин эрэ буолбатах, Өлөөҥкө биһи кинилэртэн иэстээхпит. Быыпсай харыйалааҕын бүтүннүү сирэ суох ыалларга биэрэбит. Тыый, Өлөөҥкө сабыта кууспах кууспахтаата: «Көмүспүт сыыһа тыыннаах буол, киэрэ хаам, хара үһүөннэрэ түһүө» Иккис «Табаарыс, таас киинэ, хи-хи, доруобуйаҥ тубустун!» Ааны тэлэччи аһан эдэр Кириллин киирэн кэллэ. Күөх сэлээппэтин туппут, көхсүгэр улахан суумканы кэриэстии тардан иириммит, оһуордаах саҥа саргы бэристээҥкэтин хараҕар даҕайа түһэн баран устан, хара сонун сиэбигэр аста. Кыыс хотун кэннин хайыста, Өлөөҥкө хайа үйэ суох буолбут хаҥас аан тыаһа хап гына түстэ. Бүгүн бүтүн киһиттэн үтүлүгэ ордук бэлиэтик көһүннэ. Быстар дьадаҥы, хаадьан хабырыыстан төрөөбүт диэтэххэ, Арыыса кыыс олус да уус. Ити кини тигиитэ буоллаҕа. Ханнык да дьахтар, бүтүн нэһилиэги да кэрий, кини курдук уус буолбатах. Ылан тутан көрүөн баҕарар оннук үчүгэй үтүлүк. Игнатий ыраата барар курдук тэриммит, ону ыйыталаспата. Онно тугун наадатай, көҥүл босхо сылдьар киһи диэн кини аһаҕас аанынан көгөччөр ат көмүс ыҥыра килбэҥниир. Бардым ыраата иһэбин, өр буолуом, ахтыһан көрсөр саҕа үчүгэй суох, миигин манна олоруо этэ диигин дуо, суох, мин аньыым инньэ. Кими да моһуоктаабат, саҥа олоҕу тутууну сатаабатаххытын этэн саатырдыбат туһугар эн тускар бу дьаадьыйан эрэбин. Кырдьык этэбин, дьоҥҥо үтүө кэм кэллин, Ону тутар хаайар туохпунуй, тутуллуо да суоҕа, эргийбит эргийэ турааччы, хамсаабыт хамсыа. Мин аҕабыттан атын киһибин. Үйэбит оннук. Ол кырдьаҕас аҕам киһини аанньахтыбата атаҕастыыр ама мэлдьэх үһүө ол гынан баран дьэ кырдьан буорайан өҥкөөтүн өҥөйөн олороохтуур. Аны туох куһаҕаны оҥоруой дьаһайан күлүмнэтэн истэххит дии. Кини онно сыһыана суох. Оттон уруккутун чааһыгар үтүөлээх да буолаахтыа, киһи күлэр даҕаны дьиэтин иһин сатаан салайбат, бутуллар, аны былыргылыы уруу оҥорор үһү. Мин иним дьэ дьахтар ылар. Хаһаан? Субу сотору дуо? Тоҕо куоттуҥ сыбаайбалыыр куһаҕан дуо? Убайыҥ өйүҥ-санаатын былдьаан ылан бараҥҥын, кыыс хотун сонньуйда. Кинини киһи диэххит дуо? Кими ыларый? Кыыс хотун кумааҕытыгар төҥкөйдө мунньах субу буолуохтаах ити киһи тугу-тугу туойарын итэҕэйиэ да суох ыраата баран иһэр үһү. Сирин-дойдутун дьонун сирэр буолбут. Ыччаттар маннааҕы дьон кини баарына бэйэ бодолорун тардыналлар, дьиксинэллэр. Оттон ол оҕонньоруусканы кытта ким да кэпсэппитэ биллибэт. Кыыс хотун кинини дьиҥэр көрсө да илик. Үөрэхтээх баайы сирэйгэ харахха анньар быдан ордук син тардыалаһан испиттэрэ. Тугуй, бу ыалдьаҕын дуу, салайааччы буолар хайдах эбитий? Сынньанар буолуо ээ. Мин эйиэхэ хаһан да куһаҕаны санаам суоҕа, тоҕо диэ, кэриэстээн даҕаны Чөрүктүүрэби кытта эппин ыт сиэбэт буолуор диэри мөккүһэрим, дэлэҕэ түүн ытыам дуо, кэнникинэн ытыыр этим кырдьыга, ол туһалаах, онтон киһи сайдар, кинини кытта ытыктаан туран аахсарым ытыктаан, ол иһин кини оннугар олорор киһиэхэ эмиэ оннук сыһыаннаһабын. Онто атын дуобат оонньуута саҕаланыахтааҕа, итиэннэ мин улахан киһибин, оҕо буолбатахпын, онон дьахтары атаҕастыыр диэн кэлиэ дуо. Түксү тоҕо оҕонньор курдук онолуйдун, Кэпсэтэрдээх буоллаххына, сарсын кэлээр, кыыс хотун чыҥ-чаҥ куолаһа иһилиннэ, кумааҕытын тарыйбахтаата. Иллэҥим суох. Туох буолаары турарый? Буолуохтаах. Бу барыта миэнэ эбиттии мин бэлэмим ырааһын көр, эһиги итинник оҥоруоххут баара дуо? Ол иһин мунаарбыт эбиппин дии, кыыс хотун улахан лииһи сыҕарыччы анньан баран туран кэллэ. Бу харыйалаах сирин дулҕалааҕа Талаҕа быһыллара төһөнүй, түмүгэ суох эбит. Суотта ээ, кыргыттар ахсааҥҥа мөлтөхтөр, чэ, этиим эрэ, Чөрүктүүрэп үөрэҕэ суоҕа хайдах баҕарар эргитиэххэ сөптөөҕө. Мин суобаһым буолбат этэ. Ытыктыырым, өстөөх этим да оннук. Бу баар, көр бу. Кыыс хотун кумааҕы кытыытыгар харандааһынан суруллубут сыыппаралары сурунан ылла. Ити эмиэ дьээбэтэ соруйан Мунаардыыта буоллаҕа иккиэн кумааҕыта кумааҕыга төҥкөйдүлэр, чэ сөп буолуо, бу хайдах айыыһыттанаары гыммыт курдуккунуй, Кириллин кыыс хотуну моонньуттан кууста уонна кулгааҕар ипитиинэн тыыммахтаата, тимир дуо сүрэҕиҥ кыыс хотун, киэр буол, кыыс хотун ыарахан илиини илгэн кэбиһээт аан диэки ыйда таҕыс бар Игнатий сэлээпэтин эргиппэхтии онтон сөмүйэтин төбөтүн дьыаланы ыйда бу сыыһа көрөҕүн дуо ити иирбит аҕабыт дьыалатын курдук илии сүрдүгэр чиҥник охсуллубут бэчээттэри ыйа-ыйа ымаҥныы турда кыыс хотун иҥэ этэтэр гынна баттаҕын аҥар өттө өрүүтэ суоҕун ыһыллан сирэйигэр кэлбитин дьэ өйдөөтө, өрүү өрө аспахтаата, Өлөөҥкө өрөөрү өһүлбүтэ. Тоҕо ордуоһуҥ сүрэй, мин кэпсэтээри таарыйдым, миигин да ыҥырдылар ээ, бэрт улахан дьон, онон чэ, син биир ону сатаан этиэм суоҕа. Дьиэм-уотум, таптыыр дьахтарым манна бааллар, онон туохтаа миигин мантан өрүү барбытынан ааҕыма, хаһан да бокуой көстүө да субу сиргэ син биир эргиллэн кэлиэм, умса түспэтэхпинэ. Кэлиэхпэр диэри кырдьаҕастарын тыыннаах сытталлар, кинилэр бука диэн тыытымаҥ, мин бэйэм кэллэхпинэ аахсаарыҥ, хайдах эргиллэрбиттэн көрөн, түһүү-тардыы барыта ыал тэҥинэн буолуохтаах. Сөп-сөпкө эттиҥ дии, кыыс хотун саҥа аллайда, улуустан арай арыы нолуога кэллин, хаадьаҥтан бууту эн аҕаҕыттан эмиэ оччону ылыахпыт дуу, Суох, оннук буолбат. Хаадьаҥтан тугу да ылбакка эрэ эн аҕаҕыттан нолуогу бүтүннүү уурдарабыт, оннук буолуохтаах. Эмиэ быстах ханаатын, сылгы туһунан этэбин. Ынахтары, арыылары, майыйдары барыларын да харайыҥ. Сылгылар миэннэрэ, туспа киһибин. Мин биири да энчирэтимэҥ, ону өйдөөҥ. Ол куоракка үүрэҕин дуо? Наада буолуо диэн этэбин, көлө. Этэрим Кэриэтэ эттэхпинэ быһыы-майгы кытаатан иһэр, ону өйдөөн олор. Мин эйигин акаарынан аахпаппын, дьахталлартан төбөлөөхтөрү инигин дьону салай, ол эрээри төрдүҥ төрдүҥ сыттаҕа. Күлэбин даҕаны эн биһиккини тэҥнээн лэппиэн кээһээйэллэр сэрэнэр, дьаахханар сөп. Үрүҥнэр кимиэллээхтик киирсэн эрэллэр, кыһыллар. Түксү, ол иһинэн түктэри суолга үктэнниэхтээххин. Онно бардыҥ. Бар дьоммор хааммын ыспатаҕым аҕа туһа туспа кини бэйэтэ толуннун. Ол эрээри мин туспа ыал буола илигим быһыытынан биири этэбин сир туһунан билигин дьарбайыма, дарбайыма эрдэ буолуо. Дьон син олорбуттара, ону өйдөө. Атын аналлаахтар түбэһэ хаамтардахтарына төбөҕүн уура сылдьаайаххын Ону этэбин. Кыыс хотун курус гына түстэ, хара хара да тааһы хайа оҕустахха сырдык көстөөччү уот да тахсыа. Син оннук эдэр Кириллин төһө да абалааҕын иһин кырдьа, кырдьыктааҕы тыллаһар оннук буолуох тустаах. Өлөҕүн диигин. Эн да мэлдьи үүнү томтойо туруоҥ суоҕа дии санаата. Уонна тугу этэҕин? Сыыһа дьаһайан эрэҕин, быһа суол чүөмпэлээх буолааччы. Мээ, чэ, эн салай, дьаһайбыккыт бу тухары. Чэ, норуоккар бэйэҕин тойон оҥортор, кыыс хотун кумааҕыны сыҕарыччы аспахтаан иһэн төттөрү тардан ылла. Бэйэҥ олор, уруккуну аҕал. Хайа? Ньургу, хаҥас ааны сэгэтэн турбут Өлөөҥкө хаһыытаан баран тэбис гынан хаалла. Игнатий эргичиҥнээтэ, киһи баар, кэтииллэр диэн таһырдьа тэп гынан хаалла, ааҥҥа сурдьуом бардыҥ, Чакыана саҥата айдааран кэллэ. Кыыс хотун хамсаабакка турбутун курдук туран хаалла, киһи кэтэҕэ туллуох тыллара этилиннилэр. Эрдэ кэлбит үтүө көтөр тоҥокко ылларарыныы, сэбиэскэй былаас бастакы уолаттара кыргыттара бохсуллан хаалыахтара буолуо дуо, кинилэр элбэхтэрэ эбээт, ханнык да харгыһы тоҕо көтөр күүһэ-уоҕу булунуохтара, толлон симиттэн ол өрө туран эрэр бандьыыттары чугуйар хайдах атаныай, ити тойооску этэринии сорох охтуоҕа, кыыс хотун көхсүн этиттэ. Доҕоттор утуусуубу күлэн-салан киирдилэр. Барыта урут эппит курдук ээ, Уйбаан Бэчээтэп дьэндэйэн турар. Эппиэти истибэккэ кыыс хотун диэки көрбөхтөөтө. Олоро түстэ, тылы эйиэхэ дуо? Кыыс хотун кэҕис гынна. Улахан кумааҕыны иннигэр уурунна, тугу эрэ түргэнник суруйан эрдэҕинэ доҕотторо оргууй кэпсэтэн сибигинэһэн бардылар. Сүргэлэрэ көтөҕүллэн харахтара чаҕылыҥныыр. Бу мунньахтартан эрэ ордук суолталаах мунньах. Кыыс хотун чэ кэпсэтэбит дуо диэн кэбистэ. Хамыйахтаах, харыйалаах арыылар уонна атын кыра ходуһаларбыт таба түҥэттэхпитинэ, дьоҥҥо барыларыгар тиийииһилэр диэт, кыыс хотун өрө тыынна. Табаарыстар быстах суолга соруннугут диигит дуо? Суох, бэрт улахан дьыала. Ким баарай бу биһиги курдук быйаҥнаах сири дьоҥҥо түҥэтэргэ туруммут, бу дьэ көстүбэтэх, иһиллибэтэх суол. Урут манна эмтиэкэ диэн баара. Ол кырдьык туһалаах буолара. Ол биир сайын оттуурга ходуһаттан быһан оҕо сэмсэтин курдук быстарык дьылларга биэрэллэрэ. Ол түҥэтии тойоттор көҥүллэринэн этэ. Оттон бу түҥэтии букатыннаахтык уонна ханнык да киһиттэн тутулуга суох. Сири урукку баһылыгын сотон туран ылабыт. Ити улуу дьыала. Кыайдахпытына дьон махтаныахтара, хаһан да умнуохтара суоҕа. Хаары, самыыры бастакы киһи тэлэр. Биһиги суолбут соломмотох суол. Ол иһин ыарахан. Мунан хаалыахпыт дуо? Суолбутун ортолоон иһэн охтуохпут дуо? Оннук да буоллаҕына бар дьонтон биһигиннээҕэр өссө ордуктар, күүстээхтэр үүнэн тахсан иһиэхтэрэ. Биһиги сыалбыт сырдык. Эй, сөп, киирсэбит. Мин санаабар, Алдан кытыытыгар чугас олохтоохторго арыы кытыл сири түҥэтиэххэ. Улаханнык көрүмэҥ Онно ким да аны баһылык суох, барыта бэйэбит киэнэ. Орто ыалларга төһө баарый да, бука бары соччо сирдээх буолуохтаахпыт. Чэ-чэ, этэн ис кыыс хотун биһиги барыбыт санаата итинник, Өндөрөй Халычыап омунугар аҥар атаҕар эргичийэн ылла. Дьуукка барыбыт куолаһа, оо, хайдаҕа эбитэй? Биһиги сири ылан революция улуу дьыалатын саҕалыыбыт, хамначчыт дьону бастаан онон эрэ араарыахпыт, кинилэр дьиҥнээх киһи буолар төрүттэрэ ийэ сиргэ сытар. Төрөөбүт төрүт буорбутун, быйаҥмытын бука бары үллэстиэхпит, суптуу улаабыттарга бачча тухары сөп буоллун. Ол туһугар бары биир тыынынан турунарбыт чахчы буолбат дуо? Ама дуу? Чакына Саабыска уолу тоҥонохтоото. Тохтоо эрэ. Билигин бастаан арыылартан саҕалыахпыт. Барытын биирдэ түҥэтэр кыаллыа суоҕа, онон маннык. Харыйалаах арыыны чугастыы 25 сылга биэриэххэ баара. Биэриэх баара. Ол сатаныа суоҕа. Тоҕотун хойут этиэм. Чэ, 20 ыалга түҥэтэбит. Быыпсай баай бөҕөнү байбыт сирэ. Биһиги доҕотторбут тоҥонохторун араарбакка от охсор дьон. Быйыл дьэ хоннохторо аһыллар ини. Урут оҥоһуллубут испииһэктэн кыра уларытыылаах. Биһиги Хабырыыспыт, Өлөксөй Сулардаахап хатыс хабар, Өҥкөөһөй оҕонньор, Дьаллас Мэхээлэ Дырылатар Сөдүөт бу саҥа испииһэккэ киллэрилиннилэр. Кинилэр ылыах тустаахтар. Харыйалаахтан диэн кыыс хотун этэн эрдэҕинэ Игнатий Кириллин үрүҥ ырбааҕытын солко курунан ыгабыт тардыммытынан киирэн уҥар оҥолордо. Биһиги дьоммут ааттара дьиибэлэр, кэнники көннөрүөхпүт. Тугу? Кыыс хотун кумааҕыны туппутунан тохтоон хаалла, күөмэйэ бүөлэнэ түстэ. Кириллин төннөн киирбитэ дьиибэ, көхсүн этиппэхтээтэ. Табаарыстар, хамначчыт Дьадаҥы дьон дьылҕалара субу биһиги илиибитигэр сылдьар, кыыс хотун куолаһа эрчимирэн барда, ыарахан суһуоҕа кэдэрги тардарын курдук көнөн кэриччи көрбөхтөөтө, советскай былаас быыпсай уонна кини курдуктар сабардаабыт сирдэрин төттөрү былдьыыр. «Бутугуй мунньаххыт дуо?» кыыһырбыт-кытарбыт Кириллин остуол уһугуттан тайана түстэ. Саҥарбыт саҥатын этэн баран эҕэрийиэн иннинэ умнар салайааччыны «Итэҕэйимэн!» кыыс хотун диэки тобулу ыйбахтаата. «Тохтоо, эйиэхэ тыл биэрбэппит биэрбэппин» Бэчээтэп дьүккүс гынна. Игнатий эр хаанын ылыммыт кими да саҥарпакка омуннаахтык киирсэн барда. «Табаарыстарыам, доҕотторуом, албыҥҥа кииримэҥ, өйдөнүҥ, дьахтар көстөр дьүһүнүн туһа туспа. Уйбаан Бишээтэп санныттан харбаары ууналаан эрдэҕинэ мээчик курдук мөкүнүк киһи остуол уҥуор буола түстэ, остуол хаачыр гынна эргиллэн да көрбөккө турар кыыс хотуну ыйа-ыйа «Бу табаарыс Таскина сибилигин былааһын миэхэ биэрэ сатаабыта туох баар дьыалатын тут ыл дии олорбута туоһулаахпын. Ким баарай? Эһиги бэйэҕит истибиккит. Бу хайдаҕый? Бары мас акаары буоллугут дуу? Бииргэ үөскээбит хаарыаннаах дьонуом, Революция салайааччыта оннук буолуо суохтаах. Өллөр да бара туруохтаах. Оннук дуо эһиги баһылыккыт? Кыыс оҕо сүктэр таҥаһын бэринэ олоруохтаах уонна тугуй? Төрдө-ууһа да баар, мин билинэбин. Мин билэбин, сахаҕа суох улахан баай. Дьыаланы аны ыт кутуругар баайыа. Тохтообутугуй, Өндүрэй Халычыап аҥаар атаҕынан дугунан кэлэ оҕуста. Бу киһини мунньахха дьаһалга кыттарын быһан турабыт ээ. Ол Чөрүктүрүөп баарына дьаһал туох да соппот, эн быраабыҥ суох. Остуол охсон лас гыннарда. Кураанах хобо курдук истэбит. Төһө да үөх, тохтоо, аньыыҥ-хараҥ кыра буолан эбээри тиистиҥ дуо? Эһиги, эһиги бары бачча тухары тойорҕообуккут, эһэҥ, аҕаҥ саҕаттан ол итэҕэс дуо? Суох, сэбиэскэй былаас эн курдуктары суолтан туоратыах, сотуох тустаах. Таҕыс, бар, ол эбэтэр мунньах дьоно бары турдулар абата дэлэ дуо, эдэр Кириллин билигин да хото этэр сэнээбитин курдук сэниир, бастаан утаа билэр эрэ кини буолара муммут курдук дьон кими тугу этэрин ылыналлара онтон онтон билигин атын. Саҥардым тоҕо куттанныгыт диир кыыс хотун. Билигин саҥарар көҥүл ээ, Игнатий мичик гынна. Эһиги бэтэрээнэн дьаһайымаҥ. Ханна баарай? Ханна сири түҥэттилэр? Сири ыскайдааман сир государство бас билиитэ буолан турар. Советскай былаас киэҥ сирдээхтэртэн ылар. Оттон биһиги дүөлэлэрбит ол-бу иирэ быыстара сир буоллахтарай, өссө кэлин суут иннигэр турарга тиийиэххит ол баар. Ити хайдаҕый дьон саҥата иһилиннэ. Кириллин тохтообот эппитин хос-хос эрдэ турааччы быыһыгар киһиэхэ өйдөнөр тыллар да баар буолаллар, ол иһин кыыс хотун хаһан да тута буойан кэбиспэт. Чэрдээх илиилээхтэр кыраттан кыһаллыахтара суоҕа. Эн кими харыстыыгын? Дьоҥҥун, нэһилиэккин туохха салайан Барыаххын саныыгыан, Уйбаан Бэчээтэп ойон турда. Биһигиттэн биир да киһини хото этиэҥ суоҕа, барыбытын эт, үөрдэргин мунньан өлөртөрүөҥ дуо? Ону өйдүөхпүт дии саныыбын. Уйбаан үрүҥ таас тимэҕэ остуолга төкүнүйдэ. Хара ырбааҕытын уолугун арыйа тарта. Мин турабын, субу баар мин түөһүм эҕирийэн ылла. Эһиги курдуктар тыыннарын быспыт дьонноро мин доҕотторум миигин хаан урууларым курдук көрөр, бодойбор обучайдар этилэр. Дьэ туох диигин? Биһиги оччо булуохпут, биһиги курдуктар өссө элбээн иһиэхтэрэ. Хайа тохтуу түстүҥ дуо? Биһиги эйигин кытта тутан ыллахпытына тугу гыныаххыный? Хаайан кэбиһиэхпит, хаһан ээххин этиэххэр диэри. Баһылыккытын билиҥ эбээт, Кириллин кыайбыт-хоппут көрүҥнээх. Кыыс хотун илиитин ууммутугар дьон айдааннара тохтоото. Эн этииҥ маннык, бастакытынан Чөрүктүүрэп сир туһунан дьыалата сыыһа-туһата суох диэн. Айдаарымаҥ, мин биири этиим, ол туһугар тыынын уурбута, кини биһиэхэ дьиҥ наадалаах дьыаланы оҥорон, бэлэмнээн биэрбит. Чөрөктүүрэп суолуттан саараамаҥ, туоруохпут суоҕа. Иккиһинэн, манна баһылык буола хаалаары бэйэҥ биир куомуннаахтаргытын куота көтө сырыттыҥ. Ол биллэр, мин эйиэхэ норуот кими дьаһалга таларын билэр диэн эппитим. Кимнээҕи төрүт сөбүлээбэтим эмиэ. Дьон санаалара атынын иһит, сир туһунан этииҥ үһүс этииҥ ылыныллыбат. Субу күнтэн Харыйалааҕы түҥэтэбит. Харыйалаах 20 ыалга тиийэр, сорохторго хойут биэриэхпит баҕар чугастарыттан алаастан тиксиэ. Кыыс хотун бытаандык да буоллар Кириллин уота-күөһэ улам умуллар гына саҥарталаан истэ. Оттон бүтэһигэр эн манныгы санаан кэллиҥ. Быыпсай кинээскэ түһүү-тардыы диэни түһэрбэккэ, дьадаҥылартан биир ынахтарын бииринэн тутан ыла олоруохха диэн. Оннук буолуо суоҕа. Эн аҕаҥ Түһүүнү-тардыыны атын баайдары кытта тэҥҥэ төлүөҕэ, дьадаҥылартан тугу да ылыахпыт суоҕа, бигэ тылбын биэрэбин. Оттон бу эн ханна баран иһэҕин? Уйбаан сөпкө этэр, эн ол сааланан сэбиэскэй былааһы утары турбуттарынан кыра дьадаҥы дьону куттаары гынаҕын. Оннук буолуо суоҕа. Эн суутуҥ ол араас чыычаах чыыннаахтарыҥ, баран иһэр бандьыыттарыҥ самналлара чугас. Эн тылыҥ барыта кумахха ууну туппут курдук. Кыра, дьадаҥы дьон уруккулуу олоруохтара суоҕа, сири түҥэтиэхпит, эргэни барытын эһэн, саҥаны тутуохпут. Сарбаҥнатымаҥ, киэр буоллун. Инньэ диир эбит дии, сорох буоллар Өлөксөй баттаҕын тарбанна, ситэ-хото өйдөөбөт баар. Иэдээн. Ньургууна сөпкө эттиҥ. Бу аҕыйах ыччат уонна сааһырбыт да дьон мустар мунньахтара наҕыл, мөккүөрэ суох судургу этэ. Кириллин этиититтэн эмиэ бутуллан хаалбыт курдук буолан иһэн, кыыс хотун быһаарбытыттан сэргэхсийэн бардылар. Оттон аны Кириллиҥҥэ кыыһыран, кини аҕатын батталын санаан, киҥнэрэ-хааннара холлон истэ. Ойон турбахтыыллар, тыл көрдүүллэр, онуоха Уйбаан Бэчээтэ Суут, сокуон диигин, биһиги бэйэбит манна суут буолабыт, онон эйигин атын дьон иирбэтин туһугар саманна акыым ампаарыгар чып гына хатаан кэбиһэрбит сөп этэ. Барарын бараҕын, ол үрүҥнэргэр холбоһоҕун буолан баран чөҥөчөк төрдүттэн өндөйдүҥ да төбөҕүн дьөлө ытыахтара. Ону өйдөө, дьон-норуот баттаммыт атаҕастаммыт аймаҕа хабалаттан тахсыахтаах. Ону ким ыйбытай? Ленин, Ылдьыыс, ол курдук. Ленин биһиэхэ көмө ыытар. Биһиги бүтүн Арассыыйа норуотун күүһүнэн күүстээхпит уонна эн тугу гыныаххыный? Биһигини өйдөтө сатаама. Биһигини хомуньуус баартыйата үөрэтиэ. Кириллин күлбүтэ буолар да ыгылыйбыт көрүҥнээх. Уруккутун курдук саана олороро дуу эбэтэр тугу эмэ өйүгэр түһэрэн эрэрэ дуу. Үтүө сирдэр ымсыылаах баҕалаах этилэр диэтэ кыыс хотун. Чугуйуохпут суоҕа. Быйаҥнаах хочолоор, үүнүүлээх сонуоктар бүтүннүү үлэһит дьон илиилэригэр киириэхтэрэ. Табаарыс Таскина тохтоо, сэбиэскэй былааһы манна күүскүнэн аҕалыаҥ суоҕа. Быстах дьаһалынан нэһилиэги түстүҥ дуо? Эҥкилэ суохха холонума эн даҕаны, Игнатий олус, олус кыыһырбыт. Иккиэн да биир буолуохпут, сороҕу эрэ сирэйин сабаабатыннар. Баайтан төрөөбүтүҥ диэн. Оттон эн Эн туоххунуй, Саха сирин ревкома үөрэхтээх киһи быраабын быһыҥ диэбитэ дуо? Кыыс хотун Игнатий үрдүнэн аһаҕас аан диэки көрдө. Хайдах да мөхсүҥ, төһө да сааныҥ, ааттаах алаастар ходуһалар эйиэнэ буолбатахтар. Эһиэхэ пуу бу баар Өлөксөй илиитигэр силлээмэхтээтэ. Булка үөмэр курдук нүксүччү туттан маадьаҕар сотото төгүрүйэн баран истэ. Эһиэхэ бу баар пуу буордаах хо Эдэр Кириллин Өлөксөй хап-хара сутуруга кэлэн истэҕинэ аһаран биэрдэ, сири ылбатахпытына чэмэйдэр бэйэбит буолуохпут. Өлөксөй Хабырыыс аттыгар өрүтэ тыыммахтыы олордо, кини олус үөрбүт этэ, анал оттуур сирдээх ыал аҕата буолуох тустааҕа. Кыыһыра сылдьыбат киһи кыыһырбыта ааһан биэрбэт, муннун соттуммахтаата. Охсуһаары тирэспитэ киһитэ ханна баарын кыайан көрбөтө. Кириллин суох, тула бэйэтин дьоно олороллор. Өлөксөй сыыһа сыстыҥ сыыһа сыстыҥ ээ, Хабырыыс киһитин сиэҕиттэн илгэлээтэ. Ити гынан баран Мэ, эрэйдээхтэр, ылыҥ диэхтэрэ суоҕа, табаарыс Таскина. Бүгүҥҥүттэн ыла Алдан ыалларыгар сири түҥэтэ охсуохха, Бэчээтэп саҥата иһилиннэ. Үһүс. Чакыана Өндөрөй Халачыабы хонноҕун анныттан ылбыт, тэҥҥэ үктээн иһэн иннинэн-кэннинэн быгыаламахтыыр, күлэр-үөрэр. Аҕатын быыпсай кинээс оттуур сирин дьоҥҥо түҥэтэн биэрэ киирсэн иһэрэ хайа да кэмтэн, хайа да дьолтон ордук быһыылаах. Оҕонньоруска туһунан хаһан да быһа-хото саҥарбатаҕа, хомолтотун, таабытын, соҥообутун аһынар, харыстыыр, таптыыр дьонноругар да биллэрбэтэҕэ. Бэйэтэ туспа ахсааннаах, туспа иэстэһиилээх сылдьарын таайаллар эрэ. Ол үрдүк сололоох Кириллин оҕонньор дьаһалынан салаллыбатах киһи. Кини бэргэһэлээх эрин, тээстэрэп атыыһыт баарын көрдөҕүнэ эрэ өйдүү түһэр буолтараатта. Өндөрөй Халычыап тугу этэрин барытын толорор, кини туһугар туохха да киирэрин кэрэйбэт. Үтүө майгылаах Өндөрөй хойуу хааһы үмүрүс гынан күлэстэҕинэ араас баай-дуол, чыҥ-хаан эдэр чакыанаҕа өрүү наадата суох. Бу эрчимнээх дьон киниэхэ уруу-хаан кэриэтэ буолбуттар. Биир күн кинилэри көрсүбэккэ хааллаҕына тууйуллар, тумнастар курдук. Өндүрэй, сылайдыҥ дуо диир кини, сэрэниҥ маннык күтэр баҕайы бүтүн бугул оннун түөрбүт. Хаадьан Хабырыыс ойоҕолуу хаамта, доҕолоҥ доҕордорун хаамыытынан бытааннар, ким да иннигэр түһэ сатаабат. Эбэккэбит барахсан үүммүтүүн, сотору хотуур ыллыһыы ээ. Күүстээх дохсун санаалаах хорсун дьон дэхси кытылга киирдилэр. Иннилэрэ киэҥ сир, күөх унаар хонуу. Кинилэртэн аҕа саастаахтар икки киһи Хаадьан Хабырыыс уонна Өлөксөй Сулардаахап. Урут көҥүл босхо олоҕу билбэтэх, эдэр саастарын баттал анныгар аһарбыт буоланнар эбитэ дуу, эдэрдэртэн итэҕэһэ суох баран-кэлэн инники дьулуһан иһэллэр. Үчүгэй даҕаны кэннилэриттэн испит кыыс хотун тумустаан киирбит харыйа тыа иннигэр икки хатыҥ налыйан турарыгар тиийдэ. Дьонун диэки эргиллэн күлэ-үөрэ турда. Кини маннык сиргэ үөрүйэх, Алдан арыыта Өлүөнэ кытылыгар маарынныыр эбит. Лөглөспүт иирэлэр көһөн иһэр ыал курдуктар. Хаары сырбааҕытын киэҥ сиэҕэ тэлээриҥнии маҥан былаатынан далбаатанна. Манна, манна кэлиэҥ, ырааҕа суох дьонун дорҕоонноохтук ыҥырда. Манан көҥүс түһэр эбит. Сөп-сөп, көҥүс хонноҕо Хабырыыс маны уруккуттан билэр. Хайдах баҕайыный, урут сылдьыбытыҥ дуо? Отчуттар отууланар сирдэригэр чуо кэллиҥ дии, хаадьаҥайдаһар истэ. Кэннин хайыһан көрөн баран, аа, дьэ, итинэн сарсыарда аайы быыпсай нэлэҥнээн иһэр буолара, Хабырыыс тохтуу түстэ. Аны эккирэтэн иһэрэ буолаарай? Дьон мас таһан бардылар, Өлөксөй кылап гына көрдө, күн арҕаалаан эрэр. Быыпсай сарсыарда кэлээччи, Хабырыыһы хаадьылыыр. Уйбаан Бичээтэп маамыкта курдук синньигэс уһун быатын хоонньуттан сулбу тардан таһааран күөх хонууга быраҕан кыыһыннарбыта хатыллан ыла-ыла көтө турда. Маны хантан ыллыҥ? Хабырыыс быаҕа илиитин уунан турдаҕына Уйбаан быаны харатыгар эрийдэ. Быатын ханна гыммыта биллибэккэ хаалла. Өлөксөй чаанньыгы туппутун төбүлэх диэки хааман талырдаата. Уйбаан кинини батыһа көрөр санаата көнөн киэҥ ходуһаҕа мичиҥнии турар. Бу быйаҥ ситиитэ Уһун Уйбаан сытыы хотуурунан далайан бардаҕына хайдах курдук буолуо этэй? Амынньыарга үрүҥ уот ойон көтөн эрдэҕинэ дьон чугаһаан түмсэн бардылар. Өлөксөй сыыры өрө мылайан тахсан кэллэ, икки чаанньыгы туппут, эмискэ сарас гынна уонна ойоҕоһунан күөх окко охтон түһээт, биир чаанньыгын өрө туппутунан кээҕинээн ыла-ыла хойуу оту сынан устан истэ. Дьон бастаан тугу да өйдөөбөтүлэр. Халычыабы харбаабыта, охтон иһэн өрүһүннэ. Көрбүттэрэ Өлөксөй икки хонноҕун анныттан синньигэс быаҕа ыбылы ылларан иһэр эбит. Олоро түһэн тохтуу тохтубут чаанньыгын Уйбааҥҥа кыыратта. Уйбаан быаны илиитигэр эрийбэхтии туран чаанньыгы хабан ылла уонна көҕүлэ ыһыллаҥныы көҥүс диэки ойдо. Оонньуургут толооһун кыыс хотун мичилийбитинэн Өлөксөйгө тиийэн хомуһул сонун көхсүн тэбээмэхтээтэ имэрийдэ. Туоххун өлөрдүҥ? Ээ бээ, оттон ириҥ сымнаҕа эбэрт эбит дии, Өлөксөй өрө көрбөхтөөтө. Барахсан, эн биһигини маска түһүөххэр сөп, аҕа киһи хото саҥарталаан биэриэххин. Мас диигин дуу, эрэйдээҕий, Чакыана Өлөксөйү хонноҕун анныттан өрө тардан туруора сатаата. Көрүөх ол ханан? Туппахтаа эрэ кырдьык Өлөксөй мичик гынна. Итиитигэр киһи билбэт. Илиитин хамсаппахтаата. Бүтүн эбит. Оттон төһө да хонуутун иһин мас түбэһиэн сөп. Оннук көрбөккүн дуо? Оол, төһөлөөх маһай? Ханна? Чакыана соһуйда. Өлөксөй тумул диэки ыйда. Тумул харыйата харааран, хатыҥа сырдаан, талаҕа будьуруйан көстөр. Оттон кинини Уйбаан соспут сиригэр мас баара биллибэт. Һии, ол бэкийэн иһэр тиэрэ биэрииҥ дьээбэлээҕи Өлөксөй Уйбааҥҥа ити туох ааттаах быата баарын билиэн баҕарар. Уйбаан быаҕын кыргыттарга кыыра этэрэ. Ити көр-нар сыыйа ааһан барда, дьон чэйдээри тиэтэйдилэр, кыыс хотун Чакыананы кытта көнө хонуу устун хаамтылар. Хабырыыс оргуйа турар чайниктары өрө тардыталыы сылдьан «Чакыаны, тоом, кэл эрэ, мин эйиэхэ тугу эрэ этиэм» диэтэ. Чакыана сүүрэн кэлэн суумкатын хаспахтаата да чиэппэр чэйи Хабырыыска кыыратта. Биирдэрэ хабан ылбакка үрдүнэн аһаран харбыаласта. Төгүрүк лэппиэскилэр, мөчүгү арыылар туоска түкүнүһэ түстүлэр, доҕордуулар тула олорон хаһааҥҥытааҕар да минньигэс чэйи сыпсырыйан бардылар. Ол онон дулҕалаах, оттон хоту өттүгэр ыт тииһэ буолан ылар сирдээх. Итиннэ ханан эрэ талаҕым быһыллыахтааҕа. Уйбаан ким хайа иннинэ турда, курун аллара баттаммахтаата. 20 гына үллэр эбит. Ээ, оттон 25 диэн баара дии, Саабыска ыйытта. 20. Но үмүөрүһэн турдулар. Хайа өттүттэн быһаллара мунаах соҕус эбит. Сорохтор төбөтүттэн саҕалаан бүтүөр диэри илдьэ охсорго этэллэр. Эмиэ да дулҕатын уонна хоҥсоонун булкуйар сөп үһү. Ээ, биир да хотур суола буоллун, диэтэ Өлөксөй Сулурдаахап. Сулардаахап. Мин этиим эрэ, Саабыска хойуу баттаҕа сүүһэ хамсаан ылла, барыларыгар бииргэ туттаран кээһиэххэ, дьонун эрэ ааҕыахха, атыттар үктэммэтиннэр, син биир холбоһуохпут уонна тугун эмиэ биир-икки ынахтаах ыаллар туспа сирдэнэллэр. Ээ, кэбис доҕор, Хабырыыс утарда. Бэйэм чаам ол ампаалыкка киириэ суохпун, Өлөксөй туора хаамта. Уйбааннаах кыыс хотун тугу эрэ ботугураһан, сүбэлэһэ түһэн баран быһаардылар. Хабырыыс Чакыананы кытта быыс буолар тоһоҕону сирэйдии охсон бэлэмниэхтээхтэр, онтон атыттары сири бүтүннүү ити саҥа былаа быаларынан кэмнээн, туһата суоҕун холуйан көҕүрэтэн, ону 20 аҥыы бысталыыр үлэҕэ бардылар. Өндүрэй кыыс хотуннуун суруйаллар, суоттууллар, өр буоллулар, омурҕантан ортулар быһыылаах. Сорохтор сарсын тиийэ-тиийэ тымныы чэйдэрин ыймахтаабыттарын кэннэ чэ, быыс мастары аҕалыҥ диэн хаһыы иһилиннэ. Эргиллэн көрбүттэрэ дьонноро отуу уҥа өттүгэр тураллар, чакыаналаах хабырыыс быыс тоһоҕолорун сүгэн иһэллэр, хабырыыс тобуга үрдүгэ сүр, от кини такымыгар тиийиитэ ходуһа ситииһи. Күн Алдан арҕаа мыраанын үрдүттэн көстөр буолла. Кэннилэригэр хаалбыт кыра үөс, уҥуоргу биэрэк кумаҕа уонна бэйэлэрин тыылара бүтүннүү көмүс мөһүүрэнэн күлүмүрдээтэ. Саабыска атаҕын тумсунан буору хаһыйбахтыыр, ол бэлиэ анньар сир. Уйбаан быаны чиккэччи тардан турар. Кыыс хотун үөрэн-көтөн сүүрэн элээрэн кэллэ. «Хабырыыс, чээ, бастакы быыс маһы саайа оҕус!» Чэй эрэ, ооҕуй баай ситимин быһа сырбыт, Уйбаан Бэчээтэп тэйиччи туран бэкик гынна. Мин бастыым, Өлөксөй Уйбаан Бэчээтэп таһыгар тиийдэ. Суох-суох, Хаадьан Хабырыыс сүүһүн көлөһүнүн сотунна, арҕаалаабыт күн диэки көрө түстэ уонна дьигиһис гынан илин диэки эргилиннэ. Сүгэтин кыбына охсоот, кириэстэнэн далбаатынан барда. Улуу күтүр кулгааҕа хараҕа бүөлэннин диэн ботугуруура иһилиннэ. Һы! Саабыска уол күлэн иһэн курус гынна. Ким да саҥарбата. Хабырыыс быыс маһа сымнаҕас буорга батары саайда. Онтон күүскэ лигийэн эрдэҕинэ тохтоттулар. Кэннинэн хаамта сирэйдиин сирэйдии охсуллубут үөт лабаата киирэн эрэр күн уотуттан күлэн бырдаҥалыы түһүөх хайалаах кытарымтыйан турарын көрдө. Биир маһы Өлөксөй бокуойа суох сабаамахтаан иһэн иэҕэс гынан хабырыыс маһыгар тэҥнии кыгаамахтаата. Оҕонньоруска эбэбит саҥа тиис анньыммытын көрүүһү. Кур да ото бүппэт ини, Чакыана Өндүрэйин бокуой булбучча синньигэс биириттэн кууспахтаата. Кытаатан иһиҥ, эрдэ бүтүөххэ, манна хонуохпут дуо? Хор дьэ буолар эбит Өлөксөй холтуунун охсуммахтаата. Урут тоҕо билбэт этибитий? 100 буолабыт, 10 буолабыт, үлэлээ да үлэлээ, мээнэ ньүкүрүһэ сылдьаахтаабыппыт. Хайдах этэҕин, революция биэрдэҕэ дии. Үлэһит бааһынай аймах Халычыап эргийэ түстэ. Советскай былаас аны ылбыппытын ыһыктыа суох тустаахпыт, туппут илии биир. Өлөксөй, мастаа, дьон хаһытаабыттарыгар ол Өлөксөй ходьох гынна холтуунун сиэбигэр анньаат, сүүрэ турда. Үлэ түргэтээн истэ, күн киирэн барда, илин тыа харааран көстөр буолла, кумах субулла кубарыйар, тыала суох хаалдан үөһээ бытааннык мөлбөйөр. Букатын түүн, бэркэ сылайан хоту уһуктан сукуҥнаһан кэллилэр. Күөх ходуһаҕа быыс мас кэчигирээтэ, ол кинилэр үйэлэригэр үлэлээбэтэх үлэлэрин түмүгэ. Һык, Өлөксөй соһуйда. Булчут бэрдэ киһи буоллаҕыҥ ээ, маны көрүҥ, Саабыска салыбыратан иһэр тыыннаах хатыыһын сулбу тардан ылла. Малааһыннаан ньалҕарыһар дьон буолбуппут, ол иһин быйаҥ ханна барай? Тукаам, бу туохха иллиҥ? Чэй оргуйар, балык буһуор диэри дьон төбөлөрүн холбоон олорон аны ханнык эрэ сир кимиэхэ тиксэрин хайдах быһаарар туһунан кэпсэттилэр. Кыыс хотун ньилбэгин үрдүгэр ревком мунньаҕын боротокуола сытар, кини кимиэхэ ханнык нүөмэрдээх сир барбытын суруйаары бэлэм олорор. Түмүгэр кумааҕы лоскуйдарыгар сир нүөмэрин киһи аатын суруйталаата. Чакыына ол кумааҕылары ылан чороччу эрийтэлээтэ, бары тэҥнэр. Ону биирдии-биирдии ороон таһаартаан иһиэхтээхтэр, хортуус иһигэр уган баран дьоҥҥо көөчүктүү сырытта. Өндөрөй, эйиэхэ наада дуо? Миэхэ туохтааҥ эрэ, Өлөксөй балыктаах солууру өрө тардан баран сүүрэн кэллэ. Илиитин сонун эҥэригэр соттон иһэн баттаҕын эмириммэхтээтэ. Көр эрэ, ээ, тылым тахсыбат. Туохтааҥ эрэ мин санаабыт санаам баҕам. Миэхэ субу хоҥсоортон, бэйэҕит билэҕит, мин эрэйдээх хайа эрэ өттүттэн хоҥсооруттан чаастааҥ ити туоххут кумааҕытай мин билбэппин көлөһүммүн тохпут сирим оҕом элбэх хайыыбыт бэчээтэп кыыс хотун диэки кыыс хотун диэки көрдө дьоҥҥо хайдах түҥэтэбит да оннук ити баар ийэҥ аҕаҥ үтүө дьон этилэр Өлөксөй хомойдо бу хортуустан талан ыл чээ Өлөксөй хараҕын быһа симнэ үрүҥ күн аан ийэ дайды тарбаҕын ахсынан кумааҕыны кыбыталаан таһааран баран кылап илэп көрбөхтөөтө маны бу Чакыына күлэн чачыгырыы түстэ да Өлөксөй илиитин көхсүн сырбатта, кумааҕы бытарыс гынна, илиитигэр биир эрэ хаалбыт. Дулҕа буоллаҕына оччоҕо мин. Тугу ыллыҥ да бүтэр, Хабырыыс хап гыннарда. Чэ эрэ, аны Хабырыыс туттун, саамай үчүгэйин ыл, Чакыына хортууһу уунна, хаадьаҥ соһуйан тобуктуу түстэ, уҥа илиитин сүүһүгэр тиэрдэн истэҕинэ кыыс хотун тоҥоноҕуттан харбаата. Ыл түргэнник, ону-маны итэҕэйэр таҥараһыт буоллаххына ревкомтан устан кээһиэхпит. Быбырастыы гын, үйэм үтүөтүн маннык кытылларга ыыппытым да туһаммытым суох, сүһүөҕүм уутун дьоҥҥо тохпутум ол иһин Хабырыыс быһаарыан баҕарда. Дулҕа буоллун, үөт төбөтө буоллун манна эрэ. Кумааны сулбутардан ылан кыыс хотуҥҥа уунна. Субу олорор сирбит. Сии, сиэн таһаарбыт хаартыһыт курдук хаһыытаата Өлөксөй. Маны көрүҥ эрэ, ылыҥ дьоллоон кумааҕытын Өндүрэй сыҥааҕар аста. Көрдөрүмээ, Саабыска ылан сиэбигэр укта оҕуста. Кыыс хотуҥҥа кумааҕыны ыла-ыла арыйталаан этэн биэрэн истилэр. Дьон бары суруллубутун кэннэ Өлөксөй тарбаҕын ааҕар курдук адаарыччы тутан баран, кэннин хайаан быыс мастары одууласта. Хайдах да гыныан булбат, хоҥсоору бары ыллылар быһыылаах. Бүттэ. Оннук дуо? Биһигиттэн икки киһи ылла, атыттар хойут ол курдук диэтэ кыыс хотун. Бары да үчүгэй сиргэ тиксиэхтэрин баҕарбыттара буолуо да саҥа суох. Буо, субу сытар дии, Саабыска кыра кумааҕытын кумааҕыны тутан олорон үөрдэ-көттө. Өлөксөй, субу диибин, Хабырыыс аттынааҕы ахсыс өлүү. Өлөксөй кумааҕыны түөһүгэр туттуммахтаата, сирэйэ-хараҕа атын буола түстэ. Бар дьонум, барҕа диэн баһыыбаларын, бу барыта биһиги сирбитигэр киһи буолан төрөөн-үөскээн сылдьыбыт Доҕордоотор доҕорум, убайдаатар убайым Борокуоппай оҥоһуута. Кини суоҕа буоллар биһиги «Эй, кыыс хотун Ньургуу, сэгэртээммин эйиэхэ хайдах махтаныахпын билбэппин» эргиллэ түстэ да чаас ылбыт сирин диэки хардыылаата. Тиийэн быардыы түһэн сымнаҕас сииктээх оту сабыта кууспахтаата. Оттон дьэ охсон куһуйуом буоллаҕа, мин охсооччубун ким да билбэт, билиэхтэрэ. Үөдэни баран кыттыһыах эрэ диэтэ Хабырыыс. Ээ, кээс тугум сэтиитэй, мин алааппыспын кытта иккиэйэҕин манна от мунньан кылбаҥнатабыат Мөккүһэ кэпсэтэ түһэн баран быыс мастарын сулбурута тардан ыллылар, куустуһа түстүлэр, үөрүү-көтүү. Сир быйаҥынан оҕолорун иитэр дьонтон сири мүччү туттарыахтара суоҕа, ким да түһээн көрбөтөх суола. Быыпсай сирин бэйэм киэнэ дэһиэхтэрэ, ол оҕонньор сабардаан олорбута бэрт түргэнник умнуллуоҕа. Хабырыыстаах Өлөксөй күрүөлэрин таһынан диэн дьон кэпсэтэр буолуохтара. Өлөксөй сааһыгар биир бугулуу маннык сиргэ туруорумматаҕа. Иттэнэ түһэн сытта. Манна үтүө сири киниэхэ бар дьоно буор босхо биэрдилэр. Кыыс хотун Уйбаан Саабыска саҥата суох олороллор. Бу кэнниттэн туох буоларын бары араастаан толкуйдуу саныы сатыыллар. Арҕаа өттүбүт билиэ. Оннук, оҕус да дугдуруй, Саабыска сөбүлэстэ. Өссө киирсэм иһиэххэ. Хаамай сөп, диэтэ Бэчээтэп. Мунньах ыҥыран ааҕан биэриэхпит, куоластатыахпыт эрэ. Хобул соҕустук хаһан наада буолла да түмсэ түһэр сөп. Хайдах эмэ күүспүт тиийэрэ буоллар, аны мал баай туһун санаатарбыт буруй аньыы тэҥҥэ муунталаныахтаах. Акыым атыыһыт төһөлөөх табаары хатаан туруорарый? Ким да туһаммат. Киниэхэ баайы муспуттар кыһыл сыгынньах буолан эрэллэр. Ол кыра дьадаҥы киһи өйүгэр кыайан киирбэт. Кинилэр саҥарыахтара суоҕа. Өйдөтөөччүлэр биһиги буолуохтаахпыт. Кыыс хотун саамай эрэллээх дьонугар ити курдук эттэ. Биир хардыыны оҥордубут, аны иккис хардыыбыт турар. Онтон өссө баран иһиэхпит, дьон-норуот хайдах ылынарыттан көрөн. Хабырыыс түҥнэриллибит тыыга тиийдэ, үрүҥ кумаҕы хаһыйбахтыыр атаҕынан тэбиэлиир. Мин манна Ньургуна эйиэхэ орон оҥоробун, сытан ылыаҥ этэ. Инчэҕэй окко сытар эндиэлээх, кураанах кумах ордук. Биһиэхэ куба түүтэ бэриинэ баара буоллар эйиэхэ дэлгэ этибит. Сонун устан кумахха уурда. Сынньаныҥ, доҕоттоор, түүн ыраатта, сотору күн тахсыа. Биир иэс, Чакыана кыыс хотуну санныга охсон баран куота турда. Кыыс хотун иэс күүтүө дуо? Бука бары күөх хонуга сырсыакалаһан бардылар. Саастаах дьоннору бэкик-бэкик гынан туран эрэ эккирээмэхтии курдуктар оннооҕор доҕолоҥ Өндүрэй сүүрэр. Күммүт таҕыста, күөрэгэй, Чакыана Өндүрэй угуста, сынньан кэбис, сүүһүн былаатынан сотто, сынньана сыта түс доҕоччугум. Кыыс хотун үрүҥ кумахха илиитин холбуу тутан сыттым, сыттаммытынан сытан утуйан хаалбыт. Тыы аннын Күн уота көрөн эрэр, уһун баттаҕын өрүүтэ үрүҥ кумахха тохтон түспүт сөҥ сэлиэни киистэтинии намылыйбыт. Тула хаампахтаан баран Хабырыыстаах Өлөксөй сыбдыҥнаһан уоттарын диэки бардылар. Киһи буолбатах төрүт аанньал быһыылаах диэтэ Хабырыыс. Ээ, эн ити таҥараларгын бырах оччоҕо эрэ табылларыҥ буолуо кыыс хотун сөбүлүү истибэтэҕэ. Саабыска эйигин сирин ылан баран оҕонньорусканы өссө кырыыр ээ диэтэ эбээт. Аныылааҕы оҥорбут буоллаххытына ол-бу улахан иччилэр билбэтиннэр диэн эппитим буолуо. Ким билбит суолай? Күнүскү ыам ааһыта арыыттан дьоннор таҕыстылар бары да утуйа сынньана түһүөх эбиттэр. Уопсай мунньаҕы хаһан оҥоробут? Тохтуу түһэн баран, диэтэ кыыс хотун. Биир да киһи ордуо суохтаах, куоластыыр сааһын сиппит бары. Ээ, бары диигин дуо? Дьукку бары дуо? Туран эрэ туохтуур эрэ буолбатах дуо? Өлөксөй хатыгыраан ситэн кэллэ. Дьахталлар кытта кыыс хотун күллэ. Сатаммат дьону итинник араартыыр. Ээх, доҕор, үс хонон баран сөп буолар ини. Бастаан биллэртиэхпит, барыларын үмүрү тардыахпыт. Уйбаан бэчээтэ быһа түстэ. Сири түҥэтиигэ бүттүүн кытталлара саамай сөп. Итиэннэ маннык баар тохтооҥ эрэ, сүбэлэһиэххэ, сүбэни сүгэ хоппот үһү. Бары суол кытыытын боллохторугар олордулар. Дьэ маннык Уйбаан атаҕын чөҥөчөккө үктээн дабаллан турар. Ньургууна Борокуоппайабына эчикийэ доҕор Чакыана чачыгырыы күллэ. Тугуй? Ким да сыыстын тута көннөрүөхтээхпит. Эн бэристээтэл кыратык сыыстыҥ. Урууга киһи үксэ кэлиэ, нэһилиэк биирдэ үмүрү тардыллыа. Биһиги эрэ туораан туспа дуурдана сылдьарбыт төһөтө сөбүй? Мин билэбин ээ, Киэҥ сиргэ улахан норуоттаахтарга дьон бастыҥа бастаан бараллар, оннук буолтун харахпынан көрбүтүм. Дьон ханнаный, биһиги онно буолуохтаахпыт. Бастаан сылдьан барыта бэйэбит баҕабытынан эргитэ тутарбыт ордук хайаан да урууга барар сөп. Ээс, бэйи бэйи, Өлөксөй өрө көрбөхтөөтө. Сатаммата буолаарай, кыыс хотун хааллын, кини барбатын, атыттар көҥүллэрэ буоллун. Ким баран сиргин ыллыбыт, аһатаргын аһыыбыт дии туруо үһү. Барар сөп, Хабырыыс сыҕарыҥнаата. Ээх, ээх, эн сыалаах киһи, Хабырыыс кыыһырда, эргичис гынна да суол устун хааман кылгас соно өгдөҥөлүү турда. Кини кыыһа Арыыса эдэр Кириллини кытта билсэрин төрүт истиэн да баҕарбат. Кыыһын кытта сатаан кэпсэтэ буойа илик. Кими да дьаһайбатах киһи, быыпсай мааны үөрэхтээх уола кини кыыһын тэҥниэ үһү дуо, албынныыра биллэр, өһүргэнэн кыыһыгар этэ охсоору тиэтэйдэҕэ. Улахан дьыала оннун булан эрэр, ол сир. Онон урууга барар-барбат туох да суолтата суох. Ким сылдьыан баҕалааҕы тутуллубат, кыыс хотун быһаарда. Чэй, куоластаан ким барарга диири, Уйбаан эттэ. Үс киһи илиилэрин көтөҕө оҕустулар, Чакыана уонна кыыс хотун утарыта көрсөн турдулар. Куолас кыайда, оонньууларын көрүөхпүт. Быстыһарбыт сатаммат бары барабыт. Биһиги мэлдьи куолас кыайыытынан быһаарабыт эбээт. Бэчээтэп күллэ, үөрдэ. Төрдүс. Арыттаах алааһын саҕатыгар Кириллиннэр аҕыс кырыылаах сабарай сайылыктарын таһыгар дьон бөҕө тоҕуоруйбут сэттэ киһи ханна баара биллииһи дуо, дьону быыһынан иһирдьэ киирэн истилэр, арай Чакыана сэнэх таҥастаах, санныгар охсуллуммахтыыр кыһыл көмүс ытарҕата кылбачыйар, кыыс хотун солко сонун суулуу тутан кыбыммыт хаары сырбааҕыта ньилбэгэр охсуллар, дьиэлээхтэр өйдөөн көрбөтүлэр. Туораҥа дьиэтин ааныгар саҥа бугул саҕа үллэн турар, уолун кыыһын кыйдыыр-хайдыыр айдаана олус. «Мин тэһийбэтим ээ» диэтэ Чакыана. Суох-суох, бары бииргэ төннүөхпүт, кыыс хотун сонньуйда. Ийэҥ бу диэки чарапчыланан көрөр. Уйбаан Бэчээтэп баттаҕа үрэллэҥнии-үрэллэҥнии өрүтэ ойон иһэриттэн соһуйдулар. Сонно тимис гынна дьон быыһынан киирэн охтон хаалла дуу? Үтүрүһэн бытааннык иһирдьэ киирэн истэхтэринэ Уйбаан туоска сууламмыт арыыта, сыата ньалҕарыйбыт мүһэни бочуона саҥаска туттаран сиэтэн аҕалла. Онтон күлэ түһэн баран төттөрү сүүрдэ, ырбааҕытын устубут атах сыгынньах ыстаанын сототун өрө имэриммит бочуона саҥас Уйбаан куобахтаан барыларын кыайбытыттан хараҕын уута бычалыйда. Кини илиитигэр маннык мүһэ киирбэтэҕэ ыраатта. Урут арай Чөрүктүүрэп күннээн сылдьан ыһыах күүлэй мүһэтин барытын хомуйар кытыгырас киһи этэ. Уйбаан аҥар илиитин өрүтэ дайбаамахтаан кылыйан дыгыйда, дьон Уйбаан кылыйар туоһун хаамыыллар, тарбахтарын төбөтүнэн суолун бигээмэхтээн көрөллөр, киирсэр киһи көстүбэтэ. Онтон харса суох муҥутаан, туораҥа уруута хапытыан боролус гына түстэ, ытыһыгар силлээмэхтээтэ, обургутук ойуолаан иһэн икки туос хаалтын кэннэ туора ойдо. Уйбаан эмиэ мүһэ аҕалла. «Хайа, тукаам, ыараханыын» дии хаалла Бочуона саҥас. «Уйбаан, Уйбаан, онно киирсэн көр» Өндүрэй аҥар атаҕар тирэммэхтээтэ. Бэйи ким билэр, оҕонньоруска бэйэтэ дьаһайар, ити эрээри ойон көрбүт киһи сатаатар быччыҥым көһүйбүтэ аанньа ааһа илик. Биир киһи туоһу балайда аһаран күлэн-үөрэн төттөрү сүүрэн кэллэ кини кэнниттэн атын киһи түстэ буор бурҕас гынар туос уурааччы хаамыталаабыта биэс ыллар хаамыы буолбут. Олус бэрт дьэ ити онтон-мантан сөҕөр-хайгыыр саҥа иһиллэр. Кыайан-хотон кэлбит киһи атыттар аһардахтарына түһээ түһээри бэлэмнэнэн буору хаһыйан ыла-ыла икки тыһынан өттүгүн буутун имэриммэхтээтэ. Уйбаан киирбэтэ дуо? Бочуона саҥа ыйытта. Сылайдаҕа суох дии. Чэ-чэ баран иһиҥ. Халычыап дьонун үтүрүйтэлээтэ. Уйбаан Бэчээтэп үрдүк сотото элэгэлдьийэн ыраахтан сүүрэн кэлэн ойон кэбистэ. Аһарды! Төһөнүй ити? Биир арсыын. Дьон атахтарын илиилэрин имиппэхтээн көрөн баран ах бардылар, киһилэрэ кыахтааҕын таайан тохтоон хааллылар. «Хайа уолаттаар?» Быыпсайга ким да хардарбата. «Кыайыах ким баарый?» Быыпсай хараҕын тэптиргэтин дьиппинитэн чыпчылыйбакка одуулуу турда, кыайбыт, хоппут эр бэрдин көрөөрү эргичиҥнээтэ. «Тиҥэһэ ынаҕа манньалыыбын, истэҕин дуо?» Кынаттаах курдук киһини үөрэн-көтөн кууһа сылдьар дьон ким да итинник манньаны ылбытын билбэт буолан соһуйдулар. «Ынаххын бэйэҥ сиэ!» Уйбаан үөгүлээтэ. Дьон-норуот баайын, мустан турар дьон оройго сырбаттарбыт курдук намтаан ыллылар. Быыпсай ол хаһыы диэки эргилиннэ. Тоҕо эмиэ итинник айахтаттыҥ? Сөпкө эттээ, кыыс хотун чаҕылыччы көрдө. Сөп-сөп, уот харахха, Өндөрөй Халычыап үөрэн инникки киирэн истэҕинэ чакыаны төттөрү тарта. Бочуону саҥас мүһэни туппут илиитэ уулан, Кыыс хотуҥҥа биэрдэ ону Өндүрэй хабан ылла. «Кинииппит кулуба, куобах кууһума кыыһа үһү» диэн Халычыап быһаарда. «Туох эрэ эрээдэлээх буолуо ээ». «Ии, тукаам, оттон уол хайдаҕый билбэккэ дылы» Бочуона саҥас сонньуйда. «Иһэллэр! Хата тохсооччу, хайаа?» Хапытын төттөрү-таары сүүрдэ. «Баар, бэлэм». Арыттаах алааһыгар аттаах дьон тоҕо анньан киирдилэр. Арааһа отуттан тахсаат быһыылаах ындыылаахтар, үүт күрүө Аанын астылар, күрүө ааныттан дьиэҕэ диэри күөх чэчир сэбирдэҕэ илигирии турар. Сэргэ төрдүттэн дьиэ ааныгар диэри күөх сукуна таҥаһы тэниччи тартылар. Ким да саҥа сукунаҕа үктэммэт, үрдүнэн ойон ааһаллар. Сорохтор итинник таҥаһы кэтиэхтээҕэр кыра кыраһынын да көрбөттөр. Кыыс хотун кэннин диэки сыҕарыйда. Ийэтин кууста туохтан эрэ куттанар курдук сүрэҕэ сэлибириир. Бу улахан урууну тэрийэргэ тэрийэр ыалга дьулайбакка кэлэн иһэр, көрбөтөх кыыһын аһынара дуу эбэтэр маннык урууну киһи эрэ барыта оҥорботуттан хомойоро дуу. Үүт маҥан аттаах киһини үс уол хатыҥ ураҕаһынан үүрэн, күрүө иһигэр киллэрдилэр, сэргэҕэ кэлиитигэр көрбүттэрэ улахан киһи таастаах таҥараны иннигэр көтөхпүт, ити кыыс таҥара көтөҕөөччүтэ диэн убайа эбэтэр ытыктабыллаах абаҕата буолуох тустаах. Күөх сукуну үрдүнэн хотуулаахтык үктэнитэлээн дьиэҕэ киирэн барда. Кыыс барахсан кута-сүрэ таҥарата ити кэлэн быыпсай дьиэтигэр киирдэҕэ. Сонно икки аттаах киһи тута баттаһа кэллилэр, солко быыһынан кутта куттаммыт куобах курдук көрбүт икки харах көстөр кийиит. Сэргэ төрдүгэр икки кыыс сырсан кэллилэр. Биирдэрэ Хаадьан Хабырыыс кыра кыыһа аат ат тэһиинин харбаан ылан сэргэҕэ эрийэ тартылар. Кийиит атыттан түһэ охсубата, ата улахана бэйэтэ кырата бэрт, сүүһүнэн харах кинини көрөр. Охонооһой уолга ким да кыһаллыбат, икки кыыс кийиит атын баайбыттарын кэннэ субу эрэ кэппит саҥа бэйбириэт ыстааннаах аҕамсыйа барбыт кубаҕай киһи ат таһыгар тобуктуу түстэ, киниити көтөҕөн ылан аҥар ньилбэгэр үктэннэрдэ. Арыыса хантан эрэ күөрэс гына түстэ да, саҥа кини тириитигэр сылдьар солко былааты тута охсон ылла уонна сиэппитинэн барда. Ким эрэ оргууй диэн сибигинэйдэ уҥуохтарынан тэҥ эбиттэр кийиит таҥаһыттан эбитэ дуу балайда суоҥҥа дылы. Ол икки ардыгар икки кыыс ат тэһииниттэн сүөрэн ылан туох эрэ суулааҕы арыйа баттаатылар кирибиинньик харчы буолан хаалла кыргыттар үөрэн-көтөн элэс гыннылар. Кийиит киирэн истэҕинэ дьиэлээҕилэртэн биир да киһи тыыммакка турда, улахан инньэлээх тэрийдээх дьахтар симэҕин тыаһын айдаан буолан истибэтилэр, сулуутугар маннааҕылар сылгы иккитин иппит сурахтаахтара ол аата 20 толуу сылгыны үүрдэрбиттэр. Ону тэҥэ атын аһа кэһиитэ барыта оннук буолуох тустаах. Кинити оһоҕу кэннинэн сиэттилэр. Онтон кыракый мас сыыһын туппутунан холумтаҥҥа кэллэ, чокуур уота сырдырҕаата, кыа угун сыта кэллэ. Кыым кинит бырахпыт маһын сыыһыгар хатаммак таан иһэн умулунна. Дьэ эбэтээ диэбиттии оһох үөлэһинэн умайан, түүрүллүбүт обургу туос субуруйан түстэ. Кини чинэрис гынан тэмтэрийэн ылла, оһоххо тымтыктарын элитэн кэбистэ, сиэтэн атын дьиэ диэки илдьэ турдулар. Ким кыайда? Дьиэ үрдүттэн Өлөксөй ойон кэбистэ. Эн-эн! Ити бастакы куоталаһыы. Кыыс дьонуттан кэлбит хатат охсооччу уол кыһыйан хататтаах чокуурун оһоххо кыыратта уонна туора хааман биэрдэ. Тыһаҕастаах ынах быыпса илиитин өрө охсон кэбистэ уонна ыалдьыттарын түҥүрүн ходоҕойун ыҥырталаан бастыҥ остуол диэки көһө турда. Өлөксөөй, бүгүн ынаххын ылаар. Имнэнсии сибигинэһии буолла хайдах курдук соһуччу дьаһайарый. Арааһа оҕонньор бүтэр уһугун өйдөөн дьонугар-сэргэтигэр үчүгэй санааны хаалларан баҕаран үтүөтэ киирдэҕэ дуу. Хаадьан Хабырыыс Марыыната кийиит утуйар таҥаһын көтөҕөн түгэххэ ааста, онно киирэн киэҥ орону тула көтөн оҥоро сылдьан мэһэмээннээх арыыны уонна былаакка түмүллүбүт оһумуоха чэй булла. Тоҕус кытыйаны кытаҕаттан быыкайкаан чохоотугар тиийэ арыылаах, эттээх, алаадьылаах иһиттэри туппут дьон остуолларга бардылар. Ити кийиит кэһиитэ. Бастаахтартан ураты остуол аайы ким ханна түбэһэринэн олорон истилэр. Кыыс хотун ийэтин Чакыананы Өндөрөй Ийэ Саабысканы кытта уһукка, оһох аттыгар төгүрүк остуолга утарыта көрсөн кэбистилэр. Кинилэргэ Хаадьан Хабырыыс кэлэн холбосто. Уһун Уйбаан ханна баара көстүбэт, кыыс хотун өндөйөн көрөн баран былаатын умса тардынна. Аны туох буоларый Саабыска Хабырыыстан ыйытта. Ким билэр? Кыыстаах уол сиэттиһэн иһэллэрэ көһүннэ. Ходоҕой ыраахтан кэлбит мааны дьахтар биирдии харыстаах икки улахан үрүүмкэни өрө кыыратта, үрүүмкэлэр өһүөхэ саайыллан олорор дьоҥҥо ыһылла түстүлэр. Олустаан эрэҕин, туорага оҕонньоргор ботугураан баран дьон диэки көрө түһээт ымас гынна. Кыыстаах уол кэккэлэһэ олордулар, куобах кулуба кыыһа ордук кыччаабыт солкото хаарыһа симэҕэ эрэ чөмчөйөн олорорго дылы. Оҕонооһой бэркэ чынайбыт, кыыска төҥкөйөн уһун моонньо ууннаҥнаан ылар. Чакыана сурдьуҥ өйдөммүт, холоон ини Чакыана көрө түстэ. Быыпсай кыыһа олорорун онно эрэ көрө түстэ. Урут төрөөбүт дьиэтигэр кэлэ сылдьыбытын ким да билбэт этэ. Киниэхэ уруу тэриллибэтэҕэ. Имик-самык курдук кыыстара суох буолан эрэ хаалбыта. Ийээ, Охонооһо ойон турда. Кыы Хотун уонна сонно бокус гына түстэ, тобугун харбана-харбана айакка диирэ иһилиннэ, ийэтэ остуолу аннынан түөрэ тэбэн кэбистэ быһыылаах. Эмискэ хотоҥҥо сүөһү босхо барбытын курдук тилигирэһии буола түстэ, икки киһи биир мүөһэни былдьаһан тиликтэһэр эбиттэр. Айдаан, ыһыы-хаһыы, өрүтэ сүгүллэҥнэһии, оннук былдьаһа сылдьан таһырдьа эрэс гынан Аан таһыгар олорбут эмээхсиннээх оҕонньору үрдүлэринэн көтөн аастылар. Уйбаан Бэчээтэп арыттаах хонуутугар быыралаан эрэрин бакыгыр сотолоох киһи сүүрэн ыадаҥхалыыр да сиппэт. Арай дьиэҕэ кэлэн киирэрин бүөлүү түһэ сатыыр. Хайа, ким ылла? быыпсай хаһыытаата. Атын улуус киһитэ таһырдьа тахсан иһэн мүһэни сыыһа харбаан хаалбыта. Уйбаан атаҕынан ситтэрбэт киһи буолан биэрдэ, оттон күүһүнэн хам туттарыах быһыылааҕа кыайтарбытын билиммэккэ мөккүөрдээх киһи дьиэҕэ киирбэт, биир кэм сырса сарбаҥныы сырытта. Уйбаан соруйан чугаһаан кэлэн баран тэйэн биэрэн көөчүктүүр курдук туттар дьон намырыһан олорбуттарын кэннэ. атын улуус киһитэ дьэ дьиэ уҥа өттүн диэки хааман баадьаҥныы турда. Уйбаан Бэчээтэп буордаах-сыыстаах мүһэни туппутунан ааҥҥа тиийэн кэллэ. Һии, эмиэ уһун сиэбит туораҥайдаара түстэ. Тайҕа түөкүнэ. Саҥарба, быыпсай эмээхсинин буойда. Бу буорга уллуҥа Бу буорга уллуҥаҕа хараарбатах ким баарый, ким кыайбыт ол тойон Уйбаан мин эйигин хи-хи хатыҥ сорҕоҕо чороҥолуу сытаргын көрбүтүм ээ, нохоо кэл, таспар олор Онтон түҥүрүгэр төҥкөйдө, аны билигин атын күрэхтэргэ киирсэн көрүөхпүт Уйба-ын Бэчээтэп Уйбаан баран хаалбыт быһыылаах. Ыалдьыттар, хоноһолор субу-субу «Быыпсай Кириилэп дьоллоох буоллун» диэн хаһыытаан доргуталлар. Онтон-мантан уһулта ойон туруталыыллар уонна ыллаан-туойан кутуран эрэр курдук буолуталыыллар. Чакыына тулуйбата-тэһийбэтэ Өндүрэйи илиититтэн тардыалаата. «Тахсыах, Мин сүрэҕим өлөхсүйдэ. Ар дьаалы эн эрэ сүрэхтээххин Саабыска саҥарбытыгар чакыан олоро түстэ. Дьоно өссө эбии дьиппинийэн төбөлөрүн холбоон ботур-ботур кэпсэтэллэр. Ону чакыаны истибэт, мантан бара охсуон эрэ баҕарар. Хата бу бэйэлээтэр бэйэм оҕом кыыһым кэлбит быыпсай тоҕо эрэ бобуллан ылла. Тоойуом, чакыана, бэттэх кэл. 5 сыл хонуга син элбэх тукаам. Бу күтүөтүм үтүө санаалаах киһи буолан, тээстэрэп оҕонньор ходьох гынна кылынын кытта үрүүмкэтин охсуһуннарда. Мин аҕалбытым. Суох, мин бэйэм, миигин бу дьиэ буордуу дьоллооботоҕо, Чакыана быыпсай обургу туйаҕын туура тэппит диэх курдук хатаннык саҥарда. Миигин суоҕум курдук санаа, аҕаа, мин аны атыммын, эһиги бэйэҕит оннук буол диэбиккит, аналым атын этэ, Чакыана сирэйин саба туттаат олоро түһэн ытаан барда. Аһыныма, ахтыма миигин. Бу да оҕонньор тээстэрэ сыаҕа ымсыырбыт ыт курдук кылыныгар ньалаҥнаата. Атаахтыыр буоллаҕа дии. Уҥа диэкиттэн суптурута көрбүт эдэр киһи кэллэ, ол-бу диэки көрбөхтөөтө аттыгар турар хапытыаны үрдүнэн олооруҥнаата. Аны харты харты хапсыыта буолар, оннук көр эмиэ баар эбит. Икки киһи утарыта олордулар. Кинилэргэ Өлөксөй быһахтаах кытыйаны өрө тутан ньыппаҥнаан кэллэ, аскыт бу баар, кытыйаны иҥнэрэн дьоҥҥо көрдөрдө, бу сыалаах хартаттан ким элбэҕи аппыт ол кыайар. Оннук, ааспыт аспыт аҥара субу манан, Өлөксөй Сулардаахап күлэн ымайан туран улахан кытыйаны иҥнэри тутан дьоҥҥо харта үллэн сытарын көрдөрдө. Хоргуйан сырыттахха ас бөҕө буоллаҕа, аҕыйах баттаҕа өрө туран токуруйталаан хаалбыт Өлөксөй икки киһини утарыта кытыйатын тоһуйа туппутунан олордуталаата. Иккиэн да аһыахха-сиэххэ айылаах дьон, кинилэр муҥустарынан куоталаһыахтаахтар. Урут маннааҕылар билбэт суоллара, оҕолор эрэ ким төһө күстэҕи сииригэр куоталаһаллара. Оттон билигин сыалаах харта. Хаппытыан баҕайы оннук хоргуйан кууран сырыттаҕа дуо? Хараара хатан хаал хаалбыкка дылы көһүннэ, киэргэммит, араҕас аталаас ырбааҕыта дьалкылдьыйар. Хапытын! Кытаат, уобан кээс! Төгүрүк остуол тула олорооччулар хаһыытаһан айдааран бардылар. Оттон кыыс хотун ийэтиниин тугу эрэ кэпсэтэ, кыратык күлүм аллайа олорор. Ити дьон диэки көрүөн дьулайар туох дьиибэ быһыытай. Кини да баай ыаллар көрдөрүн-нардарын син көрөр, билэр курдуга. Хобороос аатырынан тоторорунан күрэхтэһиннэрбэт этэ. Хоту муустаах Байкал кытыытын булчуттара тотор-ханар күннэрэ букатын аҕыйах буолаахтыыра. Кириллин оҕонньор бу орто дойдуга тугу барытын оҥорбут дууһа, аны дьэ өлөр-хаалар кэмэ кэлэн эрдэҕинэ дьону аһынан сыҥалаан, аһынан симэн барара кэлбит дии. Кыыс хотун төбөтө өндөйбөтө, кини ити икки киһиттэн сиргэнэр курдук буолан хаалла. Дьон көрөллөр, айдаан бөҕө буола түстэ Өлөксөй кинилэр аттыларыгар таатайан турар. Эмискэ «Ээй, сатаммат» диэбитэ иһилиннэ. Дьон сүгүллэн ыстаҥалаан үмүөрүһэн эрэллэр. «Хапытын, киһи өлүүтүн дуо?» Харта быһаҕаһын икки өттүттэн уобан тардыалаһан эрэр дьону араартыы оҕуста. «Бу эһиги киһигит киэнэ, бу эһиги киһигит киэнэ» хартаны быһаҕынан дьөлө анньан остуолга уурда. «Хапытыан кыайды, оннук ээ, уҥа диэкилэр суоруйан бардылар. Харта ыстыы олорбут ньолоҕор сирэйдээх үрдүк киһи мэлис гынан хаалла. Өлөксөй кытыйатын таҥнары туппахтаата, онтон үөрэн-көтөн хаҥас сиһигэ кэллэ. Харта хапсыы итинник буолла. Ээ, тугу эрэ, Бочуона саҥас күллэ үөрдэ. Тоҕо дьаһалымсыйдаҕай? Кыыс хотун түҥнэри эргилиннэ. Ити мин бэйэм уолум, быыпсай саҥата ньиргийэ түстэ. Дьону кэтэхтэринэн эргийэн Уйбаан Бэчээтэп кэлэн иһэрэ көһүннэ, илиитин уунна кыыс хотуну тардыалаата. Киһи элбэх. Үчүгэйи этэр сөп, наар таҥнарытын көрдүгүт. Бэчээтэп тириппи хороппута барбыт. Кинилэргэ биһиги. Кыыс хотун таайа оҕуста, ол эрээри манна саҥара, иҥэрэ турар сатаммата буолуо, бэйэлэрэ дьону мунньар мунньахтыыр кыахтаахтар. Уйбаан тоҕо тиэтэйбитин, тоҕо табыла суох тыл тыллаһарын сөхтө. Ол икки ардыгар кинилэр тэйсэн хааллылар. Өлөксөй кытыйатын остуол аннынан илииттэн илиигэ аҕаллылар, хос түгэхтээх иһит ньалҕарыйан кэлбитин бочуона саҥас остуолга уурда. Онно харта быһаҕаһа төгүрүйэн сытар. Албыннары албынныыр, түөкэйдэри түөкэйдиир сөп диир Өлөксөй саҥата. Дьоно күлсэллэр, ол иһин бэркэ сэргэхсийэн дьаһайар этэ. Тоҕо хапытыаны көмүскээтэ, Өлөксөй хапытыаҥҥа үтүөнү оҥоро сатаата дуо? Уйбаан Бичээтэп Өлөксөйү санныттан бобу харбаан баран өрө тардан истэҕинэ халычыа параара оҕуста. Онно биир туспа мучумаан буолан ылла, Сулардаахап соһуйда, ол-бу диэки кылап-халап көрдө. Кини бэйэтин нэһилиэгин киһитин көмүскээбитэ. Айдаан ортотугар тугу эмэ өйдүү сатыы саныы да барбатаҕа чахчы. Хапытыаны кыайдыннар. Тоҕо харыстаабыта буолла? Таскина истэҕин да Уйбаан этиитин тугу эмэ Саабыска сүүһүн аннынан сургуччу көрүтэлээтэ. Эбэтэр тардынабыт дуу, кинилэр биһигини Кыыс хотун дьик гынна, тугу да сүбэлэспэккэ манна сылайбыт дьон мөккүһэ түһэн баран быһа кэлэн хаалбыттара. Оттон дьиҥэр туох баарый, кыыс хотун иэдэс биэрдэ. Ону көрөн олорон Хаадьан Хабырыыс «Тугу этэҕин доҕоор, сүгүн кэпсэтиҥ» диэтэ. «Эн, эн доҕор», абаран олорор Өлөксөй эттэ. «Мин дуо? Суол, ону-маны Кыыс хотун күлэ түстэ, Өлөксөйдөөх Хабырыыс манна да аахсыбакка буолбаттар, Бочуона саҥас кинилэргэ эмнэммэхтээтэ, айдаан элбэх буолан бэйэ-бэйэлэрин саҥаларын да кыайан истибэттэр. Мунньахтыыр тыл этэр дьиэлэрэ атын бу буолбатах, манна хайдах кэлэн хаалбыта да бэркиһиэххэ сөп. Быыпсайы кытта оҕо-дьахтар утары көрөн олорон аахсыбатах киһитэ буолуохтаах мээнэ оҕонньор үһү дуо, мөлтөҕөр бүтүн нэһилиэги умса уулаан олорбут дуо Кыыс хотун сүрэҕэ өрүкүйэн ылла: «Оо, ити күтүрү кытта хаһан да мөккүспэт буолар туһугар кини батталын атаҕастабылын алдьархайын көрбөт-билбэт иһин көрбөт-билбэт иһин ханна эрэ букатын ыраах, ким да тиийбэт сиригэр көтөн хаалар буол. Оннук суох, дьоно көрсүбүттэригэр көрө түстэ, ийэтэ олус үөрбүт. Кыыс хотун ийэтин диэки эргилиннэ, кини эйэҕэс намчы киһини бочуона саҥаһы кытта кэпсэттэҕинэ саҥа санааланар курдуга. Мунна тэннэ бу дьиэттэн тахсан барыахха, ону ким да туппат. Оттон кэннигиттэн тугу этиэхтэрэй, өстөөхтөрүн үөҕэ түрүйэ, сэнии сылдьар буоллахтарына, эн чиэһиҥ ханнаный? Ийэтэ олорор баттаҕын былаатын иһигэр имэрийбэхтээтэ, хаана-сиинэ кэлбит, чанчыктарыгар хаһан да уулбат сүппэт хаһыҥ баарын курдук эбит дии. Хайа икки ардыгар итинник буолтай, ону хайдах көрбөт этэй Урут хап-хара баттахтааҕа, ханан да маҥан суоҕа. Кини суох, кини дии санаата кыыс хотун. Чөрүктүүрэп манна кэлэн бу киэбин таһынан тахсыбыт күтүр уруутугар кэриэннэһэ олоруо этэ дуо? Быыпсай тугунан хайдах дьоҥҥо киириэн, киниттэн тэйэн, арахсан баран эрэр үлэһит хамначчыт дьону хайдах тардыан билбэт буолан бу тэриннэҕэ Кини акаары уолун туһугар бачча айдаарда дуо, суох, оннооҕор киһини баалканан өлөттөрөргө тиийэ үтэр-анньар этэ дии. Ол өлөрбүтүн туһугар туох буоларын билбэт этэ дуо, акаарыны, мөлтөҕү Охонооһойу уган биэриэх уонна бэйэтэ итинник үллэн сытыах тустаах эбээт, тимир сүрэх, хааннаах харах диэн кини буоллаҕа. Кырдьык биһи мунньахпытыгар бачча киһи кэлэ, кэлэн бэрт, Өлөксөй саҥата бэлиэтик иһилиннэ. Кыыс хотун дьигис гынна. Өлөксөй Киһи кэтэҕэ доргуйар кытаанах тылын этэн кэбистэ: «Манна бүгүн нэһилиэк дьоно ыга тардыллан кэлбиттэр ревком советскай дьону быыпсайтан арааран ыла илик дуо? Хайыаххыный, тоҕо элбэхтэрэ, дьон хантан маннык үгүс буоллулар, биир эмэ төттөрүтүн өйдөөччү суох эбит дуу?» Бары быыпсай илимэр киирэллэр, кини сабыдыала тоҕо бачча улаханый Кыыс хотун санааҕа ылларда: дьону тоҕо буруйдуоххунуй, кинилэргэ саҥа олох үтүөтэ көстө илик, ол баар ыар суол. Ким буруйдааҕый, сатаан салайбаттан буолаарай, быыпсай билиҥҥэ диэри ордук дуо? Кини дьону тардан ылар күүстээх. Уйбаан Бэчээтэ биир кэм саҥара өссө кынчыаттаан ыла олорор. Кини этиитигэр киирэннэр эмиэ кииринэр эмиэ ыарахан. Арай кыайтаран хаал, Ити баҕайы түөһүллэн туран эттин тыыннын, оччо туох буоларый? Бочуока Бочуона саҥас кыыһын көрбөхтөөтө. Таайуом, бу күн дьоллоох ээ. Кинилэр буолан маннык урууну тэрийэллэр. Кыралар да оттон син биир кыра-хара уолаттарга, кыргыттарга эмиэ субу курдук үтүө күн баара баар буолуо дии. Дьиэ иһэ имньим бара түстэ, быыпсай турбут. Бу манна биһиэхэ нэһилиэкпит билиҥҥи баһылыга хотун кэлэн олорор үһү диэн көөҕүнээтэ. Кини хараҕа мөлтөөбүтэ ырааппыт кырдьаҕас кыыс хотун да биллэ-көстө сатаабатаҕа Охонооһой уол эттэҕэ. Иһин түгэҕиттэн эҥсиллэр саҥатын эҕэтигэр үөрүү биллэргэ дылы. Бу бэйэлээх аһы-үөлү тардан олордоҕуна нэһилиэгин дьоно бары тиийэн кэллэхтэрэ уонна өссө ревкомнар. Кыыс хотун бэйэтинэн баар ити үөрүүлээх суол. Чөрөктүүрэп кэлэн маннык сылаанньыйа олоруо этэ дуо? Олох оннук ээ, итини бэйэҕит буһаран, буһаран көрүҥ эрэ. Кыайыы дии, оннугар тахсар. Ааттаах-суоллаах атын улуус тойотторо, кыыс хотун, биһиги билигин баһылыкпыт. Ол гынан ол тойон хатын тойон хатын буолбут эрэпкиэм дьахтарбыт манна суманна бэйэбитигэр кэлэн олорор. Эһиги бары билэҕит, биэттэн атыыр оҕус төрөөбүтэ суох, хи-хи, мин билээхтиир буолар эмэ. Ол иһин да холку этим, сүрэх-быар хамсыы илик, өйдөөх-мэйиилээх дьон бу аймалҕаҥҥа хайа эмэ өттүгэр түһэн баран син бэйэ киһитэ буолуохтара. Оннугар тахсар ээ. Мин кырдьан буорайан хаалан ону да билбэт буоллаҕым эбээт. Кыыс хотун оттон барҕа диэн махтал хаҥас диэки көрдө. Быһыы-майгы билигин тиэрэ барыах курдук аны букатын атын былаас кэлээри турар. Биһиэннэрэ кыайан эрэллэр истэр тухары. Оттон биһиги манна бүк сиргэ суулаһан олорон көрдөхпүт дии. Атын улуустан кэлбиттэр соһуйдулар. Оҕонньор дойҕоҕун соччо да истибэт буола түстүлэр, өрүтэ көтөн, үҥүөхтэһэн тура кэлитэлээтилэр. Дьахтар салайааччыта сүдү киһи махталын этэр мааны дьахтарын көрүөхтэрин баҕардылар. Ньургуна, мин эппитим бу баар. Чакыана чаҕылла түстэ. Кинилэр бары уҥуоҕа кытта хамсаабыт төһө да айбыт аҕата буолтун иһин сүрэҕин сүрэҕин салыннарбыт дууһа оҕонньорго анаабыт кытаанах дьүүллээх күтүр. Барыахха, чэ, түргэнник таҕыс Кыыс хотун этэ-сиинэ тымныйталаан ылла да, тас өттүгэр аймаммыта көстүбэт, хантайан олбу диэки көрө турбахтаата. Кини дьикти кырасыабай, сырдаан саҕыллан ыларга дылы. Уҥуоҕунан да үрдүк, дьылыгырас хатыҥ курдук көнө. Быыпсай диэки көрбөт, кини абата алдьархайа олус улахан. Ол туһунан тылынан да сатаан этиэҥ суоҕа. Албыннаары гыналлар, дьахтар диэн сэнииллэр, баран иһэр суолуттан уларытар хааннаахтар. Быыпсай ревкомнары барыларын ытыһын иһигэр эргитэр курдук этиннэ, киһиргээтэ. Таас кини өрө тыынна уонна бытааннык эргиллэн, дьону быыһынан кыбылла-кыбылла аан диэки бара турда. Туохха сыыһа үктээтилэр. Сыыһаны тута көннөрөр наада. Кэлбиттэрэ алҕас дуо? Суох, ол буолбатах, онтон атын. Быыпсай мүччү үктэтэр суола ханнаный? Кыһыыта-абата төһөнүй, мин киирсэн көрөрүм дуу? Уйбаан Бэчээтэп кыыс хотун иннигэр түстэ. Кинилэр таһырдьа аһыы олорор атах-бытах дьоҥҥо, дьахталларга тиийэн остуол аттыгар тохтоотулар. Толлуохпут суоҕа. Кыыс хотун биир сири көрөн остуолтан тайанан туран турар тугу да саҥарбат. Кини бэчээтэ этиэхтээҕин дьиҥэр сөбүлүүр, ол тоҕо сатаммат буолуой? Кини эрэл киһи. Барабыт дуу, үөдэн дуу, бочуона саҥас уһуун-уһун сонноох бытааннык үктэнитэлээн кэллэ. Тоойуом, кэбис, бүгүн тугу да кыыһы саннын имэрийбэхтээтэ. Оҕолоор, сойуодуччу көрөөхтөөмөн, ол кырдьаҕас тыла диэн биир да куһаҕаны эппэтэ. Киһи эрэ буоллар, кэбиһиҥ атын улуус дьоно баарына баран ааттаһа-көрдөһө уолаттары уонна Чакыананы кууспахтаан ыла-ыла бара кэлэ сырытта. Ол икки ардыгар бары бииргэ чөмөхтөһөн кыыс хотуну тула турдулар. Дьиэттэн дьон тоҕус сууллан таҕыстылар, оонньуу-көр буолуохтаах. Атах-илии оонньуута, сырсыы уонна оһуохай. Оччоҕо бэйи, чэ, хайыыбыт ити, Уйбааммытыгар үҥүү үҥкүү тылын этитиэххэ, онно тыынын таһаардын. Саабыска икки саннын охсуолаамахтаан кыыс хотуҥҥа кэллэ. Ээ, ээх, оннук дуу, Өндүрэй Халычыап тугу этиэн булбакка эйэҥкэлии турда. Толоос, туох хайдах эрэ Бочууна саҥас икки илиитин остуолтан тайанан турар кыыһын харытын имэрийбэхтээтэ. Тоойуом, барыахха, үлэлээххит дии, туох үтүөтүн көрөөрү арыгы аргыстаах, ону баран. Чэ, тукаам, Дьон кэнниттэн быыпсай ыадаҥнаан таҕыста, хараҕа киэһээҥҥи мэкчиргэ курдук төп-төгүрүк уонна түгэҕэ суох ыраах, кыыс хотун диэки дьөлө үүттүү көрө сис тутунна кэлэн истэ. Эчи кэрэтин, хотун дьахтаргыт, ким оҕотойдуу, дьахтарайдуу, атын улуустан кэлбиттэр оҕонньору тулалыыллар. Эй, чөрөк ууһа диэн син элбэх киһилээх баара, ол онтон ким да хаалбата быстан-быстан. Олортон диэм дуо, манна биир эмээхсин дьахтар баар, чөрөктөр кийииттэрэ Бочууна саҥас ол кыыһа син биир чөрөктөртөн, ол курдук, ураты киһи баара, ол өлөн турар. Кыыс хотун уонна уолаттар аттыларыгар элбэх киһи буола түстэ, чөмөхтөөн тугу эрэ кэпсэтэн айдааран бардылар. Кыыс хотун дьон ортотуттан эмискэ өрө күөрэс гынна. Көрүөхтэрин баҕалаахтар көтөн эрэр курдук өрө ууммут илиилээх кырасыабай дьахтары одуулаһаллар. Хаадьан Хабыргыс Өлөксөй сулардаахап санныттан тайанан кыыс хотун аттыгар турар. Ыга симсибиттэр, кыыс хотуну үрдүк мас үктэлгэ ким итиннэ өйөөн таһаарбытын, өрө аспытын да өйдөөбөккө хааллылар. «Табаарыстаар», диэтэ кыыс хотун уонна үрдүк түөһэ хамсаан тула эргичийдэ. Быыпсай дьону икки илиитинэн сыҕарытар, Эһиги манна бары кэлбиккит, дьон дьик гына түһүөхтэригэр диэри сатараата чэгиэн куолас. Эһиги салайааччыгыт саҥа олох суута ревком эмиэ баар. Ревкомнар кимнээхтэрий? Кыра, дьадаҥы дьон оҕолоро, аймахтара ол иһин бииргэбит. Эһиги ханна бааргыт, биһиги онно баарбыт. Бөлөх дьон утарыта сыҕарыйдылар. Төбөлөрүн үрдүнэн кыыс хотун илиитин өрө уунар, атын улуус дьоно сөҕөн-махтайан тураллар. Оттон кыыс хотун хараҕа хааһа оонньоон этэр-тыынар ким көрбүтэй, билбитэй итинник хорсун дьахтары таҥаһа-саба судургу, кылгас хоҥор ырбаахылаах тиийбэтэх таҥас курдук киэҥ сиэҕэ тэнис гынар, сыгынньах атаҕар иириммит сарыы түүппүлэтэ кэмчи оһуордаах, кыыс хотун чочуллубут курдук нарын мөссүөнүн сырыынньа иҥэ көнө мунна ордук тупсарар. Но бу тугуй? Быыпсай дьаахханы соҕус туттан утары хааман иһэн тохтоото. Омук дьоно бааллар, өйдөөх бэйэҥ Мин үөхсүөм суоҕа, мин киһи тыыныгар да дьулуспатаҕым, кыыс хотун этэр тыла хатана сүр, быыпсай кэннин диэки сыҕарыс гынна. Сэбиэскэй былаас таһаарбыт сокуонунан сири би сири биирдии киһи бас билбэт, сир бүтүн норуот, дьон киэнэ буолан турар. Кыыс хотун кэҕис гынна, эргийэн иһэн тохтоото. Уһун суһуоҕа эҥил баһынан ойон тахсыбытын кэҕис гынан түһэрдэ. Дьон үөрэн-көтөн ыга кэлэн истилэр. Бочуона саҥас илиитин уунан истэҕинэ кыыһыттан тэйитэн Халычыап күлэ-үөрэ кууспахтаата. Кириллин кинээс сабардаан олорбута анаасса доҕоттоор, ону өйдөөҥ. Харыйалаах, хамыйахтаах уонна улуу арыылар барылара бар дьоҥҥо түҥэтиллэн үйэ тухары биир харчы төлөбүрэ суох оттуурга, сүөһү ииттэргэ, оҕолоох-уруулаах ыал буоларга бэриллэллэр. Ол сэбиэскэй сокуон, ол көҥүл олох. Үөрэҕэ-билиитэ суох дьону саба баттаан, сирдэрин сабардаан олорбутуҥ, эн хааннаах батталыҥ аны суох буолуо. Тукаа, Ньургуу, Бочуона саҥаас уһуутуу түстэ. Тохтоо, кээс да. Кыыс хотун ордук эрчимир эрчимирбиккэ дылы. Кини баттаммыт, араҕастаммыт, ытаабыт аймах туһугар бу турар. Барыларыттан үрдээн көстөр илиитин өрүтэ уунан иһэн кумааҕыны тэниччи аспыта салгыҥҥа көтөн ылла. Табаарыстар, эһиги дьүүллээн хара саҥнааҕы сирин түҥэттэбит, ол дьол, сир барыта киниэхэ этэ, быйаҥ бүтүннүү быыпсайга түмүллэрэ, ол суох буолуо. Аны бары тус-туспа ыаллар буруо таһааран барыахпыт. Ол туһугар доҕоттоор, куттанымаҥ, куттаһы үйэлэр тухары хам үктүүр этилэр. Ити баар, сыҥсааран сыппытыҥ, туораҥа дьон ортотуттан күөдүлгэхтээн таҕыста, халыһыйан иһэн оҕонньорун түҥнэри көтө сыста, быыпсай тэмтэрийэн дьахтарын киэҥ ырбааҕытын бобо харбаата. «Бытааһахтан туох үтүөнү күүтэн тураҕыт? Уолаттар барыларын хам тутан ылыҥ, хаайыыга сибииккэҕэ!» Быыпсай көөҕүнүүр, «Чэй, түргэнник!» Табаарыстаар, төһө да саанныннар, син биир кырдьыктаах суол кылбайа туруоҕа. Биһиги бары бүттүүн түмсэн, үлэһит дьон аймаҕа бу арыттаахха советскай олоҕу дьолу аҕалыахпыт. Куттанымаҥ, саамай суолталааҕа төттөрү үктээмэҥ, араас уххааҥҥа кииримэн, Харыйалааҕы түҥэттибит, 20 ыалга үллэрэн быыс мастары астыбыт, быыска сирдээхтэр ааттара сурулунна, кыыс хотун дьон ааттарын ааҕан барда. Өлөксөй Сулардаахап, Хатыыс Хабар, Бууча уола, Мөхөөх Бүөтүр, Мөҥкө Уйбаан. Хара дьайдаахтары, оо, сиэтилэр, туораҥа дьонун иннигэр киирэ оҕуста. Умса хоруйуҥ, умса! Доҕоттоор, бокуой көстүө да сири барытын түҥэтиэхпит. Доҕоттоор, сиргэ түспүт барыта сирдээх буолуохтаах. Биэстии оҕо биһигини бигээбит ийэлэр сирэ дойдута суох хамначчыт буоланнар биир да оҕо тыыннаах хаалбат этэ. Ол баар биһиги иэдээммит. Тыыннаах буолар иннигэр биһиги астаахтарга таҥастаахтарга ытыспытын тоһуйарбыт. Ол суох буолуо. Бары ыаллар аһыыр астаах, таҥнар таҥастаах буолуохтара. Атын киһи иннигэр бүгүрүйэр аны суох. Быйаҥ сиргэ ону былдьаппыппыт ылыах тустаахпыт. Ревкомнар советскай сокуону билэбит, коммунист партия салалтатынан үлэлиибит. Кыах-күүс барыта биһиэхэ. Үлэһит баанай дьон киэҥ Россия үрдүнэн кыһыл былааҕы өрө ууннулар, кыайдылар. Аны былаас, дьүүл, дьаһал барыта биһиэхэ. Истиҥ доҕоттоор, мин кыларыйан турар кырдьыга этэбин, биһиги кыайыах тустаахпыт. Үлэһит дьону утарар күүс аны суох. Үлэһит норуот санаата тыына биир, сотору улуу арыылары, хамыйахтааҕы түҥэтиэхпит. Чэрдээх илии, үлэһит киһи, эн иһит, эн ылын биһиги этэр тылбытын, былыргыны бырах, саҥаны, ырааһы, сырдыга айыахпыт. Бука бары ким иннигэр токуччу тоҥоргутун, ким туһугар ытаан-соҥоон сүһүөххүт уута түһэрин өйдөөн көрүҥ. Үүн, сырдаа, үрдүккэ талас үлэһит киһи, эйиэхэ бары көҥүлү сэбиэскэй былаас илдьэ кэллэ. Туораама, саарбахтаама, баран ис. Аны бэйэҥ бүтүн олоҕу, дьону-норуоту дьаһайар буолуоҥ. Урукку курдук биир Кириллини көрөн олорбоккут. Бары дьаһал бэйэҕит илиигитигэр. Саамай сөп, дьол-соргу онтон-мантан айдааран хаһытаан бардылар. Илиигитин уунуҥ, сөбүлүүгүт дуо? Кыыс хотун дьиэ диэки эргиллэ түстэ. Оо, элбэҕиин! сүрэҕэ өрүкүйэн ылла, кини олус үөрдэ. Дьон бары илиилэрин ууммуттар. Аны арыттаах алааһын ааттаах сонуоктарын хамначчыт дьоҥҥо быһыталаан быыс анньан биэриэхпит. Доҕоттоор, дьон үксэ кини диэки өттүтүгэр кэлбиттэр кырдьык көстөрө итинник. Оннооҕор быыпсай санаатын аралдьытыахтарын баҕалаахтар чугаһаан иһэн тохтообуттар. Дьэ, өһөхтөөх буоллаххына, быыпсай суон куолаһа дьон айдааныгар тимирдэ. Оо, Бочуона саҥа соһуйан уолуйан кэннинэн хаампахтаата, киһитэ баарына араас тыллары этэр этэ да итинниги истибэтэҕэ. Ханна барыа, тугу гыныа этэй, олус абалаах суолун биллэр да, дьон үптэригэр, малларыгар, баайдарыгар ымсыырбат буола үөрэммит киһи. Кини Хобороостон тугу да ылбатаҕа. Баай Байбааскы кинээс иннэ туймуутун да утары уумматаҕа. Кинилэр киэҥ ордууларыгар хайдах киирбитэй да ол бэйэтинэн тэлэһийэн, тыынын тэскилэтэн турар. Кыыһа тыыннаах, өлүөр эрэ буоллун. Ийэ онтон ордукка баҕарбат. Үйэтин тухары быһыыта сылаас, сымнаҕас тылы истэр иһин бары иллээх буолалларыгар дьулуста. Ол түмүгэ ити дуо? Өс-саас ордук дириҥээтэ. Бар дьон урут син бу тымныы да сиртэн ас булан аһаан, бултаан-алтаан олорбуттара үөрэр да күннээх этилэр. Бочуона саҥас сымнаҕастык олоруон, сытыан, сынньаныан, өрө тыынан холкутаан ылыан баҕарбыт баҕата мэлийдэҕэ. Тибилгэннээх, алдьархайдаах кэм ордук күүскэ оргуйан эрэр. Табаарыс Таскина саабыска ампаар кэннигэр ойдо. Бочуона саҥас кыыһыгар бара сатыыр иэдээн буолуо уолаттары дьону тула көһө сабыта харбыалыы сырытта уонна сибис гынан кэбиис диир. Дьоллоох кини этэ, эмискэ оҕотун булбута, оннооҕор тэҥнээх доҕорун киһи бэрдин көмөн баран кини кимтэн да ордук сайаҕас санаалаах сылдьар эбээт. Ол ханна барда? Кыыһа урукку быыкайкаана тугу-тугу этэрий? Ити хайдах буолла? Ким киктэ? Бу үтүө күҥҥэ тоҕо итинник буолла? Киниэхэ оҕотуттан атын ким да туох даҕаны наадата суох. Сири былдьаспат, баайга таласпат, соҕотох күҥҥэ булбута баар, тыыннаах буоллун эрэ. Уһуннук даҕаны бу киэҥ арыттаах эбэ кини дьолун ыйыстаары турар дуо? Кыыһын этэр тылын дуораанын эрэ истэргэ дылы тула холоруктуу сылдьан барыларыттан көрдөһөр ааттаһар да саҥата тахсыбат. Илиитэ бигирэс хантан хайа өттүттэн хааннаах буулдьа көтөн кэлэрий ийэ барахсан ону тутуо, ол буулдьаны сүрэҕэр тохтотуо. Сир барыта биһиэнэ, кулгаар улахан киһи саҥата ньиргийэ түстэ. Мунньан биэрбиппитин ылыахпыт, диэн атын киһи эттэ. Дьон сыҕарыһан, симсэн бары кыыс хотуҥҥа чугаһыы сатыыллар. Оттон быыпсай аттыгар бэйэтин кэргэттэрэ, атын улуустан кэлбит ыалдьыттара, уруулара, аймахтара бөлөхсүбүттэр. Итигирдиэк, диэтэ Дьаакып оҕонньор тыл этэ турар кыыс хотуну өрө көрбөхтөөтө. Һаай эбэтэ, аһыммыттара суоҕа, абырыахтара диэмэҥ, этэн ис, кыысчаан, сирэйдэрин саралаа, эн ыраас, аньыыта суох киһи, сыҕарыҥнаан сирэйэ кытарымтыйан Дьаакып чугаһаан истэ. Оо, өй-санаа киһиэхэ баар, киһиэхэ! Табаарыстар, революция диэн өссө ситэ-хото өйдүү иликпит, ол аата тугуй? Быһатын, сахалыы эттэххэ, олох иһиттэн оргуйан уларыйан тахсыыта буолар. Революция урукку араас дьааттаах быһыылары, Дьону норуоту умса баттаан турбут үгэстэри түҥнэри тутуоҕа. Дьахталлар эр дьону кытта тэҥҥэ аахсар буолуохтара, тэҥҥэ үлэлиэхтэрэ, тэҥҥэ саҥа олоҕу тутуохтара. Дьахталлар бэйэлэрэ таптыыр киһилэригэр эргэ тахсыахтара. Бу маннык урууларга аны дьоллорун былдьатыахтара суоҕа. Эһиги көрдүгүт ити сааһын да ситэ илик кыысчааны кини сүдүлэргэ быыпсай кэннинэн тиэйэн дьонун кытта сайылыгын аанын диэки сыҕарыҥнаан иһэн «Чөрүктүүрэп!» диэн буор анныгар сытар киһини саанардыы хаһыытаан ылла. Дьадаҥы хамначчыт аймах инникини санааҥ, эстэн эрэр кылаас тойоттор, кинилэргэ холбоһумаҥ, утары охсуһуҥ, истиҥ биһиги этэр тылбытын, табаарыстар, үлэһит хамначчыт дьону аан дойду коммунистическай революциятын салайааччыта Ленин ыҥырда. Хаҥас диэки бөлөх дьонтон быһыта тардан утары ордоотоһоллор. Кыыс хотун бүгүн бүтүн аан дойду үлэһит дьонун быһалыга учуутала хайдаҕын санаатыгар көрөр. Дьадаҥы хамначчыт дьон хараҥа батталы, атаҕастабылы тус бэйэлэрэ суох оҥоруохтаахтар. Ол тугуй Ленин биһигини букатын толлубакка уоттаах охсуһууга киирэргэ ыҥырар. Эмискэ хаһыы-ыһыы буола түстэ, икки бөлөх дьон үмүрүс гынан анньыалаһан сутуруктар күөрэлдьиһэн бардылар, туораҥа тирии кынат курдук сарбайан дьону тула көтө сылдьар. Хаҥас бөлөх ортотуттан Уйбаан Бэчээтэп Саабыскалыын көҥү көтөн киирдилэр. «Сэрэниҥ, үгүстэн үгүс охтуо!» диир саҥата иһиллэр. Саабыска илиитигэр саа баар буолбут өрө тутаат ытта ыбыка бары аххынан тохтуу түстүлэр. Быыпсай кинээс дьонун ортотугар киирэн кэннинэн хааман дьиэтин ааныгар тиийдэ. «Кыыс хотун, өһөхтөөх өс саас!» диэн хаһытаата. Дьол-соргу, уруй-айхал буоллун, кыыс хотун чуор куолаһа арыттаах алааһыттан төттөрү охсулларга дылы буолла. Ону кытта араас мас, сүгэ, эрбии, күрдьэхтэр, саалар кытыы диэки эһиллэн истилэр. Бэһис. Кыталыктаах ньуура уларыйбыт. Бастаан Мииккэ оҕонньор уонна Лаҥкыы кыракый балаҕаннарын таастар олохторуттан арыы кэлти, хатыҥ арыы илин сирэйигэр үрдүк сиргэ туттубуттара. Хобороос улахан дьиэтэ субу мэндэйэн турар, сайылыгар ходуһатыгар биир ньирэй киирдэҕинэ ыгылыйар бэйэтэ үөҕэн-түрүйэн үүрэн барара иһиллибэт буолбут. Дьэ диэ Ааныыс өйдөөн кэмис, кэбис, Мииккэ оҕонньор саҥа таһыллыбыт бэрэбинэ үрдүгэр олорон ньиргиччи эттэ. Эн биһикки нэһилиэги салайдарбыт диэн сырыттахпыт, онон бэлиэтии көрөрбүт ордук, дэйбииринэн ыаллар дьиэлэрин диэки дугдуруйбахтаата. Манна утуу-субуу балаҕаттар тутуллан испиттэрэ, саҥа-иҥэ оҕо-уруу, сүөһү-ас урут хобороос күнүн саҕанааҕытааҕар ордубут. Туох да диэбит иһин сири киһиттэн ордук киэргэтэр хантан кэлиэй, үчүгэй буолбат дуо? Кыталыктаах тулатыгар онон-манан ыһыллан олорбут ыаллары Мииккэ тылыгар киллэрэн көһөртөөн иһэр. Көр бу киһи сүгэтин суолун, бугатын арыыны быһан ылар кэриэтэ. Кини устуруустаабытын хаһан баҕарар билэр этим. Ыраас тутуулаах, мас санаатын эндэппэт уус, мордьо, хор олорон эрэ да суордар сотору дьиэтэ тутуллуоҕа, киһи-киһи буолан иһэрэ сүрдээх дьулурҕа. Аны кыһын киириэ буолуо дуо? Туох диэн эттэххиний кыайбатаҕына көмөлөһүөхпүт буоллаҕа. Анараа балаҕана кырдьык сыбаҕы да тутуо суох. Тохто эрэ Ааныс, үс ынахта тал, итиэннэ арба киһи көлөлөөх буолуохтаах. Көлө сүөһүтэ эмиэ. Ол туохпунуй Мииккэ? Ааныс күлэ түстэ. Хара көлөһүнүҥ төлөбүрэ кыра дуо? Ордугу да ыларбыт дуу? Бэйэҥ бил. Кэбиис, эн хамнаһын ааҕар буоллар элбээн тахсыах этэ, атыттары санаа, кинилэргэ сибилигин үллэрэ охсон биэрэр сатаммат, ол ылбыккынан сэдиптэнэн бэйэҥ да ыал буолан буолуоҥ буоллаҕа. Суох-суох, Аана сатаҕын төбөтө үрүктэнэн ыҥырана-ыҥырана далга киирэн эрэр ынахтары көрдө. Мин кимиэхэ да үлэлээбэппин, тугу да ылбаппын. Дьэ диэ, өйдөө эрэ мээнэҕэ саҥарсабыт дуо? Тугу эмэ чаастанан барбытыҥ буоллар, киниэхэ билиҥҥэ диэри эриллиэ суох этиҥ. Кыыс хотун туһугар сылдьабын, кини дьиэтэ эбээт. Туох диэн саҥардаххыный, хомойон кэлэйэн баран манна тоҕо таластаҕай, ааны сир киэҥ уонна кимиэхэ сирдэриэх этэй, киһи үчүгэй өттүн диэки тардыһар. Ааны сүрэҕэ-быара кураанахтаммыт курдук буолан ылла, Мииккэ мэлдьи таба таайааччы. Василий Макарович Бүөккэни сөрөөн илдьиэҕиттэн бэттэх үчүгэй өттүнэн өйдөммөт. Кыыс хотун кини туһуттан төрөөбүт-үөскээбит сирин доҕотторун тумнан, ырааҕынан сылдьыах бэйэтэ дуу, Ааныс мунаарда. Эргиллиэ суоҕа дуо? Баайы харайыа диэхтиигин дуу, суох буолуо эбээт, аны, эн аны сатаммат, уруута-хаана ылдьаака баар. Кэбиис, Хобороос бэйэтин киэнин хамсаппат, биир ороһу кулун аппах буолбутугар ытаа да ытаа буолбута дии. Мииккэ хонньуйда, Ааныс диэки ымнаҕастык көрбөхтөөтө. Оҥостуммут суола, барытыгар бэйэтэ эбээт. Кэскилэ сарбыллыбыта эмиэ сыттаҕа. Мииккэ үтүө да майгылаах киһи, дьоҥҥо үтүөнү оҥорор туһугар тугун да харыстыа суоҕа да, уһун эрэйэ барбыт сүөһүлэрин аһынара да бэрдиттэн ынах ыы сырыттаҕа. Кыыс хотун аттыттан араарбат этэ, онон суоҕар кини дьиэтигэр киирэ-тахса сылдьара эмиэ истиҥ. Кини санаатыгар чэ, үчүгэй, эн маннык буолуохтааххын диэн кыыс хотун ыраас дьиэҕэ көтөн түһээт хайгыах тустаах. Мииккэ, Куһаҕаны саҥарба, кэлиэҕэ, Ааныс түргэнник хааман дал диэки бара турда. Ол иһэн кини биир түбэлтэни өйдөөн кэллэ. Хоборооско тиит дьахтарыныын күүлэйдии кэлбиттэр этэ. Аһаан-сиэн бүтэн тиит остуол улаҕаатыттан туран эрэрэ. Инньэ диэн бара сытыахпыт дуо, сытыахпыт дуо, үчүгэй аҕайдык дайбаан хото туттан эрэллэр үһү. Оннук эрэ буоллун, айыы таҥара. Ол иһин Чэ, бырасаай, этэҥҥэ буол, Тиит Ааныс диэки көрө түспүтэ, кыһылларыҥ диэн букатын ньуолдьаҕай дьон ээ, Тиит уоһун соттон ымах гыммыта. Оттон биир өттө наар тараҕай надьарааллар, өйдүүллэрэ буолуо. Эдэр эписиэр да элбэх дьону диэтэҕиҥ, дьахтарын үтүрүйбэхтээн тахсан барбыта. Хобороос үөрэн-көтөн чэйигэр күлүгүн көрүнэ олорбута, төбөтүн оройуттан атаҕын тумсугар диэри күөх солко таҥастааҕа, аны Таҥаһы харыстаабат, сирэйдиин-харахтыын уларыйбыт, икки иҥэ дьэҥкир арыы курдук курдуга, икки кулгааҕар кыһыл көмүс ытарҕа кылбайара. Ынаҕы ыатым, үүттэнэн эрэллэр, Ааныс Хобороос диэки көрө-көрө илиитин сотто турбута. Кэл, аһаа, чэйдэ ис, Хобороос сүүнэ остуолга батан олорботох курдук ойон турбута. Сымнаҕас олбоҕор наначчы түһэн баран мичиҥнээн ылбыта. Ол иһин хайаан барыта. Ньирэйдэргин тахсан көрүөҥ этэ. Ээ, сөп. Ааныс чэй Сыпсырыйбахтаабыта, араас ас тардыллыбыт да, сороҕо таарыллыбатах. Тэриэлкэҕэ толору арыылаах алаадьы турара. Онтон биири ылан иһэн, «Мин үлэм элбэх, оттуу барыахтаахпыт, онон аны киһитэ булун, хаарыаннаах ас хаалыы, ынахтарыҥ уолуохтара». Хобороос күөгэс гынан сымнаҕас олбоҕор кэдирги түспүтэ, уҥар эрдэҕин итинник буолара, күүскэ эҕирийтэлээн ылбыта, уоттаммыт хараҕа утары хайыһан күлэн иһэн тохтообута. «Ааныс, Үс ынаҕы ылабын, куһаҕана суохтарын, оччолоох үлэни үлэлээтим ини, туспа ыал буолуом. Хобороос аахайбатах курдуга, киниэхэ үс ынах диэн улахана суоҕун Ааныс билэрэ. Эгди буолан аһыы олорбута эйэнэн арахсан хаалар ордук этэ. Уруккуттан куттанар сүдү киһититтэн кэм да симиттэрэ. Баайдар, батталлаахтар, барыһымсахтар биһигини сүлэн сииллэр диэн бүгүҥҥэ диэри дьоҥҥо тыл эппитэ. Бэйэтэ эмиэ баайга баҕарбыт курдук буолууһу дуо? Бүөккэ Тугу да ылыма диэбитэ. Ол эрээри бу үлүгэр элбэх сүөһүттэн тугу да ылбакка араҕан хаалара сатаммат. Тулаайах кыыс Хобороос дьиэтигэр киирэригэр үс сүөһүлээҕэ үһү дии. Ону ылбакка тахсан барыа этэ дуо? Тылын быһа ыстаабыт курдук олорбута. Хоборооһу утары көрбүт киһи баара биллибэт этэ. Арай билигин билиҥҥи баһылык чугас буолан кинини хаарыйталаан ааһар буолан эрэрэ. Элбэх хаар сылгытын Микки оҕонньор сиринэн туттаран Ханна эрэ көлө наада буолбутугар ыыттарбыта, онно этиһии бөҕө этэ да, бытаан эрээри быһаарыылаах Микка кыайбыта, атыттартан ылар ат да суоҕа, оттон ынах сүөһүтэ таарылла илигэ. Өлөрөр-алдьатар аналлаах тойоттор үөскээбиккит, хайыаххыный? Нэһилиэги баалыыр тойон чиэппэрэ дуу, аҥара дуу буолбут оҕо миигин киһи диэҥ дуо? Хобороос уоһун төбөтүгэр элэк күлүөх көстөргө дылыта. Ол үс ынах сыыһынан ханнык аанньал Ыал буолуоххунуй, Ааныс, мин тылбын ырытан көр. Мин эйигин оҕом курдук саныырбын, туттарбын билбэт үһүгүөн, быһыы-майгы итинник буоллаҕа. Онон кыттыбыта буола-буола миэхэ сырыттаххына, сонуну кэлэн этэр буоллаххына, ыабытын ахтаргын ыы сырыттаххына, уонунан ордук буолуо. Биһиэннэрэ тоҕо ааҥнаан иһэллэр үһү, эппэтэҕэ диэйэҕин. Эн чэ, икки өттүгэр да сырыт билигин ол курдук. Оттон туох эмэ тахсар күннээх буоллаҕына, мин баар-суох киһибин ууран биэриэм дуо? Хамначчыттар суугунастыннар даҕаны, онно сылдьаргын ким да боппот уонна миигин букатын быраҕар курдук этимэ, миэхэ ким баарый? Бэрт киһини булбукка санаммытым баара, тукаам. Тугу да этимэ, үлэһиккин булун. Кыайан хамсыа суохпун, бэйэҥ дьаһай. Өмүрэх Өлөөнөлөөҕү көһөрөн аҕал, кинилэр эрэ уруккуну аахсыбат буоллахха ис киирбэхтэр уонна бэйэҥ олор, тугу да үлэлээмэ, уолаттары, кыргыттары кытта сырса сырыт. Киһи биирдэ төрүүр, биирдэ эдэр буолар. Барытын көҥүллүүгүн. Күнтэн сүтэр кытаанах, өрө уһуутаабыта. Тоойуом, аньыылаах-буруйдаах олорорум буолуо, онон былаас саҥа үйэ аһымматын даҕаны, оттон эн биир эмэ хонукка сылгы сылга аһын хараһый, миэхэ эн кэннэ кимим баарый? Хобороос ити курдук саҥарбытын Ааныс аан бастаан истибитэ. Оттон Бүөккэ иэдэйбиттэр барым суохтар үһү. Оттон Бүөккэ кини. Туһа туспа Хобороос кытар гынан ылбыта. Ааныс көнө түспүтэ. Туох-туох диигин Бүөккэни эн баҕарбытыҥ курдук буолуо суоҕа, мин бардым, уруугун хааҥҥын Ылдьааканы аҕалын. Ааныс аан диэки хаампыта, онно иилэ бырахпыт былаатын ылбыта. Эчи суох Ааныс, алҕас эттим. Ол уолу тоҕо аҕалабын? Суох-суох, Өлөөнөлөөҕү. Ылбыттара да элбэх. Суутунан ылбыттарын иэстиир буоллаххына, бэйэҥ кэпсэт. Чэ, мин бардым түксү, Бүөккэни кыраама. Хобороос ситэн кэлбитэ күлэн кытарымтыйбыт иҥэ тапсан, тупсан, бүтүн бэйэтэ сырдаан хаалбыт этэ. Куотума мэ, ол үс ынаҕа диэн, Хобороос сүүрэн тиийэн дьааһыгыттан күөх солко таҥаһын хостуу тарпыта. Маны тиктэрэн кэт. Ааныыһы иэдэһиттэн сыллаамахтаабыта. Лаҥкыы диэн бэйэбит киһибит оҕото кэнники өйдөнүө, Ааныс ол тыҥа быһаҕаһа Көрдөрүмэ, эн бэйэлээх Өлөөнөнү тылгар киллэриэҥ уонна уора-көстө кэлэн барар буолаар, арахтым дии сырыт, Ааныс букатын быраҕыма, эйиэхэ ылларан хааллым, ооккоом. Ааныс түҥнэри хайыһан иэдэһэн соттуммута, урут баттаҕыттан соһо сылдьара, ииппит-аһаппыт ааттаах да хаһан тоторо аһатарай, остуол тобоҕун харайтарарын маанылаабыкка холунара дуо? Ааныс ону умнуо суоҕа, кыыс хотун туһунан киһи уйан турбат тылын этиэхтээх этэ. Ааныс солкуну атах ороҥҥо эритэн кэбиспитэ уонна ытыы турар хобороос диэки кырыытынан буолбута. «Тохтоо, мин кур барыам суоҕа, маанылыам, тукаам, арай кыһыл көмүһүнэн эрэ суулуурум суох. Мэлиппиттэрэ, сылгы ынах туох талбытым барыта баар, ону ылыаҥ этэ. Эн үчүгэйгин, ырааскын, аньыыта суоххун, оттон мин Аньыылаах дууса, кыыс хотуну эн, эн диэн иһэн Ааныс харбык курдук буола түспүтэ, күүһүнэн тугу да тултуо суох этэ да, оттон куһаҕан тыл этэрбэт кытаанах быһыылааҕа. Мин аны манна сылдьыам суоҕа. Хобороос дьиэтин ортотугар тиийэн иһэн остуолун иһитин сабыта кууспахтаабыта, чааскылар өрүтэ тэйэн куруппа курдук бардалаабыттара, солко ырбааҕытыгар былаатыгар кыыймыт арыыс саба халыйбыта, хараҕа уоттаммыта. Хас кумалаан аайы тохтоо, үс ынах кутуругун да быстарыа суохпун, тугу да биэрбэппин, тугу да. Доҕоттоор, бары киириҥ эрэ, Микка диэриччи саҥата сүбэ буолар. Ньуурааччыка, үчүгэйдик тэрин, кумааҕыгын эҥин. Өлөксөөс бастаата, Ааныс батыһан киирэн Микка аттыгар олордо. Кыыс хотун эргийбитэ буоллар, диэтэ Ааныс, барыта итинник. Сурук кэлбитигэр мунаарыы буолбута, хаһан да сурук тута илик дьону барыларын ааттаабыт этэ, ол тугун хайдаҕын билигин да ситэ быһаара иликтэр. Ааныс Василий Макаровиһы аанньа билбэт этэ, оскуоланы сирэйдээбэтэх киһи. Үөрэхтээх киһи ис санаатын хантан өйдүө этэй? Бүөккэлиин барбыттарын кэннэ көмүһү кинилэр куомуннаһан ылбыттарын курдук саҥа-иҥэ салыннарбыта, онно куттаммыта, Ааныс сүрэҕиттэн билигин да ааһа илик. Бүөккэ буруйа суоҕун биллэр даҕаны туох эрэ кэһиэхтээх санаа арахсан биэрбэт, ол барыта учуутал киһиттэн, кини куһаҕаннык баран хаалбытыттан. Улахан дьиэҕэ киһи элбээн барда, кыыс хотун кэлиэхтээх, Хобороос өһүөннээх сордоох этэ, ол бэйэтигэр эргийдэ быһыылаах диэн кэбистэ Өлөксөөс, онуоха ким даҕаны кырдьык оннук дии түспэтэҕиттэн тохтоон ылла. Кырдьык-кырдьык, миигин бу Мииккэҕэ иирдэ диэн төһө сордообутун билэргит буоллар, кими да киһи диэбэт этэ, эрэ да куһаҕана суох киһи буолуохтааҕа. Кыыс хотун Лаҥкы уола Бүөккэ бары дьоҥҥо холоммотохторо, Баһылай барбыта сөп уонна ити кылааты былдьаабыт дииллэр. Ол да сөп, тоҕо сыыһа буолуой? Мииккэ көхсүн этиттэ, кини мээнэ саҥарары сөбүлээбэт да, тута баттаан буойса барбат, кэнники этиэҕэ Өлөксөөс сыыспытын, киһини аанньа билбэккэ сылдьан уоруйахтыырын. Ноо, дьиэҕэ эбиттэр дуу, көр эрэ, Ылдьаана диэн күп-күөх, киэҥ халадаай ырбааҕытын сабарыйа көтөн иһэр дьахтары тиэхээн тохтотоотаата. Тохтоо, иһит эрэ, үтүлүгүн көхсүнэн сүүһүн сотунна. Тугу быһаараҕыт? Мин ити ыы олорор ынахтарбын өрүү биэриэм суоҕа, суутунан, дьыаланан да киирсиэм. Көлөһүнүм барбыт суола, өлбүттээҕэр тыыннаах ыраах ордук, бу да буолларбын. Айыы-айыы, араас буолан, ол кимтэн ордо сатаатыҥ, мин биир дьахтар баарбын да ордубутум суоҕа, Ылдьаана кэдэрийэн ылаат сайбаарыччы дайбыы турда. Киир, мунньаҕы иһит. Дьон санаата арааһа барыта биир буолан истэ, харалтата суох хаалбыт баайтан хамнастарын аахсыахтаахтар. Сэбиэскэй былаас ону сөбүлүөх тустаах, ол кылларыйан турар кырдьыктаах суол. Мордьо Уус үйэтин үтүөтүн сытан таҕыста. Ити билигин эрэ айыы санаалаах дьахтар түбэһэн олох тэринэн эрэр. Кини хамнаһа төһө буолуон ким аахпыта баарай. Ааныс туран иһэн «Ньургууна тиийэн кэллин» диэн баран ол тылыттан бэйэтэ үөрэн мичийэн ылла. Бары син эргийэллэр ээ. Ааҥҥа киирэн кыбыстыбыт курдук турар Тиэхээҥҥэ кэллэ. «Эт эрэ Тиэхээн, кыыс хотун эйиэхэ үтүөлээх этэ дуо? Олор манна, тоҕо кыбыстаҕын? Өлүөхсүт кэмэ кэлэн» Ама доҕор, мин курдук махталлаах санаалаах бу орто дойдуга баар эрэ, Тиэхээн аҕадьаҕа буолла. Туох биллэрий, ханна баар үһүнүй, мин көрөр-харайар сүөһүбүн бэйэм ылабын, ону хайдах дьаһайаҕыт, өрүү биэриэм суоҕа, бу айылаах буолан баран. Тохтуу түс, кыыс хотун хайаан да кэлиэ, Ааныс. Тиэхээн кулгааҕа сыста түстэ. Тугу түһүүгүн? Түүллээх дииллэрэ. Суох, суох. Ээ, арба санаам бүтэрэ. Күһүн быһыылааҕа кыыс хотун баттаҕын тараанан сыыйа турарын көрбүттээҕим. Чугастааҕы оҕо дьахтар бары субуһан симиллэн киирэн истилэр. Ылдьаана хорохоот аҕалбакка буолбат киһи ибир-сабыр кэпсэтэллэр туохха кэлбиттэрин билбит билбэттэр быһыылаах. Дьон үрдүнэн көрбөхтүү-көрбөхтүү лаҥкы оҕонньор киирдэ. «Бээрэ, били киһибит суох дуу? Ээ, бу кимнээхтэр бачча буоллулар? Һы-һы!» күлэн ымайда. «Мииккэ диибин. Баар, баар. Аны көрбөт буолбут дуу? Туох баарын барытын этиэм, лаҥкы иэдэһэ ууну омурдар курдук култаҥнаата. Тугу этээри гынарын ким да билбэт. Ол эрээри кини киһиттэн ордук буолбата ини, лаҥкыы сир өтө илик киһи тугу булан этиэ үһү, күлсүү буолла, аан диэки баран иһэн тохтоон эргиллибэккэ туран «Эһиги тугу билиэххитий, оо, орто дойду киһитэ куһаҕан өттүнэн эргийэрин, кэп-дьэбэр буоларын, хара үһүөннэрин мин көрбүтүм, мин эрэ» Киниитэ Ааныс лаҥкыны төттөрү эргилиннэрдэ, Мииккэни ыйда: «Баар, ол олорор» Лаҥкыы кэннинэн хаамта, бу дьиэҕэ хаһан эмэ холкутук туттубутун өйдүүрэ буолуо дуо, улаҕатын да аанньа көрбөккө тахсар этэ. «Мунньах!» диэн хаһыытаатылар киниэхэ. «Муҥнаах дээ!» Лаҥкыы Мииккэни одууласта. Кинилэр кэпсэппэтэхтэрэ букатын ыраатта, муҥа суох киһи доҕоор, Мииккэ дьоллоох киһи, мин киниэхэ эрэ Мунньах буолар, Тиэхээн уруккута хатан киһи оҕонньору санныттан тарта. Итигирдиэк, лаҥкыы баһыгыс гынан хаалла. Тугу эрэ этээри сылдьар, Өлөксөөс тыл бырахта. Мииккэ, бэр... Мииккэ, бэркэ дьигэйбит, мин тахсан ыйытабын дуо? Кини итинник игин харахтаабыт суоҕа. Мииккэ мүчүк гынна, дьиппинийэн олордо. Бу бэйэлээх бухатыыр кыыс киниттэн Тээх оҕонньор Ньууралаах Ньукууһа сүүрэн киирдилэр Ньуура элбэх кумааҕыны көтөхпүт аҕалаабыт. Дьиэбэр сырыттым, кумааҕы аҕаллым. Ааныстыын кэккэлэһэ олордулар. Мииккэ оҕонньор уола Ньукууһа Ньуураны кэргэн ылбытыгар саамай улахан үөрүүтэ суруксуттанарга этэ. Ол санаата туолла. Бэртээхэй суруксут буолан абыраан эрэр. Ньуура кини кийиитэ буолуо диэн ким таайбыта баарай? Аҕабыыттаах соһуйан хаалбыттар. Кыыстарын саҥарбыттар үһү да, ону истибэтэх. Ньуура билигин доҕоро дьүөгэтэ элбээн, үөрэн-көтөн сылдьар. Мииккэ диэки көрбөхтөөтө. Хайа, тугу? Бэйэ оттон дьон тылын суруйар уонна этэн иһиллиэ. Араас алдьархайы ааспыт Мииккэ хаһан да ыгылыйан көрбөт, холку киһи. Итинник киһи иһигэр буһуута өссө ордук күүстээх диэччилэр. Сэбиэскэй былаас кыайыаҕыттан Мииккэ бастыҥ киһилэрэ Бүөккэ уол Петр Петров кэлиэр диэри мэлдьи кини салайааччы анарааҥҥыта хаһан эргиллэрэ биллибэт, эргиллэн кэллэҕинэ да биир-икки хонукка уу сүүрүгүн курдук кутан-симэн саҥа олоҕу дьон дьылҕатын кэпсээт ааһа турар. Ол түргэн саҥаттан судургу быһаарыылаах киһи кэпсээниттэн Миккэ иҥэринэн хаалара элбэх быһыылаах. Ол да иһин сыыспыта, туохха эмэ киирэн биэрбитэ биллибэт. Киһи өлөн тахсыбыта да, дьиэтэ кураанах хаалбата. Дьон күө-дьаа буоллулар, Тиэхээн саҥара олордо. Манныга дьэ сөп, былыргыттан киһи барда диэн дьиэни бырахпыт суох, оннооҕор оронун иллэҥнээбэттэр. Анныгар сүгэ быраҕаллар да сыппытынан бараллар. Бэйэ эрэ дьэ диэ, ампаалыктаһымаҥ, дьүүл буолуохтаах, Мииккэ күөдьүйэ түстэ. Элбэх киһи баара үчүгэй, туоһу эҥин наада. Ылдьаана сыыдам буолан абыраат Ылдьаана сыыдам буолан абырааччы. Ылдьаана барбыт-кэлбит бэйэтэ бу кыра томтор ыалларын хомуйа туппат буолуо дуу, киниттэн урут бары толлоллоро, ааспыт сураҕын иһиттэхтэринэ эмиэ ким ыарыйдаҕай диэн буолара. Кэнникинэн атаҕа улам ыараан испитэ, онон улахаттарга, таастарга, булдаакаптарга хос моонньоох аатырбыта. Ол тоҕотун сорохтор билбэт да буоллаллара. Кыра дьадаҥы дьоҥҥо Ылдьаана туох эмэ куһаҕаны эппитэ суоҕа хатан ааһан иһэн ас-таҥас бараҕаттан «Хатыы айнохоо» диэн барааччы этэ. Кини удаҕанын үгүс киһи кырдьыктамматаҕа. Булбута, төттөрү-таары бутуйбута эмтээбитэ барыта үптээх өттө буолара. Онтон сэбиэскэй былаас буолан кыра-хара дьон харахтарын көрөн кэлбиттэригэр Ылдьаана эмиэ үөрбүтэ-көппүтэ. Тиит лип-лип гына үктэнитэлээн киирдэ. Син тэйиччи сиртэн истэн кэлбит, бу дьиэҕэ киирбит-тахсыбыт маанылаппыт ахан буолуохтаах, Хобороос ити ыала суох табыллыбат этэ, арбы-сарбы буолбут олорон дьону эргиччи көрүтэлээтэ. Ылдьаана ыҥырбыта, сорохтору Мииккэ мунньахха көрбөт диэччилэр миигин тыыта илик уонна туох буруйдаах буолламый? Тиит тиритэн ньалҕарыйда, саҥата да кыра дьахтардыҥы «Тугу быһаарсаҕыт? Хобороос иэһин күүһүн аҕыстахха табыллар. Бокуонньук бэйэтэ туохтуу баара дуо?» Тиит хантас гынар. «Ону ким дьаһайар? Ааныс дуо?» Чэчээх, Өлөксөөс хап гыннарда. Эһи кыратык болҕомтолонуҥ эрэ бу. Кэпсэтиэхпит, мунньахха быһаарсыахпыт. Аны урукку курдук биир киһи бүгүстээбэт. Тиит үҥсү турар киһи курдук быар кууһунна, Мииккэни тобулу одууласпытынан утары кэллэ. Туоххут баҕайытай, хаалар малы баайы хатаабыт үһүгүт дуу? Мин бэйэлээх бэйэм кэлин ыларым сөп ини. Бу кыһын эргиттэрээри үс бэдэрдээхпин биэрбитим, онтукабын ылыам этэ. Уонна тугу да атыны көрдөөбөппүн, кырдьыга да мин киниэхэ биир тоһоҕону аспатаҕым дьон билэринэн. Аһан көрүҥ эрэ ампаарыгар баар дуо, үс үтүөкэннээх тириэтэ. Бэйэм таҥныам дии сылдьан мүччү туппутум. Хас орпутуй да ол миэнэ, үс этэ. Дьон дьик-дьах гынан Мииккэлээх Тиити хардарытаары көрбөхтүү олордулар. Тиит тугу этэрин ылыах курдук атыттар да оннук гыныахтарын сөп. Оттон Хобороос бэйэтэ буоллар Тииккэ кини үс бэдэрин туттаран ыыппат этэ эбээт. Ылбытын төннөрбүтэ суоҕа. Өлбүт киһи баайын малын субу ыһан үллэстэн барар сүрэ бэркэ дылы курус баҕайы буолан ким да саҥарбата. Тиит, ампаарга тоҕус бэдэр баара. Кэнники көрбөтөҕүм. Кыһын биир тиийбэт, уонун туолбат диэн куоракка ыыппакка хаалбыта. Кимтэн ылаттаабытын истибэтэҕим. Ааныс туран сытыы баҕайытык тиит диэки көрбөхтөөтө. Үс эрэ буолбатах. Миккэ дэйбииринэн моонньун хотунна. Дьон иҥсэтин хара харамын сөбүлээбэт, дьонтон тугу эмэ ордук ууннарбыта суоҕа, сааһын тухары олоҕо тиийбэт тирии таппат тараһа буолан биэрбитэ. Дьэ диэ, дубук эттэҕик, эттэҕиҥ ити, дьон суут-сокуон хараҕар көстөр туоһун кими, бу мунньах, кырдьыгынан дьүүл буолара сөп, сымыйаны дьүүллүү барбаппыт. Тоҕус, тоҕус, тиит кыракый сүмэһитэ уоһугар тиийдэ. Туоһу суоҕа ол ылсыыны-бэрсиини эмиэ кимиэхэ тыллыы барыахпыт этэй, хоборооһу бэйэҕит билэҕит, тиит өрө тыынан ылла. Сыыспыт ахсаанын таба эппэтэх, ол баарабата, туоһута суохха кыайыылаах кини тахсыах этэ. Дьаакка бэйэтэ укпута, мин хобороос диигин дуо? Тоҕус буолаарай? Итиэннэ тугу кэпсэтэр этигитий? Онтон-мантан элэктиир саҥалар иһилиннилэр. Тиит кэннинэн хааман атах орон диэки барда. Тугу этэрин ким да истибэт хата күлсэллэр. Сонно Булдаакап урукку кинээстэрэ хап-хара тэскэйбит хаппарын аҥар өттүгэр сүгэн ньилбэгин ортотугар тиийэр халыҥ суккун сону дороччу анньынан хас да атын-атын таҥаһынан тигиллибит хоттууһун умса тардынан киирэн кэллэ. Нэһилиэк дьыалата сайылык ампаарыгар ыһылла сытарын Мииккэ хомуйан ылбыта. Кинээс туһунан куоракка илэчиискэлэри кытта сөрүөссэ сылдьан мэлийэн хаалбыт хаптаппыттар курдук диэн сурах тарҕаммыттааҕа. Суох этэ. Тоҕо күөрэйдэ? Тугуй бу? Сиэхсити сибииккэҕэ ыытыахха эбэтэр Ылдьаана маҥан илиитэ күөрэс гынна. Истиинэҕэ туруоруохха, бэйэлэрин курдук. Араас куомуннаахтарыттан үрүҥнэриттэн кэлбитэ буолуо. Саан ханнаный, бассабыыктары акка состорон өлөрбүттэр. Ол эн буолуоҥ, хара ыты көрбөккүт дуо? Эмиэ кэлбит куһаҕан суох буолбат, миигин соҕотох оҥорбут, киһи аатыттан аһарбыт чыыннаах-хааннаах буолан умсарбыт эн тураҕын. Тиит ньылбыс гынан Ылдьаана уунан турар илиитин аннынан аан диэки ааһан дьоҥҥо сөрүөһүннэ. Ылдьаана хаҥас харах кинээс иннигэр хоруйа түстэ. Батталлаахтан бу киһиттэн тугунан ситиһэн булбакка сылдьыбыта. Өй муҥутаан кинилэр кэбирэх сирдэрин син таайан испитэ. Удаҕана суох сатаммат буолбуттара. Эрин, эдэркээн киһини ааттаах чэгиэн бэйэлээҕи атын улууска ааты аатыраары илдьэн баран хаҥас харах дьоно таҥнары тиэйэн аҕалбыттара. Ылдьаана иэстэһэ сатаабыта да санаата ситэ илик. Миккэ, Булдаахап Ылдьаананы уҥа өттүнэн хардыылаата. Мин дьахтары ол-бу чаҕары кытта аахсыбатаҕым, сиидэҕэ иҥнибэттэри баран, моонньо ууннаҥнаата үрдээтэ. Бэйэҥ билэҕин хаста-хаста күүлэйгэ сылдьыбыккын өйдүүрүҥ буолуо. Кыталыктаах илин өттө улахан хоруу тардыыта барыта миэнэ. Былыргыттан оннук этэ. Эн өтөҕүҥ эмиэ, мин аҕам ааттаах хорууну хордорон күөлү ыытан ити бэйэлээх сири таһаарбыта. Байбааскы кинээс ону былдьаабыта. Өссө туох баарый? Хобороостон бэйэтиттэн тоҕо ылбатаххыный? Саҥарбаҥ! Туохтан иирсэллэр диигит? Онтон этэ, ылбатаҕым, кыһамматаҕым дьахтары кытта баран. Онон Миккэ эр киһи эн быһаар, биир да хотуур суолун киһиэхэ биэриэм суоҕа, суут да оннук ууруоҕа. Киһи киэнин былдьаабаттар сэбиэскэй былаас түөкүнү сирэр сири барытын кэрийдим, көрдүм. Холку Микки ыгылыйда ойон турда, санаабатах суолугар түбэстэ. Бу кэриэтин Хобороос тыыннааҕа ордук эбит. Кинини кытта түһүү-тардыы ахсын утарыта көрсүбүтэ элбэх буолуо. Бу атын дьон ииристэ түспүттэрэ кытаанах. Олор, бары олоруҥ, дьүүлү истиҥ диибин, диэн Миккэ доргуччу эттэ. Хаҥас харах кэннинэн тэйэн эрдэҕинэ тиит олох маһыттан ойон туран кинээһи олорто. Дьэ диэ, бу соччото суох үлэ дьээлтирдэнэн барда. Эрэпкиэмнэр диэн кимнээхтэрий? Сэбиэскэй былаас соргутун суута булаллар. Онон сүбэнэн иэх-маах дэппэт, көтүллүбэт уурааҕы ууран туруохтаахпыт. Оннук, иэһи-күүһү ылардаахтары быһааран кээһиэҕин диэн тиит хаһыытаата. Тохтооҥ, Мииккэ эмиэ сирбиэтэннэ. Хобороос да киһи этэ, Дьэ диэ, киһи эбит буоллаҕына оччотугар оттон мастан тахсыбатаҕа уруулаах-хааннаах этэ. Дьон сирэй-сирэйдэрин көрсө түстүлэр. Хобороос уруулааҕын соччо билбэттэр. Икки балыстааҕа иккиэн суохтар. Тиит сирэйэ-хараҕа сытыырхайда, көрүмүөхчэ көрбүттүү Булдаакаба одууласпахтаата. Биирдэрэ ханна эрэ ойон кэбиһиэх хайалаах чолбоодуйда, ханна эрэ баран сайдан эргийбиттии туттар-хаптарда, уларыйбыта көстүбэт. Кыталыктаах илин эҥэ аҥара киниэхэ эрэ буолуохтаах үһү. Хайы-үйэ элбэх ыалга ананан турар. Хобороос да киэнэ баар. Бары Микка айаҕын хам сатарын күүтэллэр. Кимтэн да толлон иҥнэн турбатах хаҥас харах эмиэ Миккэттэн тутулуктаах курдук буолбут, тохтоон истэ олордо. «Ылдьааканы билэҕит? Кэлэҕэй уолу?» диэтэ Миккэ. «Сэбиэскэй былаас быстарбыты дьадаҥыны көрөр-харайар, оттон ити тыл киллэрбит дьон оччо эстибит-быстыбыт буоллаххытына эмиэ көрдөһүҥ, оччоҕо» Булдаакап күлүү оҥостон ымалдьыйда. «Эн сатаан дьаһайыахтаах дьаһайаахтыаҥ доо, сыыһа!» Тохтоо, Мииккэ сутуругун остуолга лик гына түстэ. Ылдьааканы бу дьиэҕэ аҕалыахха. Киниэхэ биэс сыанар ынахта, биир атта, биир оҕуста, чэ үс кыра сүөһүтэ аныахха. Итиэннэ ыал буолан баран сылгыта суох сатаммат, кулуннаах биэтэ биэриэххэ. Хобороос уруута буоларын быһыытынан. Баҕар тыыннаах сылдьыбыта буоллар, ким билиэй, чэ быһаччы быһаарыахха. Дьахталлар көрөн таҥнар таҥаһы, утуйар таҥаһы барытын сэлбийиэххит. Дьэ диэ, эрэпкиэмтэн ким итини сөбүлээбэтий? Микки көрбөхтөөтө. Суох буолла. Оттон туоһуга ыҥырыллыбыттартан ким сөбүлээбэт? Биир тылынан этиҥ, баччалаах киһи күнэ күндү, лахсыһа олоруллубат. Суох, бэйи мин, Булдаакап өндөҥнөөтө. Тохтоо эрэ. Эн тохтоо дьэ диэ, бу эрэпкиэм сэбиэскэй былаас эйиэхэ тыл көҥүллээбэт. Мунньахтаабытыҥ аҕай. Оттон билигин эн тылыҥ ылыллыбат ол курдук. Быраабыҥ быстан турар, бүппүтэ. Бэйэбит көлөһүммүт биһиэнэ диэн туран барытын ити баайы нэһилиэк дьаһалыгар бэриллэр. Бүтүн нэһилиэк кимиэхэ эмэ көмөлөһөр үбэ суох буолуо дуо? Дьон ибир-сибир кэпсэтэллэр. Мииккэ оннооҕор дьахтары, дьахтара Өлөксөөс таайбатах суолун ырытан таһаарда. Урут нэһилиэк киэнэ диэн кумалааннар эрэ бааллара. Кинилэри ыалы кэритэн хоннороллоро. Оттон баай, үп-мал нэһилиэк киэнэ буолан ууруллан-тутуллан турарын ким да көрө-истэ илик. Хаҥас харах титирэстээн ылла. Дьонноору истиҥ, мин этэбин дии-дии илиитин өрө ууммутунан Мииккэҕэ утары барда. Мииккэ тимир курдук хамсаабат, тоҕо эрэ кинээс сабыта харбаан барбата илиитэ кылгаабыкка дылы буолан хаалла. Сири бэйэм сирбин ылабын, ону-маны тыллаама. Баайы малы нэһилиэккэ туттарар сыыһа. Бэйэҕит мэҥ иэстэн кээһиэххит, көрбүт да сэрэйбит да биир. Туо атай, иэстээхтэр иэстэрин төлүүр сөп. Хобороос бөҕүн-саҕын мунньан тугу туһанаҕыт? Уопсай сүөһү Сүөһү буолуо дуо, сиргэ охтон иһиэҕэ, биир-икки ынах үһү дуо? Ааныс туран кэллэ ол-бу диэки көрдө, хараҕа сирэйэ сылырхайбыт. Мииккэ сөпкө эттэ, Хобороос уруута-хаана суох үһү дуо? Кини балта кыыс хотун кэлиэҕэ. Мин кини туһугар баччааҥҥа диэри үлэлээтим, үллэстэр сатаммат, бары сымыйаны этиэхтэрэ. Көрдүгүт дии, кыра-хара киһи иэстээх дуо? Баай тиит иэстээх, кини лардаах үһү. Ону баара алҕаһаан тоҕус диэбэккэ, үс диэбитин кэмсинэн сүүскэ сырбатынаары олорор. Кыра дьон Хобороостон ылардаах этигит дуо? Тоҕо саҥарбыккытый, саҥарбаккытый? Дьэти баар, ким да саҥарбат, ким да буорга киирбит киһиттэн иэс иэстии турбат. Ол киһи сиэрин кэһии, чиччик быһыы буолар. Быстыбыт ойдубут ытаабыт соҥообут элбэх, дьиҥэр кинилэр бары иэстээхтэр. Ити үп бүүс-бүтүннүү кыра дьон көлөһүннэрэ Ааныс тула эргитэлээтэ. Биир да иннэни, биир даҕаны оҕурууну Хобороос кэнниттэн ким да ылбат, барытын ууран турабыт. Уруккубут курдук көрүөхпүт-истиэхпит. Тиэхээн эн хаһааска ылбытынахтарын эмиэ төннүөхтэрэ. Ону ол, ол курдук санаа. Оттон барыта буоллаҕына сөп-сөп, дии оҕуста Тиэхээн. Кыыс хотун баайа, атын кимиэнэ да буолбатах. Бу хайаларай, Модьу Баһылай кыыһа дуу? Хаҥас харах кэннинэн хаамта. Тугуй бу, кырдьык? Дьахтары кытта аахсыаҥ дуо? Куудара Ньукууһа күлэн мөчөөрүйэ турда. Тахса тур, Өндөө иһэн аҕатын көрө түстэ. Хата дьалбарый. Эһиги манна айдаарымаҥ, Ньургуна Таскина баар, хайаан да баар, ааны сэҕирийэн ылла. Кыыс хотун суоҕуттан бу дьиэ эркинэ дэллэйэн хаалбытын тэҥэ. Киһи өлбүтүгэр ким да үөрбэт, оттон мин дьүөгэм оҕо сааһыттан дьон киһитэ этэ, кини кэлэн дьаһайыаҕа. Бээрэ, Мииккэ мичээрдээтэ, ити малы баайы ыһар сатаммат, онон маннык дьону талыахха. Бүөтүр Бөтүрүөп баһылык, итиэннэ Мордьо ууһу, Ааныһы уонна Ылдьаананы, миигин, кинилэр чөмчөттүннэр, сүппүт кылааты буллуннар, сөбүлээччи илиитин уунуох тустаах. Чэ, алтыс. Үс хотуур тэҥҥэ кылбас гынан хойуу окко умсан хаалар. Кыыс хотун бара кэлэ сылдьан манна таарыйан ааһар. Бокуой буллаҕына от охсор. Аҕыйах бугулу туруорбут. Бу сарсыарда манна кэлэрин арай ийэтэ билэрэ. Кини бэҕэһээ киэһэттэн дьон быйаҥҥа тардыһаллар биһиги да диэн кыратык эмэ тохтоон оттуу түһэригэр эппитэ. Киирсиэх буолан баран төбөтүн ыарыыта бэргээн былаатынан хам тардына хаалбыта. Хотуурун сытыылаан баран аҕыйахтык далайан эрдэҕинэ Уйбаан Бэчээтэп уонна Саабыска кэлбиттэрэ, икки эр бэрдэ дулҕа да түбэстэҕинэ төбөтүн лэкэтэн ааһаллар. Уйбаан хотуурун суола киэҥ, ыраас, биир да от кини кэнниттэн туран хаалбат. Саабыска хотуура биир кэм элэҥнэс. Дьааты баран маны диэн дии-дии окумала ыалдьар эрээри бара турар. Уйбаан иннигэр киирэн ыраатан эрэр, оттон кыыс хотун кыракый хотуурунан дьонун ситэн өссө Уйбааны ыгар санаалаах да, халыҥ лаҥхалааҕа иэдэттэ, доҕотторо кэлбиттэрэ үчүгэй, ол эрээри кини дьону үлэлэтиэн дьулайар, ынахтара да иккиэйэх. Ходуһатын дуома күөл кытыыта, тыатын саҕатыттан ылан баран аҥарын биирдэ тэлгэтэн кэбистилэр. Хаалбыккыт, мөлтөх дьоҥҥут, саабыска түргэн Уйбаан баран иһэрин арыылаан кэбистэ, хотуура сыыбырҕаан кыыс хотуҥҥа субуутары кэлэн истэ. Оргууй, кыра хотуур элэс гынан туора ойон биэрдэ. Сэрэн эрэ, эй доҕоттоор, омурҕаҥҥа, саабыска хотуур суола тиксэрин кытта хаһыытыы түстэ. Элбэх киһини ыраахтан ыҥырардыы хаһыытаамахтаата уонна устунан икки илиитин холбуу тутаат иһиирэн сырылатта. Ньургууна, аччыктааһын барда, аһыахха эрэ. Ойуур чоҥолох түөлбэтэ урут бу курдук охсулла илигэ. Төттөрү хааман иһэн үктээтэҕин аайы охтубут талахтар күөрэс гыналлар. Бу сир ходуһа быһыытынан сурукка-бичиккэ киирбитэ суоҕа. Арай биир эмэ сыл чөрүктүүрэ боттуура ону да ортотун эрэ. Кыыс хотуҥҥа ийэтэ били сирбитин көрөр эрэ диэбитэ. Бу сир сыл аайы оттоппот. Тыа иһин дириҥ күөл күөлэ үллэн тахсан, тыатын саҕатыттан ылан кээһэрэ, сорох сыл бадарааннанан хаалан, киһи букатын да киирбэт буолар. Оттон быйыл киһи этэрбэстиин сылдьарын истэн баран, Бочуона саҥас бэркэ үөрбүтэ, ким эрэ киниэхэ сир быһан биэрбитин курдук санаабыта. Сынньаныахха элбэҕи үлэлээтибит, кыыс хотун махтанан эттэ. Кини туһунан араас тылы тарҕаталлар. Эр дьону буор босхо оттоторун иһиттэхтэринэ туох дииллэрэ биллибэт. Урут Кириллиннэр бэйэлэригэр ааҕыммыттара, онтон аны атын дьоҥҥо сыбаан ахан эрэллэр. Тыллара да баранан барыах эбитэ ини. Эчи эрдэтин Уйбаан утаран көрдө. Мас саҕатыгар кыыс хотун ийэтиниин оҥостубут эҥэр отууларын Уйбаан эргийэ хаамта барыта уурбут-туппут курдук отууга маһы сууллаан баран кэккэлэппиттэр. Аны ханна оттуугун Ньургуна Саабыска ыйытта. Арыыйдата бүттэ быһыылаах. Ким билэр, ийэм сирдээҕэ дуу? Саабыска сапсыйан кэбистэ. Кинилэр иккиэн сиргэ тиийиммэтэхтэрин истэригэр хом саныыллар да, тастарыгар биллэрбэттэр. Кыра арыылар бааллар ээ, бочуона саҥас тыыннааҕар арыычча сиргэ от мунньуо этэ, Саабыска күлэн мүчүйэр. Уу баһа киирэн күөл үрдүк кылыһыгар күөрэлдьийэн эрэр Уйбааны көрө түстэ. Киһибит кута хараҕар Өндөйөн-дөйө одуулас түстэ-түстэ дии, соҕотоҕун кэлбэккэбин, Саабыска амынньары тоһутан уот отунна, тыыннаах эбит, күөрэҥниир уол сабычча туттан бүтүннүү баттах иһиттэн көрөн турар. Ньургуна эн арас арыысаны сөбүлээбэккин дии. Тоҕо? Кыыс хотун түргэнник тарааммахтаата, отуутугар киирэн өйүөтүн тууйаһан уонна намчы тордуйалары таһааран хаптаһыҥҥа уурталаата. Киһи дьылҕата араас, эрэйдээх кыыс уонна киһи көҥүлэ. Көҥүл диэн тугун билиэххэ наада. Баҕар дьоллоох буолуо. Холоон уол окко аһытан кэбистэ. Ким тугунан ыалдьарынан. Мин кинитэ суох хайдах киһи буолан сылдьыамый? Эн биир тыл этэриҥ улахан. Мин эйиэхэ оччолооҕу туох барыта сыыһа айыллыбыт. Сир эмиэ, бу сир эмиэ диибин. Киһи эмиэ букатын алҕас. Киһи ис санаатын билбэттэр, киһи үтүөтүн сыаналаабаттар, киһи ырааһын туохха да уурбаттар. Кыыс хотун иэдэс биэрдэ. Саабыска кыыһы аҕыннар эрэ кыыһыран барар идэлэннэ. Салҕан да эрдэҕэ. Үчүгэйкээн кыыс сыыста. Онно орооһон туһа бука суоҕа буолуо. Үтүөбүтүн ааҕарбыт эрдэ, бүгүн от охсубуккун эмиэ хооруйдуҥ дуу, кыыс хотун мичилис гынна. Бэйэҥ Охсубуккун талан туруоран кэбис, биһиэнин тыытыма. Саабыска дьэ биир кыһыйан абаран барда төбөтүн хам туттуммахтаата, киниэхэ тула туох баара барыта дьүдэйэн көстөр быһыылаах. Маккыраччы тыахпын баҕарабын, ыаллар бары иһиттиннэр, оччоҕо хайа бэйэҕитигэр саат буолаарай, мин иирэ да итирэ да иликпин, суох-суох, киһи бүтүн, Ону тоҕо аҥардыах тустаахтарый? Биһиги Арыысалыын хойуккуну кэпсэтэрбит, мэлдьи бииргэ сылдьыах тустаах этибит. Ону илдьэ барыахтара, аны букатын көрсүбэт сирбэр кыйдыахтара. Оо, алдьархайдаах алҕас, мин туох буруйдаахпыный? Урут мантан тугунан ордук этибиний? Барыта тиэрэ, сир, дьон, киһи түктэри айыллыбыт. Киниэхэ тоҕо атын санаа киирбэтий? Дьону тоҕо билбэтий? Ньургууна, мин тулуйуом суох, эт эрэ, бу орто дойдуга хайдах киһи буолуой? Ыкынаачай бэйэлээх Кылбаҥнаан килбэҥнээн мин дьолбун, мин кэскилбин барытын биирдэ тоҕу сотуо. Миэхэ аны инники диэн туох да суох, дьоллоохпут диигит. Мин тугунан дьоллоннум, миигин тугунан дьоллоотугут? Кимиэхэ этиэмий? Ийэм һуох, кини төрүт соҕотох этэ. Оо, Ксения Ньургууна, эн өйдөөххүн, уол ынчыктаан ылла сирэйэ-хараҕа кубулуйан хаалбыт. Мин сүрэхтээхпин ээ, билбэккин, дьэ сүрэ бэрт, алҕаһыыгын саабаа. Ити баар, эн мин испин билбэккин, ол иһин этэҕин. Эһиэхэ күлүү-элэк курдук иһиллэр, оттон миэхэ киниттэн араҕыстахпына, кини мин диэки көрбөт буолан хааллаҕына тоҕо тыыннаах сылдьыахпыный? Киһи сирбит киһитэ, тоҕо күнү ыйы хараардыахтаахпыный? Суох-суох оннук буолбатахпын. Дьон туһугар сылдьаҕын кыыс хотун чиҥ-чаҥнык этэн кэбистэ. Саҥаттан саҥа ыаллар үөскүүллэр барыта оннук, кинилэр иннилэригэр. Эй, атыттарга мин туохпунуй? Бэйэм туспунан хаһан өйдүүгүн, миигин ким саныыр? Кыыс хотун уолу ити курдук муҥатыйбат оҥоруон санаталаабыта ыраатта. Эн биһигиттэн тутулуга суох күн үүнэр, сыл барар, олох устар, уларыйар. Саабыска киэр хайыһан сыҥаҕын өйөөн сытар. Мунаахтык саҥараҕын, мин бэйэм туспунан этэбин. Олох диигин, олох миигиттэн иҥнибэтин билбэт үһүбүн дуо? Арыысаттан да, эдэр Кириллинтэн да иҥнибэт. Бэйэм туспунан дьиҥ сүрэхпин этэбин. Кимиэхэ да ытаабаппын, арай эйиэхэ уонна эн ийэҕэр бочуона саҥаска хайдах тыыннаах буолабын? Тулаайах уолчаан ньүкэн киһи этэ. Ол букатын атын буолан таҕыста. Чөрүктүүрэп курдук киһи уруута-хаана Арыыса Кириллинаны кытта дьаарбайар. Онно аны ким эмэ буруйдаах үһү дуо? Арыыса атын киһини анал оҥостор тоҕо сатаммат буолуой? Арай ол киһи Кириллин буолан хаалбыта эрэ үчүгэйэ суох. Ону киниэхэ этиэххэ сөп этэ да эмиэ табыллыбат. Мунньахха эрэ ол киһи туһунан саҥарсаллар. Оттон кыыс оҕону кыбыһыннарар, аҕатын Хабырыыһы хаарыйар букатын сатаммат. Уйбааҥҥа эт, Ньургунайан дьоллооххун, билиҥҥэ диэри миигиттэн аҕа эрээри кими да сөбүлээбэккин. Ол ордук буолуо ээ. Арай мин Арыысаны ким да ылан бардын. Кыһаллыбат таас дууһаланан хаалыым. Оннук буолуо дуо? Арай дьүлэй буолуум, арай гынан уол күлэн ылла. Мин олус акаары быһыылаахпын дуо? Оччоҕо миигин тоҕо имири-хомуру эппэккит? Уолаттар эмиэ тылларыттан маталлар, эн эмиэ. Кыыс хотун тобугун холбуу кууһан токуруйан баран уоту одуулаһа олордо. Уйбааннара кэлбэт, уоттара хаптайан эрэр. Амынньыары эбии бырахта. Хата миигин бэйэҥ күлүү гыныаҥ этэ, эбэтэр «Ноо, эн эмиэ?» «Ээ, суох-суох» уол олоро түстэ. «Кимий ол? Биһиги баарбыт, эт, кэһэтэн биэриэхпит». Өлөр сатаммат. Хайдах, уол оту ыстаамахтаата, сымыйа, эн, суох-суох холкуҥ сүрдээх. Кыыс хотун биир сири көрөн олорор, уолга эн элэйимэ түксү, мин эйигиннээҕэр ынырыктык хаһыытыам этэ диэн этиэн санаталаата. Күүтэр ахтар баар, сүтэрэн кэбиһэр өссө ордук ыар, кыыс хотун өрө тыынна. Саабыска, ааттаһабын, саҥарба. Эмиэ мин курдуккун дуо? Уол сыылан чугаһаан кэлэн истэҕинэ Уйбаан саҥата «Собо да собо, ыыс араҕас өрөҕөлөөхтөр. Саабыска, манна илим үтүөххэ сөп эбит» Уйбаан илиитигэр тутан кэлбит обургу соботун уолга уунна. Ону Саабыска уокка кыыраппытыгар күл бурҕас гынна. «Бэй, туох буоллуҥ?» Уйбаан тоҕо хойутаабыта дьэ билиннэ. Күөлгэ сылдьар балыгы тутаары сордоспут. Биири син харбаабыт. Мэлдьи бултуур санаалаах да билиҥҥэ диэри илимэ суох, саанан да бултаабыта биллибэт. Сыал ытыытыгар киһиттэн итэҕэһэ суох эрээри куһу-хааһы суулларбыта суох. Уолчаан эрдэҕинэ бултуура үһү, онтон тайҕаҕа түһэн хаалбыт, эргиллэн баран булт диэки хайыһан көрө илик. Кыыс хотун амынньарга ойуолуур уоту көрөн олордо. Кыра да буоллар отуу уота тарда турарга дылы, дьүкөөбүл уотун санатар. Улахан киһи ытыһыгар киирэн биэрбит балык уокка сытар. Балыксыт булчут дьон баар буолаллар. Киэҥ Өлүөнэҕэ сылдьар дьоҕус тыылаах киһи кэрэтик көстөрө. Илимнэрэ да ыраас, улахан этилэр, хотоҕосторо кытта атыҥадыллара, уу кырсынан көстө дьирилээн сытар буолаллара. Кытыы, уу барыта күөх, ол күөх дуолга Василий оргууй эрдинэрэ. Кыыс хотун мунчааран олорор буолан, тыылаах киһи ыраатан киэҥ эбэ үөһүгэр киирэн уу урсунугар куччаан сүтэн эрэргэ дылы буолара. Үмүрүччү үүнэн киирбит хойуу эрээри синньигэс мастаах тыа диэки көрөрдө, манна киһи тыына хаайтарыахха дылы. Кыккыратык хардыылаа да симилэх буолуо. Кыталыктаахха үс киһи доҕордуу этилэр, сороҕор түөрт да буолаллара, онно билигин Ааныс эрэ баар буолуо дуу, үс киһи ханна барбыттарын ким билэрий, үйэлэригэр да ол курдук көрсүбэккэ аасыһан хаалыахтара буолуо дуо? Арыыса кыыс Кириллиҥҥэ эргэ баран суох буолан хаалыаҕа, онтон Саабыска эрэ санааргыыр буолбатах, бары сөбүлээбэттэр, үүнэн иһэр үчүгэйкээн сибэккини хайа эрэ хара санаалаах быһа тардыбытын курдук буолууһу. Илиитэ бытааннык хамсаата, тууйастан үөрбүт күстэҕи тарбаҕын төбөтүнэн ылан туос үрдүгэр уурталаата. Бу ааттаах булчут Саабыска балыга. Ханнык баҕарар отууга кини балыга өйүө буолбута чахчы. Кини күн аайы Алдантан балык сүгэһэрдээх тахсар. Бэҕэһээ аҕалбыт ыала бүгүҥҥүтүгэр бытархай балыгы ылбаттар, оччоҕо аһары баран иһэр. Арай бочуона саҥас күҥҥэ иккитэ да аҕаллар сириэ суох этэ. Араастаан астыыр, ону бэйэлэрэ мустан сииллэр. Өрүс киэнэ дуу, Уйбаан күлэ түстэ. Собо буоллаа дии бастыҥ балык. Дьоно туохтан хараастыбыттарын Уйбаан судургу мугутаан билбэккэ хаалла, кыыс хотун аттыгар кэлэн олордо, туора киһи санаатын куоһары көрбүт суох, кыыс хотун ордук тупсан хараарыччы көрбүт. Балыксыта суох киһи туппутун көрөр да сүөргү, Саабыска Уйбааҥҥа өс саҕа буолла. Тылларынан барыны бары сатааччылары барыларын киэр үүртэлиэххэ баара. Уйбаан ол аайы кыһаллыбат, кыыс хотун өлбүт чэйин тордуйаҕа кутта-кутта минньигэстик иһэ олорор. Сарсын күн ортотугар диэри охсубут киһи бүтүө эбит. Уокка сытар собону кыыс хотун маһынан тарыйан иһирдьэ сыҕарытан биэрдэ. Собону үппүтү көрбөтөҕө. Дьар курдук сыт биллэр. Буокай оҕонньор хохтутун ахтыбыт буолан собо кэҥэрдиилэммитин сөбүлүү санаатаҕа дуу, балыгы сатаан хатарар буолаллара хохту оҥорбут киһи па сахсырҕа сааҕыныа дии Саабыска сирэйэ мырдыччы тутунна оннооҕор миигин батыһаллар ол баҕайылар балыксыт үһүбүн дуо туос тымтайбын төһө да ыксары саппытым иһин Ньургуна Уол нөрүс гынна, чэйин сыпсырыйбахтаата. Бүгүн үтүө күн этэ. Ону баара, оо, маннык бэйэлээх сиргэ киһини муҥнууллар, сахсырҕа, ньаалаҕай курдук. Ким этэҕин? Уйбаан ходьох гынна. Эйигин буолбатах. Бүгүн бэйэ эрэ туох ааттаах этибитий? Туохтаах диигин? Кыыс хоту мичээрдээтэ. Оттон ыалы ыал оҥорбоккун дуо? Оннук этэ дуу, диэтэ Уйбаан. Кини итини умнуо суохтааҕа мух-мах барда. Ньургунаа, дьоҥҥо ходуһа биэрэҥҥин аатыран эрэҕин Саабыска дьэ күллэ. Илин диэки нэһилиэктэргэ оннук суох. Миэхэ махтаналлара сыыһа, мин аҕабар. Эн тугу саныыгын? Коммуната тэрийиэххэ, биһиэхэ бэрт дөбөҥ буолсу. Дьон сатаан бииргэ олороллор, үлэлииллэр, син биир сотору оннук олоххо тиийэр эрээри тоҕо бытаарабыт? Уһун Уйбаан онно аҕа буоллун, оттон оҕолоро бу биһиэнньиктэр туора уһаты барар буоллахпытына, күүстээх киһи хам тута тутталаатын. Оттон кыыс хотун туохпут буоларый? Ээ, ийэ кэриэтэ дуу, кымырдаҕас ыраахтааҕыта ийэлэрэ буолар үһү эбээт. Саабыска саньыйбыт санаатын саҥатынан аһара сатыырын кыыс хотун билэр. Саха дьоно булду тэҥҥэ үллэстэллэр, үлэлэрин дьукаахтарыныын үлэлииллэр, ким күүһэ кыайарынан булар-талар, ону барытын уостарынан буолар. Ревком чилиэнэ бары биир санаалаах буола оҕустулар, хамнас, ас-үөл чааһын санаабаттар. Коммунанан кинилэр сатаан олоруо суохтара дуу, бэртээхэй олох буолуо этэ. Арыыттан тахсаллара дуу? Сааба, сырыттыҥ дуо? Уйбаан ыйытта. Оттон эһиги истибэккит дии, Саабыска кэҕис гынна. Санааҕа ылларар сатаммат. Арба даҕаны Хабырыыстаахха тиийдим. Саабыска уоһа аһылыннаҕына уһун күнү быһа да кэпсиэҕэ. Харыйалаах арыыга ревком баһын быһан биэрбит сирин аайы араас отуулар турбуттар, быыс мастар сыгынньахтаммыт дьон курдук кытарбыттар. Саабыска тыытын арыы тумсугар астаран баран Хабырыыстаахха тахсыбыт, соло булла да Хаадьан Хабырыыска көмөлөһөр идэлээх. Отчуттар күннээбиттэрин көрө-көрө хааман испит, уһун кураан кэнниттэн быластаах оту биһиэнэ диэбэтэх эрэйдээхтэр үлүһүйэн кэбиһэн барбыттар. Отторун түгэхтииллэригэр хас былаһын быһаарбакка мөккүспүттэр, тиэтэлинэн икки өттүттэн ууран испиттэрэ ньолбойон барбыт. Өлөксөй өттө уһаабыт үһү, хаамыылаабыттара аахпыттара аҕыс былас буолбут. Хабырыыс күүстээх киһи кыдамаһыт эбит. Өлөксөй отун үрдүгэр туран Хабырыыс бырахпыт бырахпытын тарҕата сылдьыбыт, үлүскэннээх үлэҕэ отторо улам үрдээн испит кыдамата тиийбэт буолан барбыт. Арай киһитэ ханна да баара биллибэт, ыҥыран көрбүт тула хаампыт, утуйдаҕа куйааһа бэрт үөһэ турар киһиэхэ дии санаан сынньанан күлүккэ олорбут. Хаһыытаан көрбүт, уһугуннараары отун үрдүгэр оту-маһы кыыраппахтаабыт. Киһитэ һоох! Кыдаматын өрө тутан отун үрдүгэр тахсаары харбыалаһан истэҕинэ, ото иҥнэх гынан ылаат халыйан охтон хаалбыт. Өлөксөйө көстүүлээх буоллун диэн тэпсибэтэх, оттон бэйэтэ суох, ото тохтубут өттүгэр сүүрэн тиийэн атырдьаҕынан бурҕайбыт. Киһитэ утуйан дуу, уҥан дуу хаалан баран оту кытта үөһэттэн суулбут буолуохтаах үһү. Сылаас от баттаабыт киһитэ дии-дии отун көһөрө сылдьыбыт. Саабыска тиийбитигэр оннукка түбэспит киһи сатаан да саҥарбатах. Биһиги кэм буолуохпут, ыт төбөтө көмүс кытахтан төкүнүйэр. Иитимньибитин булан баран бу дии-дии оту баспахтыыр үһү. Саабыска эмиэ атырдьаҕынан бурҕайан истэҕинэ, киһибитигэр түбэһээрэй диэбит Хабырыыс атырдьаҕын былдьаан ылбыт уонна икки илиитинэн оту хаһыйбахтаабыт. Доҕоор, чэйдии тахсыах диэн көрбүт Саабыска онуоха Хабырыыс үлтү түһэрдии өһүргэммит. Кыттыгаһын отунан баттатан кэбиспит киһини ким истибитэ билбитэ баарай, Саабыска кыраабылынан кэбиһиилээх оттон тарбаан хаһыйа сырыттаҕына, хара хортуу сиириллэн тахсыбытыгар Хабырыыс «Оо!» диэт окко лаххын олоро түспүт Саабыска киһитин төбөтө чараас баттаҕа от быыһыгар көстөрүн кытта ньылбы тардан таһааран окумалыттан ылан сахсыйталаабыт. Өлөксөй тыыммат даҕаны, эргэ хааһах курдук үһү. Ыгылыйан санныгар өрө быраҕаат көҥүс диэки сүүрэн истэҕинэ, ычча доҕор диэбитин Өлөксөй ыстанан кэбиспит. Уол кэпсээн күө-дьаа буола олордо. Суут-сокуон ханнаный, оонньуу-күлэ олорор дьоҥҥо ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитин курдук туораҥа холоруктаан киирдэ. Бука бары балай буоллугут дуу, туох буруйбар иитимньибин эһэн эрэҕит, ол оҕонньор дьоно баттаабыт атаҕастаабыт эбит буоллаҕына бэйэтин тыыныгар да туруҥ, аны туохха да туһата суох орон көппөҕө, бэйэлээх бэйэм көлөһүммүн Кириллин хотону өҥөйөн да көрбөтөҕө, улахан остуол диэки баран истэ. Кыыһырбыта уордайбыта олус, кыыс хотону тобулута көрбөхтүүр. Үөһэттэн дуу, аллараттан дуу мин ааппар айыллыбыттар кэлтэгэй хамыйахтаахтар бу тугу оҥороллоруй? Тоҕо көрбөккүн, хотун дьахтар? Талаанньыт бэрдэ буолбут халычыабынан сирэйгин саптан олороҕун. Чакыана ийэтин иннигэр түстэ, икки санна ибигирии турда. Ама да төрөппүтэ буолбутун иһин Өндүрэйин күн үрдүгэр баар-суох сөбүлүүр киһитин үөхтэриэ суоҕа. Өндүрэй уоруйах үһү дуо, икки ынаҕынан туох буолуоххун, кээтии чааһа этэ. Туораҥа кыыһын киэр садьыйан кэбистэ остуолу тула олорбут дьоҥҥо тиийэн хорус гына түстэ. Көрүҥ ити, кыыһым кыыһым диирэ аҕай, мин оҕонньорум. Ханна баарый, киһиэхэ сөрүөстэ сылдьар диэн дьахтар быһыыта дуо? Суут-сокуон ханнаный? Бука бары биир бутугас буоллугут дуу? Ким эрэ, ким ойох биллибэккэ барда. Ситэ тэриирэ суох буолан ити киһини булуста дуу, киэһэ аһылыга суох дуу, тээстэрэ батыыһыты чугаһынан куотар ким баарый? Аччыктаан көрөөрү, тырыттыбыт таҥаһы таҥнан көрөөрү муҥнаннаҕыҥ, кэбиҥ кэдирги тардан, мин төрдүбүн ууспун батан, Былыр хос эһэм ыал хамначчыта сурахтааҕа, аҕам байбыта да, баттаабыт атаҕастаабыт киһитэ суоҕа, Кириллин оҕонньор бэйэтин аньыытыгар бэйэтэ сырыттын, сырыттын да буолан Сыттыын, сыттын, кутан-симэн сөп оҥорбукка холонон өттүк баттанан кэбистэ. Халычыап сорудахха барбыта, кини хамнаһын уонна сымыйанан балыллан бүтүн үс сыл хаайыга сыппытын аахсар да санаата суох. Ону ааҕыстар икки ынах эрэ буолбата ини, Оттон Кээтиини атаҕастаммыт кыысчааны харыстаан кини ханна баҕарар тиийиэ, далайга да киириэ. Эх, саамай сөп диэбитэ уонна икки ынаҕы үүрэн аҕалбыта. Кинииттэрэ куобах кулуба кыыһа ол икки ынаҕы талсыбыт, үүрсүбүт этэ. Киниит истигэнин бэркиһээн эрэллэр, тугу эттилэр да оҥорбутунан барар уонна кистии саба дьоҥҥо ородобуойга кэлэ сатыыр. Биир тылы кэпсэппитэ иһиллибэт, хараҕа төгүрүйэн хаалбыт кубаҕай дьахтар. Нарыын-нарыын чараас эрэйдээх, ити эмиэ киирэн иһэн аантан төнүннэ, туораҥа саҥатын иһиттэҕэ. Остуолга олорор дьон хамсаан да көрбөтүлэр, тугу эрэ сүбэлэһэн иһэн күлсэллэр, туораҥа ынаҕар кыһаныа суохтар. Кыыс хотун быһааран кулу, били аттарбын ылбытыҥ, ыраах эриттэргэр үүрдэрбитин курдук дуо? Сирбэр-дойдубар араас кумалааннар симмитин курдук дуо? Ол кумалааннарын туохтарын сиэхтэрэй, кыһын, бэйи, уһун, кимиэхэ да үлэлээбэт буоллахтарына отторун бэйэлэрэ мэҥиэстиэхтэрэ дуо? Өндүрэй хамнаһын ааҕарбыт баар, сэрэн эрэ, Уйбаан Мичээтэ улахан уоһа хамсаата. Эйигиттэн ыйыттым дуо? Тохтоо, мэһэйдээмэ, биһиги эн тускунан тугу да кэпсэппэппит. Дьиэ баһылыгын оҕонньору билэбит, сүгүн олор. Иитинньиҥ эстибэтэҕэ буолуо. Кыыс хотун хараҕар туораҥа хобороос курдук көстөн ылар, тугунан майгыннаһаллар эбитэй, туораҥа кырдьаҕас дьүһүнүнэн куһаҕан. Таһыттан халычыап ойон киирдэ. Дэгэччийэн тиҥилэҕэр эргичийэн эрдэҕинэ чакыана кууһа түстэ уонна тугу эрэ ботугураан эттэ, сиэттиспитин остуол диэки кэлэн эрдэхтэринэ туораҥа олоро түстэ. «Саҥарба эмээхсиэн, бүгүн үтүө күн, саҥа ыал!» Уйбаан күлэр. «Ол баар, Ээхтээ, туораҥа кыыһыттан хараҕын араарбат, ийэ буоллаҕа дии сүрэҕэ син хамсаатаҕа хараҕын соттуммахтаата. Мин оҕом дуо ол? Оо, кэбиис, эриҥ аһаҕас аанынан кээтии ходьойон киирдэ, сири тарыыр уһуун-уһун суугунас солкор бааҕылаах, сирэйэ мыры-мылтаҕар баттаҕын ньалҕаарчы тарааммыт, туораҥа кыыс хотуҥҥа анаан бочуона саҥаска биэрбит көмүс биһилэҕин күндү тааһа хамсыыр, ньолбойорго улаатарга дылы, Хотоҥҥо сырыттаҕына Кээтии сирэйин-хараҕын өйдөөн көрбүт суоҕа, бэрт холку, ыраас мөссүөннээх эбит. Кээтии кэнниттэн Мочуона саҥас бигээн үктэнэн киирэн иһэрэ көһүннэ. Туораҥаны хараҕын кырыытынан кылап гына көрөн баран Кээтиини батыһа турда. Манна уруу, дьол буолар, Уйбаан дьонун кэриччи көрөр. Ханна барда киһибит? Кэлиэҕэ билигин, диэтэ Кээтии чуолкайдык. Туораҥа тугу да саҥарбакка өрүтэ тыыммахтыы кэннинэн хаамта. Хамначчыт кыыс эрэйдээх маннык буолан тахсыбыта түүл курдук. Кээтии бүгүн ыал ийэтэ буолар. Бэйэтин баһын бэйэтэ билинэн сөбүлүүр олоҕун оҥостуоҕа. Онуоха бигэтик быһаарынан сирэйэ-хараҕа сытыырхайбыт. Кини ыал буолара дьикти соҕус. Ким да маннык буолан тахсыан билбэтэҕэ тэҥнээҕэр саастыытыгар барар үһү дуо? Дьиэ-уот диэни тэриммэтэх Дьаакып оҕонньорго эргэ барабын диэн дьону соһуппут. Хаҥас диэкиттэн лабыах Өлөөҥкө таҕыста. Кини кэнниттэн ньалҕарыйбыт Дьаакып оҕонньор иһэр. Туртаҥнаан көстөр аталаас ырбаахылаах бэйбириэт ыстааннаах, икки чанчыгынан сэбирийэн түспүт кыырыктыйан эрэр баттаҕа хаптайбыт, суунан-тараанан ууга умсан тахсыбыт киһи курдук буолбут. Туох-туох сах буолалларый? Туораҥа көрбөхтөөтө. Оҕонньорбут Тун Дьаакыап диэн баран күлэ түстэ. Саабыска кыһыл былааҕа тэлээриҥнэтэн ааспытыгар туораҥа хаптас гынна. Ол икки ардыгар барыларын илиилэригэр кыра кыһыл былаахтар баар буолан хааллылар. Табаарыстар, биһиги бүттүүн үөрдүбүт саамай кэрэ санааны санаан туран, кыыс хотун улахан кинигэҕэ хара бэчээти лап гыннарда. Бука бары үчүгэйи эрэ өйдүүр күммүт буоллун, Үөрүҥ-көтүҥ, инники өттүбүт сырдык, биһиги кээтиибит эҕирийэн ылла. Биһиги Дьаакыппыт ыал буоллулар. Бу икки киһи дьоллорун холбууллар советскай былаас биир саҥа ыалын бу кинигэҕэ улахан суолталаах сокуон кинигэтигэр киллэрдибит. Бырааһынньык, үөрүүлээх күн. Урукку курдук ким да кыһайан атаҕастаан баттаан туран тэрийбэтэх ыала. Саҥа ыал, дьоллоох ыал. Кыыс хотун дьонун көрө түспүтэ. Бары остуолу тула турбуттар. Туораҥа аан диэки сыҕарыйбыт аа анньы да баар аҕабыыт аҕабыыта суох диир саҥата иһилиннэ. Дьоҥҥо сору-муҥу аҕала олорбут баай аймаҕа баттыгастаахтар самнар бүгэр кэмнэрэ кэллэ. Кээтиини быыпсай хотонуттан сэбиэскэй былаас ороон таһаарда. Көрүҥ, көҥүл дьахтар, кээтии хайдаҕый? Батараактары батталтан таһаарар туһугар күүспүт баарынан охсуһуохпут. Кириллинэ, үөрэхтээх уолгун Игнатийы бой, Буруйа-аньыыта суохтары өлөрөр-алдьатар уорар-талыыр биэлэйдэри кытта иҥнэри үктээн иһэр. Кыыс хотун сүрэҕэ өрүкүйдэ. Ити дьахтары көрүөн да дьулайара. Иҥэ тэтэрдээх хараҕа чаҕылыйан барда. Тохтубут хааны хас таммаҕар тиийэ төлүүрэ кэлиэ. Ону иһит, умнуохтара суоҕа, бар дьон иэстиэхтэрэ. Уйбаан Бэчээтэп кыыс хотун диэки эргиллэ түстэ. Бүгүн үтүө күн, Бочуона саҥас тыл бырахта. Кыыс хотун, туораҥа аан чанчыгар тайанна. Ийээ, кырдьык, кыыс хотун эргичис гынна, улахан кинигэни остуолга уурда, харандааһын тутан турда. Дьаакып, Кээтии, эһиги ыал буоларгыт саҥа үйэ, советскай былаас биэрбит көҥүлэ, дьоло, үтүө ыал буолуҥ, бу манна ол туһунан илиигитин баттааҥ. Кээтии улахан кинигэҕэ төҥкөйдө, харандааһы ылан көрөн баран суруйбутунан барда. Онтон Дьаакып оҕонньор даллайан кэлэн, ыыс араҕас ньалҕарыйбыт сирэйин үрүҥ былаатынан эргитэ Сотунна харандаас төбөтүн салаан ылла уонна ыга баттаан биир бэрт улахан буукубаны туруорда. Бочуона саҥас мичээрдии-мичээрдии Кээтиини үс төгүл уураата. Оо, көмүөр көт куһаҕаны уруккуну барытын эргэ туйах кэриэтэ туура тэп. Аны ыал ийэтэ буоллуҥ. Сааһын тухары оҕо, олох дьолун билбэтэх киһи эйигин бүөбэйдиэ, күҥҥэ көстүбэтэх былыттаахха патах диэн эн буолуоҥ, эйиэхэ дьон ымсыырыахтара, табан дьаһаммыккын. Тус-туспа дьон холбоспоттор, кэм тугунан эмэ маарыннаһар дьон биир буолаллар. Эһиги бииргит, ырааскыт, туох да аньыыта-харата суоххут. Мин киһим Борокуоппай хааһы баар буоллаҕына ньуоска суох, ньуоска көһүннэҕинэ хааһы мэлигирдиэхтиирэ. Эһиги иккиэ буоллугут, таайыам, кээтии. Сир симэҕэ ситэн-хотон сириэдийэн ис. Бочуона саҥас былаатын төбөтүн хараҕын сотунна төбөтүнэн кээсити үөрүүбүттэн. Сэттис. Оһох кыыма намтаан, уот умуллан эрдэҕинэ күһүҥҥү хараҥаҕа ыҥыыр аттаах киһи дибдигирэтэн кэлбитин ыаллар көрбөтүлэр. Арай мэлдьи таһырдьа аалыҥныы сылдьар лаҥкы оҕонньор одууласта да саҥарбата. Ханнык ааны аһарын билэр хоноһо буолла. Чуо Хобороос улахан дьиэтин диэки хаамта, саппыкыта таһырҕаан ылар уонна эмиэ тохтуур. Ону лаҥкы көрбөтө, эгэ истиэ дуо. Уруккута манна дьиэлээх киһи өр сылга тэбиллэн хаалан баран эргийдэ. Тымныы, чыбдах киэһэ олус хараҥа. Дьиэ-уот соччо араарыллан көстүбэт, арай чүмэчи кылам гынан ылар. Ким да утары тахсыбатаҕыттан Василий Матаркин тымныы салгыны эҕирийтэлээтэ, тоҕо бачча долгуйарын бэйэтэ да ситэ-хото билбэт курдук. Кэпсээниҥ, хайа эрэ муннуктан киһи саҥата иһилиннэ. Биир чүмэчи остуолга турара улахан дьиэни аанньа сырдаппат. Василий үрүҥ былаатынан сыҥааҕын моонньун сотунна олох маска олоро түстэ, кэтэҕэ дөйөн ылла дуу. Уһун синньигэс кубаҕай киһи кини иннигэр чырбайан турар. Хаһан, ханна көрбүтүн эбэтэр ким итиччэ ыран-быстан хаалбытын өйдүү сатаата. Манна хайа ыал олороруй, лаҥкыылаах суохтар дуу? Кубаҕай киһи чараас омурда култаҥалаата. Сир үрдүгэр эҥин эрэйдээх дьон бааллар. Эппэт кэлэҕэй киһи буолан биэрдэ. Кинилэри аһынар сөп, ол эрээри тугунан барыларыгар көмөлөһүөххүнүй? Василий көхсө түөһэ бүөлэнэн ылар киһини аһары хаамта. Уҥа дьиэҕэ ким баарый? Ту-ту-ту, то-то, икки илиитэ илибирэс буолбут эбии чүмэчи уматан баран су-су-су диэн иһэн сабы тыынан кэбистэ. Чүмэчитин эмиэ уматта уонна тэйиччи тута-тута «Э-э, эй, эй, эй!» Түксү, саҥара сатаама, тыл быһаҕастарыттан Матаркин тугу да өйдөөбөккө уҥа дьиэ аанын тэлэйэ баттаата. Хараҥа дьиэ иһигэр дьон сырсарга, барыгылдьыһарга дылылар, кимнээхтэрин да билбэккэ ааны саба анньан кэбистэ. Биири эрээт, манна ханнык этэрээт баарый, кыһыл дуу, үрүҥ дуу? Кэлэҕэй киһи тарбаҕа адаарыҥнас буола түстэ, туга этээри гынарын ким билиэй, икки ардыларынан сэнэх соҕус таҥастаах мотоҕоно курдук кыргыттар уолаттар сырсан таҕыстылар уонна муннуктарга түһэн сүтэн истилэр. Атын киһи суоҕун таайан Василий ааны эмиэ аста. Ыҥырыы уйатын тоҕо тарпыт курдук оҕо саҥата эймэннэ, төбөтө эргийтэлээн ылла. «Тохтооҥ!» диэн хаһытаата уонна урут хаампыт-сиимпит, сыппыт олорбут дьиэтигэр киирдэ, оҕолор мэлийдилэр, аан сабылынна. Эмиэ ньим гынан хаалла. Кэлэҕэй киһи остуолга чүмэчи туруорда, остуолу тула эргийдэ, сотто, эргэ дьиэ иччитэхсийдэ, истиэнэлэрэ хараара өспүттэр. Василий бокуойа суох хаамыталыыр, сэлээппэтин өрүтэ кыыраппахтыыр. Бу хантан кэллин олох маска олоро түстэ. Мин эйигин ап ап аймаҕыым ча дьаа баара. Урут Хобороос маннык уруулааҕын төрүт билбэт этэ. Сатаан истибэтэххэ холонон иһиирэн ылла уонна саҥата суох олордо. Хобороос малын, баайын бу киһи ыллаҕа, сөҕө санаата өссө уйадыйарга дылы гынна. Барытын сокуоннайдык туттуҥ дуо? Соннук кэлэҕэй киһи кубулунар курдук эмискэ судургутук этэн кэбистэ уонна билбэт киһитин одуулаата айаҕын атан иһэн тохтоон хаалла. Оо, тот ханнык да киһи олордун, хайа да суутуурдун, ону ирдэһэр бокуойа суох ааһан иһэр да буоллар ыйыттаҕа. Баай барыта киниэнэ буолуохтаах этэ, ону бу тыыннаах сырыттаҕына атын киһиэхэ биэрбиттэр. Ол сыыһа. Итиэннэ киһилии киһи да буолбатах. Манныктарга бас бэриммит, кинилэртэн итээбит курдук тахсар. Букатын Туга да суох бу дьиэни булбута да баайа улам үллэн-хаҥаан испитэ. Оннооҕор билбэт ыалыгар тиийдэҕинэ кинилэр сүөһүлэрэ турар буолара. Баайга токко анала суох эбит буоллаҕа. Бу дьиэ куораттыы тэриллэн турдаҕына куһаҕана суоҕа. Сыҥаах баттанна өр олордо, эҥин-эҥин тыла суох тар баһылыыр кэмнэрэ үүммүт эбит, оннук буолуохтаах этэ, эмискэ сиппииринэн сиппиллибит тэҥэ. Бу эргэ дьиэни, маллары, баайдары бурдук кылаатын эбэтэр кэбиһиилээх от курдук кытарарга биэрбит да буоллар син эбит. Ким да суох. Кыыс хотун манна сүүрбэтэҕин-хаампатаҕын курдук. Улахан мас дьиэ тоҕо туруохтааҕый, туох ордук харыһыктаах үһүнүй? Оҕо көтөҕүүлээх суон дьахтар сыбдыйан киирэн кэллэ, эттээх-сииннээх ханнык баҕарар ыал ийэтэ буолуон сөптөөх дьахтар. Бу эн киһиҥ дуо, Василий күллэ, тыла суох дуу? Дьахтар кэннинэн хаамта өһүргэннэҕэ уонна тулаайахтара этибит ээ, манна Мииккэ диэн кыраны, дьадаҥыны араҥаччылыыр кырдьаҕас баар. Баҕар билэриҥ буолуо, атын нэһилиэктэн булан аҕалбыта. Ылдьаака эрэйдээх уруулаахпын диирэ уонна баран суруктаан-бичиктээн биэрбитэ ол киһи Мииккэ. Эй, Ылдьааканы тыла суох диэмэ, тыллаах-тыллаах убайын тулаайахтарын хомуйан сылдьабыт, хайыахпытый, киһи күөмэйигэр да аас барбат, бэйэбит икки кыралаахпыт, оттон тулаайахтар сэттиэлэр, сэттэ киһи. Ылдьаака эрэйдээх бука диэн баалаама, туох наадалаах тугу этэрдээх этиҥиний, бу таҥара биэрбитин бүтүн дьиэни тутан, сүөһүгэ-аска тиксэн таҥнар таҥастанан дьэ харахпытын көрөн эрэбит. Ылдьаака курдук аһыныыр киһи суох, урууларын ханна да хаалларбат. Түксү дьаҕа дьахтарыгар мордьойдо. Василий дьиэни эргийэ көрдө, бу суон бороҥ бэрэбинэлэр киниэхэ чугас истиҥ курдук буолан хааллылар. Дьахтар махтанар саҥата кулгааҕар сылыйан итийэн дууһатыгар тиийэн ылла. Бу дьиэҕэ тохтуур өй суоҕа. Манна кырдьаҕас лаҥкы оҕонньор баар буолуох тустааҕа. Ол оҕонньорго эрэ наадалаах этэ. Кинини көрсөн баран холорук түһэн ааспытын курдук ойута туруохтааҕа. Манна олорбут кэмин куһаҕан түүл кэриэтэ умнуох тустааҕа да бу кэллэ. Күн-дьыл хайдах буолан иһэрин таайа сатыыр иллэҥэ суох. Эр бэрдэ аппана аҥхайы үрдүнэн ойутааччы, оттон сорох ханна тиийэн тимис гынан хааларын билбэт. Матаркин дьон билиитинэн сыанатынан оннуктартан туспа аналлаах үчүгэй төлкөлөөх киһи буолуохтаах. Кыыс хотун туһунан туох иһиллэрий? Биһиги мээнэ дьоммут туораттан кэлбиппит ээ. Дьону аанньа билбэппит, дьэ сыстан эрэбит да ол бэйэлэрин ыалларын курдук көрүөхтэрэ дуо, бииргэ үөскээбит диэн улахан. Бэйэбит сирбитигэр дьадаҥы эрээри дьонноох-сэргэлээх буоларбыт, Ылдьааканы бары сөбүлүүллэрэ, бокуонньук да дьиэтигэр киирбит диэн. Иккиэйэхпит буоллар айахпытын син булунуо этибит, кыыс хотун туһунан тугу да истибэппит ээ, эн бу хайа диэкиттэн сылдьаҕын? Василий хатан Саҥалаах намыһах суон дьахтары сөҕө көрдө, хараҕа сүрдээх сытыы өйдөөх, баайы-малы тутан баран кураанах айахха тарҕатан кэбиһэр дьикти дьон буолан биэрдилэр. Оччо элбэх оҕону иитэ ылбыт киһи суох ини. Хо-хо-ки Ылдьаага хоһооно суох саҥарарын кытта дьахтар харытыттан харбаата. Бэй, тоҕо тураҕын дьиэлээх киһи кэлбитин кэннэ таҕыыс, ампаарга, кыра ампаарга илгиэлээмэхтээтэ да биирдэрэ хамсаабата. Улаата сүрдээх дьоммут, тугу билэбит биһиги, кэбис чэ, сыгынньахтан дьиэҕэр кэлбит киһи Биһиэхэ биир муннугу хааллардаххына да сөп, дьол буоллаҕа дии бэйэ бэйэҕинэн тиийэн кэлбитиҥ. Бокуонньугу төрүт да көрбөтөх киһибин, мин тугун билиэмий? Баар, кэлэҕэй киһи эттэ, сир-дойду атын-атын. Аны дьахтара эр киһи, эр киһитэ дьахтар буолан хаалбыт дьоҥҥо түбэстэ. Мичик гынан ылла, Хобороос манна тыыннаах сылдьара буоллар, хаадьылаһан да кэскилиҥ итинник буолуо диэбит киһи тоһон ылыа этэ. Кини олоҕор олорон хаалбыт дьон көстөр дьүһүннэрэ быһыылара-майгылара киһиттэн чиэски, Онон Матаркины хомпуустуур үөҕэр үтүрүйэр, түрүйэр курдуктар. Ааһан иһэбин, тиэтэйэбин, суу бардым. Лаҥкы кырдьаҕас тыыннаах ини, хайа дьиэҕэ олороруй? Су манна биһигиттэн аҕыйах хаамыы илин. Суох, күтүө. Ылдьаака тугу эрэ эритэ сатаан кэтэҕэ кэҕиҥнии турда. Василий дьигис гынна, Хоборооско туох да сыһыана суох буолбута ыраатта, ону маннааҕылар бары бэркэ билэллэр, атын сиртэн кэлбиттэрин дьэ өйдөөтө. Аны ханнык эрэ кэтэбил турара буолуо, сэлээппэтин кэппитинэн чараас хара бэрэстээҥкитин тиирэ киэптээбитинэн ойон турда. Кыыс хотуну билэҕин дуо? Аа, Ылдьаака уҥуох бүгүнүн үтүлүктээх илиитинэн харбаан, анньыалаан, тардыалаан барда. Ылдьаака эрэйдээх эппэҥнии түстэ. Субу кинини мэлитэн эрэллэрин курдук ыгылыйан өрүтэ тыыммахтаата. Сураҕа биллэр дуо? Эчи суох биллибэт дьахтар саҥата иһилиннэ. Би-би-би-биллэр, Ылдьаака дьахтарын диэки дьүккүс гынна. Ханна баар үһү, ханна? Ылдьаака иирдиҥ дуо, тугу билэн этэҕин эчи чүүччэйэллэрэ да бэрт куттанабыт. Василий Ылдьааканы ыытан кэбистэ, кэлэҕэй киһи кэтэҕэ эрэ чохоҥнуур, элбэҕи этиэн баҕарар быһыылаах тарбаҕа сараҥнас. Кимнээх тоҕо куттуулларый, манна кыһыл этэрээтэ баар дуо? Саалаахтар ким билэн эрэ сэбиэскэй былааска хобороос уурумньу көмүһүн булан биэриэхтээхтэр үһү. Тула хастылар тоҥор инибит кутуйах курдук, истиэнэбитин кытта үүттээтилэр, биир кэм кэлэ тураллар да булбаттар. Булбаттар, Василий эргичийэ түстэ. Оннук кыһанар буоллахтарына эһиэхэ хобороос симэҕэ кириэһэ биһилэҕэ суох дуо? Ону биэриҥ ээ, ол да сыаналаах буолуо. Тыый, бокуонньук бэйэтэ илдьэ барбыт. Анита бэрт буолаани ама хаһа турдахтарай. Былдьаһыа үһү дуо Василий сонньуйда. Ыллыннар ээ. Тыый, өлбүт киһини хостуу турдахтарай уурумдьу көмүһэ сүппүт үһү. Онтон тэптэрэн үрүҥ хараҕын өрө көрбөтөх курдук этэллэр. Мин тугун билиэхпиний? Хаһан сүппүтүй Илдьаака соҕотох хаалбытын кэннэ дуу? Оннук быһыылаах дьахтары атаҕастаан ыллахтара чугас эргин улахан уоруйах суох, туох ааттаах түбэстэ буолла дьэ өлүүлээх көмүс эбит. Василий Макарович көхсүнэн типпэхтээтэ түргэн тыллаах дьахтар онтон тэптэрэн диэн эппититтэн улаханнык долгуйда, түөһэ тиийбэхтээн ылла. Хобороосканы кини туох да сыһыана суох. Дьон ону билэллэр. Кинилэр икки ардылара ырааппыта тэйбитэ өр буолла. Кинини аһыйбат, арай дьиибэтэ баар төрүт туга да суох дьон кимтэн чэгиэнник сырсан сырса сылдьаллар. Оттон ол дьахтар өлөр күнүгэр кылаата муспут баайа суох буолан быстарбыт дуо? Киэр хайыста дьиэни тула көрбөхтөөтө. Эһиги да быһыыта искит үөннээх диэн хаһыытыы ыһыста. Суох ол сыыһа тахса ойуох. Бу дьиэттэн ыраатыах тустаах. Манна кыталыктаахха тутуллара суох буолан турар киһитэ. Кыыс хотунтан сурук баар дуо? Баар. Ханна, кимиэхэ кэлбитий? Ээ, эн суруккун бутуйбуттарын айдаарбыттар үһү, ону этэр. Ылдьака кыыс кэлэрин олус кэтэһэр. Һы, баар? Ханна? Сирэ биллэр дуо? Су-су-суох. Да, барыта биллибэт. Бу сир ааттыын үчүгэй улуу көтөр тохтоон ааһара үһү. Манна кыталыктаахха мин бука олохсуйа кэлэрим буолуо. Онон бэйэ дьоно тугу да кистээмэҥ. Суох. Хараҥа халлааҥҥа онон-манан сулустар дьиримнэһэ турар буолбуттар. Улахан дьиэҕэ Матааркин алҕас киирбитин кэмсинэ саныы-саныы Дьүлэй лаҥкы оҕонньору кытта кыталыктаах хараҥа хонуутугар атын сиэтэн бытааннык хааман истэ. Балай да барбахтаан баран лаҥкы тохтоото. Мин уолбун үчүгэй диэтиэҥ, кулгааҕын Василий оройугар даҕайан сэлээппэтин ньаҕаччы баттаата. Бүөккээ, ээ, өйдөөтүм, санааҕын хамсатыма, мин да биир. Кинилэр букатын аҕыйах тылы кэпсэттилэр. Василий сирэйэ итийбэхтиир, кыыс хотуну ыйыталаһыан санаталаата. Лаҥкы истэрин ханна да манна бары билэр буолуохтаахтар. Уолу сэрэнээр хаса суох баайы, ол оннугар мин моойдоох баспын эн баайгар уурабын. Ону иһит. Мин киһибин, кытаатан саалаахтарга холбоомо, үрүҥ буоллун, кыһыл буоллун. Ээ, сөп кытаатан дьэ, саараама, миигин кытта кэпсэтэр да киһи суох. Хобороос мөҥөрүн этэрин суохтаан эрэбин. Оҕолор кытта тугу баран, аата, күнүс да кэлбэт буолаҥҥын, ыраата баран сэлэһиэ этибит. Туох диигин? оҕонньор нөрүйэн кулгааҕын Василий уоһугар хамсаста. Тиэтэйэбин дээ, буолуо, бырасаай, мин эйиэхэ барытын этиэм, билэбин диибин. Ээй, ол муҥнаах туһунан буолбатах, уурдараргын этэҕин дуу? Саараама көмүһү миигиттэн атын икки атахтаах иннинэн сирэйдээх туппат мин эрэ. Уйулҕам хамсаата, бэйи-бэйи, ити баай, Ханна да хамсыа суоҕа эрэн мас курдук ээ, туох диигин арай бэйэҥ кэлбэтэххинэ дуо, ол төһөөҥҥө диэри буолуох баҕайыный, ыраатаҕын дуо? Аа, биллим арай эн эдэргин, чэгиэҥҥин тоҕо итинник саҥардыҥ? Буолуо ээ, мас да баттааччы хайа даҕаны хаара Хайа даҕаны хаара, ээ мин тугу ол билэммин уолум эрэйдээх ытыы сылдьабын, кини миигин баһылык оҥостубатаҕа атын-атын. Көр иһит, ол буолуо мин иэһим, оччоҕо төлүүгүн. Хэгэттэйим сыыһа били мэлийбит кыыска дылы буолара дуу, тохтоо, туох диигин? Ээ, кыыс хотун кэллэҕинэ кэпсэтиитэ суох туттаран кэбиһэбин, оннук диигин дуу? Бу барахсаны, эн ол иһин ууран сырыттыҥ дуо? Ити кылааты, ол туһугар тыыннаах диигин дуо? Суох, суох, кыыс хотун сибэтиэй дууһа, кини сонно мэлийбитэ, суох. Өлөн, өлөн. Түүн үөһэ чугаһаан эрдэҕинэ улахан күөл кытыытыгар кытыытынан сиэллэрэн Василий урут тохтоон ааһар ампаар дьиэтигэр тиийэн кэллэ, кыым кытаран олорор, утуйа иликтэр, атын сэргэҕэ баайан баран холумун холкутатта, сонно көтөн түһэр санаа суох, тоҕо эрэ толлорго дылы. Толлорго дылы дуу. Арааһа, манна кэлбитин кэмсиннэ. Уруккута буоллар, Мииккэлээххэ киирэн күө-дьаа кэпсэтэ, үөрэ-көтө олоруо этэ. Билигин оннук буолбатах. Бу соҕотох дьахтар. Ылдьаана удаҕан олоҕо. Урут киниэхэ киһи элбэҕэ суох буолара. Оннооҕор дьукаахтаммат этэ. Олус илистибитин дьэ өйдөөтө. Илиитэ-атаҕа намык курдук буолбуттуу, өйө-санаата Дьиэ ааныгар чугаһаан эрдэҕинэ түннүк сырдаата, чүмэчи уматтылар, аттаах киһи кэлбитин саха ыала эндэппэккэ билэр, чугас эргиннээҕи сонно көтөн түһээччи. Оттон ыраахтан сылдьар киһи дьиэни-уоту үмүрү тутан хомуйа түһүөхтэригэр диэри тэбэммитэ, оҥостуммута буолан бэйэтин биллэриэхтээх. Ааны арыйбытыгар көмүлүөк оһох аттыгар турар илги-талгы барбыт суп-суон дьахтар бытааннык эргиллэн көрдө. Хайыы, Баһылай, Ылдьаана күлэ-үөрэ көрүстэ. Кэпсээн кэбис, ханан ханан сылдьаҕын бу? Дьоҕус дьиэ иһэ барыта уурбут-туппут курдук, ас сыта, дьиэ сылааһа киһи муннун уоһун кычыгылатар. Сиикэй маҥан дьахтар диэн Хобороос этэрэ эмиэ өйдөнөн кэллэ. Ылдьаана ордук тупсубут курдук дьикти дьахтар. Кими да аттыгар чугаһаппат кындыа буолара. Оннук олордоҕо дуу, атын киһи баара биллибэт. Василий этэ-сиинэ эмискэ ирэн-хорон дьиэтигэр кэлбиттии өрө тыыммахтаан кэбистэ. Бу дьиэҕэ аһыыр аас, ыраас утуйар таҥас баар буолуохтаах. Баҕар үчүгэй дьахтар кини диэки хайыһыаҕа, күлүм аллайан көрөн-истэн дьэргэлдьитэн бу тиийэн кэллэ. Урут бултуу сылдьан сылайдаҕына манна тохтоон ааһара. Ылдьаана дьиэтигэр киһи көҥүллүк тыынар, дубук-табык санаммат. Василий аҕыйах тылы кэпсэтэн баран саппыкытын уһулла, халыҥ куллукатын оһох аттыгар олох маска тэниттэ. Сылайан иһэбин. Көрөбүн, көрөбүн дии оҕуста Ылдьаана. Дьону бары итэҕэтэр удаҕан дьахтары ким да утары көрбөт буолара. Балбаара манна эбиккин дуу, көмүс бэйэлээхпин сүтэрдим дии сылдьар оҕонньоруҥ ханнаный, Василий күллэ. Лаҥкы уруккута буолбатах, кыыһыран кыынньан турар идэлэннэ, онон Балбаара тыынын тэскилэтэр сирэ бу, уола хайдах сылдьара буолла? Петров дуо? Сүүстэн биири талбыт курдук үчүгэйдик сылдьар, үлэлиир, харчы да баар буолла ини, ону билбэтим. Аныгы киһи харчыта суох ханна сылдьыа баарай, Василий Лаҥкы олус да кырдьан тоҕо түһэн хаалбыт ээ дии санаата. Сырдыкка көрбөтөр да оҕонньор уларыйбытын билбитэ. Сирэйэ барчыстан букатын атын киһи. Хаамара сүр ыарахан, сыарҕалаах от көһөн иһэрин курдук. Киниэхэ саамай кичимэлээҕин олоҕун инникитин быһаарар кылааты туттарбыта. Ол элбэх сыаналаах көмүс. Чугаһынан кини курдук баай киһи суох, ону билигин биллэрэр сатаммат. Будулҕан саҕана кумуна туттуннахха сөп. Аһыырдаах таҥнардаах эрэ буоллун. Балбаара, уолуҥ эргиллиэ диэри чэйдэ ылан ис бу харчынан сиэбиттэн кумааһынньыгын ылан аахпакка эрэ быһа тутан балай да халыҥ харчыны уунна. Мин, Балбаара, хойут да эһигини умнубат киһибин. Лаҥкыга биир да солкуобайы биэрбэтэҕэ. Кэпсэтии ыраатан барыах этэ, киһиттэн хамнас ылбатах дууса тиэрэ түһэн да кэбистэҕинэ тугу гыныаххыный? Кыра да манньата суох ылынан хаалбыта быдан ордук. Балбаараҕа өссө элбэҕи биэриэ этэ да дьон уорбалыахтарын сөп. Оҕонньор туохтан киҥэ алдьанна буолла? Һии, ол кэпсээннээх буолуо дуо, Ылдьаана сонньуйда. Ойуун буолаары түүн сатаан утуйбакка, арааһы түһээн үөтэн тахсар үһү. Наар суох буолбуттара туойар дииллэр. Бэйэтэ чугаһаахтаата ини, үөдэни ыатарара буолла. Кини ойуун буолуо дуо, пахыы, Балбаара киэр хайыста, ыалдьар ини. Куһаҕан киһи тойомсуйарга бэрт, дьиэтин иһигэр киирдэ да оҕус буолан мөҕүрээбэт эрэ. Ылдьаана ас тардан дьигиһийэ сырытта. Василий кини хаамарын көрө-көрө тэһийбэккэ дылы, дьахтар намыын буолуон сөп этэ остуолга үрүҥ арыгы дьиримнии түспүтүгэр хоноһо үөрэ санаата, сонно бытыылканы моонньуттан ылан үс үрүүмкэҕэ кутта. Хаһан да маннык сымнаҕастык сылаастык аһаабатахха дылы эгди буола түстэ, Ылдьаана син киһи киһи курдук остуолун аттыгар тохтоон олордо, Василийга арыгы төбөтүгэр тахса охсон чэпчээн барда. Оннооҕор сылабаар күлүгэр ньимсиллэн олорор Балбаара тэйгэҕэр иэдэһэ сырдаан хаалла. Оҕонньоргун моруу гыныма, барар инигин Барыа-барыа, хоно эрэ кэлбитэ, тыын ыла түһэ. Ылла дуу, Василий күлэр оонньуур. Кырдьаҕас киһини аһынар харыстыыр сөп, аны өлөн хаалыа. Оннук ээ, уола биллибэт, ахтара да бэрт, Балбаара быһаарда. Ол киһибит баарыгар аҕабыт да киҥэ-наара арыы курдуга. Василий кулгааҕыттан саҥа-иҥэ сүппэт буолбута ааһа түстүн ким да билбэтинэн манна бүк сиргэ кэлэн көччүйэ түһэрэ үчүгэй. Аттыгар ааттаах дьахтар Ылдьаана күөгэйэн олорор, удаҕанын оннук-маннык хомуһуннааҕын уруккуттан итэҕэйбэтэ этэ. Аны кэлэн оннооҕор улуу ойууттар таҥастан устан дьоҥҥо сымыйам этэ диир кэмнэригэр Ылдьаана иччилээх эҥиннээх буолуо дуо, кини хомуһунун урут баар да курдук саныыр эбит буоллахтарына олох дьалхаана сотон ааспыт буолуохтаах. Манна им-дьим, ханна ханнык да этэрээт баара биллибэт, ол үчүгэй. Өй-санаа сынньана түһэрэ наада. Ылдьаана кыыс хотун туһунан тугу эмэ этэрэ күндү буолуо. Матааркин тута баттаан ыгылыйан эппэйэн барбыт киһи да сүрэҕэ тиҥийбэхтээн ылар. Бу дьахтар хайаан да истэр-билэр буолуохтаах. Ылдьаанаттан ордук чуор кулгаахтаах чугаһынан суох. Кыыс хотун хайа диэки баар үһү Ылдьаана, Василий эмискэ ыйытта. Ыраах кыйдаабыттар дуу? Аахайбатах курдук аһыы олордум уонна эппиэтин да күүппэккэ дылы сири дойдуну кэрийдим, баарын истибэтэҕим ханна эбитэ буолла, сурук кэлбит үһү дуу? Ылдьаана туран солуурун илээрдэн таһааран ыдьырыччы буспут сыалаах сылгы этин хотордо. Куруук бэлэм чэйдээх түргэнник буһар астаах буолааччы. Балбаара сылабаар күлүгэр түһэн санна көхсөрө бото курдук буолан хаалла. Кини кыыс хотун аатыттан да куттанар эбит. Тоҕо оннугун Василий билбэт. Ылдьаана дьүөгэтин көхсүн имэрийтэлээтэ уонна сандаарыччы көрө түһээт, Хобороос бокуонньук салайа туппута таас аймах мэлиппитэ күөрэйэн тахсыбыта диэн суоҕа. Арай быайан эргийдин, эйигин сүтэрэн бэйэдиин мэлийдэ. Ылбыттарын төннөрбөт дьон этилэр, ыыппыттарын төттөрү ыҥырбыттара суоҕа. Өйдөөх, мэйиилээх бэртээхэй кыыс оҕо көстөн баран сүттэ. Баар курдук этэллэр, сурук кэлбит этэ да, кырдьыга сымыйата биллэ илик. Василий өрө тутан испит үрүүмкэтин төттөрү уурда этэ-сиинэ дьырылаан ылла. Ылдьаана онно эмиэ аньыылаах-харалаах буолан баран итинник этэ-тыына олороро толоос. Киһиэхэ суобас диэн баар буолуохтаах. Ылдьаана ону тоҕо өйдөөбөтүй? Матааркын көҕүс түстэ. Аан дойдуга итинник дьоннор баалларын тухары олох көнүөн сатаммат. Ону ким барыта билэр. Иэстэһэр, ситиһэр, ээхтэрин этитэр сөп. Олохтон, дьонтон ол эрэ кыыс суорума соруктаммыта. Оо, олус ынырык, араас баар. Эр дьон кэргэннэрин үөрэн кэбиһэллэр. Хам тутан олорон хатыһынан таһыйаллар уонна эмиэ бэртээхэй дьон буолан сылдьаллар. Василий бэскитэ силир гынна, оннук кири-хоҕу, сору-муҥу хайдахтаах дьон тулуйаллар, оҕус курдук халыҥ тириилээхтэр дуо? Мытааркин оннук буолбатаҕа буолуо да суоҕа. Дьон бары тоҕо сымнаҕас майгылаах төрөөбөттөрүй? Буруйа суохха өстүнэр диэн тугун Ылдьаана Билэҕин дуо, Ньургуна тугу оҥорбутай? Суох. Оччоҕо Василий үрүҥкэлээх арыгытын түһэрэн кэбистэ. Буруйдаахтары суох гынар сөп, оттон буруйа суоҕу Ылдьаана өрө тыыннаах хара, хара хараҕар чүмэчи уота кылбаҥнаан ылла, остуолугар төҥкөйдө. Кини туһунан этэр дуо? Василий сирэйин хараҕын одууласта, онтон сытыары сымнаҕас тылынан саҥаран барда. Үйэ уларыйда, киһи эмиэ. Ону сорохтор билэ иликтэр. Билбиттэрин да иһин мииннэрин тартарбаттар. Ол сыыһа. Саҥа олох биир эрэ киһи анала буолбатах. Мин кыыс хотуҥҥа кыра да буруйум суох, туоһу баар. Ааныһы билэр инигин, киниттэн истиэххин сөп. Таастарга, Булдаакаптарга билигин да эйэлэһиэ диэмэ, ону өйдөө уонна миигин саҥар. Оччону истибитим. Оччолоох сордоох үйэҕэ олорбуппут. Эрдэ төрөөбүппүт. Билигин аньыытаҕарата суох оҕолор дьоллоноллоро дьэ кэллэ. Оттон син сыһыаннаан игин Василий иэҕэн ылыан баҕарар. Наар биири ыйыта эргийэн кэлэ турдахха хайа да киһи кырдьыгын этин барааччы. Ханна баар үһүнүй, тыыннаах эрэ буоллун, ол урукку аастын. Ыалларбар мин туох да куһаҕаны оҥорботоҕум, таҥараҕа үҥпэт этим, билигин ким үҥэрий, сөп буолбат дуо? Баайдары кытта тылбынан-өспүнэн кырыыспынан туруулаһарым. Оттон билигин дьон хайдах буоллулар, кэтэхтэрин имэрийэн эрэллэр дуо? Эн өйдүүгүн, үөрэхтээх киһигин. Мин онно тугум буруйай, хата, эрдэттэн билэр сүрдээх дьахтар мин эбиппин буолбат дуо? Дьадаҥылары, кыра-хара дьону тылбынан-өспүнэн эмтии сатыырым. Онно туох баарый? Сорохтор аҥардас санааттан өлөн-сүтэн бараллар. Ону халбарытар буоларым, үтүөрбүттэр элбэхтэр. Барытын өйдөөх киһи Мииккэ билэр. Билигин мин эрэпкиэм силиэнэбин ол баар. Кыыс хотун ханна баарын билэ иликтэр, кыһаналлар, көстүөҕэ. Эрэйдээх акаарычаан уолчаан сыыһа тутан бараҥҥын тугу да саҥарба, эргэ барбыта ырааттаҕа буолуо. Балбаара, эн истибитиҥ дуо, Ньургууна ханна баар үһүнүй? Эргэ бардын ээ. Балбаара сирэйэ кытарбыт, хараҕа улааппыт. Олох маһа хаачыр гынна, эр киһи диэки кырыктаахтык көрдө. Оҕонньоро тыа кыылыныы сарылаан куттаабыта элбэх уонна өссө бастаан утаа кыыс хотун суох буолтун кэннэ түүн туран оҥостон олорон онолуйан ытаан барара. Онтон барытыттан саллан хаалбыт ыарыһах муҥнаах биир да тылы кыайан эппэт. Ньургууна тыыннааҕын туһунан Балбаараҕа санаа суох, оҕонньор оннук лахсыйа сылдьар. Кини биир кэм аһыйар, оннооҕор Хоборооһу көмөн кэлэн баран «Ээ, буолуохтаах буоллаҕа, кинитээҕэр эдэр барахсан, кыыс хотун мэлийбитэ» диэбит үһү. Василий сирэйэ-хараҕа улам сырдаан барда. Кини үрдүттэн икки дүлүҥ биирдэ түстэ буолбат дуо? Биирэ кистии сатаабыт, дьулайбыт баайа уурулунна, кытаанах илиигэ киирдэ, иккиһэ үчүгэйкээн кыыс оҕо субу дьэргэһийэн киириэх курдук буолла. Мин ол эр киһиттэн куттаммаппын, оннук суолга үктэнэн турабын, Василий күллэ. Киһи уларыйар диигин. Мин эмиэ урут дьонтон толлор-саллар этим. Оттон үөскэ киирэн истэххэ син дьон дьон курдуктар, чыыннаахтар, хааннаахтар да туох ордуктаах буолуохтарай? Ылдьаана, кыыс хотун мин дьахтардаах эрдэхпинэ сөбүлээбитэ. Мин кинини эр киһилээх даҕаны буоллун, таптыыбын. Ол аараттан көстүбүт киһини толуннарыаҥ суоҕа. Ханна үһүнүй? Эйигин ким сөбүлээбэт этэй? Мин эмиэ, Ылдьаана Балбааратын кууһа түстэ. Эн сөбө суох дьахтарга кэлэҥҥин, алы ала сал алы сылгы буолан сылдьарыҥ. Ньургууну тоҕо таптаабат буолуой? Василий соһуйда. Ити дьахтар тылыгар туох диэн булбакка олордо, атыны кэпсэтиэн санаата. Сарсын барыам этэ, киэһэтигэр төннөрөн аҕаларыҥ буолуо дуу, тохтуур инигин, ханнык да иччи сааттан куттанар. Мин саалаах сылдьар буолан турабын. Үчүгэй өттүнэн көстүбүт дьоҥҥо баһа-атаҕа суох тыллаһын тыллаһан барыахха айылаах буолла, барыта бэрт, мантан ордук табыллыбата табыллыбыта аҕыйаҕа буолуо, мунар-тэнэр да кэм элбэх. Сээркээн сэһэннэри булуон, инники өттүн көрөн билэн биэрэр өйдөөх дьону кытта кэпсэтиэн баҕарар идэлээх. Ылдьаана билигин олох олорор бокуой суох, кэмэ оннук, иннибин көрөн кулу эрэ, ааттаах удаҕан. Ылдьаана курус гына түстэ. Балбаара күлэн мычаарыйда, аны Ылдьаананы ким да ити курдук ааттаабат, уларыйан турар. Сытыы тыллаах чоруун дьахтар Мииккэ оҕонньор аҥар кынатын курдук. Нэһилиэккэ советскай былаас буоларын кытта бастакы мунньахха удаҕаны суохпун диэн тыл этэн дьону соһуппута. Онтон ыла олоҕо атын хайысхаланна, ол үчүгэй. Мичээрдээбэккэ көстөр киһи аны суох. Бары ытыктыыллар. Ол дьол буолбатах дуо? Тохтуур инигин, Ылдьаана халбарыс гынна, күлэ-үөрэ саҥарда. Баҕар өлүөҥ, саалааҕы саалаах тоһуйар баҕайыта. Василий Макарович холуочуйан истэҕин аайы көхсүтүгэр Көхсүгэр хомурдуос хаамар буолан барда. Кыталыктаах уларыйбыт, манна Мииккэ оҕонньор уонна Бүөккэ уол курдук ким да суох. Ол дьону кытта туруулаһар, мөккүөһэр кини эрэ. Балбаара утуй мученица, диэтэ сыттыгын сахсыйбахтыы турар балтаҕар дьахтарга. Уолуҥ уйусхах ат курдук. Халыһытан иһэр суол иһэр суола да. Туох диэтиҥ? Балбаара эргилиннэ. Ии, саҥарба, төрөппөтөҕүҥ иһин быһа-хото этэҕин дуо? Балбаара сүрэҕэ, сүрэҕэ, Бүөккэ үтүө киһи буолбут, эн уларыйбыккын, буккуллубуккун, онон тохтоо, сынньан, бу улахан күөл, халыҥ тыа эйиэхэ үчүгэй үһү санааны биэриэхтэрэ. Мин курдук сордоох дьахтар суоҕа, олохпун алдьаппыттара, иннибин быспыттара, хаарыаннаах киһибин мэлитэн. Оттон билигин кимтэн да итэҕэһэ суохпун көр, дьүдэйбиппин дуо? Хата төлөһүйдүм ээ, Булдаакап обургу эмиэ тиийэн кэллэ. Арай кини өлүөн баҕарбытым. Уу, сүрүн, Балбаара куттанна. Ылдьаана күллэ. Кини итини баҕас омуннаата. Кинээстэн көннөрү иэстэһэр эрэ баҕалааҕа. Тугунан эмэ кинини самнарар туһугар ааттаах хаартыһыттары киниэхэ ыйан ыытара, сүүйэн бардахтарына биир-биир үрдээбиккэ дылы буолара. Муус ситэ тоҥо илигинэ дьону кигэн Булдаакап сылгыларын ууга түһэртэрэн турар. Дьахтара ыарыйдаҕына тиийэн бэйэтин үрдүк аатын үөтэн ыллаан-туойан кэлэрэ. Балбаара, Бүөккэ үчүгэй уол, мин киһи оҥорбутум, кини биһикки утары көрсүөхпүт суоҕа. Бүөккэ ыраас киһи, суола эмиэ оннук буолуо, Ылдьаана Василий саннын таптайда. Сыыһыма, киһичээн, алҕаһаама, акаарычаан. Аһынабын даҕаны, мин эйигин хаайан кээһиэм, кэлгийиэм, ханна да барыаҥ суоҕа. Бүөккэттэн арахпыт буоллаххына, хына алдьархайга киирдэҕин. Сэрэн диибин, сэрэн сордоох. Василий сыҕарыс гынна, соһуйдаҕа. Кытара сиэрбиккин кыһыл буолкун дии, Петров дуу ол эн дуу, мөлтөх буоллаҕына өстөөҕүҥ да туһалыаҕа, оннук буолар. Эйигин бары билэллэр Бүөккэ эрэ буолбатах, буруйу оҥорботоххуна манна тохтоон хааллаххына хайа да күн тумнубат өйдөөх туруору киһи, өлөр-хаалар күҥҥэ киһини Бүөккэ өрүһүйүөҕэ уонна тугу этиллиэй, дьахтар диигин, мин тэһи көрөбүн, Дьахталлар эр дьону бэркэ билэллэр, оттон эр дьон хаһан дьахтар хайдаҕын билэр буолаллар, Ылдьаана күлэн-үөрэн барда. Икки аҥытыллаһа олорбуттарын да иһин үчүгэй курдук. Эн кэллэргин билбитим ээ. Кыыс хотун ханнаный, тоҕо миигиттэн эрэ саһарый, Ылдьаана үтүө дьахтар буолуоҥ буоллар, Ньургунаны бул, ханна баарый, кинини манна ыҥыр, оччоҕо барыта биирдэ арылыс гына түһүө, муммутум, тэммитим да ааһыа, Истэҕиэн Ылдьаана үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн, кинини буллар, күүтүөм, төһө баҕарар өр буолуом, биирдэ баран эттэххэ мин кимиэхэ да хантараакка киирбэтэҕим. Суох ээ, манна баттаҕыҥ өссө тупсубут хойдубут дуу, Ылдьаана Василий бэскитин өрө имэрийбэхтээтэ. Эрэйдээх уолчаан, эйиэхэ билигин да сабырыйар дьахтар наада, ону өйдөө. Ылдьаана саҥарба, мин киһиттэн итэҕэһим суох буолуо, өйдөө, аһыыр астаах. Ону ким билбэтий, Ылдьаана күллэ аһалла, иирээгиттэн атын уонна хараҕа тэстибэтэх барыта билэр-көрөр, эйиэхэ баар. Эһиги маҥан дьахталлар бары Василий Матаркин уолугун тимэҕин төлөрүтэ сатыыр, тыына ыгыллар, илиитэ бытыылкаҕа тиийдэ. Дьахталлар олус өйдөөхтөр, бары аакка тимириҥ. Ылдьаана ити тылтан өһүргэммэт бэйэтэ да эппитэ ахан буолуо, күлэ түһэн баран арыгы кутунна. Тугу кимтэн иэстээҕин, баайгын хайдах гыныаххын билбэккин дуо? Сытыйыа диигин, ону баҕас биллим. Дэлэҕэ удаҕан аатырыам дуо? Сүбэлиэм этэ, бэркэ диэн. Тугуй ол, бэйи, эн да хара көлөһүн атын киһиэхэ иҥмэт халтарыйа турар. Василий көрө түстэ соһуйан холуочуйбута ааһан хаалла, эмиэ уруккута эргийиэхтээх дуо, хаамыы киһитэ этэ, ол куһаҕан олус чэччик, бу орто дойдуга үпкэ-аска наадыйбат баар дуо, харчы киһиэхэ барытыгар наада, Ылдьаана этэрэ да сөп, үчүгэй дьахтар лаглайан олорор, кини өйдөөх, мындыр киһи, Матааркин махтаныан баҕарда да, туох диэҕин булбата, кууста иэдэһиттэн уураамахтаата. Эн олус үчүгэйгин ордук тупсубуккун мин туспунан доҕоччуок Түксү, Ылдьаана сымнаҕас илиитэ кини иэдээн баттаҕын имэрийэр. Өйдө Ылдьаана өйдөн төйдөн биэрэйдэр бэртэр диигин дуо? Суох, букатын сыыһа. Эн кинилэр диэкигин дуу? Оччо биһигини барыбытын кырыыгын. Эн оннук буолуоҥ суоҕа. Кэбис, Ылдьаана хараҕар уу бычалыйбыт ааттаһан барда. Оскуола улаатар, аны урукку буолбатах, онон мантан барыма, аны букатын сыстыма. Оччо уруккугун бырастыы гыныахтара. Василий улам намтаан иһэр курдук Ылдьаана өйүн-санаатын сөхтө. Мин билэбин. Тугу? Кыыс хотун тыыннааҕын. Сөпкө эттиҥ, тыынар хамсыыр да кыһыл бэрдэ буолуо, ону саныы-саныы ол-бу диэки хайыс. Кыыс хотун, Бүөккэ уол Василий өрө тыыммахтаата. Мин кинилэргэ утарылаһар үһүбүн дуо, атыттар бааллар эбээт. Арай уоллаах кыыһыҥ эйигин батыспат, киэҥ суолга турбут буолуоннар диэн Ылдьаана өссө эбэн этэ тыын олордо. Ити олуурдаах тыллаах дьахтарга Василий Макарович чахчы баһыйтаран барда. Нус-хас куттала суох олорору ким сириэй? Оннук кэм бу киһи олоҕор баара, сынньалаҥ кэрэ да эбит. Куоракка уонна ыраах улуустарга сылдьыбыта. Онно араас аймааһыннар таарыйбакка тумнан ааһан иһэллэрэ. Хантан эрэ күөрэйбит мааны киһини учууталы ким да олус иҥэн-тоҥон барбат, барбат этэ. Бу охсуһуу иэдээннээх кэм Өлүөнэ көмүөлүн курдук кими да тыыппакка ырааҕынан өрөһөлөнөн устан хаалыа дуо, ол биллибэт. Кимнээх эрэ утарыта турустулар, ким кими баһылыыра, ханнык суут-сокуон үөскээн тахсара Василий Макарович өйүгэр санаатыгар киирэрэ ыраах быһыылаах. Оттон сороҕор бэйэтэ да кэлэн ылааччы. Кини киһиттэн итэҕэһэ суох, таҥнары тардар, төттөрү сиэтэр туох баарын бэйэтэ да таайбат. Ону эмискэ Ылдьаана быһаарда. Кыһыл көмүс суолун кэлэс гынна оччоҕо Баһылай иһит Түксү, Василий Матаркин кыыһырда. Ону кытта бииргэ сүрэҕэ дууһата кураанах хобордоох курдук тыаһаан-ууһаан талыгыраан ылла. Кини э, соҕотох буолла дуо? Бу сири өҥөс гына түһээт, оннук туллан хаалбыт курдук санаммыта. Петя ииппит Үөрэппит уола киэр хайыста, кини олус тыйыс, чиэски майгыланна, тыла баар, тыл өй, хамначчыт батараак дьонтон ураты киһи таҕыста, ол эрээри киниттэн санаата арахса илик, тумнубат, суох хайдах сүтэрий, хаһан буолара биллибэт, ыпсыылара оннооҕор чугас сылдьан кыттыбатаҕа. Ылдьаана мин эйигин таптыыбын Ахсыс, бочуону саҥас эрэйи билбит киһи үтүө кэм кэлиэхтээҕин иһиттэҕинэ тугу да саҥарбатар да үөрэ түһэрэ. Оттон билигин ол атын өттүнэн эргийэн эрэрин истэн, куттанарыгар уҥуоҕа босхо барар. Бу кыракый балаҕаныгар кими да тыыппакка олорбутун да иһин, ол кини үрдүгэр халыйан иһэр курдук. Барыылаах, кэлиилээх сиргэ акыы матыыһыт олоҕор көһөрөөрү гыналларын өрүү буолбат, бэйэтин уйатын өһүөтэ, баҕаналара, оннооҕор эргэрбит эркиннэрэ эдэр сааһын өйдөтөллөр. Онуоха эбии аны кэриэс-хомуруос буоллаҕа, Борокуоппайа санныгар сүгэн таспыта хас маһа бүтүннүү кини көлөһүнэ, манна сытан суох буолбута, ол барыта хаһан да сүппэт бэлиэ. Акыымы арыы эрэ тарда, өрө тардааччы кини этэ. Билигин да олус саҥаран бардахтарына ээ, хаһан көннөрөөрү диэбитин кулгааҕа эрэ истэр. Ол кини дьиэтэ букатын кураанах туран хаалбыта буоллар баҕар барыа этэ, оттон билигин онно киһи элбэх, икки сөбүлүүр дьахтара Кээтии уонна Өлөөҥкө сууйу сото олороллор. Итиэннэ хайа мунньахтара, кэлии-барыы үгүс, ол үчүгэй. Ханнык да дьиэ-уот иччитэхсийэ түстүн да өтөх буолбутунан барааччы, Бочуона саҥас ким да дьиэтэ оннук кураанах хааларын ыараханнык саныыр. Көрдүгэниттэн икки ыаҕайанан уу баһан тахсан иһэр, бу бэйэтин хонуутугар киһитиниин солоон оҥоппут сирдэригэр холкутук хаама сылдьар. Күһүн ыраатта, хаар түһэр кэмэ ааста да сир хара, күөл мууһа өссө көҕөрөн көстөр. Оттон Алдан эбэ ириэнэх үллэ томтойо сыттаҕа. Бэрт күн буолла, Бочуона саҥас дьиэтигэр киирээт, сылабаарын үрбэхтээтэ: «Тоойуом, тохтуур, сынньанар инигин, күөс өрө түспэккэ дуу, Ньургу?» Бараары олоробун, тиэтэйэбин ийээ. Ийэ төһө да бииргэ олоруон, хонуон, өрүөн баҕарбытын иһин, кыыһа соло булбат. Ити хантан эргийдэҕэй? Быраабаттан буолуо дуо, Өлөксөйү этэбин. Туох да охонуну истибэтэх курдук, арҕаа ыалга бара түһэн кэллим. Онон оттон этэҥҥэ буолаа инибит туох диигин тоойуом? Быраабаҕа диигин дуу, кыыс хотун соһуйда. Суол барыта быһыллан турар, үрүҥнэр субу бүгүн да туола түһүөхтэрин сөп. Иҥэ итийбэхтээн ылла. Быһыы-майгы кытаанах. Манна соҕотох Кириллин оҕонньор суоһурҕанан бардаҕына дьик-дьах буолаллара, оттон аннарааттан бүтүн этэрээт ааҥнаан иһэр, ханан, хаһан маннык тиксэллэрэ биллибэт. Сорохтор таайыыларынан уунан кэлиэхтээхтэр, эмиэ да букатын таарыйбакка ааһыахтарын сөп. Ол сэрэйии таайы тугу билиэй, ийээ, онно киһи тиийбэт. Ол бэтэрээттэн төннүбүтэ буолуо. Ноо, Бочуона саҥа салҕалас илиитинэн хаҥас диэкиттэн тэриэлкэлээх көбүөрү аҕалан уурда уонна эргиллэн иһэн «Тоойуом, оо, аньыы баар ини, сүрэҕим хамсыыра бэрт, Чакыана эттэ, туоххут саатай, эр дьон сэриилэһэллэр дииллэрэ, урааҥхай истибэтэх суола». Чакыана ырытта дуо, ол аата үчүгэй эбит, кыыс хотун туран иһэн төттөрү олордо, истибэтэх буолуо этэ, ийэтэ эмиэ аймаммыт. Оонньоото ини ийэ, билбэккин дуо, Аны кинилэри холбуохпут, сотору уруу буолуо, Өндөрөй көрдөспүтэ, барыта бэрт, диэтэ кини. Ийэтин сирэйин-хараҕын көрүөн дьулайар, ким маннык кэми күүппүтэй? Бары да дьон олоҕун тупсарар эрэ туһугар охсуспуттара, ону атын өттүттэн күөрэйдилэр. Хайыахпытый, араарабыт, тээстэрэ патыны буллун. Тоойуом алдьархайдаах суол, ол саа мунньалларыгар эҥин кыттыма, туораа кэбис даа, дьахтар киһи саата суох сылдьыа. Ой, иэдээн тыыннаах буолан, уруу диэхтиигин ээ, Чакыана уйулҕата хамсаабыта олус, сааларын тутабыт диэт көтүтэ турда. Бэйэ бу туох-туох баҕайытай, хайдах киһи хара буолабытый? Кыыс хотун бүк түстэ, ырыы-ыраах эбиттэрэ буоллар ордук этэ. Ийэ айманара ыалдьара ыарахан, баттык, кинини тугунан уоскутуоҥуй? Тула ыаллар кэпсииллэр, оннооҕор Чакыана саҥара охсубут. Кини үтүөлээх киһи, ыалтан ылары баҕас тоҕо эттэ? Кыыс хотун мунаарда, кини сөпкө кэпсээтэ дуу, оннук да буолуо. Мөлтөх сүрэхтээх ыалдьар киһиэхэ субу ыган истэхтэринэ кистиир сыыһа дуу, сэрэтэр ордуга буолаарай? Сааны аҕам булларбыта, оннук, ол ыал киэнэ диэн кыра. Ити баар ээ, Бочуону саҥа саҥаллайда. Оҥорон баран охтубут эбит дии, оо, буолуо тукаам, ол хаһан? Кириллиннэр, Акыымнаах Хобороос, Булдаакаптар бары биирдэр, туох да атыннара суох. Кинилэр курдуктар элбэхтэрин тухары сынньалаҥ бука суох буолуо ийээ, арай самыннахтарына. Үрүҥнэри илдьэ иһэллэр, кыра-хара норуоту кыртараары. Һуу, Бочуона саҥас кыыһыттан истибэтэх тылын истэн охтон түһэ сыста. Ама хайа үлүгэрий, буруйа суохтар эмиэ дуо? Араара барбаттар. Баҕар атын аартыктаныахтара, оччоҕо син биир биһиги курдуктары. Ол ордук буолуо баар дуо, үлэһит дьон бары биирдэр. Тылыҥ-өһүҥ тоҕо кытаанаҕай, тоойуом, кинилэри ким хотуо баарай? Ийээ, бэйэҥ ыйыппытыҥ дии, мин кырдьыгын эттим, кистиэм суоҕа, букатын суох буоллахтарына сатанар. Эчи араах тоойуом, Бочуона саҥас кыыһын кууһан ылан сыллаамахтаата. Бэйэм туспар куттаммаппын эн тускар, сэрии диэн эр дьоннорго. Биэбэкээм, эн туораа кэбис, мин эйин ыраах, бүк сири булларыам, Бочуона саҥас кутталыгар буолан, кыайан да таабата, сирэйэ кубарыйан барда. Кыыс хотун көмүскэлэ суох ыарыһах киһини олус аһынар. Ийэтин саннын имэрийбэхтээтэ, уҥуох түөһүгэр төбөтүн анньан олордо, тугу этиэн булбат. Баҕар бу түүн эбэтэр сарсын арахсыахтара. Ол хайдах буолара биллибэт, оннук суостаах кэм. Өс-саас дириҥээн турар. Урукку тойоттор утары охсуспуттары тара кинилэргэ үтүөнү санаабатаҕа, ону төлөһөр күн тиийэн кэлэн истэҕэ. Эдэр сааска өлөр-сүтэр төһө да хомолтолооҕун иһин, дьону норуоту суптуу уулаабыттар өрөгөйдүүллэрэ ордук алдьархай. Ийэтэ хас хардыытын аайы ааттаһа сатыыра, ону истибитэ буоллар билигин нэһилиэк дьоно советскай былаас үчүгэйин дьиҥнээх бэйэлэрин көҥүллэрэ кэлбитин билбэккэ олоруо этилэр. Сир айдааныгар харайалааҕы түҥэппит кэннэ ийэтэ икки нэдиэлэ сыппыта. Оттон билигин Бочуону саҥа сонун устан иһэн тимэхтэнэн кэбистэ. Тоойуом, мин үтүө тылбын, оо, айыы таҥара эргиллэн түргэнник аан диэки барда. Мин атахтарыгар үҥүөм, истэр этилэр. Буоллун, сордоох дьахтар мин. Ийээ, бэйи тохтуу түс, тылы-өһү истиэхпит. Бүк түһэн ботугуруу-ботугуруу тугу эрэ суруйар кыыһын диэки көрдө. Табаары барытын оттон түүлээҕин, диир оргуйдук. Ийэ кэннинэн хааман иһэн аанын аһан тахсан барда. Ыалдьар, ыгылыйар кэмигэр таһырдьа тахсан тыын ылан киирээччи. Кыыс хотун инньэ дии саныы олордо. Ардырҕай акыым биллибэтэҕэ өр буолла, сураҕын иһиттэххэ бандьыыттарга холбоспут ханнааҕыларга сылдьара эрэ чуолкайа биллибэт. Ампаардаах мала баайа манна турар, биир күлүүстээх саас үйэ тухары уоруйах диэн суоҕа. Арай кэлэн ампаарын астын, оччоҕо арсыын таҥаһа кутуу чэйэ буулдьа буолан тахсыан сөп. Ол туһунан бэҕэһээ сүбэлэспиттэрэ. Кыыс хотун бу эмиэ ону толкуйдуу сатыы олорор. Бүгүҥҥү мунньахха хайаан да туруорар сөп. Бочуона саҥас өтөҕүн туораан тыа суолунан хаама турда, тиэтэйбитэ сүр, туора суолтан «Саҥаас» диэн саҥаттан тохтуу түстэ. Уйбаан Бэчээтэп муҥунан ойон иһэр эбит. «Мэ, маны бэрэстээтэлгэ» диэн кумааҕыны ууна-ууна аҕалыы-мэҥэлии турда. Бочуона саҥас суругу сулбу тардан ылан баран төттөрү уунна. «Мэ, бэйэҥ ыл, тугуй эмиэ, мин ханнык да биристээги билбэппин, киэр буол!» Бээй, Уйбаан чугурус гынна, ытаабыта-соҥообута биллэр эрээри хараҕа кытаанахтык килэбэчийэр бочуона саҥастан толунна. Ньургууна дьиэтигэр буолбат дуо, улуустан сурук кэллэ, ыйаах буолуо. Уйбаан кэннинэн тэйдэҕин аайы бочуона саҥас эккирэтэн ситэн истэ. Барыта эн, эн, сири-сибиири эҥсэҥҥин, эн, соҕотох оҕобун туохха тиэртигит? Оо, туох иһин тыыннаах буолбуппунуй? Аҕабыт сыттаҕа, оттон мин, сэриигэ эр дьон сылдьаллар, саа сааны барытын хомуйбуккут. Бочууна саҥа сытаан барда, бэрт элбэҕи этиэх курдук этэ да күөмэйэ бүөлэнэн хаалбыт. Үйэм тухары кирдэрим киирбитим. Үйэм тухары көлөһүммүн тохпутум бардым, аны атахтарым кууһуом, оо айым таҥарам тыыннаах буоламмын, Кириллиннэр миигиттэн оччону туһаммыттара буолуо, ол тобуктуурум улахан үһү дуо? Ааттаһыам оҕом туһугар мин соҕотохпун туора баайан биэрээри олороллор дуо? Суох, суох, күнү көрөн туран, мин син дьахтар курдук этим, биирдэ да быырбынан сыылбатаҕым, ол бэйэм. Уйбаан чаҕыйда, онтон эмискэ бочуона саҥаһы эргилиннэри тардан баран улахан илиитинэн дьиэтин диэки ыйда. Саҥаас, миигин үөх-мөх, туох буолуой, чээ, Саҥаас кытаатан дьиэҕэр төнүн, хойут ааттаһар, сатаныах буоллаҕына, сөмүйэтин чочос гыннарда. Табыллыа суоҕа эбээт, бэйэҥ билиэҥ. Һии, бэйи мин эйигин тоҕо үөҕүөх тустаахпыный, аата оҕом барахсан холкугун, онто суох бэйи-бэйи, Уйбаан ырааппыт, тайах курдук кыырайталаан улахан суол устун түһэн эрэр. Ону көрөн баран Бочуона саҥас сонньуйда. Дьиэтин диэки тиэтэйэ-саарайа төннө турда. Киирбитэ, сылабаара остуолугар буруолаан бургучуйа турар, кыыһа бүлүүһэлээх чэйи үрбэхтиир. Чэй ээ, барыта бэлэм аһыы охсуохха, Мин барардаахпын. Бочуона саҥас тэпсэҥнии турда, кумааҕыны хоонньуор уктан кэбиспитэ, сонун уһуллар эрэ сиргэ түһүүһү. Чэ бэйи, диир кини хаҥас диэки барда, онтон төттөрү кэллэ, ол кумааҕыны биэрэр санаата суох. Мин кэнники ычча дьагдьайбыппын дуу, остуолун таһыгар олорон эрдэҕинэ кыыһа ойон турда, сонун тимэҕэр түстэ. Уокка итин, киһи таҥастаах олорон эбии тоҥооччу. Бочуона саҥас хаһан да киһини албыннаабатах буолан дьик-дьах гынан Кыыһыттан аһарына сатаата да биирдэрэ бокуой биэрбэккэ сонун устубутунан барда. Ыл итини ньилбэгэр түспүт суругу кэҕис гынан ыйда. Хантан кэлбитэ буолла, Уйбаан туттаран кэбистэ. Ийээ, Бүөккэттэн уонна кыыс хотун суругу ааҕан баран саҥата суох олоро түстэ. Көр эрэ, Бочуона саҥас улаханнык үөрдэ, күлэн ылла. Оннук суругу кистии сатаабыт эбит дии. Лаҥкыы оҕотун суругуттан тоҕо куттаныай, билэр ахан киһитэ, манна кэлэн кынаттаах кыыл курдук көтөн дайан ааспыта бу сиргэ кини тэҥэ сытыы-хотуу өйдөөх мэйиилээх киһи кэлэн барбыта биллибэт. Бочуону саҥас билиҥҥэ диэри кыбыста саныы сылдьар. Ол киһини бэйэлээх бэйэтин сирин оҕотун кытта аанньа бодоруспатаҕа, тыла-өһө сытыытыттан кыыһар кыһыл былааҕынан далбаатанан куду-хады үктэммэхтээн барбытыттан хайдах эрэ чаҕыйан хаалбыта. Биир эмэ иһирэх тыл эппэтэх уонна анаан маанылаан күндүлээн да ыыппатах, сурук туһунан ыйыталаспакка мух-мах буолан хаалла. Бүөккэ кэлээт ол түүн манна баар дьону кытта доҕордоһо охсон Борокуоппайдыын араас сонуну кэпсэтэн үөрэн-көтөн хоммуттара. Онтон аны барыар диэри кыыһын элэк гынан тыыннаах киһи үөр буолбут үһү, түүлгэ кииримэ диэн тахсара. Бараары туран «воскресшая» диэн ыҥырбыта. Уолаттар ону тылбаастаан биэрбиттэригэр ийэ көҕүс түспүтүн өйдөөтө. Ийээ, иһит эрэ, дойдубар икки ый эрэ буоллум, диэн ааҕан барда. Иккиэн тэҥҥэ ахтар уйадыйа ааттыыр сирдэригэр уол сылдьыбыт, саҥата суох олордулар. Кыыс хотун чэйиттэн сыпсырыйбахтаата Василий туһунан туох да суох. Бүөккэ манна да сылдьан кини аатын ааттаабатаҕа. Ааныстыын холбостубут, үкчү ыал буола оонньуурбут курдук балаҕан оҕотун бэрт тиэтэлинэн тутта оҕустум. Эһиги дьиэҕит илин өттүгэр бэйэҥ төбөҥ курдук дииллэр. Сээкэйи син билэбин-көрөбүн да, бэйэм кэтэхпин көрө иликпин. Тугу этэллэрэ буолла? Кыыс хотун күлэ олордо. Ити ээ сыл хонук. Мин баарбар уол иккилээҕэ дуу, оттон кыыс хаама илик этэ. Мииккэ Хобороос баайыттан Ааныс чааһын ылан биэрбит, онон сүөһүлээхпит. Кыыс ийэтин кууспахтаата. Үчүгэй буолбат дуо, саамай сөп. Кыыс хотун өссө ааҕан истэ. Бүөккэ киниэхэ ийэтиниин хайаан да кэлэллэригэр, төрөөбүт-үөскээбит сирдэрин булалларыгар эппит. Хобороос аны эһигини ханна да кыйдыа, баайыттан, маныттан, кылаатыттан көҥүө суоҕа. Мин кэлиэм иннинэ таҥаралаабыт этэ. Кыыс хотун итинтэн соһуйан хаалла, хараҕын уута баһылла түстэ. Муус солко ырбааҕыта күлүмнээн Хобороос кыталыктаах киэҥ хонуутугар долгуһуйа долгуһуйан иһэрин санаамахтаата. Бочууна саҥас тарбаҕа илибирээн барда, кыыһын төбөтүн имэрийбэхтээтэ. Оҕом сыыһа, таама кэбис, оннооҕор буолуоҕу көрдүбүт. Хобороос өлбүт, кыыс хотун хараҕын уутун сотунна, кумааҕытын тэниппитинэн олоро түстэ. Хобороос кини тиийэригэр баар буолуох тустааҕа. Аньыылаах дууһаны анараа сырдык бырастыы гыннын, оттон орто дойду суох, диэн Бочууна саҥас тыйыстык саҥарда. Оннук тоойуом. Оннооҕор Бочууна саҥас ол суох буолуохсуту бырастыы гынар кыратык эмэ сымныы түһэр санаата суох эбит. Ийээчэ мин бардым, кыыс хотун турда. Бу ыйаах баар, мунньахтыахтаахпыт. Ардырҕай акыым дьиэтигэр түмсэллэр онно кэлэн ааҥҥа тохтоото салгыны эҕэрийбэхтээн ылла, сүүһүн сотунна. Итиэннэ дьон диэки көрбөккө эрэ остуолга тиийэн улуустан кэлбит ыйааҕы сиэбиттэн хостоон түөһүнэн ыга баттаата. Быһаара охсуохха, ыксал диир киниэхэ ким эрэ куолаһа. Ону нарын дууһалаах кыыс кини ситиһиэхтээх. Хаадьын Хабырыыс агдаллан турар, саабыска баар, үөрэнээччитэ хаһыаты тэниччи туппут, ыгыллан-ыгыллан «Сэсэбиэскэй» диэн баран маларыс гынан хантайан кыыс хотуну көрө түһээт «Сэбиэскэй» диэн этэ оҕуста. Саҥа үөрэнэр дьоҥҥо аналлаах кинигэ букатын суох, ол иһин туох түбэспитин аахтара сатыыллар, ордук хаһыаты. Итини бары аахпакка. Аахпакка да билэллэр. Кыыс хотун санааҕа ылларан олордо. Иһэр чэй, тардар табах, таҥнар таҥас букатын эстэн турар. Биирдэ сэбиэскэй эргиэн борокуота кэлэн ааспыта, дьоҥҥо наадалааҕы быһа тарыйан иэс ылбыттара ол өссө төлөнө илик, онтон ыла саҥа таҥаһы көрбөтүлэр, оннооҕор атыыһыттар биллибэттэр. Дьон ардырҕай акымы көһүтэллэр быһыылаах, кини кэллэр сордоон-муҥнаан биир эмэ ыал кутуу чэй ылыа этэ, ол баҕайы сүппүтэ ыраатта, кини дьыалаҕа иҥнэр буолан турар. Петр Петров коммуниһы өлөрөргө сорунууга кыттыбыт, онуоха эбии хамначчыта Өлөөҥкө дьыалата баар. Син сордоон ааҕар буолан эрэбит диэбитинэн Саабыска чугаһаан кэллэ. Бокуойдаахпыт буоллаар. Кини сирэйэ-хараҕа сытыырхайбыт туохтан эрэ тиэтэйэр курдук, дьон үөрэххэ баҕалара улахан, кыһын хаар үрдэ киһи аатынан туолар, ампаардар тииттэр буквалаах буоллулар, суруйаллар хайдах эрэ олус ылларан кыһаллан, оннооҕор аахпыттарын туһунан түүн кэпсэтэ, ыйыта тиийэн кэлэллэр. Хаҥас диэки чуулаан ааныгар Дьаакып оҕонньор бытыга туора баран күлэ олорор, доҕорун хабырыһы элэктиир быһыылаах, аҕыйах хонукка дьону кытта кэккэлэһэ олорон буукубаны холбооттоон эмиэ ынчыктаспыта. Онтон Саабыскаҕа букатын аккаастаан кэбиспит. Үөдэн баҕайыта эйигин эрэйдээтэхпиний, үөрэх иҥиэ суох. Онтон ыла ити дьоҥҥо орооспот, бэйэтин үлэтин үлэлии, кыһана-мүһэнэ сылдьар, тугу эрэ кыҥастаһа олорор Кээтиитин диэки хайыһа түстэ. «Хайа, суруйбуккун көрдөр эрэ» диэтэ кини. Кээтии сонно кумааҕытын аҕала оҕуста. «Бэркэ дьыдьыгынаппыккын ээ, тугу туруорда бу?» кыҥаан көрбөхтөөтө. «Үчүгэй» диэн, Кээтии күлэн сыһыгыратта. «Эн эмиэ үөрэниэҥ хаалла». Дагдайа сытыйаҥҥын элбэҕи ааҕыах дьону Өлөксөй Хабырыыска мордьуйар саҥата иһилиннэ. Хабырыыс көһүүн, атыттар ордуктар Саабыска күллэ. Уйбаан нууччалыыга бэрт урут үөрэнэ сылдьыбыт быһыылаах. Хаҥас диэки дьахталлар чэй туһунан айдаараллар Марыына бүлтээриччи көрөн турда. Баар, тииһилэҥнээх ээ, Чакыана барахсан. Борокуоппайабына, олус да тиэтэттиҥ, Чакыана хатан саҥата иһилиннэ да сонно элээрэн кэллэ, кыыс хотун санныгар иилистэн ылаат утары көрбөхтөөтө. Ноо, бэйи эн, Өлөөн көсөрөн тоҕу тэбээрэй, алааппыт саҥата айдаарар, кутуу да чэй улахан буолан турар. Чэ Уйбаан, дьону аҕалтаа мунньахтыыбыт. Тоҕо тиэтэппитин хайалара да билбэт эрээри ыйыталаһа барбатылар. Оргуйа турар бэлэм чэйдэрэ туран хаалла, бары улахан остуол тула буола түстүлэр. Бэчээтэп кыыс хотунтан тугу эрэ ыйытта уонна өрө тыына-тыына дьонун диэки көрбөхтөөтө. Боппуруоспут бэрт улахан. Кыыс хотун иннигэр икки кумааҕы сытар, биирдэрэ улахан уонна өссө бэчээттээх. Ол курдук, Бэчээтэп төһө эмэ тыл эппит киһилии туттан туран көхсүнэ типпэхтээтэ. Биһиги бары билэбит, билэн сылдьабыт, саҥата ыраахтан көхсүн иһиттэн эҥсиллэргэ дылы. Бэлэмнээхпит, үрүҥнэр кэлиэх тустаах этилэр, ол туһунан ыйааҕы Таскин эһиэхэ кэпсиэҕэ. Ону дьүүллэһэрбит сөп ини, ким утарар баарый? Тугуҥ тылай? Хаадьан Хабырыыс соһуйан улаханнык көрбөхтөөтө. Мунньахтыахха чэ кытаатын. Кыыс хотун бытааннык турда сирэйэ-хараҕа холкутуйбукка дылы. Үрүҥ баанда барыбыт үрдүнэн кэлэн иһэр. Онон биһиэхэ дьон өссө холбоһуохтара, күүспүтүн өссө түмүөхпүт. Саалар хомолуннулар, билигин биир да ыал бэрдээҥкитэ суох. Бу сурук кэллэ. Онон түргэнник кыһыл дружина тэринэбит. Ким чугуйуом суоҕа диэбит эрэ киирэр. Эһиги бэйэҕит билэҕит, үрүҥнэр урукку олохторун эргитээри гыналлар. Туох диэн ааттаммыттарыттан тутулуга суох. Бары урукку офицердар, чыыннаахтар баһылыктыыллар. Биһиги Кириллиннэрбит онно холбоһуохтара, холбоспуттар даҕаны, Акыым Атласов илин диэкиттэн иһэр этэрээккэ киирбит. Үлэһит дьону, хамначчыттары урукку курдук батталга умса анньар сыаллаахтар. Онон бэйэбит сэбиэскэй былааспытын хайаан да көмүскүөх тустаахпыт. Манна улахан махталы Чакыанаҕа этиэххэ сөп. Тээстэрэ Патыыһыт биһигини утары чугаһаан иһэр уот Уһуунускай кыһыл этэрээтин утары саа-сэп бэлэмнээбитин ылбыппыт. Ким тугу диирий, биэлэйдэр баҕар субу түүн кэлиэхтэрэ диэтэ Уйбаан Бичээтэ. Мин этиим эрэ, кыһыл дружина туһунан, Саабыска сирэйэ сэтэлэммит. Тохтоо, кыыс хотун буойда. Ону арыы кэнниги быһаарсыахпыт. Манна сорохтор оҕолоро, кэргэннэрэ, аҕаларбыт, ийэлэрбит букатын ханна да сир өппөт дьоннор бааллар. Кинилэртэн уһулу ыстанан куотан хааларбыт сатаммата биллэн турар, билигин кыһыл дружина баһылыгын командирын талабыт. Ким буолуон сөбүй? Ол командир тугу эттэ да барыта туолуох тустаах. Бэйэбит күүспүтүнэн киһи буолуохпут дуо, Өлөксөй ыйытта. Киһи буолуохтааҕар өссө советскай былааһы туругурдуох тустаахпыт. Кыыс хотун быһа этэн кэбистэ. Ким командир буолуон сөбүй? Бэйэҥ, Таскина, Уйбаан Бэчээтэп, иккиэн буолуннар, Өлөксөй эбэн биэрдэ. Ити этии сөптөөх буолан командирынан Уйбаан Бэчээтэп ананна, онтон иккис салайааччы ревком председателин быһыытынан Ньургууна Таскина буолла. Суруксуттара Сааба Тырыыппап. Чэ, сөп-сөп, суруйбутум суруйуом, Саабыска эттэ. Маннык баар, уот уһуунускай этэрээтигэр биһигини кыһыл дружинаны кэлэ охсорго соруйбуттар. Ол туһунан сүбэлэһэр сөп, бирикээс. Ону кэнники диибин, кыыс хотун кыыһырда. Билигин бэчээтэ бирикээһин истиҥ. Уйбаан ол диэки көрбөхтөөтө. Көрүллүө. Курун аллара баттаммахтаата эмискэччитэ бэрт буолла, Бочуона саҥас арааһа сөпкө эппит дуу, барытын кини тэрийиэх, кини эппиэттиэх тустааҕын туһунан. Дьэ табаарыстаар, олохпут атын уларыйда, үлэбит эмиэ, ону бары өйдөөҥ, уот аан, бастаан ревкоммут дьыалатын дьаһайыах тустаахпыт, кумааҕы бытархайа да кинилэр илиилэригэр киирбэтин. Кыыс хотун умса көрдө, кинини бастакы командир оҥороору гыммыттарын сөбүлээбэтэ. Бэчээтэ быдан ордук буолуохтааҕар эрэнэр, иккиһинэн да сылдьан киниэхэ син биир көмөлөһүө. Бу бары талбыт курдук дьон, кинилэри дьолу аҕаларга дьүккүспүттэрин иһин өлөрөн-өһөрөн барыахтара дуо, киһи тута кырдьыктаныа да суох курдук. Аҕатын оннугар хаалбыт диэн суустууллар. Киһи тоҕо ыччаттаҕай, үлэтин-хамнаһын салгыы ыыттараары буолбат дуо? Дьадаҥылар Сир ыланнар төһөлөөх үөрбүттэрэй, ону көрөр дьол этэ. Ол кэлэн иһэр баандаҕа биһиги курдук дьоллоохтор дьон үөрүүтүн, махталын ылбыттар суохтара чахчы. Сааба, суруйан ис, Бэчээтэп эттэ. Суруйан бөҕө. Билигин барыта Бэчээтэп биригээһинэн баран иһиэҕэ, онно бас бэриниэх тустаахпыт, кыыс хотун быһаарда. Онтон атын буолара букатын табыллыбат. Уруккубут курдук бары тус-туспа, оттон мин санаабар дэһиэхпит суоҕа. Оннук кэм кэллэ. Ити курдук, Уйбаан Бэчээтэп сундуллан турар. Ымас гынан иһэн тохтоото. Сааба, суруй, Маҥнайгы бирикээс субу курдук, өрө көрбөхтөөтө, онтон сапсыйан кэбиһээт, Акыым аталааһа баайа манна турар, ампаарын муҥунан арсыын таҥас, чэй, табах сытар. Ону көрөн олорон үрүҥнэргэ биэриэхпит дуо, барытын туура тутан ыларга уонна дьоҥҥо түҥэтэргэ иккиһэ тугуй? Маннык, бу нэһилиэк дьонуттан ким эмэ биэрэйдэргэ барыа, ол биһиги сууппутугар сууттаныаҕа, ону кимиэхэ баҕарар кэпсиэх тустаахпыт. Тустааххыт. Биһиги ол малы ылан баран кыра дьадаҥы дьоҥҥо үллэрэн биэриэхтээхпит. Табаар сыаната суруллан иһэр, кэнники көрүөхпүт туох буолар, баҕар төлөнүөҕэ. Дьону ыга тардан ылан түҥэппитинэн барыахха. Уйбаан кыыс хотун диэки көрдө, кыыс хотун ити туһунан уруккуттан саныыра да хайдах ылар уонна үллэрэ уустук курдуга. Уйбаан быһаарыта быһаччыта судургута бэрдиттэн кэҕис гыммахтаата сөп диэн истэ. Аны манна мустарбытын ууратабыт, Кэнники этэн иһиэхпит, Уйбаан Бэчээтэп Саабыска суругун өҥөс гынан көрдө. Дьон бэркиһээбиттэрин да иһин саҥарбатылар, оннооҕор Өлөксөй уоһун быһа ньимийбит, Уйбаан киниэхэ тугу эрэ сибис гыммытыгар таһырдьа ыстанна. Хаадьан Хабырыыс быар кууһунна иэҕэс гынан ылла. Хаҥас диэкиттэн саамай сөп диэн, Дьаакып оҕонньор саҥата мас хайдарын курдук хабарааннык иһилиннэ. Бары кыһыл дуруһуунаҕа киирэҕит дуо Уйбаан ыйытта. Бары. Бүттүүн. Дьон илиилэрин ууммахтыыллар. Миигин мин диэн буолан истэ. Кинилэр бииргэ үлэлээбиттэрэ, саҥа олоххо баран испиттэрэ, эр санааны ылынар кэм бу кэлэн эрдэҕэ. Байдаа, ыл эрэ, итиннэ эрэдиэстээн кэбиһин, Дьаакып оҕонньор лаҥкынаан ылла. Бары киирсэбит, мин билэбин, ким да туораан турбат абаккатыы. 55 кырыаны аастаҕым. Эй, мин дьолум ол сааспынааҕар быдан элбэх, улахан, миигин суруй. Бэрт, Саабыска хараҕа баттаҕын иһиттэн кылбас гынна. Эн киирдиҥ, саамай сөп. Бары тахсабыт, Уйбаан Бэчээтэп ааны тэлэйэ баттыы оҕуста букатын атын буолбут. Дабык-дабык үктэнэн ампаарга тиийэ оҕуста, илиитигэр күлүүс тыла кылыгыраата, күлүүһү аһа оҕуста, кыратык ымас гынан баран кэннинэн хааман иһэн киириҥ аны биһиэнэ манан бэйэбитин сэриилиэхтэрэ. Дьон баайтан-малтан харахтара халтарыйда, улахан саҥа түүк, таарыллыбатах таҥастары, сукунаны, сиидэһи, сатыыннары, үрүҥ таҥастары таһаартаан окко чөм ууран истилэр. Кыргыттар, кыыс хотун эргичийдэ, бара охсуҥ, дьону аҕалтааҥ. Чакыаналаах Өндүрэй мэҥэстэн баран тэбиннэрэн хааллылар, сорох дьахталлар сатыы сырыстылар, ампаарга аҕыйах эр киһи хаалла. Кыыс хотун нэһилиэк дьонун испииһэгин көрөн туран быһыта холуйан биэстии уоннуу арсыынынан түҥэтэн истэ. Ону аны арсыыннаан ууннарыта тардан оттоох кырыска сахсыйталаан бардылар. Саабыска кыыраталыыр кирпииччэ чэйдэрэ кыыс хотуну сыыһа-халты түһүтэлээтилэр. Уһун Уйбаан чэйи тоһуталаан лаһырҕатта. Кээтии кэл да, Лабыах Өлөөҥкө маҥан болотунаны кууһан баран төттөрү-таары сүүрэкэлии сырытта. Кыыс хотун мин тугу ылабын көлөһүммэр Өлөөҥкө өлүүҥ баар, ылыаҥ, тус-туспа уураттааҥ. Лабыах Өлөөҥкө тэпсэҥнээтэ бу үлүгэр элбэх таҥастан хайаан да матыа суох тустаах. Кээтии сүүрэн кэлэн Өлөөҥкөттөн үрүҥ таҥаһы ыла оҕуста уонна түргэнник элэгэлдьийэн чэйи табаҕы тус-туспа дьаарысталаата. Түүлээҕи хайыыбыт, истээх соннору Хабырыыс ыйытта, киһи көрбөтөх суола. Турдун, тыытымаҥ. Доҕоттоор, Өлөксөй сүүрэн маҥыйан иһэн хаһыытыыр Дьаакып оҕонньор күөх таҥаһым ассыыннаан сыыйа туран соһуйан хам кууһан ылла. Ээй, тугуй? Бочуона саҥас иһэр, Өлөксөй аҕылаабыта сүр. Миигин сэттэбин ылла, кыыһырбыт, чэйдэ ууруҥ, ханнаный? Өлөксөй кыыс хотун диэки хаамта, ийэҥ куттанан. Тохтоо, Уйбаан Бэчээрэп сирбиэтэннэ. Түргэнник туттуҥ, сулардаахап сэрэн. Өлөксөй уолуйда ыллаххына олоро түһэн баран туран, Дьаакып оҕонньорго кэллэ ыарахан таҥаһы көтөхсүһэн көмөлөспүтүнэн барда. Кыыс хотун тыа суолун диэки көрө-көрө дьон этэллэрин суруйталыыр, ийэтэ маны көрбөтө ордук этэ. Тохсус Ардырҕай акыым дьиэтэ түүн үөһүн саҕана киһи этэ тардыах күлүгүрбүт улахан ааны чакыаны түргэнник аһатарда, дьиэ иһэ хараҥа онтон-мантан тутуһан иһэн сиэбиттэн чүмэчи ылан уматта, уҥа орон диэки хардыылаата, хойуу хара хаастаах кэрэлэнэн көстөр бытыктаах киһи үрдүгэр чүмэчи уота илибирии турда. Өндүрэй бэрт холкутук утуйа сытар, оо, уһугуннарбатах, минньигэс уутун уйгуурдубатах киһи ньии, хатыҥыр эрэ күүстээх илиитин өрө ууммут Чакыана сэрэнэн аттыгар олордо. Алдьархай тоҕо ааһан барбатый, сириҥэ уотунан уһуутаан эрэр, чүмэчи уотугар Өндүрэй ис киирбэх сирэйэ илиитэ көстөр. Чакыана кинини мэлдьи бу курдук таптыы көрө олоруо этэ, утуй сынньана түс, оргууй уоһай бир гынна. Сылаас уоһунан сыстымахтаан хараҕын уутунан сууйан эрдэҕинэ Өндүрэй халычыап уһугунна. Түүннэри, доҕоччуок, мин ситэ уһукта илик киһи түөһүгэр чакыана сабыта түспэхтиир кууһар, кинилэр көрсүһүүлэрэ үөрүүлээх буолара, биир дьиэҕэ улааппыт курдуктара, халычыап уол Кириллиннэр хамначчыттар этэ, оттон кыыстара Чакыана туора быһыыланан мөҕүү-этии ортотугар сылдьыбыта, Өндүрэйи тулаайах уолчааны таптаабытын иһин. Бу кэлиитэ кини санаабатах суола, кинилэр бииргэ үүммүт икки лабаа кэриэтэ тэҥ дьоннор, күүстэринэн эрэ араара сатаабыттара да бэйэ-бэйэлэрин син биир сүтэрсибэтэхтэрэ. Харааһыннарар, субу икки аҥы кыйдыыр араарар тылы этиэн дьулайда. Саа туһугар саанан иирбиттэр эрэ диэтэ. Халычыап түргэнник турда, тугу да ыйыппата, кини барытын бэйэтэ билэр, Чакыаны ыар буруйга киирэн биэрбитэ, ол барыларыгар наадалааҕа Өндүрэй бэйэтэ сүбэлээбитэ, чөрүкүүр Чөрүктүүрэп ааттаспыта. Ол кини бүтэһик сорудаҕа этэ, толорбута уонна эмиэ туох эрэ баарын сирэйиттэн-хараҕыттан таайда. Састаргын бэрт этэ. Мин дуо, Чакыына соһуйда, суох-суох миигин буолбатах Уйбаан Бэчээтэби балыйаллар. Онон Уйбааны диигин дуу, Халычыа бэркиһээтэ, Чакыына өссө тугу эрэ этиэх курдук. Миигин ини куттаныма, сааны-сэби ылбыккын ончу этимээр. Өндүрэй Чакыынаттан кууспахтаата. Уот Уһуунускай кэлиэҕэ барыта үчүгэй буолуо. Уоскуй эн биһиккин аныгы түмсүүгэ сарсын өйүн холбууллар. Үлэ-хамнас син уруккутун курдук бара турар. Тээстэрэби билигин бэйэтин тарайчы тутуохха наада. Кэлбит, бэчээтэ эккирэтиспитэ да, була илик дуу. Икки өттүттэн ирдэһэр эбиттэр дии. Мин эйиэхэ тиийиэм уоскуй, Халычыап сүбэлиир уонна баттаҕын тараанар имэриммэхтиир. Чакыаны мичик гынар. Кыыс хотуну кытта сөбүлэһиэхпит. Чэ, мин киниэхэ этиэм, эн биһикки туспутун. Халычыап чакыанатын кууста, чүмэчи уота аан диэки сыҕарыйан истэ. Чакыана киниэхэ ынырык суолу этиэх тустааҕа да тыла тахсыбата. Таһырдьа тахсаат иккиэн икки аҥы барыахтаахтар. Өндүрэй чакыанаҕа иҥэһэтин тоһуйа тутан турда, онтон бэйэтэ ойуурунан ыллык устун бара турда. Хаһан да маннык чуҥкуктук арахсыбатахтара. Аҕыйах хонугунан кинилэр Дьаакыптаах Кээтии курдук кимтэн да дьоллоох ыал буолуохтара, иккиэннэрин санаата оннук. Туох билиэй, бу хараҥа түүн хараҥа суоллар ханна-ханна тиэрдэллэрэ буолла. Уу тыаһа бүллүгүрээн ылар, харгы да сүүрүк да тыаһыттан атыҥҥа дылы, өрүһүллээбит киһи кулгааҕа кугунууруттан да туспа. Өндүрэй Халычыап хойуу иирэ иһигэр олорор, үөһэ өрүс устун уот кыламнаан иһэн сүттэ. Булчуттар балыксыттар булуохтарын да сөп, киэһэ туорааччылар хойутаабыт устугастар да ааһаллара. Тымныы туман аннынан киһи саҥата ньиргиэргэ дылы гынна. Онтон сүүнэ борокуот эрдиммэккэ эрэ сүүрүккэ оҕустаран күлүгүрэн тиийэн кэллэ. Өндүрэй сытар иирэтин аннын ааһан, айан аартыгын үөһээ өттүнээҕи сэндэҕэ харыйа туһугар кэлэн баран, борокуот буоһурҕаччы тыыммахтаата уонна өрүс кытыытын чараас мууһун тааһын хачыгыратта, тимир тыаһа кычыгыраата, дэгиэ тыҥыраҕын адаарыппытынан борокуот дьаакыра, дьаакыра ууга кур гына түстэ. Далаһа маһы быраҕалларын кытта хас да хара күлүк элэгэлдьийдэ, саҥа-иҥэ суох, сыыры өрө сырсан тахсан иҥэн-сүтэн истилэр. Онтон балайда буолан баран, айан аартыгынан уоттар кыламнаан ыллылар. Дьэ эбэтээ, күһүҥҥү үөр хаастыы халыгыраһыы буола түспэт дуо? Далаһаларынан Тоҕу кутуллан бэрт элбэх киһи таҕыста быһыылаах, хараара лүҥкүрбүт аалар арыы сырдаан кэллэ, уоттар кыламнаатылар. Хайа сиртэн булбут ханнык баҕайыларый? Өндүрэй ол хаамсан иһээччилэри көрө-көрө тииһин хабыраммахтаата, туох да мэһэйэ суох өрө тахсан эрэллэрэ, кыһыылаах суол. Өндүрэй кинилэри ааҕыах тустааҕа өндөйөн көрөр. Ытыска уурбут курдук Акыым Атласов сэлибир гыннарбытын иһиттэ. Тойоон аҥар өттө хайа, аҥара өрүс. Халычыап олоро түстэ. Хаппыт лапаа хачыгыраата, уллуҥаҕар тиийэ тыбыс-тымныы буолан ылла. Манна үөскээбит-төрөөбүт ардырҕайтан олус абарда. Төһө да кинитин иһин бары ыалларыгар иэдээни сирдээн аҕалан ити киһиргии истэҕэ. Халычыап Акыым ханан иһэрин көрөөрү өҥдөҥнүүр. Саа тэбиититтэн арыый ыраатан эрэллэр дуу, суох маннык саа тиэрдиэхтээх Акыым туох таҥастааҕын хантан билиэй, кинини ыраахтан да эндэтиэ суох тустаах этэ. Саатын тардан кэбиһээри чыыбыһыар элбэҕи тиийбэхтээтэ. Дьон быыһыттан Акыым төбөтө көстүө этэ да, биллибэт, онтон саҥата субу иһиллэр. Эдэр Кириллин эмиэ кэлсибитэ чахчы, сэрэх киһи ньимийэн истэҕэ. Бастаабыта буоллар Өндүрэй билиэ этэ. Акыым Акыымабыс куттал суох диигин дуу? Быһыттааҕы саҥа иһилиннэ. Халычыапка тугу кэпсэтэллэрэ кыайан иһиллибэтэ. Сүрэҕэ битиргэччи тэбэр бэчээтэ сорудаҕынан ахсаанынан ааҕыах тустааҕа уонна туох туспа тэриллээхтэрин көрүөхтээҕэ. Билэр куолаһын истэн улаханнык дьиибэргээтэ. Суох буолбут доҕорун курдук сахалыы быһыта баттаан саҥарар киһи баар эбит. Бэрт кылгастык кэлэн барбыт Прокопьевич диэн үтүө доҕордоох этилэр. Ол байыаннай киһи ордук Өндүрэйи сөбүлээбитэ онно-манна тиийэ түгэнэ охсон, сорудаҕа түргэнник толорорун иһин эбитэ дуу. Быһаччы дьаһаллаах, кытаанах сорудахтаах кэлбитэ кини нэһилиэктэн элбэх аты уонна арыыны хомуйтарбыта. Ону барытын ревкомна дьаһайбыттара, үксүн быыпсайдаахтан ылбыттара. Онтон сыл кэриҥэ буолан баран Прокопьевич туһунан ити ынырык сурах иһилиннэ. Бүгүн субу кэлээри турдаҕына Бэчээтэп кэпсээтэ. Хоту айаннаан истэҕинэ баайдары өлөртөрбүттэр үһү. Ол туһунан Чакыана Өндүрэйгэ кыайан эппэтэх. Өндүрэй истиҥник доҕордоспут киһитэ этэ буоллаҕа. Кини аны кэлбэт. Былырыын бараары туран, ну ничего көрсүөхпүт. Мин далеко-далеко барда. Андрей, прощай диэн үөрэ-көтө турбута. Бөөлүүн түмсэ түспүттэрэ, онно обургутук мөккүһэн ылбыттара, сорохторо үрүҥнэрэ тахсан истэхтэринэ буулдьанан көрсөргө эппиттэрэ, оччоҕо нэһилиэк эр дьонун үксүн хомуйуохтаахтара, оттон уот Уһуунускайга барар ыйааҕы толорор буоллахтарына тугу да биллэрбэккэ суох буолан хаалыахтаахтар. Кыыс хотун харса суох эппитэ, тугу күүтэн манна таһаартыа суох тустаахпыт, таҕыстахтарына иэдээн, кытыыга кэтэһэн сытан хайдах хамсатыахпытый Билигин өйдөөтөҕүнэ ол сөп эбит. Ити тахсыыларыгар тэҥҥэ түһэрдэллэр, булчут дьон аҕыйахтарын да ордуруо эбиттэр. Өндүрэй сыыр аннынааҕы ньыыраайыга сыылан киирдэ, эмискэ баҕайы итирик киһи хааҕыначчы ыллаан иһэн уурайда. Харабыллар хаалбыттарын дьэ өйдөөтө. Кини маннык өлүүгэ хаһан да сылдьыбатах киһи. Өр өйдүү саныы сатаата, хайдах киһини хаалларбыттара буолуой? Тойоттор көрбөттөрүгэр арыгыны сирэн олорор бандьыыт суох ини дии санаан улам эрдийэн өссө чугаһаан билиэн-көрүөн баҕарда. Биир эрэ куолас ордоотоон иһэн хам баран хаалар, чугас быһыылаах, киниэхэ тиийиэххэ, илиини уунуохха эрэ наада. Халычыап көнө түстэ чэпчээбиккэ дылы буолбут, билигин кини уоттаах-төлөннөөх тыллары да этиэх эбит, бөөлүүн аны уот Уһуунускай кэлбэтин мүччү көтөн тиийимиэх диэн ыйыппыта эрэ. Тута баттаан кэлэллэрин кытта киирсэн барарга турууласпатаҕа сыыһатын дьэ өйдөөтө. Тахсан иһэн букатын да сотуллуохтарын сөптөөх эбит. Ону алҕаһаабыттар. Ол сыыспыттара туохха-туохха тиэрдэр, үс-түөрт итирик иччилээх уу аалын диэки көрөр. Аҕыйах киһи көрүлүү олордоҕо, манна кинилэргэ ким да утарбатын билэр буоллахтара. Саатын маска өйөннөрөн көрдө, бастаан саата суох киирэн билиэххэ дуу, тохтоон турда. Онтон саатын төттөрү сулбу тардан ылла туппут сирэ сылаас тыынын харабылын араарара сатаммат. Сыҕарыйан истэ бытаан, Мин бэйэ хайаан да эмискэ быһаарына оҕуста, муҥунан ойдо, хаптаһын талаһа кэллэ, ыллыы, иэгэлдьийэ киҥинэйэ олорор күтүрү көрбүтүнэн өрө тахсан истэ. Анарааҥҥы айаҕа аппах гынна, саатын утары туппутунан турда, хонноҕун анныттан ылан илгэн кэбиспитэ ууга бар гынан хаалла. Сонно далаһа төрдүгэр икки киһи сарас гыннылар, биирдэрэ ууга ойдо, иккиһэ илиитин өрө ууммутунан кэннинэн хааман иһэн иҥнэн өйөнөн турда. «Саҥарба!» дии-дии Халычыап сутуругунан муннуга аспахтаата, анарааҥыта аллахпынан мин көннөрү ууспун дииргэ дылы гынна, саата да суох быһыылаах, иннигэр үүрэн борокуот тумсугар илдьэн баран Халычыап кинини харытыттан хаба хабан ылла, дьаакыры таһаара оҕус, олох мас курдук дэкэйэн турарга тимир иилэҕэһи эрийбитинэн барда, алларааттан уу түгэҕиттэн иһиллэр курдук дьон саҥата лүҥкүнээт уурайда, борокуот дьигис гынна, Халычыап үөрдэ, уу аала хамсаата, эбэ манан охсор да буолара, испиискэ уматан көппөх курдукка аспахтаата. Халычыап түргэн тутуулаах, оо, кырыыстаах далаһа. Халычыап тымныы ууга тимис гынна, күүстээх сүүрүк эрийэн ылан өлөр өлүү аалын аннын диэки эҕирийэн барда, күөрэйэ-күөрэйэ сүттэ, дьолго эрчимнээх илии күүскэ анньынарын кытта кытыы кэллэ, Халычыап ойон тахсаат сүүрэн Алдан тааһыгар хачча мүччү тэбиммэхтээн истэ, кэннигэр сырдык көһүннэ кытыы билиннэ уот борокуокка уот саалар тыаһаатылар ыһыы-хаһыы буолла аҥар атаҕынан тирэнэ-тирэнэ өрө сыылла ийэ буорун төрөөбүт сирин хойуу иирэтэ утары кэлэн истэ тура ойон мастан тутуспахтаан баран иһэн хаптас гынна лабаалары буулдьалар сыыйбахтаатылар Урукку ородобуойдарыгар Акыым дьиэтигэр өйдөнөн кэллэ үрдүгэр хаһан да көрбөтөх Марпаҕар кып-кыһыл сирэйэ манныктары көннөрү сайылаталыыр сыыһа биһиги кинилэртэн элбэҕи истэн хаалыах тустаахпыт диэн куолулуурун истэргэ дылы. Халычыап этэ-сиинэ ыараан хаалбыт төбөтө атын киһи киэнин курдук чакыаны киһи уһугуннарбыт оронугар сытар эбит. Туруох тустаах оннук. Саҥар диибин тоҕо кобулунаҕын, ким кикпитэй, манна кимнээх баалларый, тоҕо борокуоту ыыта сыстыҥ? Өндүрэй туран истэҕинэ кулгааҕа чуҥ гынна, ыттахтара суох турар эбит, иннин диэки хардыылаата борокуоту өрүһүйбүттэр, кылгас сааҕа тирэннэрбэт гына ыалдьар. Санаабыт санаатын сиппитэ буоллар ийэ буоругар сымнаҕастык сытыа этэ, доҕотторугар суол арыйыахтааҕа эбээт, ону сиппэтэх Муҥ. Дьиэ үрдүн диэки олоотуур офицер утары хааман кэллэ, күлэр курдук хаанньайан иһэн дэбилис гынна. Өндүрэй көнөтүк туттан үрдээбиккэ дылы буолла. «Да, да, үчүгэй кисигин, истэр баар дуо? Солдат ничего, да, да, большевик да? Братья тоҕо өлөрдө?» Халычыап сыҕарыс гынна. «Кинилэр эн бырааккын Прокопьева өлөрбүттэр, тээстэрэп Акыым Кириллин туралларын өйдөөн биир-биир тобулу ыйыталаата. Мдаа, офицер иҥнэх гынна, сыгынньах бэстилиэт остуолга ылан уурда, ытыһын нэлэтэн көрдөрдө. Сейчас он эн душа манна, да-да барытын эт тоҕо солдааты өлөрдө. Халычыап итирик харабыллары дьууктуу киирбэтэҕэ кини сыала улахан этэ. Ол туһунан этии этиэ, тыыныа, уот Уһуунскай кэриэ эһигини ыһан-бурайан барыа, манна сибилигин уот кыһыл былааҕы ойутан киллэриэхтэрэ дии санаата кини. Уотунан салаамахтыыр ыарыыттан туймаарталаан да ыллар, син биир турар, туруоҕа, халыччы бэрт кыраны оҥорон баран туттарбытыттан кэмсиниитэ ыарыытын баһыйар. Тула өттүттэн ыйыталлар, этэр тыла көхсөн иһигэр, көхсүн иһигэр хааныгар бөтөн хаалар буоллаҕа, өһүөннээхтэригэр ааҕа ынырык өлүүнү төлкөлүүрүн сатаан истибэттэр. Арай Ыкынаачай, эйигин ыт да сиэ суоҕа, сылбахха быраҕыахтара диэн бары истэр гына улаханнык эттэ. Итинник чиччик чакыына бииргэ төрөөбүт сурдьа буолбута ордук кыһыылаах. Ардырҕай Акыым холоруктаан кэлэн Өндүрэй кулгааҕар хаһыытаан чэйин, табаҕын, табаарын иэстээн барда. Арсыын таҥаста сиргэ тэлгэммиттэрин Халычыап өйдүүр уонна онтон сүрэҕэ үөрэр саамай сөп этэ. Эрэккиэмнэрин кимнээхтэрий кыһыл сирэйдээх Куонаан ыйытта: «Мин баайы ылбыт, түҥэппит мин». Оннооҕор кыһыл сирэй кэннинэн хааман дьон быыһыгар киирдэ, сурук суруйа олорор мааны киһи туран кэллэ харандааһын тыастаахтык бырахта. Кини итини сымыйарҕаан суруйуон да сүрэҕэ диир быһыылаах. «Кумааҕыга киллэр, кэнники кэмсиниэҥ» диир Халычыап. Куонаан мин доппуруоһу суруйбаппын. Офицер эргиллэн иһэн тохтоото, Куонаан мааны киһи харытыгар түстэ. «Туох буоллуҥ, суруй, арба даҕаны Баһылай Макаровыс кыркахтааҕы аһаабат үөрэхтээх киһи этиҥ дуу, эйигиттэн ким да ирдиэ суоҕа эбээт, миигиттэн иэстээтиннэр» түөһүн охсунна. «Барытын мин оҥорорбун билэллэр, эрэпкиэмнэргэ эн кэнни кимнээх баалларый, хас киһи этигит Сири ким түҥэппитэй? Халычыап доҕотторун ааттарын букатын умнуон баҕарда, оо, хайдах умнуой? Субу эргийэн кэлэ тураллар, кыыс хотун уһуун-уһун суһуохтаах санааҕа ылларбыкка дылы диэриччи көрөр харахтаах, Уйбаан Бэчээтэп тэбиргэтэн чэпчэкитик да кылыйара Кэбис, төрүт этиэ суоҕа кинилэр ааттарын суох-суох. Мин ийэм сору-муҥу соҥнообут баайдаргыгар кырыыһы хаалларбыта, кини тылыттан оннооҕор муҥур тиит ытаан саккырыы турбута, хара хааннаах лабаххайыан лабаххайынан «Чэ түксү, лахсытымаҥ, мин таҥаһым ханнаный, ону этэ тарт» Акыым ынан кэллэ. Элбэх этэ. Ханна баарый, ханна тэбистигит эт? Баар саабаны, саабаныҥ көстүө. Хара ыты көр, бүгүн эйигин ыталлар, ону иһит, Акыым дьабадьыта дьаллас гынна. Таҥас ханнаный, мин дьоҥҥо түҥэтиэм, өйдөннүм. Так-так, ничего, барыта хорошо, диир офицер. Собус соруйан бутуйар. Киһи билэринэн кини эрэ буолбатах этэ диир тээстэрэ барыларын сабыта харбыахха эһиэхэ бэлэмнээбит сааларбыттан биир даҕаны суох сымыйам үһү дуо быыпсай бэйэтэ билэр ону улдьаабыттар Бэчээтэп харайда кини кини так так ай да солдат офицер ымайда это ревкомовец Василий Макарович эргиллэн көрдө кыһыл моонньу уһаан ылла Халычыап хара бэстилиэккэ илиитэ тиийэ суоҕуттан абарбытын иһин хайыа баарай хараҕар уот бытарыйталаан ыллар ылар погоди эн что сказал мин эйигин воляҕа ыытыам молодец киси ревком ханна барда тойон манна бааллар бааллар булуохпут тээстэрэп ньамыргыы түстэ уруккутуну суотуйан остуолга тайанна, үрүҥ баттаҕа үөрбэ курдук турбут. Үөдэҥҥэ түстэхтэрэ манна кинилэр арай дьахтардара суох дииллэр өлбүт курдук үһү Акыым быһаарда. Суруйа олорор киһи туран кэллэ офицертан тугу эрэ ыйытта саҥата бытаан, онтон Халычыаптан куттаммыттыы тэйэн баран Оҥорботох суолгун ылынар үһүгүн, ол хайдах сатаныай, буруйдаахтары ыйытарын тоҕо эппэккин, бу тээстэрэ эйигин санаан уоруйахтаабыт, туоһулар баалларын быһыытынан босхолуох курдук этэр, Василий Матаркин эппитин истибэккэ түҥнэри эргиллэн остуолун диэки хаамта. Бэйи, этиэм, тойон итиригэ аастын, миигин хайдах сууттаппытын көрдүн. Хайыта тыытыллыбыт ырбаахытын тэлэйэ баттаабытыгар хааннаах түөһэ көһүннэ. Тохтуу түс, мин бэйэм мин биим биэригэр бии мин биим буоругар сибэкки үүнэр сибэкки бэрдэ үрүҥ, кыһыл, күөх. Халычыап аҥар атаҕар тирэнэн өрүтэ үөмпэхтии турда. «Да, цветочки», офицер саҥаллайда. «Барыта хорошо. Цветочки да птички, да-да, еще кыыс кусаҕан дела. Он дик, он дикий». Халычыап икки атаҕар үктэнэ түстэ, тойоҥҥо утары хардыылаата, хойуу тааһа хамсаата, Чакыанабыт чакыанатын сатаан санаан аһарда. Сыл аайы үчүгэй сибэкки үүнэр мин биим уҥуоҕун үрдүгэр онтон быһан ылабын уонна доҕорбор диэн иһэн өрө эҕирийдэ. Кини чакыанатын ыҥыыра чакыанатын ыҥыра сыста суох сатаммат. Василий Макарович хайдаҕый суруйан истэҕиҥ дуо Истэҕиҥ дии, Игнатий Кириллин суруксуту тула хаама сылдьан күлэн ымаҥнаата. Биирдэрэ турар, тугу да саҥарбат, бүк туттубут. Мин бардым, бэйэҥ тиийээ инигин, Игнатий аа-дьуо хааман тахсан барда. Аар ардырҕай акыым хаҥас ааҥҥа быган турар лабыах Өлөөҥкөнү иһирдьэ анньан баран аанын хам тардыы ымахтаата. Онтон устунан бэйэтэ киирэн хаалла. Хатыйдаар, ханна бааргытый, боо, хаһыытаан-ыһыытаан дьаһайан эрэрэ иһилиннэ. Көөдьөҥ Өндүрэй атаҕынан эрэ мөлтөх этэ, оттон илиитин күүһүнэн дьону бэркэһэтэрэ, хам ылбытын ыһыктыбат буолара. Киһи бэрдэ сүрдээх имигэс, аһарыы кэтэ да, бу күнэ буолан суп-суон илии өрө күөрэйбитин көрбөккө хаалла. Куонаан баҕайы ыар сутуругунан Өндүрэйи төбөҕө саайда. Тише, нельзя так, офицер Куонааны илиититтэн хабан ылла. Кини эмиэ доппуруостуур санаалааҕа дуу, эбэтэр өссө туора атын эбитэ дуу. Тарбачыһа сылдьар Халычыабы өрө тарта. Да, ничего, ревкомовец. Тугуй бу, офицер итирик кытархай сирэйин утары көрбүтүнэн турар эбит Халычыап. Хатаммат Куонаан, киһини киһилии сууттуохха наада, суруксут тыл бырахта. Кини саҥатын ким да аахайбата бары да тыҥаан олордохторо тиһэх тыыныгар диэри охсуһар Халычыап тэмтэриэн иһэн остуолтан тутуһан тирэҕин булунна, лаппыйан иннин диэки хардыылаан баран тохтоото: «Саам, сэбим ханнаный, төһө эмэ этэ, баайбын барытын куппутум. Уйбаан ханнаный, ону эт Тээстэрэп саҥата Халысыап төбөтүн оройунан доргуйан иһиллэр. Сыма күөлүн түгэҕэр. Председатель ханна? Бу, бу баарбын, Халысыап түөһүн тоҥсунна. Элбэҕи да этиэ тыыныа эбит. Бу кини иннигэр дьоннор тураллар эбитэ буоллар, балар кыыллар, сырҕан кыыллар, кыыл киһи тылын истиэ суоҕа. Киһи бастыҥа, ыраас көнө халычыа барахсан хараҕа уоттанан кэллэ, төрөөбүт-үөскээбит сирин доҕотторун саҥа олоҕу, дьолу-соргуну көрүөхтээх. Улахан остуолтан кытаанахтык тайанна, манна ревкомнар доҕотторо тула олоруохтара, ревкомнар кубаҕай илии аттыгар хап-хара бэстилиэт субу чугас сытар. Өрөгөйдөөх кыһыл былаас кыыһар былаах күүстээх хатан саҥаны кытта тэҥҥэ бэстилиэт таһырҕаата, халычыап билиитэ кэм да эрчимнээх эбит. Мээ, ылыҥ ээ, мээ, үтүөмсүк офицер остуол анныгар дьылыс гыммытын көрөр, бокуойа суох, аан диэки өрүтэ көтүөлээтэ, иннигэр Халаачыктыы түүрүллүбүт киһини үрдүнэн ааста, ол тээстэрэп, ааҥҥа тиийэн икки илиитин өрө ууммутунан ыстанан эрэр киһиэхэ бэстилиэтин туһаайа тутта Василий Матаркин Халычыап улахан ааны тэлэйэ баттаата, таһырдьа сып-сырдык. Онус, күһүҥҥү тыа иһэ ньим курдук, көтөр-сүүрэр саҥата иһиллибэт. Кыыс хотун бытааннык хаамар, бу киэһэ ханна тиийиэхтээх этэй, ону бэйэтэ да билбэт, бэчээтэби булуохха баара, онно тоҕо эрэ тиэтэйбэт, сиэбин туппахтаат дьигис гынна. Сонун сиэбигэр бэйэтэ суруйбут суруга, сөбүлүүр киһитин туһугар туохтан да иҥнибэт буолара. Оттон билигин хайдаҕый? Атын киһи кини оннугар эбитэ буоллар быһаара охсуо этэ дуо? Ким да билбэт. Кыыс хотун ити суругун туһугар бэчээтэптэн саллар, өссө куттанар, кинини ордугургуу саныыр, араас быһылааны көрүстэҕэ. Эгили-бугулу диэни билбэт көнө киһи иллээҕин туһугар тыынарын тухары бара туруоҕа, оттон өстөөҕөр хаһан да сымныыры билбэт киһи. Чөрөктүүрэбэ өйдүү түстэ. Нэһилиэк дьыалатын бэрт өрдөөҕүттэн мунньуллубут туһалаах да туһата да суох кумааны умата охсуохтаах. Ол дьулаан. Кыыс хотун аҕалаатар аҕатын саамай ытыктыыр киһитин иккиһин көмпүтүн курдук буолууһу. Бэйэкэбис тохтото түһүөххэ. Дьыаланы араас суруктар ордук чөрүктүүрэп илии баттааһыннаахтарын олус хараһыйар. Уйбааннаахха барар суолтан туораан тыа ыллыгынан хаамта, ыалларга барыларыгар сылдьыах тустаахтар. Дьиэттэн сатаатар биирдии киһини көрсүөхтээхтэр, ол үлэ. Маннык кэмҥэ дьону кытта ордук ситимнээх, биир санаалаах буолар наада. Ону ситиһэр кыах көстүө дуо? Дьыаланы сибилигин уоттуу охсор кытаанах, сир туһунан суруктар, испииһэктэр уонна Чөрүктүүрэп эппит тылын суруйбут боротокуоллара. Чөрүктүүрэп орто дойдуга олорбут бэлиэтин сотон кэбиһэр сыыһа. Саһаран эрэр эргэ кумаалар бары этэр тыллаахтар. Кыһалҕа кыһайда, кутталлаах, ревком чилиэннэригэр барыларыгар, кинилэр урууларыгар, оҕолоругар тиийэ өлүү кэлэн эрдэҕэ. Суруксуттарын аата Баалай Матааркын үһү. Тойонноро эписсиэр, оттон куонааннара диэн бэҕэһээ түүн Хаадьан Хабырыыс кэпсээбитэ. Ол кыыс хотуну сирэйгэ биэрбит тэҥэ этэ. Эмискэтэ бэрдэ, ойон турбута, доҕотторо таайбатахтара. Оо, алдьархайдаах суол, биир өлүүгэ сылдьан бэйэ-бэйэттэн чиэски буолар иэдээн. Кини таптыыр, күүтэр киһитэ Василий туспа дьылҕаламмытын итэҕэйбэт эрэйгэ киирдэ. Кини оннук буолбутун түһээн да көрбөтөҕө, санаабат даҕаны этэ. Хайаан да үтүө сүрэхтээх үлэһит дьон диэки буолуох тустааҕа. Өлөрөр-алдьатар түөкүн бииһин биэлэйдэри тугунан сөбүлээтэ. Оннук ыар тыын киниэхэ хайа өттүгэр саһан сылдьарый? Тоҕо кинилэргэ барда? Маҥан кубаа хара тураах буоллаҕа тугун сүрэй? Этиэххэ баара, диэтэ кини. Матаркин кимин кистиир сатаммат. Ууга түспүтү быыһыыр, өрө тардар күүһүҥ, саталыҥ суох буоллаҕына, бэйэҥ тимирэҕин. Кыыс хотун уолуйан хаалан эппэтэҕэ. Суох хайаан да чахчытын биллэҕинэ барыларыгар бэйэтэ этиэх тустаах. Хаадьан хабырыы сирэйдээҕи тутан таһыйа охсубуттар, күтүөт буолааччы эдэр Кириллин быыһаабыт. Матаркин онно баар. Ол кини доҕоро. Бачча тухары бииргэ эрэйдэммитэ, бииргэ санааламмыта барыта сотуллар. Бэчээтэ тоҥ тиити булгу туппут курдук да ис-иһэ сүрдээх уйан, төһөлөөх хомойуой, ол киниэхэ хайдахтаах ыар сүгэһэр буолуой. Биирдэ нэһилиэк дьыалатын араас кумааны сүгэн иһэн сынньана түһээри олорбуттара онно Уйбаан түүлүн кэпсээбитэ. Намыһах сэппэрээги, сибэкки эгэлгэ ойуутун үрдүнэн эмтэлээрэн иһэриҥ, лабаалары таарыйталаан миэхэ утары сүүрэҕин. Ээ, көтөр курдуккун. Маһы, оту үрдүнэн, былаатыҥ сайыҥҥы ыраас халлаан үрүмэтин курдук чараас, икки санныгар кынат кэриэтэ тэлээрбит. Кыыс хотун өрө тыынна, хараҕын симэн ылла. Халычыап ханна баарын, хайдах буолтун ким билиэй, нэһилиэк бастыҥ ыччатын былаҕайга былдьаппыттара буолуо дуо? Оо, ынырык, ким алҕаһыттан түбэстэ? Халычыап мүччү туттарда, атыттар баар курдуктар сорохторун көрсө илик. Бэчээтэ алҕаһа дуо? Ол иэдээн Өндүрэйи киһи бэрдин хайаан да быыһыахха өлөн-охтон да туран. Бүтүн нэһилиэк өрө туруох курдук, ону сатаан тэрийиэххэ. Уйбаан Бэчээтэп хайдах быһаарар? Бары үрүҥнэргэ утары киирэри сөбүлүө дуо? Биллибэт, этэн баран эргийбэт. Өрүскэ тоһуйар, таһаарбат туһунан мөккүргэ иннин биэрбэтэҕэ. Кини онно сөбө эппит дуу, туох билиэй? Көр эрэ, кэннигэр киһи саҥата иһилиннэ. Өлөксөй Сулардаахап ревком чилиэнэ ситэн кэлбит. Ньургуна, бу эн хайдах суос соҕотоҕун? Кыыс хотун тугу этиэн булбата уонна Өлөксөй тоҕо сэмэлиирин өйдүү охсубата. Бэйэн манна тоҕо кэлэн хааллыҥ? Эдэр Кириллин сити суолунан сибилигин дибдитэн ааста. Мин сыгынахха түһэн биэрдим. Өлөксөй сонун култаччы курдаммыт санныгар саатан иилиммит. Абалаах да буолар эбит. Суолга бу кэллим, кыыс хотун ыллыкка киирэн түргэтээн барда. Соруйан күнү быһа тыынан хаампытын хайдах этиэҕэй, Василий оннугун итэҕэйбэт сүрэҕэ буолбат, хараҕынан көрдөрүнүү, быһыыта кинини көрсө түһэр санаалаах курдук эбит. Барыахха түргэнник. Саҥа туох быһаарыы баарый? Өлөксөй өссө тугу эрэ этээри бытыга хамсыыр уоһа чорбоҥноон ылар. Кыыс хотун бу киһи иннигэр тобуктуу түһэн киниэхэ биэрбит сорудаҕа сыыһатын биллэриэхтээх. Кинилэртэн хайалара да эппитин толорботох торо суох этэ. Бу дьон оннук буоларга чөрөктүүрэ пииппитэ, ол киһи үтүөтэ. Кини суолуттан кыратык да халбарыйар сатаммат. Үрүҥнэргэ ким да баар буоллун, ол тус бэйэлэрин уонна бар дьоннорун хаан өстөөхтөрө. Кыыс хотун түргэтээн барда. Өндүрэйбитин биллиэҥ, эргиллэ түстэ. Саҥарба, дьулаана бэрт. Өлөксөй кыыс хотун сонун сиэҕин баба харбаата. Кыл тыына эрэ курдук. Ханна сытыаралларын Оттон Өлөксөй чинэрис гынна бэргэһэтин кулгааҕын арыйан иһиллээтэ, холтуунун топ-топ охсуталаан барда. Бардахпыт дии, бэчээттэппит хаатыттан тахсыталаан хаалар буолла. Манна туруохпут дуо? Билиэн билэргэ эппит суох дии түстэ кыыс хотун тугу да ыйыппатаҕым кими да билбэппин кинилэртэн кими да аһыныам суоҕа барыларыгар кыра өстөөхпүт диэн хаһыытыан санаталаата. Дьон-норуот иннигэр туох да буруйа суох ыраас киһиэхэ халычыапка илиилэрэ барбыт. Василий Матаркин кинилэр куомуннаахтара, доҕордоро бары биирдэр, ыар буруйдаахтар. Кыыс хотун умса көрөн кэбистэ. Оттон онтукалара саха дуу, атын омук эбитэ дуу, ыгылыйбытын куттаммытын биллэримээр ыйытта. Ол дьиккэриҥ өссө учуутал эбитэ үһү. Өлөксөй күөдьүйэ түстэ. Сахатынан саха уонна өссө дьүһүнүнэн үчүгэй баҕайы. Ким? Кыыс хотун титириккэ өйөннө. Суох. Оттон суруксуттара Баһылай Махаарап Матааркын диэн. Кыыс хотун чинэрис гынна кыыһырда. Кини учуутал үһү дуо? Өйүгэр-санаатыгар урут хаһан да билбэтэҕэ киирэн кэллэ. Учууталга анала суох киһи кэлбит эбит. Хобороос дьаһалынан, кини кэпсэтиитинэн Лөчүөк өлбүтүн кэннэ кинини үөрэхтээҕин иһин анаабыттарын туһунан бары билэллэрэ, учуутал ээ өссө диэн баҕарар да күөмэйэ бүөлэнэн хаалла, хараҕын симэн кэбистэ уонна Өлөксөй диэки илиитин уунна. Кини айаҕын саба тутуон баҕарар, аны тугу да эппэтин, тоҕо ынырыгай? Айыы-айа, Өлөксөй табаҕын сыҥсыйбахтаата. Бэйэр бу эн сынньана утуйа түспэккин дуо, саа уһугар турдахпытына өлүөхпүт, били сиргэ тиийэн сыта түстэххинэ сатаныа, субу манан бардаххына ончу муммаккын. Тымныы, хаадьан хабырыы салгын үрдүнээҕи сайылык ампаарыгар кыыс хотун сыылан киирдэ. Ханан хайдах кэлбитин билбэт, харабыллар турарга дылылар, чороччу тоҥон хаалбыт муус дьоннор сааларыттан муус кыаһаан түспүт. Сытар киһиэхэ тууйа тиийэ оҕуста Өндүрэй, Өндүрэй Халычап. Эйигин быыһыы кэллим, тур барыахха диирин кытта таһырдьа тымныы хара сиргэ буола түстүлэр, Алдан кытыытыгар эмпэни эмтик түү тураллар. Үс саалаах киһи кинилэри кыҥыыр. Кыыс хотун көтөн хаалаары илиитин өрө уунна, Өндүрэй аҥара өттүттэн иҥнэн тарда турар, Халычыабы кыайан көтөхпөт, сүкпэт, кинилэри ыттылар. Кыыс хотун тыыннаах, илиитин өрө уунаат, дьол-соргу кэлиэ диэн хаһытаата. Онно эрэ Василий кинини көрөн сүүрэн дуу, көтөн дуу иһэр. Кыыс хотун Василийга илиитин уунан доҕолоҥ Өндүрэйи соспутунан сыыры өрө тахсан сатаан эрдэҕинэ Өндүрэй таҥнары тарта, төттөрү сурулаан тиийэн ууга түстүлэр. Кыыс хотун Халычыабы кууһар Василий диэки соһор, Олус түргэнник харбыыр, уу үрдэ күөгэлдьийэр. Хараҕын сирэйин хаппыт окко быһыта аспыт Окси түүл былаатынан сирэйин соттон баран бэйэтэ оттообут кэбиспит отуттан түстэ, сыппыт сирэ оҥойон хаалла. Ийэтэ тыа саҕатыгар таһааран сөрөөн кэбиспиккин диэн сэмэлээбитэ. Билигин ким тиэйэрэ биллибэт, от наада буолар дуу, суох дуу, кэлтэгэй ый дулҕалаах сири сырдатар. Отун тула хаамта кини манна сытарын доҕотторо ийэтэ да билбэттэр. Доҕотторуттан ким ханна барда? Үлэхтээх сирдэригэр көрсөр кэмнэрэ быдан ыраах, тыаны саҕатынан хааман истэ дьиэтигэр киирэрэ сатаммат, ийэтэ көрөрүгэр туппаталлар сөп этэ. Билигин бу иһэн ситэ сити эрэ долгутарга дылы. Иннигэр томтор кэллэ. Үрдүгэр маҥан остуолба суодайан турар ыйдаҥаҕа өссө үрдээбиккэ дылы атын уҥуохтар бары намтаан хаалбыттар. Борокуоппай уҥуоҕар тиийэн кэллэ. Ол киһи араас мөккүөргэ охсуһууга долгуну урут тыыран өрө барар курдук буолара. Куттаммыта саллыбыта диэн суоҕа, соҕотоҕун да туран хаалбытын иһин син биир кыайбыт-хоппут курдук өрөгөйдөөн, дьэбии үүнэн, үрдээн кэлэргэ дылы этэ. Оннук хаан, оннук күүс манна кимиэхэ иҥэн хаалла, дохсун өй-санаа хайдах бииргэ көмүллүүй. Чэрэ тоҕо Прокопьевна буолбуккунуй дии саныыр, Чөрүктүүрэп төрөппүт оҕото суоҕа, сырдык кэриэһэ эппит тыллара. Түүннэри сырдаан көстөр үрдүк остуолбаны өрө көрдө, дьону-сэргэни үтүөҕэ, көҥүлгэ илдьэн испит Чөрүктүүрэп бастакы ревком председателэ манна сытар. Бу томтору хаһан да тарбахтаах таарыйыа суоҕа, маҥан баҕана үйэ тухары туруоҕа. Маҥан маһы көрөөрү кэлбэтэҕэ, атын өттүнэн аһары барыахтаах. Кыыс хотун хараастан тохтуу түстэ. Ахтар киһитин туһунан аҕалаатар аҕатыгар тугу да эппэтэҕэ. Ол баара абата. Хараҕын уута таммалыы турда, тымныы баҕанан имэрийдэ. Борогуоппай арай билбит буолун, Василий атын суолунан баран иһэрин алдьархайдаах дьоҥҥо сөрөммүтүн оччоҕо тугу этиэй, хайдах сүбэлиэтэй? Хомуньуус этим диэбитэ, чөрүктүүрэ бүтэһик тыыныгар. Кини элбэх эппитэ буолуохтаах, онтон ити тылы өйдөөн кэллэ. Халычыабы ким быыһыай? Хайа бухатыыр кини үрүҥ тыынын өллөйдүүй? Эдэркээн Өндүрэйи көрбүтүнэн былдьалар төһөлөөх ыараханый? Ким утуйбут уута уу буолуой, аһаабыт аһа ас буолуой? Аны ким сынньалаҥ санаата-оноото суох олохтонуой? Киһи уҥуохтаах халдьаайыны таҥнары сүүрдэ. Тыа саҕатыгар тахсан баран бытаарда, туора түһэ сытар тиити атыллаан иһэн олордо, сүүһүн көлөһүнүн сутунна. Иҥэ итийбэхтээн ылар. Чугас ким баар буолуой, онно-манна ыһыллан олорор ыаллар утуйбуттара ырааттаҕа. Утуйбатах да буоллахтарына уоттарын сууланан баран хараҥаҕа көрө сыттахтара. Кими кытта сүбэлэһиэххиний, кимниин аргыстаһыаххыный? Кыыс хотун хара тыа иһигэр соҕотоҕун олорорун буорту дойду билбэт буолбат дуо? Оннооҕор доҕотторуттан чугас суохтар. Уйбаан Бэчээтэп Халычыабы быыһаан ыларга тугу оҥордо? Суох, тугу ситиһиэх тустаах этэй? Ону кыыс хотун сатаан санаабат. Өндүрэйи быыһыахха, хайаан да былдьаан ылыахха. Иэдээн, өлүү суолун тоҕо үктээһин буолуо дуо? Бу түүн ырааталлар, быһаарыллан турар. Бу түүн табыллыбатаҕына да сарсын син биир манна суох буолуохтара. Турда да сирэйин хоту сүүрэ-сүүрэ хааман истэ. Олус тиэтэйэр. Өндүрэй хайаан да быыһаныах тустаах. Икки бииргэ үөскээбит сүрэҕи араарбаттар. Чакыаналаах Өндүрэй тыыннара биир. Чакыана хайаан киһи буолуой? Өндүрэй ордуохтаах диэн Чакыананы уоскута сатыыра. Киһи, тыыннаах киһи, тылыгар туруохтаах. Сүүрэр, бокуойа суох баран иһэр көхсө түөһэ бүтүннүү тириттэ. Халычыабы кыыс хотунтан атын ким да быыһаабат. Өлөр өлүүттэн Халычыап курдук киһини былдьаан ылар хайдахтаах дьол буолуой? Кыыс хотун санаата күүһүрдэ. Толук да буолуум дэтэлээн ылар. Кырдьыга да тугу оҥорбуттара барыта председатель кыыс хотун санаатынан, дьулуурунан буолбута. Ол туһугар сырдык ыраас киһи сиэртибэ буолуохтаах дуо? Ону кыыс хотун суобаһа буолбат, сатаммат. Мөккүөр, охсуһуу, аба-сата киһи күүһүгэр күүс эбэр. Кыыс хотун ырааппыт, сибилигин да кинини тутан ылыахтарын аһынар харыстыыр халычыабын кэбин кэтэрдиэхтэрин сөп сирдэригэр тиийбит. Көмүскэнэрэ, харыстанара туох да суох. Ол эрээри тапталлаах киһитэ Василий Матаркин баар. Өндүрэйи өлүүттэн быыһаан ылыах тустаах. Акыым Атласов дьиэтигэр олорбута уонна кэнники ордовой буолбутун кэннэ хас сүүстэ сылдьыбытын бэйэтэ да билбэт. Бары сөбүлүүр киэҥ-куоҥ көҥүл дьиэлэрэ ол этэ. Мунньахтыыллара, сүбэлэһэллэрэ, онно сылдьыбакка хаалбыт күннэрэ туох эрэ итэҕэстээх курдук буолара. Дьоллоох күннэр этилэр. Оттон бүгүн кыыс хотун дьылҕата ол дьиэҕэ тиийэн бүтэр дуо? Саамай күндү киһитэ ол дьиэҕэ баар. Бандьыыттар куомуннаахтара буолбут. Ардырҕай Акыым дьиэтигэр ордууланан олороннор уһук сир дьонун туруору ыйыстар сиэхситтэр илэ көстө кэллилэр. Кыыс хотун олус хомойон, оннооҕор аҕата чөрүктүүрэ бу күҥҥэ тиийэн кэлбэтэҕин сөбүлүөх курдук буолан эрэр. Ол суох буолбут киһи килбиэннээх өйө-санаата кырдьыктаах дьыалата, ыраас ырата барыта, саата-суута эйиэхэ дииргэ дылы, уларыйыа, кыыс хотун ситиһиэ. Айан суолунан чугас иккитэ саа тыаһаата. Хаһыы иһиллэргэ дылы гынна, кини иһэр сиринэн кэлиэхтэрин сатаммат да дьиксинэн улахан тиикэ сыстан турбахтаата. Кэннин хайыспахтыыр. Аны кыайан төттөрү эргиллиэ суох. Василий кини тоҕоро доҕоро хаарыаннаах халычыабы суттата туруохтаах этэ дуо? Дьэ ити баар кини сүрэҕэ быара тулуйбат суола. Маннааҕы бастыҥ дьону ревком чилиэннэрин 200 хонук иһигэр имнэри иһиэхтэрэ үһү. Ол дуо Василий Матаркин? Алдьархайдаах суол. Кыыс хотун ахтар сирин дойдутун аны көрүө дуо? Таптыыр ыраас хонуутунан хаамыа дуо? Тоҕо туох иһин ким туһуттан кыракый уоллаах быстарык киһини Буокай оҕонньору ыраах туундараҕа муус хаар сиргэ хаалларбытай? Ону кэнники соччо кэмсиммэт буолан испитэ. Кини манна баара ордук туһалаах этэ. Буокай курдук үлэһит хамначчы дьону дьоллуур кэмҥэ эрэйи-муҥу кэрэйбэтэҕэ. Ол сөптөөх суолунан хардыылаабыта барыта биирдэ хотуллар дуо? Һуох, ханнык да хараҥа күүс саҥа дьоннор эрчимнээх төлкөлөрүн тохтотуо суоҕа. Биир киһи оннугар биэс эр бэрдэ тыыллан-хабыллан туруохтара. Өндүрэйи Хайдах, ханнык албаһынан хаайыыларыттан булуох тустааҕый, ол эмиэ биллибэт, суох хайаан да ситиһэ, бу сир үрдүгэр баар эрэ буоллун, хойуу сылбахха иҥнэн тохтоон ылла, олоҕо үлэтэ хараҕын симпитин да иһин көстөн кэлэ турар, бу бөҕү сыһыы тоҕор сирдэрэ, бүгүн киниэхэ дурда-хахха. Ийэкээниэм, эн иэйэ-туойа этэр тылгын барытын ылар сүрэхпэр иҥэрэн иһэр этим, ону мин атыннык оҥорон испитим. Ол эн бэйэҥ ыраас баҕаҥ, дьулуруй, ийээ дьол туһугар диир уоһун иһигэр утуйбат олорбот буолан хаалбыт ийэҥ күүтэ киирэ-тахса сылдьарын хас саҥаны иһиллиирин, хас ат туйаҕын тыаһын аайы сүрэҕин тутан субу көрөр курдук. Ардырҕай дьиэ дьиэтиттэн кыһыл кыым кытыастар, киирэллэр-тахсаллар, аан хабырҕас, тэйиччи алаас диэки элбэх киһи саҥата ньиргийэ турар. Тип-тап кыра соҕус тыас чугаһаан иһэр. Кыыс хотун сылбах кэннин диэки сыҕарыйда, кырдьаҕас хара ынах иһэтэ эйгэҥнээн иһэр эбит. Өлөөҥкө иҥнэн охтумаары тайахтанан умса туттан тоҥхооройдуур кыыс хотун олус үөрдэ. Хара ынах токур муоһугар ииристэ түһэн тэҥҥэ үктээн истэ. Тиэргэҥҥэ киирэн баран Өлөөҥкө ынаҕын баайаары харбаан ылаат өрө чинэккэлии түстэ. Һуу! Күннээх таҥара, бу үлүгэри Ньургуу киэр буола оҕуста, манна илэ сиэхситтэр кэлбиттэрэ, мин эйигин ыйыппыттарыгар өлбүтэ диэн турабын, сорбут эбит, аны эн кэлэн киирэн биэрдиэҥ, муҥнаахтар муҥнарын элбэтэн Оо, Ньургуу, сабыаскай былааспыт туһугар мух-мах буолан хаалаахтаата ынаҕын сиибиктэни булан хонон хаалар буруйугар мөҥөн этэн, ампаар ааныгар илдьэн хороччу баайан кэбиһиэх буолан саанан айдаара-айдаара сиэтэн истэ. Үүт уурар эргэ ампаарын ааныгар тиийэн кыыс хотуну иһирдьэ үтүрүйэн кэбистэ, киирэн долбуурга таһааран сытыарда. Үрдүгэр араас эргэ таҥаһы быраҕаттаата. Таһырдьа тахсаат, «Умуһах уу буолбут, үүппүн барытын үөһэ таһаардым, киирэ сылдьаайаҕытый тойоттор» диир саҥата иһилиннэ. Саҥа-иҥэ элбэх, итирик ырыата да иһиллэр, этиһии, үөхсүү да баар аҕай. Кыыс хотун иһиллии көрө сатаата. Бары дьиэҕэ симиллибэтэхтэрэ чахчы. Халычыап барахсан ханна баарын билиэн баҕарар. Улахан аанынан киирэр дьону одуулаһар дьахтар кылана түстэ. Лабыах Өлөөҥкө эрэйдээх саҥата эбит. Ааны сигэтэн көрбүтэ Өлөөҥкө сүүрэн сархайданан кэллэ, кини кэнниттэн илиитин маҥан таҥаһынан халыҥнык бааммыт араас бааһырбыт киһи сэлээппэтин көнөтүк уурунан бытааннык хааман иһэр. Саллаҕар үрүҥ бэргэһэ ааста тугу эрэ ботугуруур. Тохтоо булдака чугаһаан иһэр киһи кэһиэхтээх саҥата иһилиннэ. Эмиэ эн дуо, туох чиччиккиний буо? Аны көмүскүө суохпун. Эмиэ итириккин. Һуу, кыыс хотун уһутаата, истибит саҥата дии, чахчы көрөөрү ааҥҥа быган иһэн төттөрү түстэ. Кини. Мааны тойон, саллааттаргын буой, мин эрэйдээх балайбын, ыарыһахпын. Аҕаҕын да санаан көрбөккүн, кини эйигин туох диэҕэй, уола ааттааххын, өйдөөх булдаах аптан булан төрөөбүккүн, Матааркины сиһиттэн кыйыттар быһыылаах. Оо да, хоҥ мэйиилэр. Кэннинэн тэйэн иһэн кыыс хотун чабычахтаах үүккэ үктэнэ сыста, ити кини Василий илэ бэйэтинэн, үтүө майгыта ханна барыа этэй, ол иһин даа, кыыс хотун тугу барытын эмискэ умнубут курдук ааҥҥа тиийдэ, сулбу көтөн тахсыах эбит. Лабыах Өлөөҥкө күүскэ анньан кэбиспитигэр кыыс хотун тэмтэрийэн тиэрэ баран иһэн туохтан эрэ иҥнэн өрүһүннэ. Үүтүү, болдьархайы лабыах киһи төбөтө доргуйар гына хаһыытаата, бу сатананыы. Василий бытааннык хаамар, син уруккутун курдук дуу. Кыыс хотун хараҕын араарбат да хараҥа буолан, кини хайдаҕын, төһө уларыйбытын көрбөтө. Аан чанчыгыттан тайана түстэ, Өлөөҥкө илиитин уунан туора садьыйбахтаата, таһырдьа тахсан барда. Кыыс хотун дьиксинэн антах сыҕарыйда. Үрүҥ бэргэһэлээх саллаат ампаар ойоҕоһунан кэлэн ааста, итиригэ биллэр саатын өрө таҥнары туппахтыыр Василий кини диэки эргилиннэ, сирэйэ кыыс хотуҥҥа көстүбэт буолан хаалла. Маҥан бэргэһэлээх соҕотох саллаатын мөҥөр, Булдаков дииринэн буоллаҕына, хаҥас харах булдаакан, булдаакап уола буоллаҕа, оттон тоҕо кырата бэрдэй, булдаакап уола бөдөҥө-садаҥа сүрдээх этэ. Барыыска Аска-таҥаска саба түһээччилэр эрэ батыһаҕыт, дьэ ити, бары итинниккит, Василий эргиллэн бааччылаах илиитин тоһуйа туппутунан дьиэ диэки хаамта. Хара сукуна сонун көхсү көстөр. Барда. Кыыс хотун хараҕа хараҥарда, бэстилиэтин туппут илиитэ салҕалаабат, кытаанахтык тирэнэ сатаата. Бүттүн, суох буол, хара сон көхсүгэр туһайда. Эмискэ илиитэ өрө охсулунна. Таҕыс, бүрүкээс! Үрүҥ бэргэһэ иһиттэн Өлөксөй сэдэх бытыга көһүннэ: «Булгуччулаах, Өндүрэйи быыһыахха, суох, бэчээтэ бүрүкээһэ» Өлөксөй кыыс хотун харытын хам тутта: «Чэ кытаат түргэнник!» «Ситтилэр дуо?» Өлөксөй сиргэ хаптас гынна. Кэккэлэһэ түспүт кыыс хотуну кэтэҕиттэн баттыалаамахтаата. Өр соҕус сыттылар. Кыыс хотун төрүт куттаммат, сүрэҕэ да тэппэт буолбукка дылы. Ат туйаҕын тыаһа дүҥүрү охсор курдук тоҥ сиргэ ньиргийэ турар суолга өрө таҥнары сүүрдэллэр. Өндүрэйбитин бэйэбит буруйдаахпыт кыыс хотун бу киһиэхэ кыыһырыан дуу, махтаныан дуу билбэккэ олоро түстэ. Төннүөх эрдэ Өлөксөй, эн биһикки доҕорбутун Өндүрэйи кэбиис субу манан Өлөксөй эмиэ сытта кулгааҕын тымныы сиргэ даҕайбахтаата, ойон турда. Эй, бу баар тугу да гымматтар Докумуоннаахпын, Өлөксөй тула туппахтанна. Буобура саҕалаах киэҥ уһун сонноох эбит, тобугун ааһан икки эҥэрэ арыллан намылыйан турар. Көмүс курунан бобу тардыммыта букатын сатала суох. Ыалга аһаан баран от суулаах кэһиини уктубуттуу үөһэ култайбыт түөһэ култайбыт. Онно кырса бэргэһэ бырдьайа сылдьар. Чэ субу маны көрдөрүөхпүт. Бэйэлэрин саллааттарын тыыппаттар ини. Хата ити миигин мөҥөр тойоннорун бэйэтин мөхтөрбөтөхпөр баһыыбалаа, төбөм хайыта бараһыста, абам эбит диибин, илиитин көрүммэхтээтэ. Оо, ол иһин итиитэ биллэргэ дылы гыммыта, ыстаанын тобугун тэниччи тарпахтаата, оҥойо сылдьар үүттээх эбит. Бу манан сулбу көтүппүт, суох эппин таарыйбата, хаппар куҥа суох киһи барыыһым буоллаҕа дии, күтүр итирик этэ, ытты, мин биирдэ эрэ тос гыннардым, дьэ итиэннэ санаа буллум, бу таҥынным, хор, Билбэттэр эбит ээ. 11-ис. Хамандыырдара үһү, хи-хи, туораҥа киирэн кэллэ. Тура оҕус, туо ааттаах сыта сыҥсаар буоллаххыный бо, быыпсайга дьонун аҕалтыаҕа, сэрэйбит да көрбүт да биир, таҥаһы, сабы сахсыйбахтыыр, олох мастары саҕаратыллыыр. Эн биһикки курдук үһү дуо, улахан баһылык буолбут, хайалара да өрө көрбөт, онуоха суотуйан сытыаҥ дуо, чэ таҥна тарт, Оҕонньорун илиититтэн тардыалаамахтаата, биирдэрэ дьигис да гыммат, туораҥа ааһа турда. Улахан дьааһык күлүүһүн тыла ханнаный? Уолбут баҕар туохха эмэ наадыйыа. Оҕонньор олоро түстэ уонна дьахтарын диэки сарбас гынна. Ханнык? Туох күлүүс? Аньыы, туох гыммыккыный? Тимирдээх дьааһык киэнэ. Хата тура оҕус, эн тускар араас тойоттор кыһаналлар. Махтан хайа, оҕом сыыһа Кынаачай төрүт кыратыттан атын этэ, ол иһин хайаан кэлбэт буолуой. Кыыл барда диир этиҥ. Быыпсай дьахтары саҥардыбат идэлээх. Түксү оргууй буол. Сөп-сөп, туораҥын амырыы түстэ. Чэ суун таҥын. Уолбут аны Саха сирин ыраахтааҕыта буолан хаалаарай, эн биһиги курдук маҥа манан эрэ бүтүө дуо? Ити эрээри ол да бэйэбит бэлэммит оҕонньор үөрэттэрэн, дэлэ үп-ас бэрдэтэй оҕонньоор, онон тугу баҕарарбытын дьаһайтарыахпыт туораҥҥа кэллэ барда. Туохта эрэ, уолуҥ син биир туспа киһи буолуо, онон чааһын санаар, онтукаҕын айдаарыма дьахтаар, быыпсай көхсө көөҕүнүү түстэ. Эрдэ диибин. Түүһүллэ сытыйан, диэтэ туораҥа муннукка тиийэн туран. Онтон күлбүтүнэн эргиллэ түстэ, быыпсай мэтээллээх хонун тэбээн сотон аҕалла. Өйүҥ-санааҥ көстөр дьүһүнүн кимтэн итэҕэскиний кинээс, миигин сирэр этиҥ, оттон баччааҥҥа тиийдэхпит, аны кэлэн сүбэ-сүбэнэн туохтаа, уолуҥ өлүүтүн көмүһүнэн биэрдэххинэ, ону кэлиэхтэригэр диэри дьаһайан булан кэбис, сытан да хаалаары гынным быһыылаах, оҕоҥ дьолуҥ тэрий, туох иһин муспуппутуй оттон? Киэр буолбут дьаһах, быыпсай туораҥаны муҥур уһугар тиийдэҕинэ ааттыыр аата. Туораҥа уурумньулара төһөтүн ханна баарын билбэт. Бүтэйдии сэрэйдэҕинэ тимирдээх дьааһыкка сыттаҕа. Быыпсай билигин да кытаанах Ҕын ыһыкта сымныы илик. Икки оҕото ыал буоллулар, биир да харчылааҕы кинилэргэ көмүһүнэн биэрбэтэ, барытын үөрэхтээх үтүө уолларыгар туттаран кэбиһиэх тустаахтар. Күүс буолуо этэ дии, кырдьаҕас ону төрүт сыһыарбата. Хата дэлби сүбэлээн биэр, тоҕо дьиэс-куос буоллуҥ, улахан эбит ол биир эмэ түөкүнү чокуйан кэһэлтэ таһаараллара. Һы-һы, быыпсай кыйыттар, кыраттан эгдэйэн дьон бөҕөлөр, ол аайы эҕэрдэстиэ суохпун. Но, туораҥҥа чугаһаан иһэн кэннинэн хаамта. Мэтээллээх соҥҥун ылан кэт эрэ, чугаһынан эн курдугу хантан булуохтарай, сүбэлээн биэр. Суох, суох, сылдьыахтара эбээт. Һээ, саха баҕайы дьэ үчүгэй буоллаҕына өҥүгэр киирэн төттөрү түһэн иһэр эбээт. Таҥна тарт, суун-тараан, түөһэйбит дуу. Бары кулуба кинээс аҕабыыт ыччаттар быһыылаахтар, ыраастара эбээт сиргэниэхтэрэ, эн да буолларгын. Быыпсай күһүгүрэччи күллэ уонна туран баадайан кэллэ, туораҥа хаҥас дьиэҕэ дьылыс гынна. Санааҕын оҕо ылларан аһы да аанньаһаабакка сытар этэ, ону оҕо дьахтар даҕаны эппэтэх да иһин билэллэр, уолун бэркэ күүппүтэ. Аны кэлбитин кэннэ сүгүн кэпсэппэттэр, уола өһүргэппит үһү. Ону туораҥа билэр, көмүһүн ыйыппыт. Ордук онтон бэттэх оҕонньор тимир тириитин кэтэн сытар. Оттон бүгүн араас хамандыырдары маанылаары олорор, ити да ньаҥсах буолан сыттар былыргыта иһэ эриэн кырдьаҕас этэ буоллаҕа дии. Уруккуттан мээнэ ньаҕайдаһа саҥарса сылдьыбат идэлээх, оҥорорун оҥорбутун эрэ кэннэ биирдэ билэр буолаллара. Кини хаана хаалыа дуо, уола үкчү. Туораҥа оҕонньоро ирэн илэҥ-халаҥ буолбутун сымнаабытын көрө илик. Дьахтар бэрдэ буолан киирэн-тахсан тыл быһаҕаһа да буоллар истэн сырыттаҕа. Билигин ити турда, оронугар олордо, син туох эмэ буолаа ини, ама ол үтүөлэри кытта үөрдүспүт улахан сорукка сылдьар уолун саҕатыгар түһэр үһүө. Хаҥас дьиэҕэ киирээт туораҥа хаһыытыы түстэ, оһох таһыгар мииниги туппутунан кийиитэ өһөн турар эбит. Чыраччы хатан хаалбыт ас-үөл этигэр-хааныгар иҥмэт буолбут киһитэ хотунун одууласта. Соторутааҕыта аҕата куобах кулуба бопторон өлбүт этэ. Ону истэн баран дьахтар биир да тылы саҥарбатаҕа. Билигин дьэ сөптөөх илиигэ киирдэ быһыылаах, хам тутан да кэбистэҕинэ көҥүлэ. Туораҥа бэйэтэ кийиит буола сылдьыбытын умнубута ыраатта, хотуна эппэт кэлэҕэй буолан абыраммат абыраммыттааҕа. Оттон кини бэйэтэ биир кыыс оҕону дьаһайбат дьахтар буолуо дуо? Хайаан да моһуоратын көннөрөн ыарахан сыана ылбыт кыыһын санаатын хоту тутуо турдаҕа. Урукку курдук имэринэ-имэринэ олорор кэм буолбатах, туох барыта туораҥа моонньугар. Маннык үтүө ыалга буойалаах баайга киирэн хаалбыт ырбыы курдугунан көрбүт ыйаастыгас харахтаах дьахтар иннин ылар баҕайыта ини. Хатыай, эмиэ көҕүрэ сытыйан хаалбыккын. Хайыай, төрдүҥ үтүөтэ бэрт буоллаҕа. Куобах кулуба кыыһа обургу, туораҥа чинэрис гына. Чэкэл, бу остуолу көтөҕүөх, туттан-хаптан ис хамсаамахтаа, дьиэни-уоту өрө тарт диибин. Абытыы, улахан остуолу көтөхсөн иһэн кийиит часкыйа түстэ, остуолу ыһыктан кэбистэ. Маны кыайбаккын дуо? Ыарахан өттүн бэйэм ылабын буолбат дуо? Улаата сүрүн доҕор. Былыргы дьахталлар оттуу сылдьан төрөөн баран оҕолорун ырбаахыларын тэллэҕэр суулаан аҕалаллара. Суох, кэбис. Туораҥа кийиитин хаҥас диэки сиэтэн илтэ. Онно иһит сууйуута турар. Ону бүтэр охсуох тустаах тиэтэйэрэ бэрт буолан тылынан да эппэтэ илиитинэн салайан кэбистэ. Син биир эрин тэҥэ киһийдээн диэн сылдьар. Тириилэрин тэһээри гыннаҕына ханна бараллар үһүө, оҕом кэлэн хата Тыый, ким эттэҥий? Кийиит хараҕа улаата түстэ. Ыкса киэһэҕэ диэри Кээтиини кийиит батыһа сылдьара, кини үлэтэ бүттэҕинэ эрэ сынньана түһэллэрэ. Сороҕор Кээтиигэ оҕолор кэлэллэрэ, оннооҕор кыыс хотун иккитэ таарыйан ааспыта. Кинилэр кэпсэтиилэрин истэн дьэгдьийэрэ. Кээтиини кытта доҕордоһон аны хайалара баһылыга хамначчыта биллибэт буолан испитэ. Кээтии барбытыгар барар-кэлэр сирэ суоҕуттан кистээн ытыыр. Маннык улахан дьиэни-уоту баайы барытын бэйэтэ көрүөхтээх үһү. Ону туох диирин ким да билбэт. Бачча туҕарар кийииттэрин саҥатын оҕонньоро истэ илик. Хотунун дьэ ити эрэ соһуттаҕа. Уу, сордоох туораҥа дьэ эбии кыыһыран барда. Эйиэхэ эттим дуо, кээтии баҕайыга бастыҥ сүөһүлэрбин талан биэрэ-биэрэ искэр тугу ииттэҕин тугу? Маны көр, тылыгырас тыллаах. Кыраҕа кыһаллыбакка сыппыта өр буолбут кинээс хаҥас дьиэҕэ киирэн килэйэн турар эбит. Суостаах тойону көрөөт кийиит сиргэ эрэ тимирбэтэ. Туораҥа мөҥөрө кэм бэтэрээнэн буоллаҕа. Оттон оҕонньор бэйэтинэн түөһүллэн киирбитэ ынырык. Куттанан салҕалас буолбут эрэйдээх улахан күөһү көтөҕөн бөкчөрүйэн тиийэн холумтаҥҥа оҕутта, уокка түһэ сыста. Оҕонньор тайаҕа лаһыргыы-лаһыргыы кийиитигэр кэллэ. Киирэн үчүгэйдик саптан сыт. Туораҥа соһуйда, оҕонньор кэннигэр буола оҕуста. Хантан эрэ остуол сабыытын соһо былаан аҕалла, кийиитигэр кэҕис гынна. Икки өттүгэр түһэн тэнитэн тэбээн бардылар. Остуол нөҥүө туораҥа илиитэ тиийбэт сиригэр турар кийиит остуолга бүк түһэн хаалла, хараҕын уута халыйда. Ээх, доҕор, оҕонньор тайаҕынан дабык гынан мөһүүрэлээх кэтит сабыыны дьөлө анньан өрө тардан таһаарбытыгар кинитэ тэҥҥэ өндөс гына түстэ. Сабыыны кытта биирдэ ылан киэр илиппэтэҕэр баһыыба курдук. Киирэн сыт диибин, мин баарбын үлэһит, эмээхсиэн туох нааданый эт, аадьуо эргийбэхтии турда. Ээ, киэр, мин бэйэм дии түстэ туораҥа. Оҕонньор дьиэ-уот дьаһалыгар көмөлөспүтэ суоҕа. Кини обургу сүгүллэ сылдьара эчи суоһа-суодала да бэрт буолаа ини. Чыкабис намырыйан абыраа бу үтүө кэмҥэ. Эмээхсиэн, оҕом оҕом диигин оттон сиэниҥ оҕо буолбакка тугуй, киниитин кыратын көрүмэ, төрүт киһи төрүөҕэ биир эмэ ыччаты көрдөрүөҕэ. Ону эн ити Уһулуччу өйдөөх киһи аҕа ууһун эстиитигэр үөскээччи. Ону билээхтиэҥ доо, дьэ кийииккин таас иһит курдук туппатаххына сэрэн, мас курдук тайаҕынан муостаны тоҥсуйда. Куолуһута бэрт ээ, ол биэлэйдэр тугу оҥороллорун дьаһайалларын мин билиэм дуо? Ону ыйытта дуо, туох диэтиҥ ээ, оҕонньор бүк түһэн турар киһи иитигэр эргилиннэ. Өндүрэйи, Өндүрэй Халачыабы быыһааҥ, кийиит кэтэҕэ чохос гына түстэ. Аҕаккабыат, Өндүрэйи, Оо, дьэ, саҥардыҥ дуо, быыпсай улаханнык күллэ, ырыа курдук куоластаах дии эмээхсиэн, турума киирэн сынньан, кини тэлэс гыммытыгар эмээхсиҥҥэ тайаҕын өндөҥнөттө, эн онно тугуҥ баарай дьахтаар, миигин сордуура тугай, кинитиҥ эттэ буолбат дуо, хата кини кытта кытаран эрээр. Кириллин оҕонньор тула холоруктаан ылла, кинитин саҥатын истибитигэр сөп буолан бастаан аахайбатаҕа, тайаҕын илин диэки туһаайан чочоҥнотто, билигин кэлбит этэрээт илин атыыһыт дьиэтигэр олохсуйбут, ол дьону маны аҕай диирик. Ревкомнары урукку хамначчыттары быччаччы тутан ылбыттарыттан кыбдьыгырыы сылдьар. Итиннэ туохха эрэниэх, туохха үөрүөх тустааҕый? Ол халычыабы туппуттара кини хараҕын толоруо дуо, кинини хаһан да киһи диэн көрө илигэ. Ордук Уйбаан Бэчээтэ уонна кыыс хотуну тута охсуох тустаах этилэр. Ол абата сатата кинини дьөлүтэ кэйэр буолан эрэр. Буолуо-буолуо, ити куобах кыысчаанын санаата уот кытыытыгар тиийэн бүттэҕэ дии. Хантан кытараахтыай, оҕонньор ымаххынна. Буолуо, хайаан да барыларын. Кырдьаҕас кинээс өрө сүгүллэҥнээн аан таһыгар элиппит остуолун сабыытын үрдүнэн ааста, эмээхсинэ кэннинэн хаамар. Оҕонньор дьахтарын сырбатаары тайаҕын күөрэтэн истэҕинэ биирдэрэ туора ойон остуол кэнниттэн быгыалаамахтаата. Уо, уолуҥ кэллэ! Улахан уоллара хонооһой буолан хаалла. Тобугун токуппакка дыралдьыйар, килбэҥнэс саҥа сааны утары туппут оҕонньор кэннинэн хаамта, хаһата хамсаамахтаата, олох маска тиийэн олорон уоскуйа өрүтэ тыына сатаата. Охонооһой бу тэрилгин тэйиччи тут эрэ. Туораҥа уолун окумалын харбыаласта, биирдэрэ байыаннайдыы хаамар, аһаран биэрэр. Хараҕа халлааҥҥа атаҕын күүскэ өрүтэ тэбиэлиир. Ийээ, бас, бас, бас! Өйдөөтүм тоойуом, бассабыыктары барыларын илдьи үктүөхтэрэ диигин дуо, туораҥа уолун батыһа сырытта. Охонооһой, эн эмиэ саллаат буоллуҥ дуо? Быыпсай икки илиитин хардары-таары бытыгын сыыйбахтаата, уолун тутан ылаары ууналаан көрдө, икки кулгааххыттан эп эп эписээр тиэ Суох-суох мин соҕотоҕун иэдэйдим, дьахтарыҥ тугу да кыайбат, манна миэхэ көмөлөһүөҥ, төрүт ыыппаппын диэтэ Ийэтэ айманна, быыпсай ойон туран уолун саатын харбаата, тардыалаһыы буола түстэ, туораҥа кэннинэн тиэйэр, алдьархай эбээт сааны былдьаһаллара. Уол аҕатын түөһүн сүүһүнэн кэйбэхтээн иһэн саатын ньылбы тардан ылла, онтон күлэ-күлэ киирбитин курдук күүскэ дайбаан улахан дьиэҕэ тахса турда. Быыпсай киҥигэр-наарыгар түөһүн ыарыыта эбиллэн олоро түстэ, куһаҕан биккэ дылы итинник акаарыны саллаат оҥостубуттара да баар, дьон санаатын сатаан туппаттарын уруккуттан сэрэйбитэ. Онтукалара дьэ ити көстөн эрдэҕэ. Бары да халы-мааргы буолан бардылар эбээт. Сэрэхтээҕинэн аатырбыт тээстэрэп сэрии саатын сэбин уордарбыт, атыылаһан аҕалбыт эрэ баара үһү, онно куурбута ырааппыт. Оттон ардырҕай кыым төрүт солуута суох баҕайы, ампаара алдьаммыт, онон бырааттарга өҥөтө туга да суох буолан хаалбыт. Итинтэн барытыттан быыпсай хаана оргуйан олорор. Харабылга ыллар ини, бэйэлэрин дэҥнээбэтэр ханнык айыы таҥара этим саласта. Кэтэҕин аһыттан ылыаххын, уол ааны аһан саатын быктаран туран бэдьэҥэлээн эккирээмэхтээн ылла, уоһа ырбайбыт күлэр, үөрбэтэҕин үөрбүт. Ийээ, кыыт хо өйбүт тылын былтах гыннарда. Ийээ, хаай эбэтээ тиэ оҕонньор ходьох гынна. Ыадастан туран эрдэҕинэ эмээхсинэ таҥнары баттаата, Хонооһой күл да күл буола турда. Аны оҕонньор сааҕа утары барыаҕа, саа истиэҕэ, уоллара сааны эһэ илигэ. Үөрэппит буоллахтарына аны ытыаҕа, хайалара да саҥарбакка уолларын саатын көрөллөр. Уонна кими туппуттарый? Туораҥа ыйытта, уол ааны сабан иһирдьэ киирэн хаалла. Туораҥа уруккутун курдук түбүгүрэ сырытта, оттон быыпсай уһуутаамахтыы олордо. Туораҥа көрбүтэ, тайаҕын өйөннөрөн кэбиһэн баран сытыы быһах биитин туппахтаан көрөр эбит. Эмээхсиэн, тугуй? Туораҥа хаҥас диэки элэс гынна, мух-мах буолла. Туохтаа, хаһаны киллэр эрэ, манна тоҥнуу кыһа олоруохха. Халыҥ хаһаны быыпсай чараастык тэлэн сыыйар остуолун кытыытыгар баҕыллан олорон хобордооҕу тэриэлкэтин толорон истэ. Икки ытыһын салаамахтаан ыла-ыла тиритэн-хорутан ньалҕарыйан барда. Үчүгэй да дьүһүннээх этэ, хаарыан кыыһа харааччы иирдэннэр. Саҥарбаа дьахтаар. Оннук-оннук өссө биһигинньиктээн сиэбит ээ, орто дойду киһитигэр табыллыбатаҕа ол дойдуга булар ини. Быыпсай хаһаны кыһан бүтэн үгэххэ таһан кэлэ бара сырытта, онтон эргиллэ түһэн баран «Эмээхсиэн, Тыынан көр эрэ, туораҥа соһуйда. Оҕонньорун сирэйэ баллайан-дарбайан көстөрө, этэ-сиинэ бүтүннүү тыҥаабыкка дылы дьахтар уҥа хоско тахсан уолуттан ыаһыйталаан ыйытан баран сиринэн соһуллар күөх солко ырбаахытын таҥаһын таһынан халыччы кэтэн киирдэ. Алҕас буолуо. Кырдьык-кырдьык, бэйэтигэр туохтаабыт. Саҥарба, хата сириҥ быыһын билигин сир харытына тоҥотон кэбистэххинэ сөп буолсу туораҥа кэллэ барда аата чэпчээтэхпин бүгүн бэрт намыын күн буолбут таһырдьа тахса сылдьыбаккын дуо туораҥа кыыс хотуҥҥа хас хос өстөөҕүн ким ааҕан сиппитэ баарай эдэр да эрдэҕинэ аатырар дьахталлары сөбүлээбэккэ кинилэри холуннарар туһугар сиэлбит хаампыт бэйэтэ кыыс хотун онуоха эбии кини уолун сирбитэ онно элбэх үбүн-харчытын куппута оннооҕор бэйэтинэн тиийэн сүүнэ сыаналаах биһилэҕин буор босхо биэрэн турардаах оттон сир уонна нолуок айдаанын туһунан кыайан этиллибэт даҕаны сүүрүүнэн чуулааҥҥа киирдэ чэ нохоо хойут сыллаһар таҕыс акаарычаан уолун саатын ылларар бокуойа суох тараччы тутан таһаарда онуоха маныахаҕа көмөлөһүннэрэн үүрэ сырытта ийээ күтүө уолум ас гынна өйбүт туораҥа уолун үрдүгэр түстэ онтон анньан кэбиһэн баран оҕонньор тээстэрэби этэр үһү киэр бэйи кэллилэй Охонооһой хаһыыта иһилиннэ элбэх аттаах дьон тиэргэҥҥэ кутуллан эрэллэрин түннүгүнэн көрөн баран быыпса бээ эмээхсин дьалты сырыт эрэ хаҥас диэки нохоо киэр буол диэн көбдьүөрүйдэ уонна аан диэки барда атыыһыт тээстэрэби кыайбыттар нохоо тугунан хайдах туораҥа айманна өйбүт өйбүт саанан түҥ Оҕонньор бэйии туох баҕайыларый, сэрэн диибин, били кыыс оҕобут быыпсай кэннин хайыһан дьонун диэки көрбөхтөөтө, онтон уоһун иһигэр ботугураата, саҥарба сымыйаны баран Василий Макарович Игнатий намыын саҥата иһилиннэ, бастаан киир, аҕам бу турар. Хара сонноох, хара сэлээппэлээх, хара лаахтаах, бэрэстээҥкилээх киһи чөм үктэнитэлээн киирэн кэллэ, барыларын кытта сэлээппэтин тутан сылдьан дорооболосто, эдэрэ кэрэтэ бэрт, туораҥа мичээрдии турда. Тойоттоор киириҥ, Быыпсай бокуойа суох бааҕынаата, бэйэтиттэн атын киһини хаһан да тойон диэбитин истэ иликтэрэ. Ыалдьыттарын кытта илии тутуспахтаан бакылдьыйа-бакылдьыйа астаах остуолга илдьэн олордуталаан истэ, сап саппырыйбыт кэнники дьону хараҕын кырыытынан көрөн аһарталаата. Онтон эмискэ чанас гынна, бэргэһэтин илиитигэр туппут куп-кугас киһи киирдэ. «Кыын оҕоотоҕо эппэтэххиний, тойоон, дыраас, тойоон, киир баһаалыста» Быыпсай кэннинэн хаамта олох маһы таптайда. Куусай, быраат! Аҕаа, сынньана кэллилэр. Василий Матаркин остуолга соннуун олорорго тиийбитин бэркиһээн, ол-бу диэки көрдө, дьиэ муостата хара лаҕыыр, истиэнэҕэ үтэһэлээх балык курдук араас таҥастар таҥнары салыбыраан ыйанан тураллар. Василий оргууй туран дьону быыһынан хаҥас диэки барда, хара истиэнэҕэ тоһоҕо чоройон турарыгар сонун ыйаан кэбистэ уонна тула көрүннэ. Хаппытыан удьааҕа уу баһан дьалгыһытан аҕалла Удьааҕа «Суун суруксут дьэ бу баар бу биһиги дьиэбит-уоппут оҕонньордоох мааныһыт аҕай дьоннор» Василий ханан да эт сааһа суохха дылы хаппытыаны өрө таҥнары көрбөхтөөтө тугу да саҥарбата оннугар кэлэн олороору гыммыта быыпсай суох буолбут ким аттыгар олорор ордугун билэр кырдьаҕас сырыттаҕа офицер сыҥааҕын анныгар киирбит тугу кэпсэтэллэрий Оо, дьоппуон омук сэрииһит, тойон эписиэр дьэ бэрт, Амыарыка баайа тааҥнаатаҕына, ол иһин төрүт уус кытаанах офицер саннын бобута туппахтаата, биирдэрэ погонун көрө түстэ. Киирсэн ис, буулдьа көстүө, харыстаама. Игнатий Кириллин бэрт суон дьахтары кууспутунан кэллэ. Мин ийэм. Василий Матаркин дьик гынна, хобороос маннык буолуо этэ дуо, кылбас гына дьик дьиктээхтик көрөн, сыстаҥнаан уруккута сэнэ дьахтар олорунан кэбистэ. Дьиэҥ-уотуҥ төрөппүттэрин барахсаттар ханна баалларый диэн Туораҥа Василийтан ыйытта. Матаркин эмиэ соһуйда. Ону тоҕо ыйытарын дьиибэргээтэ. Ханан дьиэктээххин көҥдөйдүү көрөр курдуктар. Мух-мах буолан ылла. Кыталыктаах диэн этиэн баҕаран иһэн өй булла. Куорат киһитэбин. Мин ийэм бачча дьиэни-уоту дьаһайан олорор туспа хамандыыр ээ, Игнатий күллэ аһалла. Матаркин аахайбата. Эҥин араас эмээхситтэри көрдө ини. Кини бэйэлээҕи төрөппүт буолан хайҕаныа үһү дуу. Игнатий Кириллин атын да дьахтартан төрөөбүтэ буоллар син биир итинник буолуо этэ. Хас дьахтар эмээхсини кытта эҥээриһэ олорбот. Арай бу астаах остуол таһыгар уот ааттаах удаҕан ырдьааны этэн-тыынан мэҥэлдьи олороро буоллар долгуйа эбитэ эрэ суоҕа дуу. Ийэлээххин, Василий Макарович мичийэр, кыра оҕо эбиккин дии. Ийээ, сүөһүлэргин сүүскэ оҕустаран ис. Тыый, тугун тылай туораҥа соһуйда, хата түргэнник хамначчыттарбын төттөрү тутуталаан аҕалан кулу, эрэнэн олоробун, онтон атына баҕар күөх да былаас буоллун. Игнатий Кириллин Василий диэки көрдө. Эрэпкиэмнэри барыларын харайдыгыт дуо ол төбөлөрө быһыннахтарына Дьаакып оҕонньор уонна Кээтии баһылыыр үһүлээр, дьахтар хараҕа кылбас гынна. Миэхэ ханнык да балай буоллун, хотоҥҥо эрэ киирдин. Ураа, итирэн эрэр дьон хаһыытаан устунан ырыа иһиллэн барда. Василий Матаркин тэһийбэтэ, ханна киһи кута-сүрэ тохтуур сирэ баар буолуой диэн доҕоруттан ыйытыы этэ. Кини бу ыалы Киириэҕиттэн атыҥырас оҕолуу сөбүлүү көрбөтөҕө, Хобороос дьиэтиттэн тахсыаҕыттан ыла биир кэм отууга хонор киһи курдук сылдьар, ханнык да улахан кыра дьиэлэр оннооҕор бастыҥ атыыһыттар дыбарыастара санаатын таппат курдуктар. Ол сирбит Хоборооһун ол сирбит Хоборооһун суохтаан аһыйан буолбатах бэйэтэ да билбэтинэн тоҕо эрэ туоххаайар, орто дойду кыараҕаска дылы буолан хаалар. Даа, Игнатий гыннаххына, этэрээккэ бэрээдэк суох. Сынньанныннар сирэй-харах анньыахтара, мин дьиэбэр көрүлээтиннэр. Ыга тутуох баара, ол суох. Улахаммыт билэр ини, Кириллин күллэ, барахсаттары. Хайалара эрэ субу өлөр төлкөлөнөн олордоҕо дии, үөрэллэр ээ, кутталга сылдьар дьон. Эһиги даҕаны, ийээ, бу киһи биһикки кытаанах оҥоһуулаахпыт, оннук ыксал буоллаҕына тыыны толунарга көмүс харчы наада буолуо, ийээ, Игнатий ийэтин кулгааҕар сыстаммахтаата. Туораҥа оҕонньорун диэки өһөхтөөҕүнэн көрүтэлээтэ. Сир сиирэ буолуо, аҕан үбүҥ. Мин этэ сатаатым. Өлүүлээ, ини миэхэ сатаатар Кээтиини уонна Хаадьаҥ улахан кыыһын аҕал, булуохпут, ханна ыраатыннарбыт үһү. Санньыйыма баар. Туораҥа эргитиилээх эмээхсин буолуо. Уола манна сылдьан Арыыса кыыһы кытта субуруһарын истэн ааттаахтык саҥарбыта. Аны байылаах баһылык буолан баран ол кыыска чаанчыйарын дуу, суоҕун дуу билээри гыннаҕа. Суох ийээ, бэйи, уола иэдэс биэрдэ. Мин ол кыыһы таптыыр этим диэн Василийга эттэ. Ийээ, биллибэт. Көрсө иликпин. Айыы, бары ханна тимирдэхтэрэ, оттон Кээтиини хамначчык кыыһы төрүт көстүбэт аа ханна буолла ийэм үлэтэ кырдьык элбэх. Чэ, атыттары да булуллуо, сарсын өйүн ыыталыам. Кытаат тоойуом, итиэннэ көрдөһөрүм суох, бастаахтарын малыттаран баран аны өргөйөллөр үһүө, тоойуом, күтүөҥ тээстэрэ батыыһыт ханнаны. Отто таҥара дьиэтигэр туох-туох диигин хайдах? Көөдьөҥ кинини кинини кини көөдьөҥү өлбүттэрэ. Тыый, эдьиийиҥ оччоҕо Манна эйиэхэ ыытыам, кэлиэҕэ. Суугунаһыыттан, кэлииттэн-барыыттан итирбит дьон ордоотулларыттан дьиэ иһэ эккириир курдук буолан истэ. Василий Матаркин салҕан хаалан ханна барыан билбэт. Туруо, тахсыа эбит, ону доҕоро үөрэн-көтөн олороро тардар. Туран истэҕинэ быыпсай эмээхсинин ыҥырда. Уурар сирэ ханна эрэ буолла, Игнатий аҕатын диэки көрбөхтөөн ылла. Мин эйигиттэн итэҕэһэ суох баай киһибин да, билигин илиибэр суох. Ити оҕонньортон хайаабыт киһи Хайаабыт киһи ыла охсуо эбитэй? Василий кэлээ санаатай. Кинини бу этэрээккэ ыҥырбыт Игнатий Кириллин баайа атын киһи киэнэ буолан хаалбыт дуу? Күллэ уонна аадьуо хаамыталаан барда. Игнатий үтүрүһэ-үтүрүһэ ситэн кэллэ. Сирэйэ кытарбыт, киҥнэммит. Аҕата көмүһүн билигин туттарбат үһү. Ону хайдах ылан барыан ыйытар. Матааркин өһүргэннэ, киэр хайыһан атын сир диэки барда. Эн биһикки көмүскүтүн холбооторбут бүтүн Куораты да атыылаһыа этибит, Саха сирэ барыта биһиги илиибитигэр киириэх этэ, ону ити дьэ, диир Кириллин. Василий онно төрүт кыһаллыбат, киһи-киһи тус-туспа, бэйэ иннин көрүммэккэ сылдьан киһи иннин көрүөҥ суоҕа. Игнатий ханна эрэ илдьэ бардылар итирбит дьон мунду курдук биир бутумах буолан эрэллэр. Игнатий Кириллин улахан киһини кытта ыйааста-ыйааста уураһа турарын көрдө. Эр дьон уураһаллара толоос даҕаны. Матааркин аһара хааман көрбөтөҕө буолан атын хоско киирдэ. Онно саҥа-иҥэ аҕыйах. Дьон бааллар да арыый итиригэ суохтар. Олох мастары, улахан остуолу, дьааһыктары көрүтэлээн аһарда, бу дьиэни хайдах да иһигэр киллэрбэтэ, уһук олох маска олордо. Бэйи мин били ньыламан маҥаммытын таһаарыым эрэ, туораҥа күөччэхтэнэн киирэн атын ааҥҥа ааһа турда. Да, ол кимнэрэ буоллаҕай дии санаата Василий Матаркин. Дьиэни сөбүлээбэтин ааһан арааһа дьиэлээхтэртэн кими да бэлиэтии көрбөтө. Эмискэ саа тыаһа дэлби барда, туораҥа истиэнэҕэ тайана түстэ. Айдаан буолла, дьон таһырдьа сырсан таҕыстылар. Бары саалаахтар быыпсай остуолугар саба түһэн, дөйөн хаалбыт курдук олорор. Офицер эмиэ таһырдьа элэс гыммыт. Оттон Василий саа тыаһа хантан иһиллибитин билэр буолан турар, чуулаан иһэр этэ. Эмээхсин онтон маҕан дьахтары дуу, кыыһы дуу таһаарыах буолбута. Игнатий ийэтигэр сүүрэн кэллэ, туораҥа ааҥҥа өйөммүт, кэдэрги тайанан таалан турар. «Ийээ, эйигин дуо?» Ийэтэ чуулаан диэки ыйда. Василий онно урут тиийдэ, куколка курдук кубаҕай дьахтары баттаҕа ыһыллан икки илиитин быластаан сытар. «Кээтии, Өндүрэй!» диэн иһэн налыс гынан хаалла. «Уу, мин хаам, ха-ха!» диэн сарылыы-сарылыы Охонооһой саатын туппутунан утары ойон истэҕинэ Игнатий былдьаан ылла. Кийииккэ Куобахчаан диэн аат биэрбиттэрэ. Манна чугас да ыаллар арааһа аатын билбэккэ хааллахтара буолуо. Куобахчаан улахан сулууга атыыга кэлбитэ. Куотар суолун ити буллаҕа, кинини кытта ким да кэпсэппитэ суоҕа, үлэттэн соло булаахтаабат буолара, үгүс киһи кини сирэйин-хараҕын да ситэ көрбөтөхтөрө, оннук биллибэт-көстүбэт ньүкэн кийиит баара. Дьон саҥата ньим барда, сорохтор баран-кэлэн хааллахтара, сымнаҕас олох маска олорон остуолга өйөнөн утуйан хаалбыт Матааркин халлаан сырдаан эрдэҕинэ эмискэ уһугунна, бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйэн чыпчырыммахтаата, тоҕо маннык буоллаҕай, кубаҕай дьахтар өлбүтүттэн долгуйбута бачча дуу, Суох, аны туохха да ыгылыйа суох тустаах, итиннээҕэр буолуох баар ини. Сарсыарда быыпсай аһа-үөлэ остуол анныттан тахсан өрөһөлөнөн иһэргэ дылы ким астыыра, ким остуолга аҕалара да көстүбэт, офицер утары кучаран олорор. Сирэйэ-хараҕа салбаҕырбыт хара күүһүнэн уйуттарга дылы Игнатий доҕорун остуол атын уһугар сиэтэн илтэ. Кинилэр үксүгэр бииргэ сылдьаллар, ордук хоһу саҥарсыбаттар, соччо өһүргэнсэ да иликтэр. Кириллин олохтоох киһи уонна бу этэрээккэ сылдьыбыт ырааппыт, сороҕор Василий киһитин букатын сөбүлээбэт буолан хаалар, онно да дьорҕойон барбат. Остуол нөҥүө өттүгэр сөп эбит. Офицер маҥныырын көрбөтө үчүгэй. Кини манна тоҕо кэлбитэй, тоҕо барбатый, куһаҕан саллаакка дылы диир санаа Василий Матаркиҥҥа элэс гынна. Саҥа-иҥэ эмиэ күүһүрэн барда, дьон үөрэллэр-көтөллөр, чуулааҥҥа туох буолбутун уонна ол быстахта Быстахтык санаммыт дьахтары ханна илдьэ охсубуттарын ким да аахайбата. Дьиэлээхтэртэн да харыстаабыт, ытаабыт биллибэт. Бэйэ эрэ мин сүрэҕим хамныыр диэтэ Василий Матаркин. Хас да сыллааҕыны өйдөөн кэллэ. Өрүс кытыытыгар киирэн тугу барытын мэндээриччи мэлдьэһэр ыраас ууттан, холкутук устар сүүрүктэн истиэн-билиэн баҕарар турбуттааҕа. Ол итиниэхэ маарынныыр буруйу аньыыт Буруйа аньыыта суох кыысчаан суох буолбутун кэннэ этэ. Кыыс хотун хайдах сүтэн, киниттэн куотан хаалбытын билбэтэҕэ. Ити дьахтар дуу, кыыс дуу туһунан истиэн баҕарда. Ис-иһиттэн аһынан, хараастан хараҕын уута ыгыллан тахсыах курдук буолла. Мин сүтүктээх киһибин, эмиэ таптыыр кыыстааҕым. Ити кини Ээ, доҕор, Кириллин сапсыйан кэбистэ. Итинник дьаһаммыт киһини аһыйбат буолу. Тоҕо санаарҕыыгын? Күлэ түстэ. Хата мин олус курускун көрөн, кылаатын ханна уурдаҕай кутталлаах сир буоллаа дуу диибин ээ. Матаркин сэрэйэ уокка баттаабыт курдук буолла. Кини өтөр-наар кыыһырбатаҕын кыыһырда. Бэйэҥ киэнин дьаһай, сыыһа үктээн бу киһиэхэ биллэрэн турар. Били куоракка сылдьан хаартыһыттарга га харчытын уордарбыт күнүгэр ордук онтон ыла Кириллин киниэхэ истиҥ киһи буолбута, ону билигин саарбахтыах курдук. Аны ити туһунан саҥарба, миэхэ суох ылбыттара. 12. Хатыай, лабыах таҕыс эрэ! Акыым ааны өҥөйөн туран Өлөөҥкөнү ыҥырда. Кини кэлэр-барар дьиэтигэр тохтуу түспүтэ ахсааннаах. Өлөөҥкө хамнаһыгар тугу да биэрбэтэ, онтон атын кэпсэтии суох. Аһыыр ас туһунан айдааран ылар уонна эмиэ суох буолан хаалар. Кэл эрэ манна. Хаҥас дьиэҕэ бутулла түстүлэр. Дьаакып оҕонньор быган туран «Өлөөҥкө, тохтоо!» диир саҥата иһиллэр. Өлөөҥкө оһох кэннин диэки барда. Такыччы баайтаран кэбиспит атаҕа ыалдьар, дьаралыйар буолан эрэр. Тайахтаах Дьаакып саҥа талаҕы быһан биэрбитэ. Эрэй-муҥ киһини арааска үөрэтэр. Эдэрэ бэрт, кинини бу күтүрдэртэн күрэтиэх баар этэ да түүн эмискэ баар буолан хаалбыттара. Онно Дьаакып оҕонньор кыыс хаҥас атаҕын тогуччу баайан баран мөкүнүк маска түһэхтэтэн кэбиспитэ. Ол хас да хонно. Акыым кинини көрө илик. Хаҥас дьиэ оһоҕун кэннигэр саһан сылдьан астаан, кээтиигэ көмөлөһөр, элбэх дьахтары хомуйан аҕалыах буолтара хата кими да була иликтэр быһыылаах. «Ханнаный?» Өлөөҥкө Дьаакып оҕонньорго сиэттэрэн иһэн ыйытар илиитин харбыалыыр: «Акыым, Акыым!» Өлөөҥкө ити баҕайылар кэлиэхтэриттэн ыла аанньа утуйа да илик, онон кырдьык да мунан эрэ барбакка сылдьар, хараҕын ыарыыта олус бэргээтэ. Акыым киҥэ-наара өссө сүрдэммит, били таҥаһын, чэйин, табаҕын төһө үлүгэр аһыйара буолуой, ону ыйытыа диэн Өлөөҥкө этин сааһа аһыллан ылар. Акыым ампаар ааныгар икки санна агдайан иһэ экчэйэн турар, таҥаһа да киһиттэн ордуга суох, киэҥ эргэ сукуна сонноох, бороҥ ырбаахытын саҕата сарымтыбыт Бастаан кэлбит күнүгэр ыгылыйбыттара, саҥата сүрэ бэрдэ уорбуттар, сиэбиттэр, хараттар дии-дии ампаарын ааныгар айдаан бөҕөнү тардыбыта. Аргыстара тула үмүөрүһэн барбыттара, онуоха этэр тыла баранан ревкому үөҕэн-үөҕэн баран омунугар охтон түһэн сиргэ саһылла сылдьыбыта. Офицеры ыҥыран аҕалбыттарыгар баайбын буллар, туттар тойоон диэн мэҥэйбитигэр анарааҥҥыта хатааһыннаах ампаары көрөн баран мичик гыммыт уонна төннө турбут. Бээ, эн бу сиэтиллэ сылдьаҕын дуу, көрбөт буоллуҥ дуу? Акыым Өлөөҥкөнү харатыттан харбаата. Сор эбит, наар аанньа буоллахпыт оттон, сүөһү-ас эстииһи дии. Туох баарый тойомму, Дьаакып кытаанах соҕустук саҥарда. Хамначчытын букатын сирдэппэт. Ээ, оттон бэйэҥ. Суох, бэйичэ, Акыым сирэйэ-хараҕа сымнаҕас, чаллах тиит күлүгүн диэки хаамта. Манна олоруохха эрэ, сибигинэйэ былаан саҥарда. Эргэ лааппыга кэккэлэһэ олоро түстүлэр. Акыымы бэркэ билэллэр. Кини үрүҥ буолан барыа суох тустааҕа. Былаас, тойон-хотун диэҥҥэ кыһаммат буолара. Туох эрэ наадаҕа кинилэри кытта аргыстастаҕа, эбии байарга тууллайар дууһа. Өйдүүр, өйдөөх эбитиҥ буоллар бу дьону кытта сөрөһүөҥ этэ дуо, Дьаакып сэмэлээбитинэн барда. Араастар ини ити айылаахтар үс дойду түөкүттэрэ. Саҥарыма! Аа, ааһыахтара сэрии дьоно, суолтан ханна туоруохтара, эһигини ким да тыытыа суоҕа, сотору ыраах бараллар, кыньыраалга, улахан тойоҥҥо. Ээ, эн онтон үөрэҕин дуу, ол? Тохтоо, Яков, бу маннык баар, Акыым умса көрдө. Наҕылыйан олорорго оҥостон атаҕын тыылыы тэптэ. Эһигини эрэ эрэнэбин, кимиэхэ да этиэм суоҕа, чахчытын саҥарыҥ. Өндүрэй Кыыс хотуну өлбүт курдук эппитэ, ону мин кырдьыктаммаппын, ханна баарый? Тэһи этэн кулуҥ, мин оччоҕо кинини быыһыыбын, эһиэхэ да үтүөлээх этэ, эдэр киһини туталлара сатаммат, барыларын сууттаары ииттэн ииттэн аҕай олороллор, мин кинини күрэтиэм этэ, ийэтэ хайаан этиэй, букатын да өлөн эрэр эмээхсин быһыылаах, бочуона саҥаспыт. Дьаакып, Өлөөҥкө, миигин эрэниҥ, эһиэхэ туох да куһаҕаны оҥорбоппут, туох манньаны ылыаххытын баҕараҕыт, күн аайы көрдүү сатыырбын көрөҕүт, кыыс хотуну кинилэргэ уган биэриллибэт, мин хайаан да күрэтиэм, көмүскэллээх сири булларыам этэ, оннук сир баар, оччоҕо тыыннаах ордуҕа. Тыыннаах дээ, лабыах ойон турда. Аньыы даҕаны саҥарба аат ытылластаххын, кыыс хотун аны суох, былаатынан хараҕын саба тутунна, ытаан сыҥсыйан барда. Иккиһин тыын киллэриэҥ дуо бу эн, бу эһиги хара тыыннаахтар. Дьаакып туран иһэн Акыым атаҕыттан иҥнэн далларыс гынна, Өлөөҥкөҕө кэллэ, ол бу диэки көрбөхтөөтө. Дьаакып, кырдьык дуо, мас хайдарын курдук этигит дии. Мин ол Дьаакып мух-мах буола түстэ. Төрүт истибэтэх суолун дьэ ити иһиттэ. Өлөөҥкөө, сымыйанан этэҕит, Акыым даллах гынан иккиэннэрин холбуу тутан ылла. Тыыннааҕыттар, киһи киһилии кэпсэтэрин өйдүөххүт баара дуо? Кыыс хотун сырдык тыыныгар диибин буолбат дуо? Бука бары кэннигитинэн харахтаммыккыт. Бу туохха булаттыгыт? Өссө саҥа былаастаахтар. Дьаакып оҕонньор илиитэ салҕаластаан ылар, сутуруга ыар сурахтааҕа. Аны оҕонньор дайбаан кэбиһиэ. Төһө да дьадаҥы хамначчыт буолаллар киһи ити курдук үөхпэтэх дьоннор этилэр. Эн да холооҥҥун сир сирэйдэнэҥ. Мэ бандьыыт, өлөр ини миигин сааппаккын дуо? Ыл, оҕонньору Өлөөҥкө төттөрү тарда сатыыр. Акыым аһаран халбарыс гынна. Хатыай, искин хайа үктүөм, кырдьыгынан эт, Акыым күлэн ымах гынар. Өлөөҥкө, Өлөөҥкө! Чэ бар чэ, үс арсыын буору тулутуоҥ дуо, хостоон таһааран тилиннэр. Акыым тугу да саҥарбакка дьонун хардары таары көрбөхтөөтө. Тугунан, хайдах, ким? Кинээс кийиитин курдук диибин. Кинилэри киһи сылдьыбат сиригэр ханна эрэ хайа кэтэҕэр. Ээ, тыыннаах буолуо, эһигини албыннаатахтара. Хайа алдьархай бу манна тиийээри тыыннаах сылдьыбыппын. Өндүрэй ханнаный? Ханна гынныҥ? Лабыах бокуойа суох сарылаан барбытыгар Акыым айаҕын саба тутта. Түксү, бүөлэниҥ! Сонно адаҥхалаан тиийэн ат үрдүгэр түһэн айан суолун устун көтүтэ турда. Пуу, кини баҕас Өлөөҥкө акыым турбут сирин диэки силлээн кэбистэ. Кырдьыктанна дии, ээ урут да албынныырбыт. Ити күн итинэн ааста, им-дьим буолбукка дылылар. Биэлэйдэр тойотторо утуйа сыталлар, саллааттар онно-манна үмүөхтэһэн көрө-көрө төннөн кэлэллэр. Айдаан суох, дьиэлээхтэр тыын ылбыкка дылы буолан хаҥас дьиэҕэ мустан чэйдии олордулар. Мин эйигин Өлөөҥкө ханна эрэ ыраах илдьиим, билэн сиэхтэрэ. Бу да оҕонньор, хоннохторун анныгар бу биһиги курдук тумнары баанан сырыттахха ордук саантаабаттар диэтэ Өлөөҥкө. Күнү көрбөккө иэдэйдигит дии. Ону хайыахпытый, тыыннаах буоллахпыт. Оннооҕор Өндүрэй, Акыым Атласов нөҥүө күнүгэр күнүскү ыам ааһыта эргийэн кэллэ, икки киһилээх дьон хомуйа сылдьыбыт эбит. Дьэ, Охонооһой, кытаат, дыраччы тэбин, Акыым сибигинэйэр. Кириллиннэр акаары уоллара саатын былдьатан баран саҥа саа ылар баҕаттан кэлистэҕэ. Чыналдьыйан дьиэҕэ киирдэ, кини кэнниттэн Сабдый диэн ыалларга имии-имитэн бурдук тардан айаҕын ииттэр эмиэ иэх-маах киһи арыгылаан баран сынньана сытар куонааҥҥа тиийдэ. Баһылаай бу дьону кытта кэпсэт уонна аһаттар эрэ, аччыктар дуу, хайа бу быыпсай уола буолбат дуо, Куонаан хорос гына түстэ. Тоҕо кэллиҥ киэр буол. Баҕалааҕы хайыахпытый бассабыыктары баалкынан да баратыах киһи уонна саспыттары билиэ этэ. Акаарыны аанньа ахтыбакка киирэн биэриэхтэрэ, ылыахха, бэртээхэй эдэр киһи. Аата аата саа суоҕар дылы. Чэ буоллун, Баһылай, ылабыт дуо? Дьаһай. Акыым икки киһитин иккиэннэрин санныларыттан харбаталаан сурук суруйа олорор Василий Матаркиҥҥа тиийдэ. Саллаат кэннэрэ талыылара. Итиэннэ ханна баалларый киллэртээн ис. Билигин киирбэттэр, кэнники киириэхтэрэ. Саамай абааһыларын бастатан аҕалла диэтэҕиҥ дуу, суохтар, таба туппуттарын бу балар уонна суох. Быһаарына иликтэр. Суох даа, Матаркин ымах гынна, сабдыйы тобулу ыйда. Оҕолооххун, ойохтооххун дуо? Саллаат буолан сэриилэһэ охсоору кэлбит киһи итинниги санаабакка турбута мунааран Акыым диэки көрдө, уоһун сотунна. Ээ, сөп, сабдый тэпсэҥнээтэ. Дьахтарым һуох, саҥаспытын ылбытым буоллар, ээ, быданныам этэ. Айаҕа аппаххына, оҕо бөҕөнү үрүмэ, Бочуона саҥас эн тэҥнээҕин дуо, бэйэтэ иэдэйэн олордоҕо буолуо. Үтүө дьахталлар кыргыттар бэйэлэригэр тиийинэр дьаллыктара кэлбит, Акыым айдаарда. Аатын кимий? Василий суруйан иһэн ойон турда. Бу маннык дьонунан сэбиэскэй былааһы кыайаары сылдьаҕын дуо? Соруйан дьону төттөрү агитациялыыр быһыылааххын. Эйигин суттатыахха баара. Суохтар ээ суохтар, бэйэм туспар бэйэм урукку олохпун эргитээри сылдьар киһини баран, Акыым кэннинэн тэйэккэлээтэ. Дьон буолбаттар, ону хайыахпыный, сатаатар саата суох сылдьабын, тойоммун миэхэ тоҕо саа биэрдэрбэтий? Тойоммут, саанан ыкпыт киһи. Матаркин Акыым диэ диэки кытаанахтык көрбүтүнэн сыҕарыс гынна. Кини мантан инньэ тугу да тулуйуо суох быһыылаах. Бу этэрээт манан кэлбэккэ атын сиринэн барбыта буоллар хайыа эбитэ буолла. Арааһа, тириитэ эрэ хаалан баран сылдьар. Өйө-санаата иччитэхсийбитэ сүрэ бэрт, туохха да дьулуһара суох курдук. Бу Акыым Атлааһап бастааҥҥыттан иһил-таһыл этэ, тыла-өһө уларыйан иһэр. Оттон Игнатий Кириллин бачча тухары саҥарбакка сылдьан баран кини дьылҕатын түөрэ этэн кэбиһэрэ чугаһаата. Холуочуйдун да сыҥааҕа уурумньу баайтан, кылааттан иҥнэн тахсар. Мин доо, аатым Киэр буол диибин түргэнник. Үчүгэй истээри Акыым арааһы биэриэх буолтун ылаары турар сабдый өрө көтө түстэ. Түү хааһах курдук кэннин диэки төкүнүс гынна. Аҕалбыт киһиэхэ Акыымҥа экэтиллэ түһэн баран, «Хыы, сырдык хараҥа быраһаай» ибигирии тураахтаата. «Ноой, ити ханнык бытааһаҕы ыытан кэбистиҥ, хаһан да кэм эйиэхэ үтүөлээх буолуо». Оргууй буол, хапытыан киэр хайыста. Ньолоҕор сирэйдээх киһи сиргэ олорон эрэдэһин хамсатыгар табах уурунна. Ырааппыт, ыстаапка тиийэн эрэр. Тиийдин. Ноой, моойдоох баскын быстарарыҥ буолуо. Мин тэйиччи турбут киһи куотар инибин доҕор, хайа өлүүтэй, ити эн билэр дуу, билсэр дуу дьахтарыҥ ыстаапка сыһыана суох. Ыстаама диибин, хапытыан хабылла түстэ. Саатын утары туппутунан кэллэ. Ытыам, аны биирдэ саҥарыаҥ да. Саллаат табаҕын буруотун омурдан иэдэһэ тэскэйэн ыла-ыла кыратык мичээрдии олордо. Ытымына доҕор, дэлэҕэ миигин Паапа Уус диэн кэйэргэтэн ааттыахтар этэ дуо? Ол эйигин биирдэ тэс гыннаран кэбистиҥ диэн үһү дуу? Тохтуу түһэр инигин, эн да буолларгын, атаҕын кумунан кэбистэ. Кэтэҕиҥ уҥуоҕун чааска оҥостон чэй истэхтэринэ билиэҥ, хайа били сырбайбыт мэлийбит дии. Тоҕо лап гыннаран ылбатыҥ? Дьэ эмиэ саллааккын ээ быһыыта. Чэ кэл, бу аскыттан биирдиитэ кыл кыннарыах эрэ. Киһи соҕотоҕун аһаабат аһа, миэхэ эмиэ баар, ону кэнники. Өттүгүн охсуммахтаата. Көссүүлэрэ буоллаҕа. Бэрт дөбөҥнүк ааһаахтаата, аара ким да туппата ээ, хор. Билэҕин дуо, ким диэний? Ыкынаачайга барда диибин буолбат дуо? Ээ, ол иһин барытын сиидэлии көттө. Ол да киһи оттон эдьиийэ диибин дии. Ээх, тоҕорото эн тоҕо оччо оргуйдуҥ? Итирбиккин быһыылаах, сытан ыл, мин суолу көрүөм, туох кэллэҕэй бу хамса бүөлэнэн хааллаҕын. Бүөлэннин, диэтэ хаппытын, тур, ону-маны көр. Паапа уус күлэ олордо, кини тугу да билбэт буоллаҕа уонна бэйэтэ да холку киһи. Кэл биирдэ сып гыннарыах бүппэтэх эбит. Хаппытыан икки атаҕын дьэрэччи тэбинэн өндөйө-өндөйө көрөр, киһитэ ыҥыра сатаан баран биир үрүүмкэни түһэрэн кэбистэ, уоһун сотунна. Дьэ ол тойон балта дуу, туга дуу кэлбитэ биһиэхэ туох буолуой, бэйэтэ үөрдүн. Үөрбэт, өллөр хайыа эбитэ буолла, хаппытыан олоро түстэ, арыгытыттан иккитэ куттан истэ. Айыы-айа кырдьык сытан ылбыт киһи кыһыллар илдьи үктээн ааһаллар дуу. Туран да бука туһамматым буолуо, паапа уу, уус сэгэс гынна. Уот уһуунускай уота көстөр үһү, субу иһэллэр диэн буолла. Хапытыан сытта, кэтэх тардыста. Оҕо-уруу суох киһитэбин, туох буолар барыта эрдэттэн буола турдун, эн санааҕар. Паапа уус тугу да саҥарбата, сүгэһэрин бэрийэ олордо, киһиэхэ сирдэрбэтэх бэйэтэ бу кэлэн суол төрдүн манаан, хараҕын дьүккэтин быһан эрдэҕэ. Ханнык эмэ үтүө булду күүтэн бу курдук олороро буоллар ньии, Кини букатын тэһийбэт буолан хаалла, көҥүл босхо кимтэн да куттаммакка олорбута эбээт. Оттон бу дьону тоҕо булбутун кини бэйэтэ да бука кыайан быһаарыа суоҕа. Ол төрдүс ыйа буола оҕуста дуу, ол тухары кини үксүн суол манабыла, онтон салҕан хаалла. Сатаатар ас тартара ыалларга ыыппаттар, оччоҕо баҕар дьон сирэйин-хараҕын көрөн дьэгдьийиэ этэ. Паапа уус киэҥ көхсө куччаан, санаата кылгаан хаалла, алдьархайы оҥостубут эбит. Кыһалҕаттан чэй, табах, таҥас туһугар табаны көрөргө киириммитэ баара. Түөрт оҕотун, дьахтарын кырдьаҕас ийэтин хаалларбыта. Үс саастаах кыыһа түүлүгэр киирэр. Дьонун ахтара бэрт буолла. Паапа уус хоноллон олорбохтоон баран матаҕатын быатын бүүрэ тарта. Нойоон, хата, тыаны көрө истэ тур. Тыа турар. Суолу көр. Аны субу кэлиэхтэрэ оччоҕо суол дуо субуллан ахан сытар доҕоор төһө бэркэ ытаҕын көтүппэккэ паапа уус күллэ син ытарым айыы-айа төбөм аҕай бэйи чэ быыкаатык өссө ыйыста түһэн баран паапа уус улгум муҥутаан арыгыны кута оҕуста бытыылканы кэннинэн кыыратан кэбистэ оттон эйиэнэ миэнэ өлөр күҥҥэ үтэ буолуо чэ бырассаай төһө да буоллар бииргэ сырыттахпыт дии Паапа уус куттубут арыгытын иһэн кэбистэ. Кини уот уһуунускай иһэр сураҕын истибитэ ыраатта, өссө хайдах эрэ күүтэр курдук буолбута. Ол кыһыл хамандыыр төбөтүгэр биһиги тойоммут биир тыһыынчаны кыһыл көмүһүнэн кылааннаах түүлээҕинэн манньалыыр үһү, хата ону баран туура ытан аҕал. Ной, ол туллубат төбө буолуо эбээт. Кэтэхтээмэ, хаппытын өс саҕа буолла. Мин эйигин үҥүөм, тос мааскын ылыаҥ. Мин барабын, чэ бырассаай, миэхэ биэрбит таҥастарын чэйдэрин сыыһын син төлөөтөҕүм буолуо. Хаппытын эбии холуочуйбут. Кээс барыма, мин соҕотоҕун куттанабын. Тайҕаны баҕас билэр этим, дьону билбэтэҕим аанньа. Хата ахсынньы диэки бултаах-алтаах тиийиэм. Мэ, бу мин өлүүбүн ис. Паапа уус арыгыны ылан хантатан кэбистэ. Чэ итиэнэ бырассаай. Ханна бардыҥ, кыыл курдук. Бу бэйэлээх бэлэмтэн, хаппытын сиэбиттэн иһит быһаҕаһа арыгыны ойутан таһаарда. Сиэҥ сиэҕэ, бөрө үргүөҕэ. Барабын, этэн да туһаҥ суох, миигин булчут да булуоһуоҕа. Паапа уус өссө арыгы иһэн баран бүк түһэн олордо. Баһа саллайан хаалбыт курдук көхсө ыалдьар сиргэ да охтуо буоллар быһаарынан бүттэ. Көнө саалаах, сытыы быһахтаах, уус бэрдэ, булчут ааттааҕа уонна тоҕо манна үтүрүллэ-хабырылла мөҕүллэ этиллэ сылдьыай. Эһэни бөрөнү кытта өссө үллэстэн аһаһыаҕа, кинини тайҕаҕа хайаҕа өлөн сытарын булуохтара суоҕа, арай сэрии дьоно түбэстэҕинэ. Алдан өрүс синньээн, борохуот бүтүн ыйы быһа битийэн-битийэн тиийэн, иннинэн-кэннинэн барбат буолан хаалар сиригэр олохтоох киһи. Онно тиийдэ да, аны ким да ааттаах тылыгар киириэ суоҕа, паапа ууспун эрэ диэҕэ. Оттон атын дьыала-куолу охсуһуу-этиһии киниэхэ ыты хаалтыстаабыт курдук эбит. Ону дьэ кытаанахтык өйдөөтө, бултаан-алтаан сылаас дьиэтигэр оҕолорун ииппитэ-аһаппыта уонунан ордук буолсу. Булуохтара саараама, бу күүс бөҕө, хапытыан күллэ, паапа уус үһү. Буоллун доҕор, оччону көрсөн баччаа кэллэхпит, барыма, кэбис, манна олоруох. Паапа уус турда, матаҕатын санныгар иилиннэ, онтон төттөрү олорунан кэбистэ. Дьон ыраата баралларыгар оннук олорооччулар, кини тиийэр сирэ чугаһа суох. Ол эрээри субу итиинэн илгийэн ылар курдук киһитигэр нөрүйдэ. Эргийбэтэхпинэ атыттарга илдьит, бука бары мин курдук буоллуннар, паапа уус курдук. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн. Мин туспунан ким эмэ ахтыа да папа уус курдук буолар үһүгүн диэн ис. Киһитин арбайбыт баттаҕын имэрийбэхтээтэ. Бэртээхэй уолгун ээ, дьэ, бэргээтин кэттэ. Биирдэ аһыллыым эрэ. Ээ, киэр, эр киһи баран. Син биир бырассаай папа уус киһитин бокуойа суох сыллаамахтаан ылла. Сынньан, сыта түс. Бээ, эн Папа уус кыыл табаны эккирэтэр курдук эмискэ элэс гынан хаалла. Булчут киһи сырыытынан буоллаҕа, итирик киһи ону-маны эргитэ саныар диэри хата ыраатта ини. Доҕотторо Чакыананы көрдөөн, онно-манна сылдьыбыттара да суох этэ. Киниттэн дьиксинэр буоллулар. Өндүрэйдиин биир тыыннаах дьон этилэр. Мэнньиэстээх эрэ тээстэрэп өлбүтүгэр үрүҥнэр эмиэ ирдии сылдьыбыттара. Чакыана син биир суоҕа. Бу түүн хантан тиийэн кэлбитин ким да билбэт. Кыһыл этэрээтэ субу кэлэн иһэр диэн хапытыаҥҥа эппитэ. Биирдэрэ соһуйан эрэ хаалбыта. Аан харабылыгар саппыйалаах харчыны өрө бырахпытын хабан ылан баран аанын аһан биэрдэ. Дьиэҕэ киирэн баран атаҕа ыараан хаалла. Өндүрэйи манна мэлиттэхтэрэ. Ону санаан охтуох курдук буолла. Ханна эрэ ынчыктыы сытара буолаарай диэн иһиллээтэ. Мурун тыаһыттан атыны тугу да истибэтэ. Барыта сөҥөн, иһийэн турар. Төттөрү тахсыбат, хайаан да киириэх тустаах. Ол кэриэтин доҕорун үрдүгэр охтордуннар. Уҥа орон диэки барда, Өндүрэй кэнникинэн манна олорор дьиэ оҥостор буолбуттааҕа, уҥа ороҥҥо сытара, орону өҥөйөн көрдө, түүрүллүбүт утуйар таҥас баар. Чакыан ону имэрийдэ, сыттыын сыллаан көрдө, пуу, холоҥсолоох киһи таҥаһа эбит. Утуйа сытар дьону быыстарынан хаамар сибиэн курдук атаҕын тыаһа да иһиллибэт. Чуулааҥҥа бытааннык сыҕарыйан истэ. Чуулаан аанын чанчыга тохтоон турда. Иһирдьэ кыһыл бытыктаах киһи сытара көстөр. Офицердара буоллаҕа. Онтон сурдьа субу былтайан олорбутун утуйбутун көрө түстэ. Арыгы сыта аҥылыйар көрөн турбахтаата уонна сүүһүн имэриннэ. Онтон сурдьун ылгын чыҥыйатын хам тутан уоһугар даҕайан «Өндүрэй ханнаный, Өндүрэй ханнаный, сурдьу омоҕом сыыһа эт» дии турда. Утуйа сытар киһини ылгым чыҥыйатын тутан барыны этитэллэр дииллэрэ сымыйа эбит. Игнатий утуйбутун курдук утуйан олорор. Чэгиэн, чэбэр уол этэ. Кинини бу араас сиртэн мустубут соллоҥноохтор маннык оҥордулар дуо? Чакыана синэ биир миигин эмиэ дии санаат уһун быһаҕы өрө тутта. Кыһыл бытыктаах сирэй диэки быһах килбэйэн истэҕинэ ол баҕайы олоро түстэ. Харатыттан харбаата Чакыана быһаҕа килбэчис гынна. «Стой, кто?» Игнатий уһугунна. «Миигин өлөрдө да?» Тойон Игнатийы сыыһа тэбэн кэбистэ, Чакыананы киниэхэ илгибит, илгибитэ тиийэн көтөхтөрө түстэ. Утуйа сыппыт киһи тута өйдүү охсубата, хараҕар ойуулаах уктаах быһах көстөр. Ити быһаҕы кини былдьаһа сатаабыттааҕа, Чакыанаҕа биэрэн ыыппыттара. Ону эдьиийиттэн көрдүүр этэ. Бу мин быһаҕым миэнэ, дьиэттэн дьон быгалаата. Быһахпын бу эдьиийим аҕалбыт, өргөстөр тахсыҥ, кэҕис гынна. Тястяра бисиги суох, ревкомовец Чакыан ойон турда, хараҕа сытыытык чаҕылыҥнаата, офицер диэки хардыылаабытынан сурдьа хам тутта. Сааппаккын даҕаны эйигин ыт курдук тэбиэлииллэр, өлөрүөхтэрэ, ытан кэбиһиэхтэрэ, бар дьоҥҥун мин доҕорбун мэлиттиҥ, бэйэҕиттэн иэстиэхтэрэ. Ыыт диибин, сатаатар сырайгар сырайыгар силлиэм, ыыт диибин миигин өлөртөр, сиэҥ, Кириллин эдьиийин таһаарда, иннилэригэр куонаан күлэ турар. Манна олордун, миэхэ аҕал. Чакын эргиллэ түстэ Кириллини сирэйгэ биэртэлээтэ. Өндүрэй ханнаный, ханна бырахтыҥ, кырыыстаах дууһа, эт хараҕыҥ Бэйэм сабыам. Кириллин итиригэ ааһан хаалла эдьиийин кууспахтаата. Эдьиэй, бэйэбит да иккиэйэх кэриэтэбит. Тупсуох айманыма сүрэҕим хамсаата кэбис. Чэ, эдьиэй, эйэлэһиэх. Эйин кытта тупсуом суоҕа Чакыаны сулбу көппүтүн куонаан хабан ылла. Балык курдук үчүгэй дьахтар. Өндүрэй тыыннаах да, өлбүт да буолларгын кэл. Кэл, Өндүрэй, доҕоччугуом! Дьахтар хаһыы бөҕөнү түһэрдэ. Онтон-мантан саалаах дьон мустан үрүйэтэһэн бардылар. Кириллин эдьиийин харатыттан сиэтэн дэллэриттэ. Чакыаны күүһэ эстэн хаалбыт. Аҕаҥ күүтэр дьиэҕэр бар, аны туспа сылдьыма, куһаҕана бэрт. Чакыана ааттыыбын да. Өндүрэй ханна баарый, ону эт, эппэт буоллаххына киэр буол икки харахпар көстүмэ. Кинини ол хантан тоҕо Тоҕо диигин дуу? Суох, аҕал, сааппаккын даҕаны бастыҥ киһини мэлиттэрэн баран аны хайа сирэйгинэн бу дойдуну өҥөйүөххүнүй? Үктэммит сириҥ барыта үөн буолуо, киэр буол. Кэлгийиҥ уонна ийэтигэр илдьэн биэриҥ. Иийбит, манна хаайар сир суох. Тоҥуоҕа, илдьэ охсуҥ, дии-дии Игнатий кэннинэн хаамта. 13. Ыар санаа ылларбыт чакыанаҕа тоҥ сир кута курдук буолбут, атаҕа сири билбэт, хаар хаһыҥ устун хачырҕаччы үктэнэр киниэхэ күнүс да түүн да күнүс да түүн, түүн күнүс кэриэтэ тохтообута суох, биир кэм хаама турар. Арҕах хастыбатах сырҕан эһэ даҕаны кинини тохтотуо суох быһыылаах. Этин-сиинин хаһыҥ сайа охсор. Аны ханнык дьиэ итии уйа буолуоҕай, тээстэрэ батыһыт дьиэтигэр үктэн, үктэниэ суоҕа. Онно сылдьыбат буолбут араатта. Чөрүктүүрэп чакыанабытын бигэтик тэрийэн сокуон быһыытынан тал ылыахпыт диирэ. Оннук буолбатаҕа. Тээстэрэптэн сатаан араарбакка Чакыана дьолун тэрийбэккэ сылдьан улаҕа баһылык бэйэтэ суох буолбута. Эчи дьыбарын, хараҥатын эбитин Чакыана хараҕар кыһыл сирэй кугас бытык көстөн кэлэр. Кинээс уола сурдьа уруурҕаан мэҥийэн таһырдьа аспатаҕа буоллар доҕорун Өндүрэй иэстэһиэтэ. Билигин да Чакыана өлөр өһүн өһүллүөххүт суоҕа. Кини өссө тиийиэҕэ. Эдэр Кириллин боппотоҕо буоллар доҕорун уҥуоҕун булуо этэ. Кыраммыттартан аны тугу күүтүөххүнүй сурдьа көр эрэ маны. Кини тыыныгар толук буолар үһү. Чакыана бэйэтин тыынын харыстыыр үһү дуо? Дууһалар булсаллар, бииргэ айанныыллар, дууһалар көрсөр сирдээхтэр син уруккуларын курдук диэн хантан хаһан иһиттэтэй, ол сымыйатын кырдьыгын быһаарбата. Иккиһин Өндүрэйи кытта көрсөргө кини тириппит сүүһүн сото түһэргэ тыынын да харыстыа суох этэ. Өндүрэй аны суох, тоҕо куһаҕанай, хараҕа ирим-дьирим буолбахтыыр көхсө бэри бэриинэни сүгэн иһэр курдук аны сааһым тухары тээстэрэ батыһы тогдообото аатырыахтаах дии. Бу тыа кэтэҕэр турар таҥара дьиэтигэр Чакыанаҕа мэнньиэс кэтэппиттэрэ. Ону кини билигин өйдөөн көрдөҕүнэ мэнньиэс буолбатах эриллэ сылдьар эриэн үөн эбит. Ону ылан киэр илгэр күүс хантан кэлиэй Бүгүнү быһа куолакал оҥолуйбута киҥкинээбитэ, тээстэрэ батыыһыты аһыйбыттар, онно эдэркээн кыыһы кытта мэнньиэс кэтэн турбут сиригэр хоруопка сыппыт, онтон таһаардахтара. Биэлэйдэр ат үрдүгэр түһэ-түһэ көтүппүттэр, хантан булуохтарай, Чакыана ханна да суоҕа, кинини бу нэһилиэк ханнык да уһугар тыллаан биэрэр киһи суох. Өндүрэй тээстэрэби тапталлааҕын туһугар эрэйи көрбөтүн, сөбүлээбэт киһититтэн быыһаннын диэн сайылаан оҕуннаҕа. Оннук киһини оннук күүстээх тапталы үгүстүк көрүөҥ дуо? Дууһалар көрсүһэллэр дии саныы-саныы Чакыана былаатын өрө аспахтаата, тохтоон турбахтаата. Һуу, сыыһа дии түстэ. Хараҥа халлаантан сулустар көстөн кэллилэр. Бүгүн тээстэрэ патыыһытын мэнньиэстээх эрин көмнүлэр, ол күн барарга санаммыт эбит эбээт. Оччоҕо тээстэрэбэ аһыйбыт буолан тахсар дии. Чакыана хаамара түргэтээтэ, бу тыаттан тахса охсоору ыксаата устунан сүүрдэ, киэҥ соҕус суолу таба түстэ. Ханна барыан билбэт, кыыс хотун ханна буолуой? Кыыс хотуну Өндүрэйдиин иккиэн олус да астыналлара, сөбүлүүллэрэ. Кыыс хотуну булбут киһинии кини тээстэрэ богдообото буолбатаҕын кыыс хотун мунньахха этэн кэбистэр, букатын атын буола түһүө этэ. Аттааҕа буолла түргэтиэх эбит Чакыана сатыы хаампытын көрө илик этилэр, арай бу хараҥа түүн көрдөҕө, атын ханна хаалларбытын өйдүү сатыыр. Арааһа, ардырҕай акыым дьиэтин таһыгар тахсыбыта ата суох этэ дуу, үрүҥнэр сонно ылан барбыт буоллахтара, ыллыннар. Ол ат диэн тээстэрэп кини Аты миинэрин хаһан да буойбатаҕа, баайы, малы барытын туттаран испиттээҕэ, кэнникинэн эрэ бас биллэрбэт буолан хаалбыта, дьоҥҥо ыһар эбиккин диэбитэ. Онон улахан күлүүс тылларын бэйэтэ илдьэ сылдьыбыта. Ол курдук көмпүттэрэ дуу, көмтүннэр, киниэхэ букатын наадата суох. Чакыына мунаарда, ханан түргэнник дьонун булуон сөптөөҕүй? Орто дойдуга соҕотох мин эрэ хаалбыппын дии, диэтэ оргууй. Доҕоттор аныаха диэри манна олорботтор, түүнүн-күнүн бандьыыттар ирдии иҥэҥниэ сылдьаллар. Онно хайдах олорон биэриэхтэрэй, аны тутуллубуттара дуу. Оннооҕор өнду Өндүрэйин мэлиппиттэрин эрэ кэннэ истэн хаалла. Билбитэ буоллар иккиэн бииргэ умсуох этилэр. Өндүрэйи туппуттарын дьон да истибиттэрэ биллибэт. Оттон ревкомнар билбиттэрэ эрэ, суоҕа эрэ. Кинини атын сорукка ыыппыттара Тээстэрэп атыыһыт өссө биэс саата иччитин булбакка сыппыта. Ону булларыар диэри кини Халычыабы кытта барсарга сатаммат этэ. Кыыс хотун дьаһалын толорботохторо диэн суоҕа. Уһун Уйбааннаах балаҕаннарын ааныгар кэлэн баран тохтуу түстэ. Бу дьиэ бэрт өртүн ыла биир эрэ иччилээх Уйбаан икки хараҕа суох эдьиийэ. Ол муҥнаах соҕотоҕун олорор буоллаҕына манна кэлбэтэҕэ да ордук эбитэ дуу. Ол эрээри биирдэстэригэр эмэ түбэһэ түһэ түһүө буолаарай саарбахтыы туран Кэннигэр сырдыргыыр тыас баарын иһиттэ. «Ээ, киир-киир, Өлөксөй кэлэн турар эбит, саатын туора туппут». Аан бастаан көмүлүөк оһох уотугар кыһайан кыыс хотун уһун суһуоҕа намылыйбытын көрдө. Кыра остуолга Уйбаанныын утарыта олороллор, киирбит киһи диэки хайыһан көрбүттэрин өйдөөбөтө. Кинилэр баҕар кыра да буоллар дьоллоохторо буолаарай, оннук баар дуо, аны тоҕо эрэ Чакыана хараҕар ураты холкулар, син уруккуларын курдук тугу эрэ быһаарса олороллор. Тоҕо манна иһийэн хааллылар, бу кыракый балаҕан ыстаал булдьа таба сүүрбэт хоппот үһү дуо, Чакыана кинилэри олус аһынна, баҕар, сибилигин сабы халыйан кэлиэхтэрэ диэн этиэ эбит, иннин диэки хардыылаата, үрүҥ түү былаата кыраттан иҥнэн кэннигэр субулла сылдьар. Дууһалар көрсүһэллэр, бииргэ буолаллар. Кини букатын атын эппитин иһиттэхтэрэ. Икки ардыларыгар чүмэчи умайа турар, өссө биир киһи баар, хаҥас диэкиттэн саа хороҥнуур, сомууга лаһыргыыр, хаадьан хабырыыс бүктүһэн саатын ыраастыы олорор. Кыыс хотун бытааннык эргилиннэ хараҕа ыраас эрилийэн олорор, таҥаһа судургу, кылгас сон таһынан баттаҕын сүүмэҕэ түспүт, ньилбэгэр үрүҥ былааттаах. «Чакыана, кэл!» Тоҕо тураҕын? Кумааҕыны арыйбахтыыр. Чакыана кэннинэн хаамта. Оннук кэм аны суох. Аны түптээх олох уурайда диэн этиэн баҕарар. Тыла тахсыбат, урут оонньоон күлэн көрсөллөрө. Олор кэпсэтиэх Уйбаан Бэчээтэп мэндэс гынан көрө түстэ. Аһыыттан-абаттан буорайбыт Чакыананы биир тылы этиэ суох курдук, эдэр бэйэтэ кырдьа охсубут, көхсөн үксүйбүт, илиитэ тугу эрэ көрдүүр курдук ибигирэс, ыраас чаҕыл сирэйэ-хараҕа өлбөөдүйэн хаалбыт. Кыыс хотун Уйбаан диэки көрдө, биирдэрэ кумааҕыны бэрийэ арыйбахтыы олорор, онтон оргууй турда, Чакыанаҕа тиийдэ. Өндүрэйи кыыс хотун олус аһыйар. Аны Чакыананы тыыннаах киһини хайдах эмэ өрүһүйүөххэ наада. Сүбэлэһиэх эрэ, Чакыананы кыыс хотун санныттан куста. Ньургууна, доҕоччугуом, бу тоҕо олороҕут? Чакыана хараҕын уута саккырыы турар. Кини урут ытаабатаҕа, дьонун көрөн кинилэр тыыннаахтарын, син уруккуларын курдуктарын билэн баран хараҕын уута дьэ көҥүл барда. Сэрэниҥ, түргэнник, оо, эһигиттэн сатаатар ким эмэ. Дьоҥҥор сырыттыаҥ, Уйбаан Бэчээтэп туох да буолбатаҕын курдук ыйытта. Уос Кураанах олоруохтааҕар Чакыана быыпсайдаахтан арахпыт араатта, онно аны хаһан да сылдьыа суоҕа. Бэчээдэп халыҥ кумааҕыны ыга баттыы-баттыы суулуур эрийэр. Чакыана чэй иһиэҥ дуо? Сир-халлаан бэйэбит ылбат, оннооҕор уҥуоҕун булларбаттар. Көрдүүбүн, көрдүүбүн да көрдөһөмө. Хаҥас диэки олорор Хаадьаҥ Хабырыыс өмүрбүт курдук этэн кэбистэ. Ээс, тукаам, олор уоскуй. Оһох кэнниттэн хараҕа суох дьахтар харбыалаһан кэллэ. Чаас кыга куппут чөчөгөйө дьалкыйан ылар. Тамаххын сиигит, күөмэй куурара баар, аһыыны алдьархайы биллим ини, тукаам, чакыана маны ис. Чакыана аһаабатаҕа, утуйбатаҕа төһө буолбут эбитэ буолла. Биир кэм хаама сырытта, хараҥа түүн, үрүҥ күн киниэхэ син биир буоллулар. Ытаабыт, соҥообут дьахтары ый аһынар, арыаллаан иһэн сүтэр. Хараҕа суох киһи чакыананы тула туппахтаата, илиитин иминэн тугу барытын билэр, көмүскэтин уутун тобугар соттубута үһү диэн кистээн кэпсииллэрэ. Билбэт дьонун саҥаларыттан истэн таба таайталаан соһутар, бэрт намыын эйэҕэс киһи быһыылаах диэн быһааран кэбиһэр. Дьиэтин үлэтин бүтүннүү көрүнэн ыал буолан олорор. Кыыс хотун дьахтар илиитин Чакыана иэдэһиттэн араарда. Баһыыба үтүө дьүөгээ дии турда. Сэбиэскэй былаас эн курдуктары хаһан да умнуо суоҕа. Өйдөө, Чакыана, олох иһин охсуһуубут уһуга эрэ. Туох барыта үчүгэй буолуо, халлааммыт сырдыа диэри охсуһуохпут буоллаҕа. Төннөр түктэри, онон кытаанахтык сананыахха. Маарыйа, эн харахтаныаҕын, улахан луохтууру аҕалыахпыт. Ити сурдьуҥ баар, сэбиэскэй былаас биир бастыҥ киһитэ. Эрэниҥ, барыта үчүгэй буолуо. Чакыана саҥарбат, кыыс хотуну кууста. Кыыс хотун Чакыананы уураамахтаан ылла. Элбэх этэр табыгаһа суохха дылы. Ким билбит суолай маннык өлүүнү? Кыыс хотун барахсаан, эн наар үчүгэй этэҕин, үтүө ыра үтүө түстээх буолааччы. Оттон мин харахпын ким аһыа буоллаҕай, орто дойду кэрэтин ортотугар сылдьааччылар кытаатан тулуйа сатааҥ. Чакыана, эн аһыыҥ алдьархайын урудуйан барыаҕа, уоскуйа сатаа. Кыыс хотун Чакыананы күүһүнэн дьиэ ортотун диэки илдьэн истэ. Икки өттүгэр икки дьоло суох дьахтар, кинилэри кытта тэҥҥэ ытаан-соҥоон барыах курдук. Кыыс хотун да ууга түспүттэн, уокка киирбиттэн итэҕэһэ суох буолан сылдьар. Ол кини бэйэтин буруйуттан Василий Матаркин туһуттан. Аны бу доҕотторун сирэйдэрин-харахтарын утары көрөрө да сүөргү буолуох курдук ыар буруйдаах буолан таҕыста. Ону барытын кэпсээн ытаан-соҥоон барыахха да сөп быһыылаах. Бастаан маны дуо, Ньургуна? Кинилэр нэһилиэк саамай наадалаах дьыалатын туспа мунньан олороллор, дьон үлэлээбит, охсуспут бэлиэлэрэ ити суруктар буолуохтара, сир быыһын туурталыахтара үһү. Кинилэр дьону дьоллообуттара, үөрдүбүттэрэ ама умнуллуо үһү дуо? Кэнники кэлэр үлэһиттэргэ үөрэх буолар докумуоннар. Чөрөктүүрэп өстөөхтөрүн самнарыта эппит тыллара бааллар. Кини илии баттааһыннара, кини дьаһалынан оҥоһуллубут дьыалалар бары күндүлэр. Саҥа ыалы, саҥа төрөөбүт оҕолору суруйталаабыт кинигэлэрэ баар. Тугу-тугу мустугут хараҕа суох дьахтар талаҕачыйан тиийэн сууламмыт кумааҕылары баттыалаан көрдө. Чэ, Уйбаан тоойуом, аҕал кистээн көрүүм. Кыһыл көмүс кылааттаар кытаанахтык тутуом, онто суох аны эрэл мэлийдэ, атыттарга туттара сатаамаҥ. Уйбаан кумааҕыны сыҕарыталаан биэрдэ, хараҕа суох эдьиийэ ити аата эрэллээх сирдээх буоллаҕа. Чакыанаа ханна да барбаккын, дьоммутун мээнэ хаалларыахпыт дуо? Бүгүҥҥү күнтэн ревкому бүтүннүү эн тутаҕын. Диибин ээ, оҕом барахсан Чакыана хараҕа суох дьахтар Чакыананы имэрийбэхтээтэ уонна кумааҕыны саба тутан ылла. Киһи диэн түбэстэҕинэ хабахтаах хаан. Ооккобун, сэрэниҥ! Уйбааҥҥа сиэттэрэн таһырдьа тахсан барда. Чакыана остуолга өйөнөн турда. Тэринэр да сирэ суохха дылы тугу-тугу эппиттэрин ситэ-хото быһаара илик. Ити эрээри кимнээххэ эрэ наадалааҕын, ким эрэ харыстыыр кыахтааҕын өйдүү түстэ. Тээстэрэ паатынан сылдьан дуо? диэтэ Чачыана. Ол кэриэтин. Кыыс хотун соһуйда. Эрдэ араарыах баар эбит, ол кыаллар суол этэ, Борокуоппай. Биир үөрүүлээх күҥҥэ тээстэрэп сирэйин хастаан туран чакыынабытын ылыахпыт диирин кэриэстээн сылдьыбыттара. Билигин кинини ким диэн ааттыаххына Кириллини дэппэтэ биллэн турар. Бээ, таһырдьааҥҥыларбыт тоҕо сүттүлэр, тиэтэйиэх баара Хаадьан Хабырыыс туран кэллэ. Ньургуна, кыыс хотун сиэбиттэн хара бэчээти хостоон таһаарда. Чакыына кэл эрэ, биһиги тугу эмэ кумааҕы ылан суруйбутунан барда. Эн манна хаалаҕын, кыһыл дружина сорудаҕын толоруохтааххын. Биһигиттэн ким эргийэрэ эргиллибэтэ биллибэт. Мин сатаннаҕына сотору төннүөм. Хабырыыс тиэтэйдэ, кыһыл этэрээтин бул буллаллар эрэ туох буолуохтарай бу балаҕаҥҥа уһуннук олорор сатаммат бара охсуохтаахтар. Дьыаланы дьаһайаары эрэ түмсүбүттэрэ, онтукалара уһаан иһэр. Кыыс хотуну уонна чакыананы көрбөхтөөтө, кыыс хотун дьоһумсуйан дьэ олоҕун булан олорунна уонна суруйан иһэн тохтоон толкуйдуу түстэ. Оччоҕо өссө олоробут дуо? Хабырыыс тэпсэҥэлии түстэ. Чакыана чугаһаа, эн биһикки үйэҕэ сүппэт кытаанах дьыаланы оҥорон көрүөх эрэ. Чакыана ханнык да дьыала туһунан санаабакка турар. Кини нэһилиэк дьонун салайыа дуо? Суох-суох диэтэ Чакыана. Үйэҕэ сүппэти оҥороллорун истэн Хаадьан Хабырыыс таһырдьа тахсан баран хаалла. Бэйэ эрэ мин суруйуум, кыыс хотун уоһун иһигэр гражданка диэн баран бүрүөтүн кыһыгыратан түргэнник суруйбахтаата. Гражданин Халычып Чакыана остуол муннугуттан тутуста. Кини доҕорун туһунан аны ханнык сурук суруллуох, дьыала оҥоһуллуох тустааҕай? Ити кумааҕы туох суолталааҕа буолуой? Тугу да этэр, мөккүһэр күүһэ суох, хомойон хоргутан турда. Онтон кыыс хотун кыһанан-мүһэнэн суруйа олорор. Чакыана ибигирэс тарбаҕынан кыыс хотун суруйбут кумааҕытын ылла уонна Андрей диэн ааҕан иһэн кумааҕыны мүччү тутан кэбистэ. Тугу ботугураһаҕыт тоҕойдоруом, хараҕа суох дьахтар киирдэ. Чакыана араспаанньата атын аны сурукка, испииһэккэ киллэрэбит. Бээ, ол хайдах? Халычыаба диэн ээ кини, ону истибэтэҕиҥ дуо? Ол бокуонньуктуун хаһан? Бокуонньуктуун диэн тылтан иккиэн дьик гынан утарыта көрсөн кэбистилэр. Ким да өлбүккэ эргэ тахсыбыта суох буолуо. Кыыс хотун түөһүн хам тутунна. Кулгааҕа кытта чуҥкунуурга дылы буолдьархайдаах кэм тугу-тугу оҥортуон киһи билбэт. Оҥорторуон киһи билбэт. Бар дьонун иннигэр чиэстээхтик охтубут киһи өрүү тыыннаах, эдэр чакына. Аны эн кини аатынан сырыт, тээстэрэ баатыттан дьэ букатын арахтыҥ. Таһыттан Уйбаан бэчээтэ Хабырыыстыын киирэн кэллилэр. Хаһан барабычча түргэнник. Манна илиигин, кыыс хотун улахан бэчээти үрэн-үрэн баран ыга баттаата. Эйиэхэ Чакыана, биһиги сылаас тыыммыт сырыттын. Тугуй? Чакыана Халачыаба диэн буолла. Саамай сөп Халачыаба нэһилиэги бүтүннүү тутан хааллын. Уйбаан Бэчээтэп илии баттаан эрилиттэ, үһүөн илии баттаан баран саҥата суох турдулар. Саҥарыах санаа кэлбэт. Өндөрөй Халычыап суох, манна илии баттаабат, тапталлаах чакыанатын кытта холбоһор дьоллоох күнүгэр тиийбэтэх. Халычыап илии баттыахтаах сирэ аһаҕас, ыраас хаалла. Хабырыыс үтүктэриҥ бэрт этэ дии, Уйбаан Бэчээтэп хаадьан Хабырыыһы сиэтэн аҕалан кумааҕыны ыйан көрдөрдө. Бу манна бэркэ сэрэнэн Өндөрөй илии баттааһынын үтүгүннэр, бэйэтэ суруйбутун курдук. Өндөрөй илии баттаабыт кумааҕытын булан Уйбаан Хабырыыска көрдөрө оҕуста. Эрэйдээҕим сыыһа, маннык дуо, х буукуба итиэннэ уус этимэ, оттон бэйи тыынымаҥ. Хабырыыс остуолга түөһүнэн ыга түстэ. Таҕыста дуу, хаста-хаста үтүгүннүм доҕолоҥноотум буолла оокком барахсаны, көрүҥ бу суругун, Ыраас сурук үчүгэй эрилиннэриидии халлаан суруксута буолан хаалбыта. Оттон биһиги эрэйдээхтэр сөп-сөп аны манна Уйбаан Бэчээтэп Хабырыыһы тиэтэтэн барда саҥарбат уу да тоойуом дьол баҕар тосхойуо диэн эрдэҕинэ Уйбаан Хабырыыһы дьөлө имнэннэ киһитэ айыы дии түстэ кинилэр чакыанаттан тугу эрэ кистииллэр Суох киһини кытта «Чэ, тоойуом, эн биһикки быраһаайдаһа таарыйа» Чакынаны иэдэһиттэн икки төгүл сыллаата, саннын таптайбахтаата итиэннэ эргиллэн аан диэки бара турда. Киһи урут истибэтэх дьыалатын оҥорбут кыыс хотун остуолга остуолтан турда. Уйбаан, бары баарбыт, бары кэриэтэ. Мин туспунан тугу диигин диэн оргуйа ыйытта уонна умса көрөн кэбистэ. Нэһилиэктэриттэн дьонноруттан араҕаллар, субу барыахтаахтар. Манна кыыс хотуну ким да утарбат, сэнээбэт этэ. Ону санаан көрдөҕүнэ бу үүрүллүбүттэр олус хомолтолоох. Кыһыл этэрээтэ кэлэт охсубата, кинилэр онно тиийиэхтээхтэр. Уйбаан Бэчээтэп хамандыыр субу дьиэттэн таҕыстылар да наар кини дьаһалыгар киирэллэр. Кэрэх санаалаах сылдьар буоллаҕына ол кыыс хотуҥҥа улахан атаҕастабыл буолуо. Кинилэр көнөтүк эгили-бугулу диэни билбэккэ үлэлээбиттэрэ, күүстэрэ кыайарынан охсуспуттара. Оттон билигин кыыс хотун ис дууһата чакыанаттан итэҕэһэ суох бутуллан ыар санааҕа ылларан сылдьар. Кини күүтэр киһитэ үрүҥнэргэ суруксут буолан кэлбитин Уйбааҥҥа кэпсээбитэ. Ону Уйбаан атыттарга хаһан биллэрэрий, билигин этэр ордук буолуо этэ. Дьон үксэ баар, дьүүллүүр буоллахтарына эрдэтэ сөп. Бэчээтэп кыыс хотун тапталлааҕа бандьыыт буолбутун дьоҥҥо эттин. Икки киһи икки салайааччы утарыта көрүстүлэр. Кыыс хотун бэчээти сиэбигэр угунна, хаана хамсаабата, долгуйбута, хамсаабыта, долгуйбута сүрдээх. Бэчээтэп аан диэки ыйда чүмэчини саба үрдэ. Чакыана быраһаай, кыыс хотун, хабырыыс, тахсыҥ. Бирикээс уларыйбат, Чакыана Бочуона саҥаска олордун, онтон көстөн иһиэ, биһиги сотору кэлиэхпит. 14. Бочуона саҥас сымнаҕас окко сыппыт курдук сылаастык утуйан хаалбыт сылайбыта оччото дуу Нохоо, мэ минньигэс баар диэн иһэн уҥа өттүгэр эргилиннэ түһээн, кини манна кэллэҕинэ ат буолан бахчаҥныы сылдьар суп-суон Ыкынаачайга араҕас кэмпиэти биэрэ туран уһугунна. Туох түһэ буолуон сатаан таайбата, төбөтө чэпчээбит, тымныы ампаарга сытан бэркэ утуйбут. Сылаас балаҕаныгар биирдэ эмэ бу курдук утуйбута дуу? Араас эргэ таҥаска сууланан тоҥмотох. Моонньун буор сыыс кычыгылаппытын былаатын төбөтүнэн сотунна, хараҕын эмиэ симэн барда. Күлүүс ханнаный диибин, киһи баргыйда. Бочуона саҥа солоро түстэ. Оо, өлүү эбит, оннооҕор ыарыһах саастаах дьахтары тоҥ ампаарга хаайбыттар. Күлүүскэ хатанан сытарын дьэ өйдөөтө. Былаатын көннөрүнэн атаҕар сытар көппөх таҥаһы киэр тэбэн баран оронтон турда. Ампаар күлүүһэ халыр гынна, аан тэлэччи аһылынна. Бочуона саҥа сырдыктан хараҕа саатан симириктээн ыла-ыла тахсан кэллэ. Тугу да өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө атаҕын сыҕарытан иһэн марбаҕар кыһыл сирэйдээх киһи суолун бүөлүү олороруттан иҥнибит курдук эргэ мас лааппыга олоро түстэ. Бочуона саҥа суһуун-уһун харар баахылаах, кыһыл аталаас, истээх чараас хара сонноох, ол былыргы таҥастар. Аныгы таҥас диэн арыычча суох даҕаны. Үрүҥ былаатын матааккалыы бааммыт нукаай буолан хаалла. Аны аҕыйахтык да хардыылыа суохха дылы олус утаппыт, күөмэйэ хатан хаалбыт. Утары олорооччуну таһынан дьон кэлэр-барар хаамсар, кыһалҕатыгар акыым биллибэт, баччааҥҥа диэри дьиэҕэ иһийэн сытыан сатаммат этэ. Ахтыбыт ынах курдук дьалкыһыйбыт бэйэтэ ханна сөҕөн хааллаҕай? Бочуона саҥас сүрэҕэ-быара бөҕөх, төһө да сордообуттарын иһин буруйа-аньыыта суоҕа көстөн тахсыаҕа. Саллар сааһыгар дьахтар курдук киһини кытта этиһэн да көрбөтөҕө, кими да мөхпөтөҕө, үөхпэтэҕэ дьэ уонна тугу оҥорбута туох буруйдааҕа буолуой, хата үтүөтүн-мүкүтүн муунталаан көрөр буоллар Бочуона саҥаас үтүө өттө ыйааһыны ордук тардыа ини. Кыыһыҥ ханнаный, доҕотторо, көссүүлэрэ, ону сибилигин ыйан кулу, булгу мас таас курдук. Куонаан кутан симэн барда, Бочуона саҥас саҥарбат, арай үөһэттэн аллараа түһэн намтаан истэ. Эрэпкиэмнэри туура тута иликпитинэ олордуохпут да, утутуохпут да суоҕа, ону өйдө. Ыкынаачай баар ини, ыҥырбаккыт ээ, ааһан иһэр саалаах дьон диэки Бочуона саҥас хайыста. Ыкынаачай уол, Кэрэ кыыһын ханна баарын этэн кулу, оччоҕо дьиэҕэр илдьэн биэриэхпит. Бочуона саҥас маннык сирэйдээх-харахтаах дьоҥҥо кыыһа ханна баарын билэрэ да буоллар этиэ суох этэ. Кыыһын толук ууран баран дьиэтигэр холкутук олорор ийэни буллуннар. Сир араас да баҕайылары уйар эбит. Бочуона саҥас кэлэйэн бүк түстэ, хатыҥыр түөһүгэр икки илиитэ сыстан хааллылар. Бэҕэһээ киэһэни быһа чачархай күтүр син киһиэхэ дылы сырдык сирэйдээх-харахтаах баҕайы ыйытан муҥнаабыта. Ол ханна эрэпкиэмнэри ыйытар, Бочуона саҥас эрэпкиэм буолан сылдьар киһини көрбүтэ суоҕа, оннук буоллум диэн киниэхэ ким да этэ илигэ. Ыкынаачайы түһээн көрбүтэ кини хайаан да ыллыктаах буолуох тустааҕай. Ким кинини киһи хара оҥордо этэй? Хайа, Бочуона саҥас оҕолообута көрбүтэ-харайбыта дии, туораҥа оҕо биэбэйдээбэтэх, кыһамматах дьахтар. Ону өйдөөх-санаалаах киһи билэрэ буолуо. Тымныы ампаарга хаайбыттарын үҥсүөх этэ, тоҕо эрэ көстүбэт, манна суох буолуон сөп. Оҕолор тыаҕа таҕыстахтара, оттон бултуур кэмнэрэ буоллаҕа, Бочуона саҥас кэчигирэс тииһэ көһүннэ мичээрдээн ылла. Кини сатаан ити күтүр курдук кыыһырыа суоҕа, тугун эрэ былдьаппыт эбэтэр уордарбыт курдук туттар-хаптар. Кэлиэхтэрэ, быйыл ааттаах буур тайаҕы охторон тураллар. Ким онно ыытта? Бээй, булчуттар, аҕаларын эһэлэрин саҕаттан сыыһа ыппат дьоннор. Кыыһыҥ ханнаный кыыс хотун, кыһыл сирэй хаһыытаата, сымыйанан этэн көрөрө Бочуона саҥас түөскэ анньыллыбыт курдук сананна. Ама дьадаҥытын иһин ким да кинини ити курдук дьаҕарыйбыта суоҕа, мэйиитээҕи харах көрбөтөх төннөр төрүөҕэ кэлэн дибдийэн эрэрин сөбүлээбэтэ кэлэйэн киэр хайыста. Акыым ханнаный? Акыым! Бочуона саҥас дьиэ диэки көрө-көрө ыҥырда. Ардырҕай акыымтан дьон бары киэр хайыспыттара ыраатта, ону билэ-билэ Бочуона саҥас эрэ киниэхэ үтүөнү оҥорор этэ. Кини туһугар куйааска буспута, тымныыга тоҥмута элбэх буолуо. Төһөлөөх арыыны хаһаанан биэрбитэй, биирдэ эмэ хамнаһыҥ диэн киһи туһанарын утары ууммута суоҕа, билигин туһалыан сөптөөҕө. Оччоҕо дьэ кини киһитэ биллиэ этэ кыһалҕаҕа. Дьиэ диэки көрбөхтүүр акыым ойон көтөн кэлиэх этэ, өмүрбүт соһуйбут курдук да буоллар өйдүүр, өйдөөх киһи. Ама бочуона саҥаһа, саҥаһы туора киһиэхэ бу маннык ыктар олоруо дуо, биллибэтэ. Куһаҕаны билбиккэ дылы тэскилии сылдьаллар. Бочуона саҥас аны мантан ордубат соро кэллэҕэ дуу, эбэтэр ыччаттар кыыһа туох-туох дьылҕалаах буолаллар. Кубулунума, сымыйалаама бу баар, Куонаан сулуу тутуллуу кумааҕынан бочуонаны саҥаһы муннуга аста. Бочуона саҥас соһуйан хаалан тугу да саҥарбата. Ити баҕайы тутан олорор кумааҕытын одууласта, үгэххэ үүт чабычаҕын анныгар хаһан хаһа түһэн холбукаҕа уган уурбуттааҕа, ону булбуттар. Сарсыарда сиртэн булбута кумаламмыт этэ, хата атына суох уурбута. Аны наадалааҕа буолуо дии санаабыта. Тугу барытын сиидэ курдук көрөр күтүрдэр эбит дии, эриҥ хомуньуус этэ, кыыһыҥ бу нэһилиэк эрэпкиэмэ, иҥииргин сыыйдахха этэр инигин, манна кинээс кэнниттэн киһини барытын үмүрү тарда олорооччу эн үһүгүн, хомуньуускун дуо, бу эн эмиэ Хайа, саҥарбаккын дуу, кинээс оҕонньорго тиийэн бассабыыктары харысыһан ааттаспыт эн, сымыйа дуо? Кыыскын хомуньуус оҥорбут эмиэ эн, дьэ билигин эппиэттиэҥ. Ханна бааллар этэ оҕус, этиэҥ суоҕа да сибилигин тыыҥҥын иһиллиэм. Дьэ, кыһыл сирэй тырыта барарга да дылы гынар айаҕыттан уот бытарыҥныыр. Бочуона саҥа сууга түспүт курдук, хаһан истибит тылай, хаһан түбэспит өлүүтэй, кыыһын эдэр дьону булан биэриэхтээх оччоҕо быыһаныахтаах үһү. Сыыһаҕын диэн Чакыана эппитин өйдүү түстэ. Кириллиҥҥэ тиийэн ааттаспыта кырдьык, ону хайдах эргитэн таһаарбыттарай, тугунан аһын аһарыныахтааҕый, суох син биир бүттэ, син биир өлөрдүлэр, онно эрэ астыналлара дуу, туохтан ити айылаах киһи хааныгар суудайбыт күтүрдэрий, ийэ буорга сүппэт бааһы оҕустулар, Өндүрэй барахсаны суох гыннылар уонна өссө оҕонньор эмээхсини тонууллара хаалбыт дии. Ийэ аны таҥарабыт диэн мэлийбит Үҥүмэ, кэбис ийээ, балай буолбут таҥара баар үһү дуо диэн олорбута Бочуона саҥас соҕотох оҕото күҥҥэ көрбүтэ кыыс хотун. Дьахтар бу сааһын тухары итэҕэйбит, эрэммит, ааттаспыт таҥаратыттан дьэ кэлэйэн барда. Кырдьык даҕаны тугу көрөн олороруй? Сэрии сэбин уорбуттар, дьон ампаарынан дьаппыттар эн кыыһыҥ, Уйбаан, Бэчээтэп иккиэн Ханна баалларын этэн кулу, тойоммут кыыһырар чээ, этиэҥ суоҕа да нэһилиэк дьонун аҥар кырыытыттан кыдыйыахпыт, син биир булуохпут. Бочуона саҥаһы соҕотох бэйэтин суох гыналлара улахан буолбатах, оттон кыдыйыахпыт диэн тыла сүрэ өлүүтэ бэрт. Кини бу уҥуох-тирии буолбут эмээхсин оннугар атыттары дуо? Мин киһим буор анныгар сытар, Бочуона саҥас күөмэйэ чөллөрүйэн хаалла. Киһи өлбөтө, өлөрү кыайара буоллар, Прокопий тыыннаах буолуо этэ, кини кыайбатаҕа. Дьахтар эрэйдээх былаата эбирдии олордо. Бу илэ дьон кэпсэтиитэ буолбатах быһыылаах, түһүү сылдьара эрэ ханнык дуу. Айыым таҥарам, куһаҕан түүлү түһээтэҕинэ тула өттүн былаҕастабыы гынар идэлээҕэ. Былаҕастабыы Киристиэс бу тоҕо тугуй? Аттыгар чакыана баар буола түстэ, хантан кэллэ, тугу этэрий? Элбэх элбэхтик саҥарталыыр, ону кыайан өйдөөбөт да буолбут. Тыыннааҕыттар, кинилэргэ тугу да саҥарба, тугу да! Бочуну саҥас хараҕа саҥас хараҕа дьэ арылынна, тулатын эмиэ өйдөөн көрөр буолан хаалла. Киэр буол, тээстэрэ богдообото, эн буорту буолбут дьахтаргын кыһыл сирэй эмиэ быһытталанан ылла. Мин куһаҕаммын куһаҕан буолбутум аҕыйах хонно, эйиэхэ, эһиэхэ доҕорбун былдьатан, Чакыына кылыммахтыыр. Оттон эн төрүөххүттэн ыт этиҥ, хара ыт. Хата инньэ диэ дии санаата Бочуона саҥас. Чакыына итинник үөхсэн сөбүлүү иһиттэ. Чакыына аны ыраахтан хаһыытыыр, илиитин кэдирги тутан антах илдьэн эрэллэр. Саҥарар оҥоруохпут, иэннэрин имитэн куонаан хаһыытаата. Саалаахтар адаарыҥнас буоллулар, Бочуона саҥас кыайан саҥарбатыттан аахсар кыаҕа суоҕуттан олус хомойдо. Кэр гыным бу дьахтары, дьиэтигэр бардын. Бочуона саҥас дьэ эбии дириҥҥэ түһэн хаалбыт курдук буолла. Кини кыайан турбат, туруо да суоҕа. Кини оннугар атыттар маннык сорго түбэһэр буолбуттарын кэннэ миигин эмиэ дии саныыр. Дьикис да гыммата өр иэгэйэн олордо, ким да чугаһаабат, ким да сатаатар уу аҕалан биэрбэт дьиэттэн Кээтии Өлөөҥкө Дьаакып оҕонньор да быган көрбөттө сүрдээх да буолар эбит өлөр илэ кэллэҕэ, бочуона саҥас аны хамсыыр күүһэ суох арай кыратык уу иһиэ эбитэ буолуо уонна туох да наадата суох бары-барыта кэннигэр хаалбыт атыттары түбэһиннэриэн атыттары уган биэриэн кэриэтин мантан туруо суоҕа. Чакыаны сүүрэн кэллэ кыыһа мин ийэбэр оҕо буол диэбитин өйдөөн хараҕын уута таҕыста. Барыах саҥаас чэ итиччэ босхо ыыппыттарын кэннэ кытаата сатаа тур даа ии атыттары ылаллар үһү кэбис миэхэ толук Бу алдьархайы, аны бэйэҕинэн булдьаҕа киирэн биэриэҥ дуо, Чакыана бокуойа суох кууһан өрө тардан туруораат хонноҕун анныгар киирдэ. Барыах, бара охсуох, харахтарыттан сүтүөх, оргууй хааман истэр. Оҕом барбыт сирин сөп-сөп этимэ төрүт. Оннук ээ, Чакыана аартык устун барбата, быһа тыаҕа киирэ охсоору бочуонас саҥаһы соһо былаан истэ. Дал кэтэҕэр тахсалларын кытта саалаах дьон күөйэ көттүлэр, Чакыананы эмиэ тутан баран хааллылар. Кини хаһыытыы Хаһыыта-ыһыыта бочуона саҥа саҥаһа өйүн көтүттэ. Кинини көрөөрү отон уктаах быллаар үрдүгэр тахсан турда. Ханна баарый, тугу гыныай, ити барыта кини тугу да эппэтэҕин иһин буоллаҕа. Тыа диэки өттүгэр ким да суох эбит. Оттон дал диэки түөрт саа көстөр. Саалар кинини кыҥаабыттар. Чөҥөрүһэн түһэн, эчи, киэҥ хара да буолар эбиттэр. Кыыһыҥ ханнаный, дьиэтэр инигин? Кыһыл сирэй куонаан субу тиийэн кэллэ. Уйбаан бэчээтэ эппэрэккэмнэр ханна баалларый этэ оҕус. Симиэрт аанньал кубаҕай буолар сурахтааҕа дии санаан аһарда Бочуона саҥас. Бастакы киһитэ кыыһын аҕата биир күн ыалдьан өлбүтэ. Туох кэлэн сиэбитин билээри түүннэри киһи уҥуоҕар тахсыталыыра. Аһыыта-абата оччо күүстээх этэ. Онно да көрбөтөҕө. Оттон Чөрөктүүрэп айыыны абааһыны итэҕэйбэт киһи этэ. Кинини туох кэлэн илдьэ барарын эмиэ билэ сатаабыта да суоҕа. Бу дьэ илэ кэлбиттэр, үчүгэй дьон өлөр өлүүлэрэ харахха көстүбэт, оттон киниэнэ «Бырастыыларыҥ бар дьонум бырастыы, оҕом сыыһа!» Кыра боллоор үрдүгэр бочуона саҥас турар, хамсаабат арай түөрт саа уоһа улам кэҥээн аҥаһан иһэллэрин көрөр. Кыһыллар ханна састылар? Бочуона саҥас көхсүн иһигэр тыаҕа бултуу диир да истибэттэрэ чахчы күнү көрүөн баҕарар күн бырахсаны. Былыт иһигэр толоно эрэ баарга дылы, бүтүн бэйэтинэн көнөн, өндөйөн саалары уонна саалаах кыыллары үрдүлэринэн халлааны одуулаһар. Элбэх киһи оннугар атын дьоннор тустарыгар умсар. Күн ханнаный, күнү көрө түһэн баран күнү көрбүтүнэн, улам үрдээн иһэр курдук сананна. Кини ыраах халлааҥҥа көтөн хаалыаҕа. Прокопья санаан кэллэ, икки илиитин өрө уунна, доҕоруом, кэл түргэнник миигин манна орто дойду кир-хох буолла. Онтон Чөрүктүүрэп эрчимэ билиннэ дуу, бочуона саҥас отон угун үмүрүтэ үктээн саалар диэки көрбүтүнэн уун-утары хардыылаан истэ. Аны туохтан да куттаммат, куттанан бүппүт. Һуу, уот кыһыл уот киһи этэрээтэ кэллээ, бочуона саҥас сааһыгар хаһыытаабатаҕын хаһыытаата. Кээтиҥ! Куонаан саҥата ньиргийдэ. Эмискэ этиҥ сааллыбытын курдук саалар тыастара бачыгырыы түстэ, Бачыгырыы түстэ, былыт быһынна, халлаан хайынна быһыылаах, бочууна саҥас турар эбит, өссө иннин диэки хардыылаата, суох, дьадаҥы дьону харыстыыр, ыччаты араҥаччылыыр уот уһуунускай туһунан тугу эрэ этиэх тустааҕа, ол иһин хааман истэ. Кэлиэ, ситиһиэ диэн бигэ эрэл көхсүн иһигэр үөскээн хаалбыт. Бу тыына барытын Билэ, өйдүү туран сибилигин суох буолуо, төгүрүк алаас диэки көрдө, оҕом сыыһа, кытаат, баран ис. Сыыһа ыппыттар дуу? Бочуона саҥас тохтоото, саалар утары сыылан иһэллэр, өлөн эрдэҕэ, хамсаабакка турунан өрө көрөн кэбистэ, хараҕар били таҥара дьиэтигэр аҕалбыт кыһыл былаахтары тэлиҥниир, былааҕы кини соҕотоҕо Кыыс хотун туппут уонна сири кырсынан көтөн иһэргэ дылы бочуона саҥас муҥнаах мэйиитэ эргийбитин биллэ, тэмтэрийэн ылла да охтубата, хараҕым, бэйэм, кэбис дии санаата уот уйуун Уһуунускайга тиийбиттэрэ буолуо дуо, онно барбыттарын эппэт, этиэ да суоҕа. Оҕото бараары туран иэдээн буоллаҕына тутан ыллахтарына кистээмээр, уот Уһуунускайга уокка утары барбыттара диэр, биһиги ситтэриэхпит суоҕа диэн эппитэ. Ситтэрбэтэллэр ханнык. Оо, бочуона саҥас сүрэҕин тэппэт оҥоруохтарыгар диэри биирдэ тыынарын тухары ыччаты, дьону, доҕотторун харыстыаҕа, соҕотох оҕотун ууран биэриэ суоҕа. Ньургуу, ооккоом, оҕолорум, истиҥ! Уруй! Бочуона саҥас күүһэ баарынан саҥаран баран бүдүрүйэн ылла. Онтон уруккутунааҕар өссө үрдээбиккэ дылы буолан сыыйыллан истэ. Кини сэмэй муҥутаан үөлээннээхтэрин төбөлөрүн оройуттан көрөрүттэн кыбыстан туой нөрүйэн хаалар идэлээх этэ. Үрдүк көнө уҥуохтаах, ыраас сэбэрэлээх дьахтар буолуохтааҕа. Тугу эрэ кэпсэтэллэр, ону истиэ этэ дуо? Онтон кыыс хотун Эрэпкиэм ханналарый, ийэтин тыынын уган биэрэн баран бэйэтэ саста дуо дэһэр ынырык тыллары чуолкайдык иһиттэ. Оо, итинниги истибэт туһугар томтору тоҕу үктээн аллара тимис гынан хаалбыт киһи баар ини. Саалар уостара улам чугаһаан улам дириҥээн иһэллэр. Бочуона саҥас күүһүн муҥунан далбаатанна. Акыым, ыкынаа чаай! Оҕото кыыс хотун кини доҕотторо чакыана саҥалара иһиллибэтэ, манна суохтара ордук эбит, суохтарыттан үөрэн кэллэ, кэбис, кэлимэҥ диир уон иһигэр. Этэ тарт, кыыс хотун ханнаный? Бырааттаар, тохтоон, ыгылыйбыт саҥаны бочуона саҥас түүл-бит курдук иһиттэ охтон эрдэҕэ. Үрүҥнэр суруксуттара Василий Матаркин муҥунан ойон эрэрин бочуона саҥас хантан көрүө билиэ этэй, эдэр киһи сүүрэн тиийдэ, субу эстэн эрэр сомуоктара тардыллар сааларга көхсүнэн буолла. Баһылай, хайдах буоллуҥ? Тыалга имиллэ турар намчы тэтин курдук дьахтарга тиийээт икки илиитин даллатан кууһан ылла. Киһи илиитэ өйүү туппутугар Бөчуона саҥа сөрө уунна. Ууммут илиитэ билбэт, аҕалыы турар киһи сүр бүтүннүү кыыһар кыһыл эбиттэр. Сир эргийтэлээн, эккирээн ылла, төбөтүн оройунан хойуостаммыт курдук санаата уонна уунуоҕунан уунан баран киһи илиитигэр түстэ. Ону кытта түөрт саа уоһа халлаан диэки чолос гынаат тэҥҥэ эстэн сатараатылар. Илэ бэйэм бу кэллим. Матаркин атаҕа сири тараан иһэр кырдьаҕас дьахтары соспута, көтөхпүтэ биллибэккэ дьонугар уун-утары аҕалан истэ. Эрэпкиэмнэри булуохпут өлөрөн-өһөрөн туран, Куонаан үллэ-үллэ күлэн барда. Чээ, дьалбарыйыҥ, суруксут иирбит. Василий Матаркин бэрт холку киһи этэ. Бу киэһэ кини уларыйбыт, санаабытын саҥарыах-иҥэриэх курдук буолбут, баһылыктар суохтар оттон Куонаан итирик утуйан хаалбыт. Санааҕын кимиэхэ этиэххиний? Кырдьаҕас дьахтар кини уйулҕатын хамнаппыт. Таба олорбот утуйар уута көппүт. Кыыс хотун ханнаный, Куонаан хаһыыта субу иһиллэр. Тугу оҥоруон, ханна барыан сөбүй? Хойутаабыт муҥнаах. Икки ардылара арааттаҕыан, кыыс хотун ревком председателэ оттон учуутала, тапталлааҕа кини кими чабырҕайын хам туттар. Бу этэрээккэ дьиҥэр кинини ким ыган хаайан киллэрбитэй? Манна кэлбэтэҕэ буоллар туохха түбэһиэхтээх этэй? Оннук туох да суоҕа. Көннөрү киһини уруккута тыа учууталын ким тыытыа этэй? Доҕоор, мин дьиэбэр барыах эрэ. Василий Матаркин дьик гына түстэ. Ити киһиттэн бэрт элбэх тутулуктаах эбээт. Ону умнуохтаах этэ дуо? Суох, кыратык санаата оонньоон эрэ бутуллан ылбыта буолуо. Бииргэ үөрэммит доҕотторуттан соҕотох кини эрэ баар. Кини эрэ билэр кистэлэҥнээҕин. Ол баар, Василий Матаркины бу уһук сиргэ Игнатий батыһыннаран соһон аҕалбыт кистэлэҥ күүс, кыһыл көмүс кылаат. Суох. Генералга тиийэ охсуох баара, кыдьымах биирдэ ыдьырыччы киирэн кэбиһээччик оччоҕо ханна эрэ тоҥорбутугар тиийиэхпит. Ол чааһы мин билбэппин, Матаркин хаҕыстык эппиэттээтэ. Билэр этиҥ дуо? Эн ити эмээхсини? Хи-хи, бочуона саҥаһа дуо? Кинилэр эрэйдээхтэр кур түүлэр, хонууга толооҥҥо көтө сылдьар түүнү ким хомуйуой? Игнатий наҕылыйан олорон кэбистэ. Билэн бөҕө буоллаҕа, оҕо эрдэхпиттэн илиитэ хайа диэки хамсыырын кэтэһэрбит, хаан тардыспыт аатырымаары куттанан сыппытым. Сөпкө гынныҥ, Сытыы киһи эбиккин, дьэ өйдөөтүм, үчүгэй, сэриигэ ким мөлтөх урут өлүө. Оннук буолбат дуо? Эмээхсини тыытар сатаммат этэ. Ол кыыһа да саҥардыы кэлбитэ. Ийэтин үөрдүөхтээҕэр ытаппыта үгүс ини. Бочуона саҥас большевичка буолара ыраах. Кыыс хотуну бэйэтин тутан-хабан көрдөллөр. Мин соччо кытта иликпин, эмиэ да. Бочуона саҥаһы дьүүллээ, ыйаа даҕаны. Туох туһалаах буолуой? Тыаҕа турар кэрэх мас кэриэтэ сууллар, суулларыма, син биир. Биһиги кэрэҕэ тунайдыыр этибит да этэҥҥэбит. Кэрэҕи. Син оннук, Куонаан ыппыта буоллар ытыа этэ. Онтон туох уларыйыы тахсыай, кыыс хотун туһунан сурук киллэриэм этэ да, сүрэҕэлдьиибин. Аҕалаах ийэбэр тыыннарыгар эрэ тиийбэтэх. Булуохха сөп дуо, ханна эрэ бүгэн сырыттахтара дии. Булуохха сөп ээ буоллаа. Отто тоҕо булбаккыный, аһынаҕын дуо? Василий Матаркин дьорҕойдо. Бары итинниккит. Ким туох туһугар охсуһарый? Оргууй буол эрэ, эн да аһыныаҥ этэ, тутан аҕаллахтарына кыыс хотуҥҥа илииҥ барыа дуо, оннооҕор эн эмээхсини аһынаҕын, кини диэн туспа киһи, дьэҥкэрэн, ырааһыран сааскы халлаан курдук буолаан, суох мин тохтуу түһэбин, Игнатий мичик гынан баран эбии кэпсээн барда. Манна бу дьиэҕэ Чөрүктүүрэптиин хатыһар этибит. Дьол баар, баара киһи өйө тобуллар суола диэн. Кинини тугунан хаайа этиэххиний, хайдах баһыйыаххыный, тыыннаах буоллар мин арааһа тойоттортон бэйэм Саһыарыа этим, өстөөх этибит да оччо ытыктыыбын. Кыра сааспыттан көрөр этим, хааман тэлээрэн иһэр буолара, арааһы кэпсии-кэпсии. Василий Макарович дьэ оннук, өстөөҕүҥ да араас буолар. Чөрүктүүрэп бэйэтин оннугар кыыс хотуну анаабыта. Миигин онно олордуо этэ дуо? Кыыс хотуну соруйан хаалларбыта. Дьахтар баһылык буолбутун көрө илик сир. Дьэ көрдүн диэн. Оннук өйдөөх киһи этэ Чөрүктүүрэп. Матаркин төттөрү-таары хаамыталаата, кини эмискэ сырдаан хаалла. Кыыс хотун атын дьоҥҥо көстөр эбит. Өссө манна дьаһайса сылдьыбыт кимнээх эрэ муҥнаабыт, кимнээх эрэ дьоллообут, оттон бэйэтэ суох. Киниттэн эрэ куотар саһар курдук. Ол абалаах булбат дуо? Тоҕо баарын биллэрбэтэ буолуой? Кини туһугар Матаркин урут оҥорботох суолугар киириммитэ, Хобороос баайын былдьаабыта. Ону кыыс хотун киэнэ буолар диэн киниэхэ үчүгэйдик көстөр, киниэхэ сүбэлэтэр сөбүлэтэр туһугар. Оттон билигин хайдаҕай кыыс хотун хотуннуун саастарын тухары кыһалҕаны билбэт олохторун оҥостон кэбиһиэх тустаах этилэр эбээт. Василий Макарович уруккуттан дьиҥнээх коммунист киһини көрсүөн баҕарар этэ. Кини билиитин-көрүүтүн тургутуһан көрөөрү. Ол кыыс хотун үһү дуо? Дьэ эмиэ дьикти үөһэ дьикти буолан таҕыста. Дьикти үөһэ дьикти буолан таҕыста. Биһиги сорукпут арыый да буолуо суох этэ дуо? Көрбүт эрэ тутан ылыы советскай былаас диэки сарахаччыһан испиттэрэ сууттааһын туһалаах дуо? Кыыс хотун ыал буолбут дуо? Киһитэ ким үһүнүй? Ол киһи дьаһайара буолуо дии. Дьону бэйэҕэ тардар, эн биһикки этэрбит курдук наадалаах суол буолбат дуо? Сөп-сөп, мин эппитим, этиэм даҕаны. Тойон норуота суох буолбат. Кириллин киһитин диэки көрөн кэбистэ. Солко кун ыгыта тардыммахтаата хайалар урут тугу этэр да ол сөп буолуохтаах. Ол курдук сылдьаллар ордук. Үҥсэн хассан бардаха киһи мөлтөх өттө суох буолуо дуо. Доҕордуулар бэйэ-бэйэлэрин хасыһыа суох тустаахтар. Кыыс хотун дуо, киһитэ суох, манаах иниэ дева буолара чугаһаан эрдэҕэ. Таһырдьа тахсыахха эрэ, мин тэһийбэтим сатахха куонаан туох буолан эмээхсини Василий Матаркин доҕорун утары көрбөхтөөтө, иҥэ тиийбэхтээтэ албын көлдьүн бас бастыҥа Кириллин буоларын бэркэ билэр. Уоруйахтар, өлөрөөччүлэр, талааччылар биһиги буолан хаалабыт. Кырдьык-кырдьык, суолу таба туппатахпытына симилэххэ симиллэрбит көстөн турар. Биһиэннэр ону билэллэр. Мин ханна да барбаппын, диэтэ Матаркин. Доҕоро тугу эрэ ыллыы-ыллыы тахсан бара турда. Кириллиҥҥэ бастаан тылын биэрэригэр бэрт судургутук быһаарыммыта. Саамай наадалааҕа улахана тыыннаах буолар, байар-тайар туһугар олох сытыары сымнаҕас өттүгэр ойон кэбиһиэххэ баара. Ону киниэхэ ити Кириллин өйдөппүтэ, барыта тиэтэл ыгым буолан испитэ. Бииргэ үөрэммит, бииргэ сылдьыбыт доҕотторуттан атан, кинилэри кытта ыпсыылара кыттыбат буолан хаалбыт этэ. Билигин да ол дьонтон ыйыта барыа суоҕа, тоҕо кинилэр ордук буолуох тустаахтарый? Кыыс хотун Хоборооско холооно суох кэрэ, килбик, ыраас саха кыыһа этэ. Кини туһугар Василий тугу барытын оҥоруох курдуга. Хаһан, ханна кыыс хотуну умнубутай? Суох. Сири-дойдуну кэрийдэ ахан да санаатыттан кыыс хотун арахпатаҕа. Атын кыргыттары, дьахталлары маһы ааһардыы ааһар этэ. Киһи киһини аһыйар буоллаҕына кини кыыс хотуну аһыйыахтаах. Остуолга тиргэнэ сытар кумааҕыны сапсыйбахтаата, биир кумааҕыны сулбу тардан ылан эрдэҕинэ, «Ыкынаача ханна барда, утуйа илик эбиккин дуу?» дии-дии уҥа ороҥҥо охтон хаалбыт хапытын олоро түстэ. «Ревкомнары эккирэтэ барыахпыт, утуйа түс». «Эппиттэрэ дуо, хаһан, ханна?» Хапытын күлүгүрүйэн барда. «Ама доҕор, мин бэйэм эт илиибинэн киириэм этэ. Мин таһырдьа таҕыстым, Кириллин күүтэн турара буолуо». Василий Макарович таһырдьа тахсаат ахсым акка маарыннаата, хаамта-сиимтэ кини сэриигэ сылдьар, онон сорудаҕы толоруохтаах, сорудаҕа кыыс хотуну тутуохтаах, ол баар дьиибэ этэ. Оннооҕор буулдьа тобулу сүүрбүт илиитэ ыалдьыбат буолан хаалла. Тас бааччытын өһүлэн ылан сабараанньа үрдүн диэки кыыратта, сонун сиэҕин кэттэ, ити Өндүрэй Халычыап тээстэрэби кытта Хоһулаабыт булдьатын суола, сүрдээх да киһи баар буолар эбит. Тыыннаах сылдьан олох олорон аастаҕа. Ол киһи сытыы хараҕын көрөргө дылы буолла, кэҕис гынна. Сэрии буоллаҕа, ол иһин аһымматаҕа. Сэриигэ өстөөҕү аһынар сатаммат, ол эрээри этэрээт чиэһин көмүскээн тыл ыһыктан турар. Халычыабы көмүскээн буолбатах. Окси, Конаская, хааргын аһылыктаах чиччиэк. Эн биһикки аахсыахпыт, уоһун иһигэр өһүөннээхтик ботугураата. Соҕотох бэйэтэ хас да аҥы буолан үрэллэн эрэр. Кини тардыстара элбэх этэ. Ол барыта билиҥҥи туура тутуллубут быһыылаах. Игнатий Кириллин генералга тиийдэр эрэ халлаанынан көтүөһү, онно төһө мааны оҕо буолалларын ол төһө сыаналаах буолун Матаркин билбэт. Хааман иһэн тохтуу түстэ. Кыыс хотун кыра балаҕаннаах Ыалларга тиийдэҕинэ дьэгдьийэр, үөрэр да этэ. Ол кини билигин большевичка буолан тахсыахтааҕыттан эбэтэ дуу? Оччоттон кини суолун таба тайаммыта буолуо дуо? Хантан кини кыра дьадаҥы өттүн көмүскүүр буолан тахсыахтааҕай? Онтон этэрээтин дьонун аһаҕа өйдөөн көрдө. Былааһы уларытар улахан сылга турунааччылар быһыыта бэрт аҕыйахтар, араас дьон мустубуттар, тымныы салгыны өрүтэ тыыммахтаата. Үчүгэй туох да кэлбэт, хотуттан кэлбит Хоохунча уола диэн аатырар сэрииһиттэрэ өргөс утары тиийэн кэллэ. Үөһэ аллара көрбөхтүүр хараҕа хатааһын чолбонун курдук. Хайа диэкилээтиҥ? Да-да, Василий Матаркин тохтоото, онтон күлэ түһэн баран аһары хаама турда. Араарбатах маҥан атын тутан ыҥырдаата, ханна барарын, тугу гынарын билбэт эрээри атын үрдүгэр баар буолан хаалла, эргилиннэри тардан суол устун көтүттэ. Суолга эмиэ саалаахтар бааллар да ыйыппатылар, билэллэр, барбахтаата да ханна тиийиэхтээх этэй, ону билигин да быһаара илик эбит. Ата аны төкөөнөн түспэккэ барар сирин билэр курдук түргэнник сиэлэр, кэлтэгэй ый толоонугар маҥан ат кулгааҕа чөрөйөр, сиэлэ бураллан ылар, онтон атыны Василий Матаркин тугу да көрбөт, киниэхэ туохтан да куттаммат дьорҕоот санаа киирбит. Тыа суола икки аҥыы тэҥ салаа буолан хайынна. Остуоруйаҕа, олоҥхоҕо суол арахсыыта мэлдьи дьиктилээх буолааччы этэ. Араастаан кэпсииллэрэ: уҥа өттүнэн бардаххына килэгир көмүс буолуо, оттон хаҥас өттүнэн бардаххына хара бадараам суол диир этилэр. Онно үчүгэй көмүстээх өттүнэн харбастаххына хайаан да куһаҕаҥҥа өлүүгэ тиийэҕин, оттон ону эрдэ билэр бэлиэ баара этиллээччитэ суох. Кини айана бу киэһэ эмиэ оннук дуо? Баран иһэр кыратык да дьик гынан ылбат. Туох күүтэр, киниэхэ кэлиэх тустаах. Онтон аһарар сири көрдүө суоҕа, долгуйбута, абарбыта ааһа илик. Хараҕын кырыытынан көрө түстэ киһи элэс гынна, мас быыһыгар түстэ. Ким баарый? Куттанымаҥ, мин. Атын хаанньары тарта сиэппитинэн суол кытыытыгар тахсан чөҥөчөккө олоро түстэ. Буулдьа дьөлү көтөн ааспыт харата дьаралыйан ыалдьан барда, уҥа илиитинэн хаҥаһын имэрийбэхтиир. Миэхэ ыалы ыйан кулуҥ эрэ, наадалаахпын. Буор сыраай кэнниттэн кэлбит сирин диэкиттэн дьахтар ойон таҕыста, бороҥ былаата сиргэ хаалла. Сиэхситтэр аны кими сиэри тиистигит тото-хана иликкит хааҥҥа, тээстэрэ бокуонньук огдообот айманарын мэлдьи үүрүллэн тахсарын билэрэ. Кинини көстөр санаа баҕа суоҕа. Василий умса көрдө. Бу баарбын, миигин, диэн иһэн чакыана тохтоото. Эн оҕонньоргун кытта бииргэ мин хааным эмиэ. Тоҕуннуун, тоҕуннун, иэс истэҕиэн, чакыана ынан кэллэ. Бары бүттүүн өлүөххүт. Халычыап курдуктар кырдьык да, Василий Матаркин бичик гынна. Яковлевна эмээхсин ханна олороруй? Чакыаны төттөрү хаамта, тулу көрбөхтүүр баҕар ким эмэ эмиэ баара буолуо, онтон саннын кэтэҕин туттан көрөн баран былаатын ыла барда, бытааннык эргилиннэ. Дьаакып, кэл, кинилэр булдьалара биһигини хотуо суоҕа, бандьыыттар бары иһиттиннэр, үлэһит норуот халыҥ, оҕонньордоох ээ өссө, ким уруутун хаанын өйдүүр үһүгүт дуо, тымырдары сыдьааннар быһааччылар, эмээхсин кырдьаҕаһын иһин сэймэктэммэтиҥ ини, бэйэтэ өлүө, оннук буолбатах да, сыыһа, Ол иһин Дьаакып оҕонньор аттынааҕы суон тиит күлүгүттэн тахсан кэллэ, хааман талырҕаата: «Туо-таа, кини дуо?» Ымайбытынан чугаһаан истэ, саамай ытык киһилэрин бочуона саҥаһы быыһаабыты көрөн, сирэйэ-хараҕа сэргэхсийэн хаалла, улахан илиитин кэлтэччи тутта: «Эн, эн, суруксуот, ити илиигинэн Өндүрэйи, айыккыы чакыны урут тиийэ оҕуста, обургу кумааҕыны утары аспахтаата: «Көр, ыл, көр, мин киммин?» Матаркин ойон турда, кумааҕыга илиитин ууммах ууммахтыыр, ону чакыаны биэрбэт, хараҕар Ньургина Таскина илии баттааһына элэс гынар. Бу дьахтар Халычыап кэргэнэ буолла, оннук эбит, олус соһуйда. Ити эдэр дьахтар ытыырын-соҥуурун истэрэ, ону ситэ-хото билбэт этэ, билэ, өйдүү сатаабатаҕа, олус кэмсиннэ, уйадыйан сыҥаҕа илибирээн кумааҕыны халты көрө сатаата, ынырык дии саныыр. Халычыаба Халычыабы көмүскүр харыстыыр өй суоҕа, барыта хойутаабыт. Сутуругун бобута тутунна, кини бэйэтин хайдах баҕарар буруйданыан сөп буолбут. Ону хайдах, ол киһи суох. Оттон Кэннигэр хаалларбыт тапталлааҕа өлөрү утары киирэ турар дьахтар үйэтин тухары муҥнаныаҕа, аҕыйах хонуктаахха диэри кини эмиэ сүтүктээҕэ, аһыыга ылларан сылдьара. Кыыс хотун манна баарын билбэт этэ. Кини сүрэҕин уоскутары хаһан да булуо суоҕа турдаҕа. Кини киһи үтүөтэ күүстээҕэ эбит диэн этиэн баҕарар. Табаарыс Халачыаба, Уу, истэҕиэн, Дьаакып, мин аатым үчүгэй да дии, Чакыана үөрдэ ытаабыт хараҕын сотунна, сүр үчүгэйдик сүүһүн аннынан биир тылга махтанан көрөөхтөөтө, ким да итинник ыҥыра илик, аан бастаан иһиттэҕэ, эргиллэ түстэ уонна суол устун хаама турда. Барыах, кырдьаҕас, суолбун ыйан кул эрэ. Ону ол Дьаакып оҕонньор билбэт киһитин утары көрдө. Кырдьык үтүө киһи буоллаххына ол барыбыт оҕотун, Чакыана доҕорун Өндүрэй уҥуоҕун ыйдаргын сөп этэ өбүгэ үгэһэ баара өлбүттээх уҥуох тутуохтаах оччоҕо оҕонньор олуйсан барда. Билбэппин суох-суох Борускуобуйаҕа эмпиэриэм этэ. Матаркин итинтэн атын тугу да этэр, ааттаһар кыаҕа суох. Кини дьону кытта кэпсэтиэн баҕарар, сөп. Дьон хайыһан көрбөт буолтар. Үктэммит атаҕа улам чиҥээн истэ, олус ыарахан эттээх-хааннаах буолан хаалбыт. Кэл-кэл, Дьаакып, оҕонньор тиэтэйэ-саарайа хааман түөһэ мөтөйө турда. Модьу киһи быһыылаах. Кылгас халтан сонноох да сиргэ кытаанахтык олордон кээспиккэ дылы киппэ. Ааһа хааман иһэн көрө түстэ. Матаркин сэлээппэтин уһулла, оҕонньор диэки бүтүн бэйэтэ нөрүйэн тосхойон турда. Куттаныма, төбөбүнэн эппиэттиэм, мин кыыс хотун буукубаҕа үөрэппитим, икки сыл учуутал этим. Туох дээ, чэкиэнэ былаатын туппахтаата. Үрдүк сыттыкка ыраас таҥаска бочуона саҥас кубарыйан сытар, көмүлүөк уота барбах сандаарар уонна остуолга чүмэ чумайар. Матаркин үтүлүгүн, сэлээппэтин хос туппутунан сытар киһи диэки хардыылаата. Дьахталлар кыргыттар тула тураллар эбит, сытар киһини санныларынан хаххалыыллар. Василий Матаркин туора хааман орон баһыгар тиийдэ, иннигэр син биир дьахталлар. Мин күөмэйэ бүтэн хаалбыт эмп аҕаллым. Саҥаас, бэйдээ, хайыы киммитий бу хаҥас диэкиттэн Бэчээтэп эдьиийэ хараҕа суох Маарыйа тайаҕынан далбаатаан кэллэ, тута сатыылларын силэйтэлээн кэбистэ, халыҥ тымныы сон эҥээрин харбаата. Тыый, бу кими, эмиэ дуо? Аньыы хара тайаҕын сулбу тардан ылан иһэн сыҥаһаттан иҥиннэрдэ. Ии, төбөм хараҕым арыый Бочуона саҥас өрө тыыммахтаата. Ийэккээ сыт, эмп туһалыаҕа диэтэ Василий Матаркин күлүм аллайан ис-иһиттэн сырдаан үөрэн кэллэ. Тула дьахталлар эмээхситтэр бааллар, хараҕа суох дьахтар тайаҕа сиргэ кини атаҕын тумсугар кэлэн талыр гына түстэ. Тыыммын харыстаабыт диэн иһэн Бочуона саҥас кутталтан дьэргэлдьигэс хараҕа ааны одууласта. Кинилэр Ээх, луохтуур дуо, аны барыбытын абырыыра буолаарай, Ньургуун барахсан туой харахтыахпыт диирэ ээ. Утуйан истим дуу, айыы таҥара бочуона саҥас хараҥан уута икки чэчэгэйинэн сыттыгар тоҕунна, аттыгар мааны ыраас киһи олорор хайдах махтаныан булбат суорҕан анныттан илиитин уунна. Туох нааданый, харчы, таҥас, кими да туппаттар, үчүгэй буолуо, мин эн төрөөбүт сиргиттэн кэлбитим, учуутал этим. Ийээ, тугу да диэтиннэр, мин таптыыр киһим учуутал диэн кыыһа эппитин өйдүү түстэ, онтон ыла Бочууна саҥас хаһан да көрбөтөх киһитэ хантан эрэ кэлэн кыыһын илдьэ баран хааларыттан дьулайара. Ол киһи бу кэлбит дуо? Хобороос дьиэтигэр уруута көһөн кэлбит кэлэҕэй киһи, элбэх оҕолоох итиэннэ дьон бары бэркэ олороллор, Ааныс кыыс, Мииккэ оҕонньор диэн кэпсээтэ таһыттан киирбит киһи уонна туран сонун устан ыйаата. Кини кыыс хотун манна олорбут бэлиэтин булан көрүөн баҕарар, халыҥ кинигэ сэбэргэнэҕэ кыбыта анньыллыбыт, үрдүнэн куоппас көппүт, итинэн кыыс хотун барбыта өр буолбута биллэ. Дьахталлар ибири-сибири кэпсэтэллэр, ону тугун билбэт Василий үөрдэ, сүрэҕэ дууһата атын буолла. Кини бочууна саҥаһы көрөр. Тугу эмэ ыйыттаҕына ситэ эппиэттээбэт, соруйан дуу, сымыһаҕын быһа ытырбыт, оннооҕор ынчыктаабат буолан хаалла. Эмтэн сүрэҕин ыарыыта намыраан бардаҕа. Ол эрээри кинини кытта олус элбэҕи кэпсэтиэх тустаах ээ. Хайдах туохтан саҕалаан уоһун өһүлүөн билбэт. Бу эрэйдээх дьахтар эдэр сааһыгар кэлбит. Ону Василий санаатыгар оҥорон көрөр, син биир сэрэйэр. Симик эбитэ буолуо дуо? Күлэн иһэн тохтоото, курус гынна. Орон аттыгар кинигэни туппутунан кэллэ. Бүөккэни билэбин, кини ааттаах киһи буолла, бииргэ сылдьыбыппыт. Ээ, Бүөккэ! Бочуона саҥа сөндөс гынан иһэн төттөрү оҕутта. Василий Макарович эмиэ бэйэтин сэмэлэннэ. Эмээхсини куттаата. Суох, мин кинини кыра эрдэҕинэ үөрэппитим диибин ээ. Олус сайаҕас киһи, лаҥкы оҕотун ким оскуолаҕа биэриэй, мин бэйэм үөрэппитим, онтон кэнники Кыталыктаахха уонна куоракка да уруулуу курдук буолбуппут, билигин кини манна баарын билбэппин. Бу дьону кытта буолбатах кыһыл бэрдэ, коммунист, кини таппыт, чэ барытын этэбин дии, өссө туох бэлиэни ыйытаҕын Василий ыраас мөссүөнэ сырдаан кэллэ. Сэрэйдиҥ, биллиҥ ини, миигиттэн ким да куттанымаҥ, уоккутун оттуҥ, кимтэн да чаҕыйыман, мин баарбын, өйүм-санаам арылынна, баһыыба Яковлевна. Бочууна саҥас тугу да саҥарбата, киниэхэ оннук күүс-сэниэ да суох. Арай киэҥ харахтаах Марыына хатыҥыр алааппыс аттыгар кэлбиттэригэр таһырдьа киэҥ диэн эттэ. Эйиэхэ чугас киһи оҕоҥ доҕоро буолуом этэ, ол сатаммакка бу сырыттаҕым, Яковлевна. 15. Тымныы үүтээҥҥэ хатырык хачыгырыыр, көтөҕө сэбирдэх да тыаһыыр, манна кыыс хотун суос-соҕотоҕун кэлэн хаалбытын курдук, ким да саҥарбат, сэрэнэн үктэнэллэр быһыылаах, киһи дьиксинэр, туох эрэ ынырык кыыл үөмэн кэлэн иһэрин курдук. Аны киһиттэн ордук куттанар ким кэм кэлэн турар. Хайа өттүлэринэн киирэн иһэллэрэ кыҥыыллара буолуой, үүтээн хатырык түннүгүн хантан көрөллөрө буолуой, ким билиэй. Булчут бэрт өрдөөҕүтэ хаалларбыт үүтээнигэр киһи сынньаныа этэ дуо, атыттар эр дьон тоҕо ити бары ордуктарый, оннооҕор кыра хатыҥыр Өлөксөй тилигир курдук. Кыыс хотун кинилэртэн быдан мөлтөөн-ахсаан хаалбыта хомолтолоох, аара хайа тэллэҕэр охтон түһүөх курдук буолуталаабыта. Ону билбиттэрэ, Уйбаан Бэчээдэп күүстээх киһи хонноҕун анныттан ылан дэгдэччи көтөҕөн хаампытынан барбыта. Үтүө киһи өлөр-хаалар күҥҥэ өрүһүлтэлээх буолуохтаах. Буолуохтаах. Аны төһө сири хаамыахтаахтара буолла, Бэчээтэп аты ылара ылары боппута туспа сокуоннаах киһи. Ол баҕар сөп да буолуо. Хайаны, тыаны кэтэн айаннаатылар, аттаах киһи туора баайыллан биэриэх курдук. Тымныытын ньии, кыыс хотун маннык айаҥҥа сылдьа илик. Буокай оҕонньор муустаах муора кытыытыгар даҕаны ичигэстик сылдьара, ураһата, балаакката сылыйан быргыйа түһэрэ. Оттон манна дойду сиригэр туох ааттаах алдьархайай буолла? Төһө киһи тоҥоро-хатара кутталга сылдьара буолуой? Төһө киһи саа уоһугар турбута буолуой? Барыта дьикти ынырык. Дьахтар киһи өйө-санаата хоппот суола. Чөрүктүүрэп баара буоллар, кинилэр маннык муҥнаныа этилэр дуо, бука, атын аартыктаах, туспа дьаһаллаах сиргэ хайы-үйэҕэ тиийбит буолуох этилэр. Кини курдук киһилэрэ суох. Кыыс хотун Бэчээтэби урут соччо ахсарбатаҕа, биир да дьаһалы сорудаҕы кэчэһэн көрбөт кэнэн киһиэхэ дылыта. Үлэлиирэ хаһан да бокуойа суоҕа, инникигэ тардыһара дьулурҕата сүрдээх этэ. Ол иһигэр хайдах эрэ сэниэ сэниэххэ айылаахтык быһыыланар курдуга. Ол тугун билигин даҕаны сатаан этиэ суоҕа. Оттон бу кэнники командир буолан дружинаны салайарыгар үрүҥнэр чугаһаабыттарын истэн баран тосту уларыйда. Хантан үөрэнэ охсубутун киһи бэркиһир. Туохтан кини барыны бары таба таайар уонна түргэнник кытаанахтык быһаарар буолла. Ити ыраах түбэҕэ үөскээбит киһиэхэ дьикти суол. Кини суоҕа буоллар хайдах буолуохтарын ким билиэй, эбэтэр атын да киһи эмиэ итинник баһылык буола охсуохтааҕа дуу. Киһини олох кыһалҕа үөрэтэр эбээт. Хаһан да сэрии диэни билбэтэх сымнаҕас саха дьоно бу сырал күннэргэ бэчээтэп булгуччу сорудахтарын толорон испэтэхтэрэ буоллар, тыыннарын, дьоннорун хайдах өрүһүйүө этилэрий? Кыһыл этэрээтэ чугас, айан суолунан барбыттара эбитэ буоллар бука сонно охторуо этилэр. Суос сатыы дьон бытааннар. Бэчээтэп сырыыны сылдьыбыт киһи. Кинини дьоно эрэнэллэр, хайаан да сыалын ситиэҕэ. Бу иччитэх үүтээни булчуттар таарыйан ааһаллар. Алдьаммыта абырахтанан, сэтиринэн сабыллан, хатырыгынан бүөлэнэн иһэр эбит. Улам хаптайан көннөрү боллох сир курдук буолан хаалбыт. Күһүҥҥү тыал тугу дьөлө үрбэтэҕэй, тугу булбатаҕай. Үүтээн ханан мас быыстааҕын таба сүүрэн үрэн сирилэтэн ааһыталыыр, кыыс хотун үүтээни булан үөрбүтэ, күүһэ быстан киирэн бөкүтүк маска олоро түспүтэ, нухарыйыы утуйан ылыа этэ, утуйбатаҕа да ырааттаҕа, уйатыттан түһэн хаалбыт чыычаах оҕотугар маарыннаабыта буолбат дуо, манна тохтуо суох баар эбит дуу, кыыс хотун долгуйан барда, оргууй атаҕын өрө тарта, дьаралыйан ыалдьар, аны хаамтарыа суох, манна сытан хаалара дуу, ситэри бытааннык да буоллар сыҕарыйа турбуттара ордук эбитэ дуу, Уйбаан тоҕо тохтотто, тоҕо уот отуннарбатый, эрэлэ суох сир буоллаҕа. Икки тобугун имэринэ сатаата да бүтүн бэйэтэ көһүйэн эрэр эбит. Оо, кытаанах буолар эбит, хайдах дьон манныкка хонон өрөөн киһи буолан сылдьалларый, Кини мантан туран барар кыаҕа суох буолуо. Доҕотторун хаарыаннаах дьонун манна олордон иэдээҥҥэ киллэрэрэ кэллэҕэ дуо? Ийэтин эппит тыла иһиллэргэ дылы. Манна да саһыаҥ этэ, өрүс уҥуор киһи сылдьыбат ыала баара. Ол сөп эбит дуу? Туох билиэй, көмүскэлэ суох дьону хааллардылар, кинилэргэ этэрээти илдьэ төннө охсор сөп. Тоҕо биир эмэ киһини сулбу ыытан кэбиспэтилэр, манна туох эрэ алҕаһы таһаардылар дуу? Тураары үүтээн бөкүнүк мас истиэнэтиттэн тайаммыта аһаран биэрдэ, ый көстө түстэ. Ким баарый кыыс хотун санаатыгар саҥарда көһүйэн хаалан көһүйэн хаалан диир, ким да суохха дылы, хараҥа арай хатырык быыһынан тымныы тыал тыынар. Мин, Өлөксөй сыыллан кэллэ, булчут хабырыыс сыыһа быһыы Булчут хабырыыс сыыһа быһыыламмыт. Кыыс хотун бу киһини ордугургуу санаата, илиитин харбыаласта үтүлүгэ мууһунан хаарыйар. Өлөксөй сиргэ сытар быһыыта өрө көрө сатыыр. Ылы-чып ким да саҥарыа суох тустааҕа. Киһи саҥата бу бэс чагдаҕа бэрт ыраахтан иһиллэрэ үһү, оннук хобуоччу сир диэбиттэрэ. Булчут киһи үүтээҥҥэ тугу эмэ хаалларан барыахтаах диир Өлөксөй уонна сириттэн түспүт оһоҕо харбыалыыр, кутуйах сылдьарын курдук хачыгырыыр, онтон эмиэ чугаһаан кэллэ кыыс хотун икки тобугун имириммэхтиир, арааһа олорботунан көһүйэн эрэр, туруох тустаах, олорон хаалбатаҕына сатанар, бытааннык да буоллар сыҕарыйа хаама туруохтаахтар. Кулгааҕар Өлөксөй тыыммахтыыр, тыына сылаас, кини кыыс хотун аны бу миинэн олорор бөкүнүк маһыттан кыайан турбат буолан хаалбытын билбэт, арааһа ымайар уонна биирдэ аһыыр аһылыгы хаалларыахтаах этэ диир. Кыыс хотун күлэ санаата, тоҕо ол туһуттан киһини сэмэлиэххэ сөбүй, тымныы эт дуу, балык дуу туох туһалаах буолуох этилэрий, матаҕаларыгар баар астарын да аһыыр кыахтара суох. Чэ, быдан ырааттыбыт, быһа түспүт киһи оттон Өлөксөй сылаас тыыныттан кыыс хотун этэ-сиинэ дьарылаан барарга дылы гынна, ол дьиҥэр кини ити эппит тылын сылааһа буолуо. Атаҕын хамсатта, оччо чугаһаан баран манна олоруо этэ дуо, туруох, хаамыах тустаах. Өлөксөй санныттан тайанна, аны истиэнэ диэки илиитин уунуон куттанар, моонньугар тыал биллэр. Булуус иһин курдук тымныы, бу кэриэтин улахан мас төрдө быдан ордук буолуо эбит. Эмиэ ким да суох буолан хаалла Өлөксөйгө тахсыбыт дуу, баар буоллаҕына сыттаҕа, Хабырыыс Ханната биллибэт, киирбэтэҕэ буолуо, өйдөөх киһи үүтээҥҥэ олорбуттан туһа тахсыа суох, хата түргэнник көнчөччү көһүйүүһүгүн. Онтон-мантан тутуһан оргууй атаҕын сыҕарытан намыһах үүтээҥҥэ нөрүйэн сырдык толонун туһаайан баран истэ. Аан эбит, үрдүгэр санныгар хаппыт лабаа сэбирдэх тоҕунна. Үүтээн иннигэр улахан мас күлүгүрэн турар. Бэс эбит. Ону кууһан турда атаҕа ыалдьара бэрт буолан аллараа түһэ туруохха, охтуохха дылы. Ким эрэ чугас баара буолуо. Баҕар Саабыска кини күлүө дуо? Урукку буолбатах, мэниктиир кэм ааспыт, көҥүл дьоллоох да эбиттэр этэ Уйбаан Бэчээтэп ыстаҥалаан кыыралдьыта сылдьара Саабыска уол ыалга балык сүгэн таһара үтүө күннэр ааспыттар эбит. Хаһан халлаан сырдыай, түүн ааһыа суоҕа дуо, суох оннук буолуо суоҕа, тыыннаахтар, күннээхтэр, мэлдьи күннээхтэр. Атаҕа бэйэтин уйбат буолбут дьиҥнээх эрэ, буолбута дьиҥнээх эрэ. Урут маннык уһут уйуттубат ыарахан эттээҕин-сииннээҕин билбэтэҕэ, олус чэпчэки ыраас санаалааҕа, арааһы көрбүтэ быһыылааҕа да син биир холку этэ. Оттон билигин мантан хайдах барыай, ханна тиийэн охтуой, бу турар сиригэр охтордуу, кыыс хотун хараастан дьылҕатыгар сууланарга дылы буолан барда. Дьол, үөрүү-көтүү кэлиэҕэ, ону кимнээх көрсүөхтэрэй Ким да суох, кыыс хотун хараҕын уутун тыал ыган таһааран иҥигэр тымныынан хаарыйталаан эрэр, этэ-сиинэ бүтүн бэйэтэ тоҥон хаалыах курдук. Маннык кэмҥэ күһүн киһи тоҥуон сатаммат, хамсыахха, хаамыахха эрэ наада. Кыыс хотун ону кыайбат, олус сылайбыт, киһи күүһэ, сырата кэмнээх буоллаҕа. Бэскэ өйөнөн күүһүн муҥунан тэринэн сүһүөҕүн булуна сатыы турар. Аны мантан тэйэр, сир өтөр кыахтааҕын билбэккэ турда. Икки кулгааҕа тиийбэхтээн ылар, оттон бүтүн бэйэтэ үлүйэр, тииһэ ыпсыбат, силискэ олордо, икки илиитинэн тобугун имириммэхтиир, атаҕын ыарыыта арыый урудуйан барда. Көхсө бэскэ сыстан дуу итийэн кэллэ, нухарыйан утуйан барбыт. Уһуктан кэлбитэ санныгар киһи илиитэ биллэр. Бэчээтэп чараас бытыга торумтуйан турар. Кыыс хотун бэстэн тардыһан туран эрдэҕинэ Уйбаан тымныы маһы кууһума диэн кулгааҕар сипсийэр. Сонун эҥэрин арыйан, сылаас түөһүгэр сыыһыры туппахтаата. Кыра оҕолуу аһынна быһыылаах. Биллибэттэр, киир, сынньана, утуйа түс диэн ааттаһан барда. Мин тула көрө сылдьабын. Суох-суох, бара охсуохха. Кэбис, тохтуу түс, сааба таҕыстын. Кыыс хотун бу сааһыгар Сааһыгар сылдьыбатах сириттэн этэ салаһар, куттанар, санаата мантан бара тэйэ охсорго диэн, баҕар күүһэ эһиннэҕинэ атаҕа хаамтарбатаҕына ханна эрэ хааллын даҕаны, бэс чагда кими да саһыарыа, кими да сынньатыа суохха дылы, ордук эҥэссийэн дьыбарданан иһэр. Бытааннык эргилиннэ, Бэчээтэпкэ ону этэн туһа суох, биир сыгынньах маһы далаһалыыр курдук түөрэҥнээн ыла-ыла бэрт бытааннык хаама турда. Үүтээни кини төрүт сөбүлээбэтэ, тыатааҕы арҕаҕар маарынныыр тымныы булуус. Бэчээтэби кытта өр бииргэ үлэлээтилэр, үчүгэй да өттүн, мөлтөҕүн да билэр, суолга турбут кэннэ киниттэн ордук хоһууннара суох. Урукку холуон, тоҥуй бэйэтэ атын буолбут. Ыраах сиргэ сылдьыбыта үтүө дьону кытта билсибитэ биллэр. Ордук холку, толлугаһа суох, бу маннык буолуохтааҕын урут сэрэйбит таайбыт курдук буолан иһэр. Билигин кинини кытта ким да мөккүспэт. Үүтээҥҥэ сыылан киирдэ, хаппыт сэбирдэх эмиэ хачыгыраата, аан таһыгар олордо, ким эрэ утуйбут, холкутук тыынар. Бука, сиргэ хоно үөрүйэх судургу сырыылаах саабыска уол буолуо. Уһугуннарыан кэрэйэр кыратык эмэ сынньана түһэр төһөлөөх күндүтүн билэр. Балай да олордо үүтээн иһэ кыараҕас маһынан араас абырҕалынан сабыта уурбуттара таһыттан көрдөххө эрэ тэнигир. Алдьаммыт оһох диэки туох эрэ сырдыйар үрүҥ баарга дылы. Таайбытын курдук саабыска туртаҕар хортууһа буолан хаалла. Санныттан таарыйбытыгар уол һук дии түстэ. Кыыс хотун киниэхэ таһырдьа тахсыахтааҕын эппитигэр уутун быыһынан ыы диэтэ уонна туран элэс гынан хаалла. Атын киһи баара биллибэт, кыыс хотун сонун саҕатын тардыалаһан кулгааҕын саптан олоро сатаата, тэһийбэтэ, үүтээҥҥэ киһи кута-сүрэ тохтуо суох. Тахсан ол-бу диэки көрбөхтөөтө, саабыска улахан бэс күлүгэр турарын саатын хамсаппытыгар эрэ таба көрдө. Уолга тиийэн Уйбаан хоту барбыта, эн илин диэки диэтэ. Саабыска сүүрэн хааман ыраатан хаалла, кыыс хотун өрө эҕирийдэ, ити холуон уолу өйдөтүө хаалбыт. Ханан эмэ күөрэйэн эрэр буолуохтаахтар, бачча бытаарбыт дьону сиппэттэр үһү дуо, бэскэ сыстан турда. Илиитин атаҕын хамсатан көрөр. Хабырыыстаах Өлөксөй манна төрүт биллибэттэр. Булчут дьон үүтээннэрин булан баран сытыахтара этэ дуо? Саабыска барбыт сирин диэкиттэн киһи төбөтө хоройон иһэн сүтэн хаалла. Кыыс хотун уллуҥаҕыттан төбөтүн оройугар диэри дьыр гына түстэ, этин-сиинин тымныы көҥдөйдүү көтөн ылла, хамсаабакка турда. Онтон сотору буолан баран хаҥас өттүнэн өттүнээҕи бэстэн Уйбаан хоҥунна, саатын сүкпүт бэрт холку соһуйбута ааһа илик буолан киниэхэ эргиллэ түһээт, дьону туруоруохха барыахха, манна тоҕо өр буолабытый? Уйбаан сапсыйан кэбистэ. Атах быһынна, тохтуу түстүннэр. Кыаҕы ылларар куһаҕан. Иккиэн хоппоҕор силискэ кэккэлэһэ олоронон кэбистилэр. Саҥата суох тыаһы-ууһу иһиллииллэр, онтон Уйбаан төбөтө эмискэ хоҥкус гынна, кыратык эмэ хараҕын симнэр ордук буолуо эбит. Кыыс хотун хамсаабат, илин диэки титир-татыр гынар тыас иһиллибитигэр Бэчээтэби сиэҕиттэн тарта, Саабыска бэстэн бэскэ сып гына ойон кэбиһэр, түргэнник сырыттаҕына көстүбэт буоларга дылы. Иккиэн ойон турдулар уонна күлсэ түстүлэр. Кыыс хотун атаҕа эмиэ көһүйэ охсубут, оргууй хааман уҥуох уҥуохтаах отон угун устун баран истэ, бэс күлүгэр тиийэн тохтоон хаалла. Уот отто түһэр хайдаҕай Саабыска куолаһа иһилиннэ. Кини арааһа сатаан оргууй саҥарбат уонна бытаанык да хаампат саспат киһи. Уот туһунан кэпсэтии сылаастык иһиллэр. Кыым бырдаҥалаан ыларын кэриэтэ. Кыыс хотун туох диэн быһааралларын күүттэ, уоттанан-күөстэнэн олорор бука табыллыбата буолуо. Оттон дьиҥэр баччаҕа сиргэ хонор киһи уота суох хайдах сатаныай? Баҕар оттуохтара маннык сэргэх тымныы түүн тыас-уус ыраахтан иһиллэр. Сылайбыт тыал өр буолу-буола сирилээн ааһар. Икки киһи суох буолан хааллылар. Кыыс хотун уот өрүкүйэ түһэрин күүттэ. Уот оттоллоро сатаммат быһыылаах ким да суох. Кыыс хотун соҕотох үрдүгэр аттыгар улахан бэстэр хара лабаалара тыыллан ылаат сарайбытынан сабарыйа көтүөххэ айылаах улаатан тураллар. Атаҕын хамсаппахтыыр арыы ирэн эрэргэ дылы барыан бу сиртэн эрэ тэйиэн баҕарар. Үүтээн арҕаа өттүттэн дабык-дубук үктэнитэлээн бэчээтэп иһэр, саатын кэппитинэн сылдьар, бытааннык чугаһаан кэллэ уонна кыыс хотуну кууһан ылла, иэдэһиттэн сүүһүттэн уураамахтаата. Туох буоллуҥ? Тоҥнуҥ дуо? Сонун устан, охсон кыыс хотуну суулуу сатыы турда. Бырастыы гына эйигин мин сордоотум дии, туох эрэ улахан буруйдаах курдук саҥарар. Аны чугаһаатыбыт, оттон чэ, сүгүөм даҕаны. Мин эйигиттэн куттаммытым. Ол Кини бандьыыт суруксута биһиэхэ туох сыһыаннаах буолуой, биһиги киниэхэ бу сааны көрдөрүөхпүт, уотунан көрсүөхпүт, онтон атын суох. Урут үчүгэйэ буоллар итинник чиччик буолуо этэ дуо, Уйбаан сипсийэн барда. Саҥата тыынара кытта үһүөннээх кытаанах буолан истэ. Биһиги киниттэн Өндүрэйбитин иэстиибит, хаһан ханна да син биир ыт курдук буолуоҕа. Онон мин эйигин үөҕэр санаам суох көннөрү этэбин. Эн булгуччу мас курдук бэйэбит киһибит буоллаҕын, ону тоҕо саарбахтыахпытый? Мин эйигин таптыыбын, эн миигин туох да диэ, дьөрү сиргэ тиийэ да кэлэй, мин итини этиэх тустаахпын. Кыыс хотун өрө тыынна. Уйбаан дьэ эттэ. Кини Василий ити курдук саныыр. Оо, иэдээн эбит, хаарыаннаах киһини туох иирдибитэ буолуон сөбүй? Кини аны суох, бу аан дойдуга төрөөн-үөскээн сылдьыбатаҕын курдук. Дойдубутун саныыбын. Сотору эргиллиэхпит. Чакыананы аһынабын. Киниэхэ Өндүрэйтэн ордук киһи ким кэлиэй, дьолун-соргутун биирдэ сотон кэбистилэр. Аны күн тахсыа, киириэ, киниэхэ син биир. Ыраас тапталын сүтэрбит киһиэхэ туох үчүгэй кэлиэй, суох-суох бүттэҕэ дии. Хамныа-имниэ син дьон курдук оттон сүрэҕэ дууһата иэдээннээх суол кыһыйан абаран барда. Киһи тоҕо тыыннаах буолбат буолуой, чэгиэн киһи тоҕо өлүөй, сылдьыа буолан баран аны букатын туспа киһи буолуоҕа. Ол туһунан кыыс хараҕын уута икки иҥинэн сүүрбэхтээтэ. Ол дьоло суох дьахтартан кини тугунан атыный? Тыыннаах киһи дуо? Баҕар кимнээҕэр талбытынан олоруо, дьол күнэ тахсыа. Туох иһин бу умса төннө түһэбит кэлиэ, кэлиэ сырдык кэм. Арыыса кыыс куотта, оттон Саабыска итиччэ эдэр киһи сааһын тухары дьоло суох буолуо үһү дуо, сыыһа. Кыыс хотун ыгылыйар, кини аны таптыыр киһититтэн куттанар, ол сор буолбатах дуо, атын туох да туһунан саныа суохха дылы, барыта онно кэлэн иҥнэ турар. Аан дойду бүрүллэн түһэн Буокай оҕонньор эрэйдээх матаҕаларын сөөрүк сөөрүктэрин айаҕар дылы буолбута сүрүнньүү, сүрэҕэ хамсыыры сүһүөҕэ босхо барбыт, субу Василий дьонноро ситиэхтэрэ хас мас барыта хамсаан ыларга дылы буолан иһэр. Уйбаан этэр тылыттан өйүгэр хатаммыта Василий кини бырааттарын тустарынан, хаан өстөөхтөргө хайдахтаах дьүүлү таһаарыахха сөбүй, кинилэри ким да аһыныа суох тустаах, Халычыабы хайдах аһымматылар да ол курдук. Уйбаан ааттаһабын, кыыс хотун улахан киһи түөһүгэр төбөтүн анньан турда. Бара охсуохха, хайдах киһи тылын ылыммаккыный, хантан иэдээн кэлэрин билэҕин дуо? Баҕар субу туран Суох буолан хаалыахпыт. Биһиги аҕыйахпыт. Кинилэр хас буолуохтарай? Хаһыаларын хантан билэҕин? Тоҕо олус холкугунуй? Маннык сырыы айан ынырык буолбат дуо? Күүс наада. Күүс ылан баран дьэ төннүөхпүт дии. Уйбаан, өйдөн эрэ. Уонна эн тугу-тугу эттиҥ? Саараама, мин билбэппин. Уйбаан, эн олус үчүгэй киһигин, мин хайгыыбын. Чэ уонна тугуй? Барыах диибин, барыах. Дьону туруоран куоластатыам. Соҕотох мин тыыным буолбатах элбэх оҕо аҕата Хабырыыс баар. Уйбаан, кыыс хотун күүппүт киһититтэн Василийтан наһаа куттанар, этэ салаһар буолан истэ. Киниттэн ыраатар, киниттэн куотар туһунан саныыр. Онтон атын суох. Барыахха. Буруйдаах мин диэн этэ Бэчээтэп иннигэр туруох тустаах. Кини ыраас киһи, судургу, Бодойбо рабочайа, дьоло онтон буларга охсуһан испит саха биир уола. Кини курутуйан-хомойон доҕотторун сүтэрэн ол сиртэн кэлбитэ. Соҕотох ол кини үлэһитин туһугар иҥэ итийбэхтиир. Бэчээтэп барыларыгар этиэх уонна дьүүллүөх тустааҕа. Ол ыарахан, доҕоттор сууттарын ырык, киэр хайыһыахтара. Онтон сылтаан Чөрүктүүрэп сырдык ырата барыта эстэн тахсар. Бэчээтэпкэ барытын эппитэ. Халычыап тыыныгар турбут биэрэйдэр ыстааптарыгар тоҕо тиийбитин тугу да кистээбэккэ, ол кини таптала сүтэрбит дьоло, тус олоҕун дьылҕата сиэппитэ, илпитэ, ону бары билиэх тустаахтар, баҕар, ыраас сүрэхтэр бырастыы гыныахтара эбэтэр атын буолуо, син биир бары истиэх тустаахтар, ону бу бэс чагдаҕа тыллаара турара дьиибэ, холку кэм буоллар. Кыыс Хотун Уйбаан сыыһатын үлтү этиэ этэ. Куһаҕаҥҥа алдьархайга бэйэтинэн таласпыт, билэ-билэ киирбит суох. Ол Василийтан тыыннааҕынан өлбүт киһиттэн туора хаамарын ааһан кинини утары саалаах истэҕэ дии. Кыыс Хотун өрө көрбөхтөөтө, субу аттыгар кимиэхэ да тэҥэ суох эрэллээх киһи турар. Кини саҕа ыраас дууһалаах аҕыйах ини, судургу сырдык халлаан курдук киһи. Кини үтүө ыратын ким кыайан хомпустуой? Кыыс хотун улахан киһи чараас, намчы бытыгын таарыйталаан ылла. Кинини уруккуттан хайгыыра уонна олус чугаһын, истиҥ иэйиилээх сылдьарын билэрэ, хомоппот туһугар мэлдьи дьалты буолан иһэрэ. Ол анала атыныттан этэ. Ньургууна, тоҕо куттанаҕын, кытаанах күҥҥэ чиҥиир сөп. Барыбыт баһылыга этиҥ дии. Бүтүн нэһилиэк дьонун дьоло биһигиттэн тутулуктаах суох Ньургуна. Ханнык да моһолу туоруохпут. Уйбаан хараҕа кылбачыйар үөрбүт-көппүт көрүҥнээх. Барыта сөп курдук. Киниттэн ордук доҕору хантан булуоххунуй? Уонна бииргэ үлэлээһин кинилэри биир тыыннаах оҥорбут, тус бэйэ олоҕун туһунан кэпсэтэр сыыһа. Ону кыыс хотун бэркэ билэр. Ол эрээри ити киһиэхэ бу ыгым кэмҥэ туора тылы этэр хайдах табыллыай? Хараҥа күүс батыһан истэҕэ. Эргэнэ иһии, саҥаны айыы, онно дьону үмүрү тардыы, дьон күүһүн, өйүн барытын инникигэ салайыы, тот тойоттору самнарыы, батталы хараҥаны халбарытыы, охсуһуу, тыыны бысыһыыга тиийэ тыҥаан турар. Хараҥата бэрт, кыһыл этэрээтигэр тиийэ охсуохха Уйбаан. Бэйэ тохтоо тохтуу түс, аанньал таҥара орто дойдуга үһү, ону билбэттэр, Бэчээтэп тиэтэйэр, түргэнник саҥарар, сонун кэтэ оҕуста. Эн миигин иккиһин киһи оҥорбутуҥ. Кыыс хотун сонньуйда, ити истибит тыла. Уйбаан бөдөҥ киһи да дууһата намчы, ол бастаан соһуйа көрбүтүттэн үһү. Кыыс хотун хамначчыт лабыаҕы кууһан, хап-хара муостаҕа олорбутун көрөн баран, аанньал таҥара сиргэ дии санаабытын умнубат, дьонтон кэлэйбитэ сонно сотуллубута үһү. Барыах Уйбаан, иэдээн буолуо. Уйбаан кини кулгааҕа сипсийбитинэн барда. Халлаан суһуктуйа түстүн, мээнэ барар сатаммат, мин куһаҕаны көрбүт киһибин. Эҕэрийэн ылла, сэрэнэр сөп. Өрөгөй талаан буолаары турдаҕына ким бэйэтин дьолун мүччү тутуой, биэрэйдэр диэн силистэрэ-мутуктара туллубут хара суордар. Кыыс хотун үүтээн диэки хааман иһэн бэс күлүгэр тохтуу түстэ. Василий туһунан кытаанах санаа ыга баттаата. Оччоҕо тутан ыллахха кинилэри хайдах сууттуохха сөбүй? Һии, Уйбаан саҥалыйда. Бэйэҥ бэйэҕинэн ол суордар тардыбыт айаларыгар бэйэлэрэ киириэхтэрэ, бары биир да орпокко, норуот сууттуо. Сөпкө этэҕин, дии оҕуста кыыс хотун. Сөп диэтиҥ. Хаарыаннаах эдэр сааспытын итии тыыммытын туохха толугуурабыт, бэйэбит дьолбутун туһугар, эн биһикки муҥура суох дьоллоохпут. Кыыс хотун бэс күлүгүттэн тахсан иһэн, Уйбаан үлэһит дьон туһугар диэтэ. Үүтээн ааныгар кэлэн баран үтүлүктээх илиитинэн сирэйин саба тутунна, өссө туох эрэ олус абалаах баар, курутуйуу дуу, Ханан да эҥкилэ суох чочуйбакка дылы Василийга Бэчээтэби тэҥнээтэххэ тосту туора курдук. Саманна мин көхсүбэр сыста олоруоҥ дуу, Хабырыыс кэһиэҕирбит саҥата иһилиннэ. Икки киһи бэйэ-бэйэлэригэр өйөнсөн олорбуттар, төбөтүн Хабырыыс санныгар өйөөтө, нэк истээх кылгас сон эҥэрэ ойоҕоһугар кэллэ. Хабырыыс саҥата суох сабыта туппахтыыр, ол таҥас кырата бэрт буолла. Үүтээн иһэ арыый ньимийбиккэ дылы олорбохтообут тообутун кэннэ хайалара эрэ утуйан барда, кинилэри уһугуннара сатаммат тахсыа этэ да, тардыллан олорон хаалла. Онтон утуктаан иһэн уһуктан ылла. Барыахха туруҥ диэн баҕарар. Онтон эмиэ нухарыйан барда, тымныыны да, кутталы да билбэккэ утуйан хаалла. Эмискэ үһүөн өрө эһиллэ түстүлэр, уоттар субуруҥнууллар саа тыаһыттан чагда дьигиһийдэ эккирээтэ, хатырык түннүк элэс гынна, онон Хабырыыс Өлөксөйдүүн үтүрүһэ-үтүрүһэ ыталлар. Тахсыын кыыс хотун таһырдьа ыстанна, сыгынньах илиитигэр бэстилиэттээх улахан бэскэ тиийээт үүтээн кэннин диэки ытта, кини ытарын кытта маҥан аттаах киһи төттөрү ойутан иһэн тугу эрэ үөгүлээтэ, өссө атта атыттар эмиэ ыталлар, маҥан ат төбөтүн оройунан барда дуу, тула эргичийэр ким да суох, ол икки ардыгар бэстилиэтэ эстибэтин биллэ, олус хомойон элитэн иһэн тохтоото уонна мастан маска сүүрэкэлээтэ. Дьонун булар санаалаах да суохтар, ханна барыай, эниэнэ таҥнары сүүрдэ ыккый ойуурга киирэн маһа оту барчалаан истэҕинэ эрчимнээх илии санныттан харбаата. Бу үөрүүнү Уйбаан Бэчээтэп эбит. Сүүр, кытаат! Иккиэн тэҥҥэ сырыстылар, дулҕалаах маарга киирэн баран кыыс хотун атаҕа сиргэ тиийэр тиийбэт буолуталаата ким оҕутта? Ону да өйдүүр саныыр бокуой суох, кинилэр куотан тэскилээн истэхтэрэ. Уйбаан дьонун тоҕо хаалларбытын ыйытар да кыах суох. Тумараны туоруу охсон сырдык тыа иһинэн көнө сиринэн сырсан истилэр. Дьоммутун тоҕо, тохтоо, сүүрэн иһэн тыын быһаҕаһынан ыйытта. Бэчээтэп тугу да саҥарбат. Кини кыыс хотуну быыһыыр санаалаах эрэ дуо? Кэннилэригэр туох буоларый? Хоту-хоту диэки бэчээтэ билиитэ ыараан барда охто сыста быһыылаах бытаарда. Уйбаан саата суоҕун кыыс хотун дьэ көрдө. Иккиэн саата суох эбиттэр. Кэннилэриттэн ким иһэрэ биллибэт. Уйбаан иҥнэн хаалбыт курдук кэҕис гынар, онтон эмиэ санныттан анньан кэбиһэр, өрө дабайан улам ыраатан истилэр. Уйбаан ыараата, ыга тутуһар, кыыс хотун санна быстан түһүөх хайылаах. Уйбаан хайдах буоллуҥ? Саҥа суох, иэгэҥнэһэн бэрт бытааннык сыҕарыйан истилэр, олоро түһүөххэ тыын ылыахха баара да сатаммат Уйбаан ыга туппут илиитинэн иннин хоту үтүрүйэн иһэр. Аны атахтара урут барар курдук буолла маһа суох, ньылбырхай оттоох сиринэн хатыыскалыыр кэриэтэ аллара түһэн истилэр. Ханна тиийэллэрин ким билиэй, онтон эмискэ талах иһигэр буола түстүлэр да кыыс хотун сиргэ сирэйинэн умса баран түстэ. Баттаан испит илии суох буолбут. Эҕирийэн ылбахтаата халлаан оройугар сулустар дьиримнииллэр боругун соҕус сөһүргэстии түһэн тула көрдө талах иһинээҕи ыраас сир эбит. Тэйиччи Уйбаан сытар, талахха атаҕын аспыт иттэнэ түспүт. Аҥар илиитин туора ууммут харытын биир илиитинэн хам туппут. Хамсаабат, тыыммат да курдук хараҕын симпит, таппыттар дии санаата кыыс хотун. Туран киһитигэр кэллэ уонна сөһүргэстии түһээт «Уйбаан, Уйбаан!» дии-дии тардыалаан көрдө. Соруккайыы Өлөксөй талах иһиттэн таҕыста. Кыыс хотун сүүһүн хараҕын соттоору былаатын харбыалаан көрдө. Чараас былааттааҕа ханна да суох, сонун сиэҕинэн соттуммахтаата. Ооккобут, Хабырыыс батыгырайан кэлэн кэккэлэһэ охтон түстэ Уйбааны кууста хараха хааннаахтарыа, тур, сэрэн тыытыма, кыыс хотун Хабырыыс харытын илгэн кэбистэ. Ханан буолуой? Өлөксөй Уйбаан уолугун тимэҕин сүөрдэ, Хабырыыс икки илиитинэн сирэйин саба туттаат ытаан барда. Таҥастаах киһи ханна кини бу ханан Өлөксөй сыыгыначчы тыынан ылар. Ыраас таҥастаах киһи Кыыс хотун көхсүгэр сыста сылдьар хатыр курдук сыалыһар тириитэ матаҕатын арыйа баттаата, онтон ийэтэ өрдөөҕүтэ бэлэхтээбит бытырыыстаах солко былаатын субуйа тардан таһааран Өлөксөйгө уунна. Халлаан суһуктуйа сырдаан эрэр таас кини тэйэн биэрдэ, кини Бэчээтэп бааһын көрүөн дьулайда. Оргууй аҕай Уйбаан анныгар былаат төбөтүн уган, агдатын үрүҥ солконон эрийдилэр. Онтон «Ээй» дии түстэ Өлөксөй уонна Уйбаан сиэҕин быһаҕынан тыырда, уҥа илиитин хороччу кэлгийдэ. Халлаан илин өттүттэн сытыы сулус ойон таҕыста, сырдаан эрэр халлааҥҥа Уйбаан сирэйэ көстөр буолан истэ, олус холкуга дылы ынчыктаабат, аҕылаабат даҕаны арай хараҕын көрбөт. Өлөксөй уу аҕала барда, оттон Хабырыыс дьэ өйдөөн мас бытархайын мутугу муспахтаата уот отторго хананнылар. Доҕоччуок өйдөн дьоммут куттаныахтара, эн биһикки кыыс хотун хараҕын уута таммалыы-таммалыы үрүҥ бааччылаах үрдүк түөһү имэрийэ олорордо, сүүһүн сотор, баттаҕын арыйар, Бэчээтэп барахсан күүс-уох бэйэтэ мөлтөөбүтэ сүрүүн, икки чанчыгынан көлөһүнэ тахсар баттаҕа сиигирэн сүүһүгэр сыстар. Уута, уу, Бэчээтэп диэтэ Бэчээтэп, онтон эмиэ күөгэс гынан хамсаабат буолан хаалла. Өлөксөй ньуосканан баһан биэрэр уутун ыйыстар, өрүтэ уһуутуур. Кыыс хотун дьэ дьиҥнээхтик куттанна, киһи бэрдэ ойон туруох курдуга, туох иһин ханнык аньыытыгар түбэстэ алдьархайдаах суол. Саабаа Уолбут үһүөн соһуйдулар, ыгылыйан уолларын өссө өйдүү иликтэр эбит. Кыыс хотун олбу диэки көрөр, кинилэр хантан кэлбиттэрин быһаара охсубата, соҕурууттан буолуохтаах этэ Сааба эмиэ суох дуо? Кыыс хотун хаһыытыы сыста, түөһүн хам тутан дьонун диэки эргиллэн маска өйөнөн турбахтаата, икки киһитэ төҥкөҥнөһөллөр, ити эрэйдээхтэр тугу туһалыахтарай, арай сири ордук билэллэр ини, хайдах буолуоххун. Хунуй, тугу гыныаххыный, сытар киһи таһыгар тиийэн быардыы түһэн кэбистэ. Сылайбыта, тамаҕа хаппыта сүрдээх, Уйбааны хаҥас илиитинэн кууста, ытыыр, ону дьоно биллилэр, кэлэн чугуруҥнаһан баран төннөллөр. Онтон иккиэн сытар киһи икки өттүгэр олоро түстүлэр, уоттарын кыыма ыһыллан ылар, ким да саҥарбат, сырдаан эрэр халлаан анныгар икки киһи төбөлөрүн төҥкөтөн олороллор, икки киһи сытар. «Барыҥ, бара охсуҥ» диэтэ Уйбаан иһиллэр иһиллибэттик. «Мин хаалабын, бары барыҥ, бирикээс» хаҥас илиитин хамсатан иһэн тохтоото. Маҥан солко былаат Уйбаан түөһүгэр кыыһан барда. «Чэ буоллун, Уйбаан, эн биһикки бииргэ манна хаалыах, доҕоттор эһиги барыҥ, сөпкө эттэ. Икки киһи бүк түһэн оттураллар, онтон эн тылгын кэспит суоҕа, оттон бу сырыыга бары бииргэ Хабырыыс сыҕарыҥнаата. Эйигин биһиги истиэнэ курдук эрэнэбит, ким да барбат. Бэйиҥ, кыыс хотун оргууй турда, биһиги биир-икки да хаалыахпытыгар диэри кыһыл этэрээтигэр тиийэ сатыах тустаахпыт. Онон Хабырыыстаах Өлөксөй бараҕыт, мин Уйбааны кытта хаалабын, түргэнник чэйдээҥ. Икки киһи утарыта көрсөн кэбистилэр. Ньургууна эн бараҕын, сытар киһи көрөн кэллэ, бар. Бары бааргыт, Саабыска тыа быыһыттан сулбу ойутан таҕыста, көгөччөр аты мииммит хортууһун устан иһэн төттөрү кэттэ. Сатаммат бу бу баарсаа, Уйбаан диэки саҥа саҥа сааны уунна, биэстэ эстэр. Командир бу эйиэхэ ааттаах ат, Уйбаан Бэчээтэп өндөйөн иһэн төттөрү түстэ. Дьэ бэрт бэрт-бэрт, кыыс хотун Саабысканы кууспахтаата. Уйбааммыт өйдөннө. Сааба, табаарыс Бэчээтэп үһү эрэ эбиттэр. Биири сүтэрэн кэбистим. Ээ, иккини эбит. Биир сытан хаалла, субу туһунан хайаҕа атын биэрэн ыытта. Барыта үчүгэй. Аны куттал суох. Биир киһи баара арааһа охтубута маҥан аттаах этэ, аттыын бэйэлиин суох. Кэрийэ сатаатым, чэ сир өппөтө ини, оттон эчи чымаанын, тайахтаабыт киһиэхэ дылы, нохоо, диэтэ Хабырыыс. Көрөбүн ээ, эһигини ыытаары, чэ, сэрииһиттэринэн мөлтөх эбиттэр диэтим. Ньургун эн маҥан аттаах киһини ыппытыҥ дии, тоҕо итиччэ чугаһаан кэлбитэй? Өлөрүн өйдөөбөккүтүр, тугу эрэ хаһыытаан эрэрэ. Саабыска сирэйэ-хараҕа турбута сүрдээх. Уйбаан командир тур, доҕор, халымыр инигин. 16. Хаадьан Хабырыыс бүдүрүс гынан баран кытарбыт хараҕынан кыыс хотун диэки хайыста: «Бээ, ити кимнээхтэрбитий?» Уот Уһуунускай ыырыгар киирэн баран бары да хамсыыр күүһэ суох охтуох курдук буолбуттара, ол эрээри үөрүүлэрэ сүрдээх, син баччаҕа тиийэн кэллэхтэрэ, алаас сир эҥэлдьийэр, саҥата суох кэккэлэһэн турдулар. Сындыыс сырыылаах дьон таайтара сатаабатылар, субу баар буола түстүлэр. Кэннилэригэр аттаах киһи тохтоото, биһиэннэрэ хаһан да маннык таҥастаах дьону көрбөтөхтөрө, биэс салаалаах сулустаах бэргэһэлэр. Кинилэр бэйэлээхтэр. Өлөксөй атаҕын хардары ууран намтаан барда. Хабырыыс өйүү тутан ылла. Кыыс хотун бастаан кэлбит бараан сонун түөһүгэр кыһыл уот сулуһу анньыммыт сытыы сирэйдээх харахтаах эдэр киһи иннигэр киирдэ, хантан кэлбиттэрин, туохха түбэспиттэрин кэпсээн барда. Ол икки ардыгар атын дьон Бэчээтэби ыҥыыртан өйөөн түһэрдилэр. Кини кыра оҕо курдук туорай маска ыйанан күөгэлдьийэ испитэ, солбуһан өйүүллэрэ. Кини аттыгар саабыска уол сукуллан турар. Уйбаан илиитэ-атаҕа дьэ эбии босхо барбыт намылыйбыт. Бараан соннору суолга тэлгээн Бэчээдэби сытыардылар дьону сири силэйтэлээн улахан киһи былтас гынан баран кыыс хотуну икки илиитинэн хам тутан ылла. «Байда, бу эмиэ хантан?» лаһыгыраччы күлбэхтээтэ. «Илиэһи кыыһа эн тоҕо манна?» диэн иһэн эккирээн эрэр курдук мөхсө түстэ. «Тыытымаҥ, оргууй, оргууй!» улахан киһи Бэчээтэптики ойдо. «Бу курдук көнөтүк агдатын диибин. Ээ, хара накааһы көр. Кыыс хотун кинини биллэ, лиэкэр Уһуунускай кырдьаҕас эбит, үөрэ түстэ. Ити аата Бэчээтэби эрэллээх илиигэ туттараллар. Турар дьон арылла биэрдилэр. Лиэкэр Уйбаан аттыгар соҕотоҕун хаалла. Бэчээтэп бэлэнньиги хабан ылаат сөһүргэстии түһэн, түөһүгэр кулгааҕынан сыстымахтаата. Дьоннор Балаакка тардар түбүккэ түстүлэр, тимир оһоххо маһы симэн хачыгыраттылар, барыта олус түргэн сыыдам. Биһи дьоммут тула көтөллөр эрэ, тугу гыныахтарай, кыыс хотун бэчээтэ патаҕын диэки тобуктуу түстэ, лиэкэр сирэйэ-хараҕа турбута сүрдээх балаакка иһигэр оһох оттуллан таһыгырыы күлэр, кыыс хотун Уйбааны көрөн олордо, лиэкэр эргичийэр эм кутар. Кыыс хотун эн байыас буолан хаалбыккын дии, аат алдьанарыгар, дьон-норуот буорту буоларыгар бу сэрии диэн айдаарда лиэкэр. Луохтууру ыҥырыҥ, Бэйэкэ сэрии бүттүн, мин эйиэхэ кыыс хотун, искэр санаан сырыт. Ооксия, тугу саба тутаары тиэтэйдигит ээ? Тоҕо акка ыйаатыгыт? Бу туох буолбут күтүрдэрий? Сэрии кэнниттэн дьэ бэйи, бу да киэһэ мин булуом, буһарбыт хааһыгытын. Эн тугу да билбэккин, бу сүрүн көр. Буокай оҕонньор эйигин өлөн бүппүт киһини киһини аҕалбыта оннук буолуо дии саныыгын дуо аһаҕас баанан хаана бара сылдьар киһини Уйбаан боругуй буолбутуттан соһуйбут курдук балаакканы кэрийэ көрдө Уйбаан эрэллээх эмчит. Эй, саҥарба, кыыс хотуну сиэппитинэн лиэкэр балааккаттан таҕыста. Мироновна эмээхсин күүтэр, куоракка барарбыт, хонуу уулуссата. Лиэкэр балаакка иһигэр мэлис гынан хаалла. Быга түһэн күлэн ылла. Үс нүөмэр. Тарбаҕын көрдөрдө. Тохтоо, Уйбаан хайдах буолуой? Маннык, лиэкэр аҥар илиитин быһа суруйда. Эх, кэҕис гынан кыыс хотуну үтүгүннэ. Өйө суох киһичээн киэр бар, охтубут сиригэр сытыахтаах этэ. Чэ, быраһаай. Эй, баачыка, Хабырыыс бүтүн бэйэтэ эйэҥэлээн кыһыл сулустаах киһини кууспахтаата. Аата доҕоччукпут бу үчүгэйин. Сүөдээр, Өлөксөй эмиэ кууһан ампаалыктанна, кыыс хотун көрөн турда. Кууспаҕалыыр киһилэрэ сырдык хаанна кугас баттахтаах үөрүү-көтүү бөҕө билэр киһитэ быһыылаах да кимин тута быһаара охсубата. Онтон кэлэн илиитин уунна, Алдан аҕабыыта эбит. Баачыка эдэригэр түһэн хаалбыт Уйбаан Уйбаанабыстыын доҕордуу этилэр. Кини барарын кытта суох буолан хаалбыта. Дьон кинини үчүгэй өттүнэн эрэ өйдүүллэр, сүтүктүүллэр, күүтэллэр. Федор Петрович, Баачы, эй, табаарыс Кыһыл Аармыйас, Хабырыыс өрүһүспүт курдук саҥарда, тиийэ охсуҥ, биһиэхэ сор буолла. Ээ, ким аҕабыытын этэҕит? Бөдөҥ киһи дьон быыһынан үтүрүһэн эргичиҥнээн кэллэ. Бу дуо? Маны көр, Мэхээчэ, кыыс хотун ол киһи харытыгар иилистэ түстэ. Эн дуо, Мэхээчэ? Ыраах Дьааҥы булчута аны сэрииһит буолбут. Кыыс хотун соһуйда даҕаны, үөрдэ даҕаны. Ээх, доҕоор, кыыс хотуҥҥун дуо? Мэхээчэ утары көрбөхтөөтө. Онтон аҕабыт диэбиттэн өйдөөн көнө түстэ. Табаарыс Сүөдэр, эн кыыһырбыттыы тутунна. Өссө кини аҕабыыт. Тохтоо Мэхээчэ, кини норуот киһитэ. Кыыс хотун Мэхээчэни төттөрү тарта. Булчут Мэхээлэ соһуйбута ааспат. Кини Федор Петровиһы кытта мэлдьи бииргэ сылдьар эбит. Федор кини күнү күнү быһа суруйар үһү. Мэхээчэ Федор суруйарыгар дьону кытта кэпсэтэригэр харабыл эрэ курдук буоларыттан салҕан хаалбыт. Даайыс манна миигин кытта сылдьар. Кинини харыстаабыт, араҥаччылаабыт сытыы-хотуу Даайыс манна баарын истэн кыыс хотун үөрдэ. Ыарыһах Миичкэ дьахтарын кинини кытта айаҥҥа ыыппыта оннук улахан үтүөлээх киһи этэ. Миичэкэ туһунан ыйытаары гынан иһэн тардынна. Даайыһы эмиэ бэйэтин оннугар сырыыга атаарбыта буолуо дуо? Этэрээккэ сылдьар дуо, ханнаный? Мин ханнабын да кини онно, булчут Мэхээчэ күллэ. Эн эмиэ этэрээккэ киирбиккин дуу, сүрдээх эбит. Буолумуна, кыыс хотун мунаарда. Мэхээчэлээх Даайыс хайдах бииргэ сылдьар буолбуттарай? Даайыс мин кэргэним, оттон эн, эн киһиҥ кимий? Ол уолчаан дуо, тэйиччи турар саабысканы ыйда. Бэрт сытыы киһи быһыылаах. Итинник дьон ордуктар, оттон ити мин аҕабыытым олорбут сириттэн түөһүллээтэх Төһүүлээтэххинэ өндөйүө, суруйар да суруйар сордоох диэтэҕиҥ, ыйытар туоһулаһар, оннук үлэһит. Ол кини ыйыппытыгар өлбүт дииллэр үһү дуо, Мэхээчэ кыыс хотуну көрбөхтөөтө. Икки тулаайах биир буолбуппут. Кыыс хотун тугу этиэн булбата, харааһынна, ити аата Миичикэ суох, кини аны кими да аһыныа харыстыа суоҕа. Сэрэнээр, биллэрэн баран киирээр, команда иһил иһиллэрин кытта Мэхээчэ аатыгар барда. Муҥнаахтар мустан муоралыыллар. Ол курдук мин Даайыһым Федор доҕотторун кууспахтаата. Оттон кинилэр хантан төрүттээхтэрий? Кутургуйа курдук ону булан ыган кэбиһиэххэ. Хабырыыс айдаарар. Мин Алдан ахтар баар. Федор атын диэки хааман иһэн тохтуу түстэ. Мин эмээхсиним хайдах туох сылдьарый? Ас астыыр. Хорошо, здоровай да. Биэрэйдэргэ курупчаакы булкатын таһар өлүөр өлүөр, Өлөксөй малтаччы эттэ. Кинилэр эйигин бассабыы күһү диэн ыкпыттарыгар эчи суох баачыка ол кэриэтин оҕус муоһугар түһүө диэн куоппут. Кини саараама киһи тылын истибэт, бандьыыттарга астаһар, астаан тахсар. Бэрт ол туох буолуой? Федор холку арай кыратык хааһа хамсаан ылла. Маамаҥ хайдах-туох сылдьар? Кыыс хотуҥҥа илиитин уунна уонна ол мин буруйум буолуо дуо диэх хайылаах сандаарыччы көрдө. Тиийиэхпит, оччоҕо барыта атын буолуо. Мин эмээхсиним тулаайах, атын быатын хабан ылла, барыта үчүгэй буолуо. Ээ, арба даҕаны Мэхээчэ атын мииммитин төттөрү эргиллэн кэллэ. Бэҕэһээ киэһэ биир бандьыыт бэйэтинэн бэринэ кэлбитэ. Ол бандьыыттар сурук суттара үһү. Эһиги иһэргитин билбит быһыылаах, кыыс хотун диэбит үһү. Ничего, барыта үчүгэй буолуо, Федор атын мииннэ. Михаил, барда, прощайте. Ол кини эһигини эһиги киһигитин ыппыт, Мэхээчэ атын салайа баттаата. Аттаах дьон суол устун битигирэтэ турдулар, аҕыйах киһи балаакка иһигэр таһыгар түбүккэ түһэ сырыттылар, лиэкэр Уйбааҥҥа киирбитэ да тахсыбата, кыыс хотун ол диэки хардыылаан иһэн төнүннэ. Барыахха диэтэ кини. Түүн Василий ытыаласпыт эбит. Кыыс хотун түргэнник хаама турда. Аттаахтар сатыылар ааһаллар. Кини кими да диэки хайыһан көрбөт алаас сыырын үрдүгэр субуһан турар хотонноох балаҕаннар үрдүк дьиэлэр диэки барда. Кугдаххай алаас тыала икки иҥин кулгааҕын хаарыйталыыр да кыһаллыбат. Саабыска Киниттэн хаалбакка тилэх үктэһэн истэ. «Тохтооҥ эрэ» диир саҥа иһилиннэ. Кыыс хотун бытаарда. Уйбаан Бэчээтэп аны уруккутун курдук туран үөрэн-көтөн ыстаҥалаан, кыыралдьытан, тыл этэн мэҥилдьитэн барыа дуо, иэдээн да буолар эбит Василий хара санааламмыта сүрүн. Аны ол бэйэтэ кэлбит, туох туһуттан, тоҕо, бу өлөн-быстан иһэр дьону хараҥа үүтээҥҥэ хаайан ытыалаабытын өҥө туттубутунан кэлбит. Хайдах гынан итини ситиһиэххэ сөбүй? Бэчээтэп дьылҕатын туһугар биэрэйдэр бука бары суут иннигэр туруохтара. Халычыаптаах Уйбаан үрүҥ тыыннарын кинилэртэн иэстиир кэм кэлиэҕэ. Уйбаан Бэчээтэп барахсан дьонуттан хаалан сатыылаабыт улуу көтөр курдук ити охтон сыттаҕа. Кинини хаһан да умнуохтара суоҕа. Бэчээтэп курдук буойун буоларга кыһаныахтара. Уйбааммыт Ой, иэдээн, саҥарба кэбис, тоҕо киирэн көрбөтүбүт, Хабырыыс ыйытта. Сааба, эн, нохоо, эн буруйдааххын, ат аҕалбатаҕыҥ буоллар, Өлөксөй көхсүнэ типпэхтээтэ. Һы, Саабыска мичик гынна. Суох-суох үчүгэй эмчит, мин билэбин. Өссө луохтууру ыҥырбыттара. Ити уот Уһуунускай төрөөбүт аҕата. Ноо, тоҕо эппэтэххиний? Бокуой баар дуо? Алаас суола тумулу эргийэ барар, дьон оргууй хаамаллар, кинилэр аны тиэтэйэллэрэ суохха дылы, сотору төннүөх этилэр. Ону кыыс хотун хайдах кэпсэтэрэ билиэ. Улахан командиртан толло саныыллар. Кытаатан кэпсэтэ сатаар диэтэ Хабырыыс. Хаан өстөөхпүт биһигини урутаан кэлбит үөдэн Үөдэни үүтээннэммит барытыгар киһи тыына, Өлөксөй өс саҕа буола истэ. Кыыс хотун толкуйдаа, онно оол күтүр диэки ким да көрүө суох тустаах, Уйбааммытын хаарыан киһибитин ити айылаах. Өлөксөй тугу таайтаран этэрин кыыс хотун билэр. Ону хайдах быһаарыан эрэ өйдөөбөтө. Үрүҥнэр ыстааптарыгар бара сылдьыбыт кини баар. Суруксуттара ким буоларын Бэчээтэпкэ этэригэр Өлөксөй кыбдьырыммахтаабытын эмиэ көрбүтэ. Эн буруйдааххын, ытан кэбиһиэхтээх этим. Кыыс хотун абара санаата. Өлөксөй истэҕин дуо, дьүүллээҥ, бэйэҕит билиҥ. Мин оннубар командиры кытта Сааба кэпсэттин. Тохтоон утарыта көрсөн кэбистилэр кыыс хотун тугу-тугу этэрий? Манна кэлэн баран аккаастанан кэбиһээри бачча тухары дьаһайа сылдьыбыта дуо? Суох-суох бэйэҥ, диэтэ Саабыска. Чэ буолун, ол гынан баран улахан хамандыыр бука соччо тыллаах-өстөөх оҥорбото буолуо. Дьиэгэ суох, киһи эрэ кэпсэтиэн сөп, көҥдөйдүү көрөн олоруо, диэтэ син биир Өлөксөй. Бээ, бу кыайар этэрбэһин быатын үктээн турар эбит дуу, Хабырыыс Өлөксөйү сыҕарыччы аспахтаата. Өлөксөөй сөпкө этэҕин, кыыс хотун үс киһини хардары-таары көрбөхтөөтө. Биир өлүүгэ сылдьар доҕотторуттан тугу да кистиир санаата суоҕа, тоҕоос көстүбэт курдуга. Онтон билигин барытын ууран биэриэн баҕарда. Мин ол киһини сааты-сууту умнан туран таптыыр этим диэтэ. Суруксуттарын мин билэр этим, онон чэ уонна кыыс хотун умса туран умса көрөн турда. Ол иһин үөхсэ иһэр эбит дии. Маны көр, мэлдьи мандьыыт-мандьыыт Хабырыыс доҕорун мөхпөхтөөтө. Киһи өлөр даҕаны, үтүөрэр даҕаны. Ол өлбүт киһи ээ уонна тугуй? Кыыс хотун сонун эҥэрин көтүрү тардан ревком кыһыл былааҕын таһааран өрө тутта, иҥэ тэтэрбит былааҕа уот кыһыл. Дьоно соһуйан хааллылар. Былааҕы илдьэ истэхпит диэн өйгө да суоҕа. Арай Уйбаан билэрэ эбитэ буолуо, бары тутан-хабан көрдүлэр. Онтон Хабырыыс дьылыгырас маһы булан аҕалла, былааҕы онно кэтэрдилэр. Чэ, хаамсыаҕын диэтэ Саабыска. Кыһыл былааҕы алаас сытыы тыала күлүбүрэтэн ааһар, кыыс хотун хара баттаҕа, хаары сырпааҕыта тэлээрийэн ылаллар, сир тоҥон дэхситийбит хонуунан сыыйа тэбэн иһэр, икки өттүтүгэр доҕотторо сылаа-элээ көтөн хаалбыт курдук. Утары иһэр байыастар кыһыл былаахха чиккэс гынан чиэс биэрэн ааһаллар. Көр, туллук курдуктар диэтэ Өлөксөй утары хааман иһэн. Кыыс хотун Өлөксөйү көрөн баран мичилийэ түстэ, тупсубута сүр, саппыкылаах, сөрү-сөп хара бараан сонноох, сулустаах чөрөгөр бэргэһэлээх, бэргэһэтэ арыый киэҥ эбит, хааһыгар тиийэ умса түһэ сылдьар. Илиититтэн харбаата: «Дорообо, эн биһикки эрэ хааллыбыт, тэһийэҕиҥ дуо? Дьоммут ханна эрэ буоллулар, Саабыска уонна бары да. Аттаахтар барбыттар үһү, эн биһикки манна диэн эттэххэ, сэрииһит суоҕар сэрииһиттэр инибит, хата көр, ол уолаттары туллук курдуктар булбат дуо? Кыыс хотун Өлөксөй ыйбыт сирин диэки көрөр, сымнаҕас хаар түспүт, кубарыйбыт алаас сырдаабыт, барыта маҥан, үчүгэй күн. Кыыс хотун олус долгуйбут, сатаатар Хабырыыстаах Саабыска эппэккэ баран хаалбыттар. Ийэтин дьонун нэһилиэгин туһунан тугу да кэпсээбэттэр. Уот Уһуунуска ханна эрэ баран кэлбитигэр ыйыталаһан да туһамматаҕа, сытар сымара тааска маарынныыр кытаанах киһи быһыылаах, байыастар онно барбыттарын да эппэтэҕэ. Таайдахха кинилэр дьону, нэһилиэги босхолоон, биэлэйдэри кыйдаан эрдэхтэрэ. Тугу да билбэккэ кыыс хотун күн аайы дьону ааҕарга суруйарга үөрэтэ сырыттаҕа, урут саабыска буукубаны саҥа ааҕар дьону кытта ылахтаһара, оннооҕор Даайыһы кытта көрсөрө ахсааннаах. Эмискэ хайыһар хаалыга элэс гыммытын көрдө, алаас кытыытынан элбэх хайыһар эймэҥнээн эрэр эбит. Маҥан хаар бүтүннүү үллэҥнээн ыларга дылы буолла, бары сэрииһиттэр эбиттэр. Өндөйө-өндөйө көрдө, бу кэлэн иһэллэрэ буолуо, суох барар эбиттэр, хайыһардар хаалыктара ыраатан тэйэн эрэллэр. Ханна бардылар ити? Эйиэхэ этиэхпин дьулайабын, Өлөксөй холтуунун топ гына оҕуста. Оонньохолуур Мотуруона табаҕын сыҥсыйбытыгар хараҕын уута тахсыбытын илиитин таһынан ньиккэринэн кэбистэ. Иккиэн кэккэлэһэ хааман истилэр. Өлөксөй оргууй кэпсээн барда. Оонньохолуур Мотурууна дьиэтигэр үрүҥнэр кэлбиттэр. Кинилэр хаһан көннөрү ыалдьыт буолбуттара баарай, кырдьаҕас ийэтэ уонна дьуккаах эмээхситтэрэ тура-тура таҥараҕа үҥэн хаптаһан барбыттар. Мотурууна эмискэ кэлэннэр кыайан саспатах, саспытын да иһин булуохтара. Оһох хаҥас өттүгэр кыра оҕолору кытта олорон сирэйин илиитин хоруонан күлүнэн сыбана сатаабыт ол баҕайылар эмээхситтэри көрөн дьиэни ньэҥнийэн баран оонньохолуур ханнаный диэн буолбуттар эмээхситтэр таҥараҕа үҥэ отурбуттар онтон кырдьаҕас диэбиттэрэ эдэр дьахтар буолан харытыттан харбаан оонньохолуур Мотуруонаны таһаарбыттар тутан илдьэ барбыттар Мотуруона толору эттээх сииннээх дьахтар суос сатыы хааман атын улууска атынан үүрүллэн тиийбит тоҥ ампаарга хаайыллыбыт ыраахтан быстаран кэлбит дьахтар барахсан ыалдьыбыт бэйэтэ Ыалдьыбат бэйэтэ ыалдьан төбөтүн үөһэ ылбат буолан испит. Харабыл оҕонньортон эми көрдөөбүт, ону биирдэрэ сарсыҥҥытыгар булан аҕалбыт биир тимэх курдугу ыйыстаат дьэгдьийэн кэлбит курдук буолбут уонна икки тимэх саҥаны харыстаан сиэбигэр уктубут. Түүн көтөн түһэн оонньохолууру таһаараары айдаарбыттар буруйуҥ сотуллар асчыт буол оонньохолуур аккаастанар кинилэргэ сиэхситтэргэ баран ас астыы сылдьыа этэ дуо Уруулара, убайдара, коммунистар кини бэйэтэ эмиэ ыраас киһи. Ол күтүрдэр Мотуруону сиэбиттэн икки тимэх эмп булан ылбыттар уонна дьааты сиэтэн бырааттары быһаары гыммыт диэһэн айдаарбыттар. Төрөөбүт Хаҥалаһыгар үтүө күн тахсарын туһугар турууласпыт хорсун дьахтары тыыннаахтыы кутааҕа бырахпыттар. Уот Уһунускай дьоно онно бараллар. Хайыһардарын хаалыктарын хаалыктара тахсан эрэр күҥҥэ үөр туллук кынатын курдук кылабачыһаллар. Кыыс хотун Өлөксөйү утары көрөн турда. Онтон иккиэн саҥата суох аасыһан хааллылар, кыыс хотун субу барыахтаах куоракка ыыталлар. Тоҕо утааралларый? Оргууй хааман улахан дьиэ чаампытын ааныгар кэллэ. Чаампы ааныгар тиийэн тугу этиэхтээҕин быһаарына сатыы турда. Бэҕэһээ Уйбаан Уйбаанабыс кэлбит этэ. Мин билэбин, үчүгэйдик үлэлиигин диэбитэ. Бүгүн бу киниэхэ үҥсэ кэллэ. Туох диэххэ, Чөрүктүүрэп доҕоругар толлор сыыһа, Уйбаан Уйбаанабыс тылын ылыныа, ийэтин аһыныаҕа соҕотоҕун хаалбыт ыарыһах дьахтары. Кэнниттэн кэлэн ким эрэ хараҕын саба туппутун харбыаласта. «Даайыс, абыраа, мантан суу барыахтаах үһүбүн. Тоҕо барабын? Эйигин истиэхтэрэ, Даайыс. Хата куоттардаҕым диэтим ээ, баар эбиккин. Манна былыт курдуктар, хайыахпытый, ким да көрдөһөн ылбатах суола барыта, дии-дии Даайыс кыыс хотуну уураамахтаан ылла. Үтүө сүрэхтээх дьахтар кинини хаан уруутун курдук таптыыр, хайаҕа, тыаҕа бултаан иитиллибит хатан киһи. Билигин этэрээккэ кинини бары ийэлэрин курдук көрөллөр. Түүннэри-күнүстэри түбүк бөҕөҕө сылдьар, ас астыыр, иистэнэр, Алдаҥҥа барар этэрээти атаарсыбыт, Ону эппэтэҕэ, Даайыс урут тугу истибитим тылын төбөтүгэр түһэрэн иһэр курдуга. Оттон билигин тохтуоҥ. Даайыс сураҕа Саха сирин үрдүнэн тарҕанна, аара доҕотторун улахан моһуоктан быыһаабыт хайа хапчаанын мүччү түһэр кыахтара суох буолан өстөөхтөрүнүүн күөттэһэн тэйиччи тохтоон хаалбыттар. Мэхээчэ сарсыарда турбута Даайыһа суох үһү. Кыраһа түспүт, суоллаан-суоллаан аартыгынан тэптэрэ турбутун билбиттэр. Мунааран олорбуттар, онтон туркулар тыастара сырыласпыттарыгар бары бэлэмнэнэн сыппыттар Даайыс хаһыытыы ыһыытыы көтүтэн испит табалаахтар биһэннэригэр ыкса кэлбиттэрин кэннэ тутууҥ диэн диэт сыарҕатын кэннигэр түспүт бырааттар диэн иһэн ол баҕайылар илиилэрин өрө ууммутунан барбыттар Уйбаан Уйбаанабыс баар дуо барбыттар миигин манна хааллар ааттас диибин биһиги этэрбитинэн буолан иһиэ дуо хайдах сатаныай сүүс киһи сүүс аҥы буоллахтарына Мин көрдөхпүнэ бары биир киһи курдуктар, кыыс хотуҥҥа тикпит саҥа тииҥ бэргэһэтин хаарын Даайыс таарыйбахтаата. Мэхээчэ биһикки үрдүк-үрдүк таас хайаны таптыырбыт төһөлөөх буолуой? Чубуку курдук дуо? Ким ханна айыллыбытынан. Кыыс хотун мунаарда. Аны ити Уйбаан Уйбаанабыс бэйэтин дьаһала буолаарай, кини кэлиэн иннинэ мантан халбаҥнатыах быһыы суоҕа. Даайыс мин сүрэҕим биллэрбэт. Тоойуом, Матаарканы эттиҥ ини, кинини илдьэ барбыттара, утуйа сыттаххына сус гыммыттара, дьэ ити баар, барытыгар хойутуубут, кэбис, билигин иэдээннээх кэм, хойут дьол баат дьол баат баар буоллаҕына кыайан-хотон эргийдэҕинэ буруйа боруостаныа, хата өйдөөх киһи эрдэ эргийбит, дьүһүнэ да ырааһа бэрт. Мин этиэм, этэҥҥэ буоллун эрэ, булуоҕа. Суох-суох кини буолбатах, кэриэс-хомуруос киһи баара, сырдык ыратын ким Ээ, аҕаҕын эттиҥ дуо, оттон үөрэннэххинэ дьэ үйэҥ тухары кини суолунан барыаҥ дии. Киириэх кэбис чэ, Даайыс үтүрүйэн истэ. Ньургуна Прокопьевна, командир эргиллэ түстэ, хаҥас диэки баран сонун кэтэ туран уу уймахтаата иккиэннэрин кэккэлэһиннэрэ олордон кэбистэ, остуолга сытар кумааҕылары арыйталаата. Табаарыс Таскина, субу аттанаҕыт. Кыыс хотун турда, уот Уһуунускай илии баттааһыннаах кумааҕылары туппахтаата. Табаарыс командир, Истэбин, хамандыыр уһун сонун арыйа баттаан олох маска олорон иһэн ойон турда. Чэпчэки өттүн талааччы мин буолбатахпын. Өйдөө, кэбис, командир күлэ түстэ. Үөрэх чэпчэки буолан биһиги дьоммут бука бары үөрэҕэ суохтар үһү дуо? Дьону революционнай өйгө иитии соругуҥ ол чэпчэкитэ суох. Татабарыс кэллилэр Өлөксөй сулардаах хапааны тэлэйэ баттаата. Уот Уһуунускай аҕатыттан быдан кыра да бигэ-таҕа көрүҥнээх, хараҕа сып-сырдык, күлэн бытыга арыл гынар, үтүө майгылааҕа биллэ көстө сылдьарга дылы. Дарья Даниловна дьоҥҥун үчүгэйдик атаар. Мин барбаппын. Кыыс хотун олох маска аны хаһан да туруо суох курдук олорунан кэбистэ, командир кини диэки көрөн аһарда. Эн маннааҕар ордук унньуктаах уһун сэриигэ киирэргин өйдүүр инигин, табаарыс Таскина. Бу биһиэхэ соҥнообут сэриилэрэ бүтэн эрэр, оттон эйиэнин ким билээр, ол иһин үөрэниэххэ, дьону үөрэтиэххэ, аны үҥүүбүт-батаспыт коммунизм үөрэҕэ буолуоҕа. Кыыс хотун сирэйэ сырдаан кэллэ. Мин саам ботуруона суоҕа. Хантан ылбыккыный? Командир чугаһаан кэллэ. Миэнэ этэбээт ити. Мироновна биэрбитэ, киһи бэлэҕэ, кыыс хотун кытаанахтык эттэ. Эргэ, хаалбыт бэстилиэт, командир эргиллэ түстэ. Өй-санаа, үөрэх наада, мин ийэм эрэйдээх үтүө киһи буолбат дуо? Чэ, табаарыс. Командир кэнниттэн Өлөксөй быкта. Аргыстарыҥ бэлэмнэр Ньургуна, онон чэ, туохта, били баҕайылары хабах курдук дэлби охсон кэбиспиттэр, кэллилэр, хабырыыс хаалбыт, Сааба манна иһэр үһү, онон барыта үчүгэй. Кырдьык дуо, ханна баалларый? Оо, Чакыана, ийэм Кыыс хотун Даайыһы кууспахтаата Өлөксөй тугу этэрин истиэн дьулуйар, дьулайарга дылы сүрэҕэ мөҥөн ылла. Онно кини ийэтэ баар, үлэлээбит, эрэйдэммит сиригэр сэрии буоллаҕа. Кыыс хотун хараҕар бары дьонноро, нэһилиэк улахан мунньахтара мөккүөрдэр-дьүккүөрдэр элэҥнээн ылар курдуктар. Онно дьол туһугар дьаныспыттара. Кини эдэр Кириллины да самнартыыра баара дии, быыс мастар Кириллиннэр сирдэригэр кэчигирии түспүттэрэ бааллар тураллар дуо, үйэ, олох охсуһуу бэлиэтэ буолаллара дуу. Сонно Өлөксөйө аһары көтөн мааны таҥастаах киһи киирэн кэллэ. Хара саһыл тыһа бэргэһэтин тиэрэ анньан бэскитэ силир гынна үөрбүт-көппүт Василий Макарович эбит. Доҕоччуок, илэ бэйэҕинэн аатыҥ-суолуҥ оокси, дьол, барытын биллим-көрдүм, эккирэтэн батыһан субу кэллим, ол иһин Ньургунаа көрсүһүөх тустаах этибит эбээт. Кыыс хотун соһуйан Даайыс кэннигэр буола түстэ. Хайа Ньургуна, кини дии? Даайыс тоҥоноҕунан имнэммэхтээтэ. Кыыс хотун ити киһини таба көрбөт курдук, уларыйбыт атын туспа, өйө-санаата түмүллэн барда. Дууһаҕын, дьолгун хараардар хара мэҥ буолбат дуо? Ким итинник эттэ? Кини бэйэтэ көхсүн иһигэр саҥарда. Ол кырдьык, төһөлөөх хомоппут ытаппыт күтүрүй, чиэски быһыыта, кэдэрги сигилитэ бандьыыттарга киириэҕиттэн эрэ буолбатаҕын кини быһааран сылдьар. Букатын тугу да билбэт, олох кытаанаҕын көрсө илик киһини кыһыл көмүс чаас өлүү ыларга күһэйбитин санаан ылла. Ол суох буолта, булбатаҕа, оннуга да быдан ордук эбит. Оттон ол туһугар төһөлөөх муҥу көрбүтэй, кыыс хотун билигин киниттэн быдан ордук ыраас. Даайыһы үрдүнэн көстөн сирэйэ-хараҕа сырдаан барда. Ити кини истиҥ киһитэ дуо? Этэ-сиинэ тымныйталаата, сүрэҕиттэн сүппэтэх киһи маннык эбит дуу, уҥуоҕунан улахана суох, киһиттэн туох уратылааҕый, сытыы соҕус сирэйдээх харахтаах, ол иһин ньылбы туттаран иһэр дуо? Үрүҥнэртэн куоппут, кыһылларга бэрт буолан кэлбит. Кыыс хотун сүрэҕин үөрүйдэ, халычыаптаах чакыана куустуһа түспүттэрин өйдөөтө. Ньургуна, эн тускар мин Василий Бэристээҥкитин уһулла уонна оргууй утары кэлэн истэ. Бары билэллэр, аны эн биһикки икки ардыбытын холобур былааска да, сокуоҥҥа да быһыттыыр баара биллибэт. Тугу да кистиэм суоҕа, эн тускар ханна-ханна тиийбэтим, тугу-тугу. Кыыс хотун хараҕын уута таҕыста. Харан хаалбыт курдук турда. Тапталлааҕа бэйэтинэн кэлбитэ хайдахтаах үөрүү буолуо этэй? Кууһа түһэн күүппүтүн, ахтыбытын, киниэхэ хайдах дьулуспутун кэпсиэх этэ, суох сатаммат. Олус мааны, дьикти ыраас киһи, букатын туспа уларыйбыт дууһа. Оо, Василий Макарович, урукку кэнэн кэрэ киһи ханнаный, кини суох. Барыта талбыт курдук, эн ийэҕэр тохтоотубут, билэҕин? диэн иһэн Василий Матаркин сэрэммиттии эргичийэн ылла. Ньургуна, хайдахтаах үтүө күнүй? Кыыс хотун ити киһи санаа саҥатын да истиэн саллар буолбут, хараҕа хараҥарталаан ылла. Өлөксөөй мин бардым, уот Уһуунускай эппит унньуктаах уһун үлэтигэр үөрэҕэр атаҕастабыл албын көлдьүн сир сирэйиттэн сотуллуор диэри. Даайыс, оннук буолбат дуо? Василий Макарович кыыс хотунтан итинник мас-таас курдук тылы истиэм диэбэтэх киһи чинэрис гына түстэ. Бээ, онто суох Өлөксөй киирбит киһини саанан күөйэ тута оҕуста. Диибин ээ, Ньургууна, Өлөксөй сыҕарыҥнаата. Били бандьыыт ыстаабыгар киэбирэн сылдьан миигин мөхпүт түҥ эппитиҥ дии. Ээ, туох диигин, мааны киһи бандьыыт саллаата, халычыап курдук киһи хаанын тоҕо сылдьан тоҕо арыгылаабат буолуо этэй ээ? Миигин оннук үөхпүтүҥ буолбаат? Ньургууна, Хабырыыс биһиэнэ, Өлөксөй бөтөн барда, Хаадьан Хабырыыс бу сэриигэ охтубут. Эн Хабырыыһы тутан ылан кыыһы ирдэтэн Кириллин уола таһыйтарбытыгар суох этиҥ дуо? Баарыҥ? Өлөксөй ынан кэлэн истэ. Кыыс хотун Өлөксөй Сулардаахыбы санныттан харбаата, кинилэри кинилэр куустуһа туран иккиэн ытыах этилэр. Ол сатаммат, бар дьонугар доҕордоро толук буолбут. Бу тугуй, тохтооҥ, Даайа сыста түстэ. Кэбиис, Ээ, дьөрү кини кыһыл да аатырдын, көмүстээх да буоллун, син биир, Өлөксөй саҥата кытаатан барда. Ньургууна, ол, тохтоо, туох буолбут киһигиний? Василий хаһыытаата. Ньургууна, кубулунан, кыыс хотун иэҕэс гынна уоһун иһигэр кини диэн эрдэҕинэ саа тыаһа дэлби барда. 17. Үрүҥ хара ойуулаах хаптаһыҥҥа дуобат бытыгыраан турар бу Петр Петров иккис командир айымньыта. Дьэ уус тарбахтаах киһи, кэрэни кэрэхсиир, туохтан барытыттан үчүгэйин сатаан араарар идэлээх. Дьон бары кини курдуктара буоллар. Билигин Бүөккэ Василий Макаровичтан хас төгүл үрдүгүй? Аҕыйах сыллааҕыта буукубаҕа үөрэппит уолчааныттан улаханнык толлор буолан хаалла. Матаркин олоҕун суолун аны Петр Петров ыйан-кэрдэн биэрэр. Байыас командирга сыһыаннаһыытыттан туох эрэ атыннаах истиҥ. Матаркин Петров сорудаҕын толорботоҕо диэн суох. Оттон анарааҥыта кини кыайбатын, тиэрэтик саныырын биэрбитэ дии эмиэ суоҕа. Василий мунара-тэнэрэ, сүрэҕэ-быара оннун булбата элбэх буолар. Кини тус бэйэтин туһугар ыгылыйара, куттанара кимтэн да ордук күүстээх быһыылаах. Дьулайара инники өттүн өтө көрбөтө. Ким тыыннаах ордоро, ким ордук дьоллоох буолара биллибэт. Тыалга силлиэҕэ кырдьаҕас мас эрэ сууллар буолбатах. Эдэр титирик күөх лабаатын тэлгэнэ түһэрэ эмиэ баар. Сындалҕаннаах сырыыттан уот сэрииттэн өлүөр тыыннаах эргийэн иһэр дьол. Айаан Охотскай хайаларыгар эриллэр-буруллар таас үрэхтэргэ халыҥ тайҕаларга тоҥ хаар үрдүгэр охтубут доҕотторун өйдөөн-санаан кэлэр. Олус дьулаан. Кыайыылаах кыһыл этэрээт биир бастыҥ киһитэ буолбута хайаан да үөрүүлээх. Ол үөрүүтүн кытта тэҥҥэ биир ыар санаа эмиэ сырса сылдьар. Тоҕо мүччүктээн маннык иэдээннээх суолламмытай? Сорохтор туохха да кыттыбакка син киһи буолан сылдьыахтара. Ол эрээри тоҥ булгунньах буолан логлойон олорон хаалбыт. Билигин аанньа киһи дэниэ суоҕа эбээт. Биир күн ат өрөҕөтүгэр биир күн ат уорҕатыгар дииллэрэ. Ол кинини эппит курдуктар. Араастаан мындырдаан чочуллубут дуобаттар киһи хараҕын тарда тураллар. Дьэ оҥоһуу, ааттаах ат кулгааҕа чөрөйбүтүн ытыы турар ый кыыһын Бүөккэ арааһа ордук ууһумсуйан оҥорбут. Үчүгэй элбэх буолар, оттон ол барыта өйгүн сүрэххин уһугуннаран үөрдэн өрүгүтэн иһиэ дуо? Бүөккэ талах кэрчиктэринэн эн саныыргын ситэ кыспатаҕа буолуо. Ону салгыы саныыр, элбэҕи өйдөөн кэлэр буоллаххына үчүгэй. Кыһыл этэрээтэ айаннаабыта ыраатта, билигин бу эргиллэн иһэн Алдан өрүс синньиир уһугар тохтоон олороллор. Петр Петров күүс ылыахпыт Василий Макарович диэн эппитэ. Ол аата манна өр буолуохтаахтар. Кырдьык да сылайыы, ырыы барда, сорохтор ыарыйдылар даҕаны. Сындалҕаннаах сырыыны сырыттылар, уот уһуунускай имэҥнээх тылын истэн эрчимнээх илиитин тутан арахпыт күннэрэ ыраатта. Василий Макарович өйдөөх-санаалаах киһи эрээри Кириллиҥҥэ хайдах баһыйтарбытай? Бастакы хардыыны туохтан олус уолҕамчытык оҥорбутай? Чэ буоллун, бииргэ үөрэммиттэрэ, бииргэ кэлэллэрэ-бараллара ол эдэр сааска. Онно оччо чугас истиҥ киһи курдук көстүбэт этэ. Онтон ол урдус кэнникинэн баһыйан барбыт эбит. Тугуй? Василий аны санаатахха хаайыытыттан ылларбыт хайыытыттан ылларбыт балык курдук буолан испит. Кинилэри бииргэ ыйылыннары тардан кэбиспит кистэлэҥнээх кыһыл көмүс кылаат. Василий Макарович чыпчырыммахтаан баран хороҕор кутуруктаах тииҥҥэ хаамтарда. Игнатий Кириллин куоппут абата кини санаатыттан арахпат, өйдөөн кэллэр эрэ төбөтө дөйө түһэргэ дылы гынар. Оннук кытаанах өстөөҕө буолан хаалла кини ситтэриэ диэн уоскуйара да билигин ханна тиийбитин түгэммитин туох билиэй, атын ыйдаах күннээх сиргэ барыллыа диэн тыллааҕа. Онно тайанар тайаҕа Матаркин буолуохтааҕа. Пуу диэн сиргэ силлээтэ. Онно даҕаны син биир ойууртан тыаттан көстүбүт тэллэх ыта буолуо. Олустаан эрэҕин, доҕоор, Саабыска сыҥаах баттанна. Муннугу ыла оҕустуҥ. Ханан-ханан кэллиҥ ити? Түөрэх оннук түстүн, төлкө оннук оҥорбут уонна хайыахпытый? Кыл саҕаттан иҥнэн, сап саҕаттан сиэтиллэн баран истэҕим дии. Василий Матаркин уоһун иһигэр итинник этэр. Төбөтүн хам тутунна, оннук түбэлтэлэр олус элбээтилэр. Сэрии, сырал кэмэ, охтуо диэбэтэҕин охтор эбээт. Оннооҕор уот Уһуунускай олорбут дьиэтигэр саамай эрэл сиргэ саа тирээн кэлбитэ. Ол букатын билбэт киһитэ кыыс хотун хараҕын ортотугар ытарга соруммуттааҕа. Дьааҥы дьахтара Даайыс кинини өлөр суолтан быыһаабыта. Хапсаҕай илии булчут бэрдэ дьахтар Даайыс сааны өрө охсон кэбиспитэ. Тохтуоҥ ээ, Саабыска толкуйдуу олордо. Һии, киһибин сиэри гынныҥ дуу? Били бандьыыт Кириллин курдук дьаадьыйан биэриэххэ. Василий Макарович дьик гынна. Ити иһэ истээх тыллар. Бу ордуо суол киниэхэ уруккуттан кытаанах. Ону аахайбат этэ. Кини киһиэхэ хайдах сыһыаннаһара көҥүлэ. Ханнык да дьаһал, хайа да начаалынньык ону быһааран биэриэ суоҕа. Василий Макарович ууга түспүт курдук буолла. Оннук да түбэлтэ баара. Өймөкөөҥҥө таас үрэх тараҥар түһэн хороччу тоҥон эрдэҕинэ өрүһүйбүттэрэ. Онно Саабыска абыраан турар. Уол сирэйэ түрдэстибит Василий Макарович туран төттөрү-таары хаамыталаата. Кини бэйэтэ ыраас киһи туох да куһаҕаны оҥорбута суоҕа, арай киһи баайын уура сылдьар. Ол ыар баттык буолан эрэр, хас да төгүл көмүһү туттарар туһунан санаталаан баран кыайбатаҕа. Оттон бу уол тугу диэтэ? Аны хайдах өрүттүөх тустааҕый? Икки чанчыгын хам баттаан, дуобатыгар муммут курдук саабыска диэки көрбөккө бүк түһэн олордо. Ол сымыйа, хараҥа этэ, мин көрбөтөҕүм. Кырдьык, саабыска өндөс гынан моонньун сөмүйэтинэн сурунан көрдөрдө. Моойдоох баспынан туоһулуубун диир буоллаҕа. Хайа оонньуугун дуу? Бу үс киһигин Оо, көрбөтөхпүн дии, былыт кэлээри гынна, Василий харытын имэриннэ тохтоо, урут сабдыппат этэ, бу сырыыга хоттороору гыммыт. Саабыска күлэ-күлэ киһитин диэки көрбөхтөөтө. Буулдьа атаххар этэ дии. Ылбатахтара дуо? Василий быар кустан кэбистэ. Илиитигэр баас оруннааҕын ким да билбэт. Атаҕын бааһа халымыр буолан түргэнник үтүөрбүтэ. Киһи этэ-хаана биир. Чэй, дьон туһугар умсубут ааттыын үчүгэй. Үйэбэр көрбөтөх киһим туһугар өллөхпүнэ үөрүө суохпун. Ити кыһыл сэрииһит тыла дуо, син биир эргэтээҕиҥ эргийэ турар. Василий Макарович дьэ ордук соһуйда. Ханнык да аньыылаах-буруйдаах киһи сэриигэ киирдэҕинэ хаана тоҕуннаҕына буруйа боруостанааччы. Ол былыр-былыргыттан үгэс буолбут суол. Оттон кини буолдьархайдаах сэриигэ сылдьар. Эргиллэн иһэллэр да хайа өттүгэр салайа охсоллоро биллибэт. Быйылгы ахсынньы тымныыга кини үрдүнэн иһийдэ, куһуурда хан. Быйылгы ахсынньы тымныыта кини үрдүнэн иһиирдэ куһуурдахан, хаһан да үлүйэр иһэлийэр муҥҥа быйылгы курдук түбэһэ илигэ. Бу да уол мунна кырыыламмыт, хараҕа биилэммит таҥаһа чөҥөчөккө ыйаабыт курдук. Василий Макарович туохха барытыгар чуолкай буолары сөбүлээччи. Кыһылларга эргийдэ да, ол аата онон бүтэр. Уруккутунан сирэй-харах анньа сылдьаллара сөп үһү дуо? Мин бэйэм туспар уонна саамай таптыыр киһим туһугар сэриилэһэбин диэтэхпинэ хайдах баайсыаххыный? Кини саамай күндү киһитин санаабытынан уот сэриигэ киирэр. Ону ким тоҕо бобуохтааҕый? Кыыс хотуну кытта бииргэ саҥа олоххо, саҥа үйэҕэ үлэлиир, олорор дьоллоох буолуох тустааҕа. Кырдьык тахса туруоҕа, Саабыска чиҥник саҥарталыыр. Уоһун иһигэр тугу эрэ ботугуруур. Бэчээтэпкэ уоран саба түспүтүҥ умнуллуо диигиэн, уол хаһан баҕарар туруору этээччи. Халычыабы кимнээх миниппиттэрэй? Өлөрөн баран уҥуоҕун туттарымаары Алдаҥҥа ыыппыккыт. Ол баар. Оо, эһиги хайдах эһигини хайдах сууттуохха сөп эбитэ буолла? Билбэтэҕи буолаҕын да хаһан эрэ мэлдьэспит мэлдьэспэт кэмиҥ кэлиэ. Тупсуу дииллэр, тубустуннар, оттон биһиги хааммыт халыйбыт хара кыра хара дьон өспүт өһүллүө суоҕа. Үлэһит бааһынай аймах өйдөннө. Да, да, Матаркин икки иҥэ тэтэр гынна. Тугу да истибэт курдук олорбохтоото дуобатын сыҕарытта. Комиссар утуйа сытар сынньана түстүн. Уол диэки көрдө, бу киһи туох диириттэн кини олоҕо уларыйан хаалыа суоҕа. Арай аттыттан эмиэ ити курдук саныыр, атыттар эмиэ ити курдук саныыр буоллуннар. Бэчээтэп диэн киһини хараҕар да көрбөтөҕө. Кырыыстаах бандьыыт хаппытыан буруйун сүгүөх бэйэтэ буоллаҕа дуо? Бииргэ сылдьыбыта ол кырдьык. Хаппытыан саата сатарыырын кытта ойутан тиийэн хаһыытыы буойа сатаабыта, кыыл буолбут дьэллик киһи быыстала суох ытыалаан барбыта. Онно Матааркин охтуохтааҕа, Бэчээтэби кытта бииргэ өлүөхтээҕэ. Оннук буолбатаҕа эмиэ ордон хаалбыта. Саа уотун ортотунан үүтээҥҥэ көтүтэн тиийбитэ. Кини хаһыытын кыыс хотун истиэх тустааҕа. Өйдөө суруксут, дьадаҥы Хамначчыт дьон бүттүүн дьоллоох буолалларын иһин хааммыт тохтор. Этэбит туругур төрөөбүт сирбит Кыһыл Саха сирэ. Эн инньэ диэбэккин, аны тугун да билбэккэ сылдьан өлөн хаалаайаҕын Кириллин төттөрү уккуйан ылыахтаах дуо? Матааркин хайдах аахсыан булбат. Хас киһини барытын буойуоҥ, кигэн саҥардыаҥ суоҕа сүрдээх суол. Кыайан ыраастана, буруйа суоҕун дакаастана илик буоллаҕа. Куоракка киирдэр дьылҕата биирдэ быһаарыллыах этэ. Кыыс хотун куоракка баарын билэр, сүгэһэр буолбут кыһыл көмүһү эмиэ үптээх киһи бэйэтэ быһаарыах этэ. Суруксут тойон Чахаамп, эн ити үчүгэй илиигинэн биһиги Өндүрэйбит тыынын быһа суруйбутуҥ. Уол күөмэйэ бүөлэнэн ылла. Саха сирэ көҥүл республика буолан халыҥ аньыылаахтары хаххалыа диигин дуо? Матаркин оллур-боллур сүрдээх үрэх баһын муостата суох дьиэтин мээрэйдиир курдук хаамыталыы сырытта, тохтуу түстэ, дуобатыгар кэллэ. Аһары бардыҥ, олус буоллуҥ. Ээ, чэмиҥинэ да суох этиллэр тыллар, истэ үөрэн, баастан сахсырҕа арахпат. Оччоҕо бу сылдьара туохха да турбат дуо, ууран биэриэххэ дии санаата. Ол улахан суолталаах буолуо. Ааттаах таастар кылааттарын көрдүүллэр, Ол баай кини илиитигэр баар, иккиттэн биири быһаарар кэллэ быһыылаах, кытаанах уустук суол. Бүөккэ бу этэрээккэ ыҥырбатаҕа, көҥүллэппэтэҕэ буоллар кинилэри кытта кэлсиэ суох этэ. Петр Петрову кини оҕолуу таптыыра өссө күүһүрэн иһэр. Быыһыы түспүттэрэ ол көмүс этэ. Кини Бүөккэҕэ көмүстээҕин биллэриэ суох тустааҕа, холбуур суоллара бу кыһыл этэрээтэ. Кинилэр биир тыыннаах курдуктар. Петров урукку учууталын куһаҕаннык көрө илик. Кини кэлэйдэҕинэ саамай ынырык буолуоҕа. Кириллин көмүстээҕин билэн эккирэтиһэ сатаабыта, дьон көлөһүнэ үрүҥнэр илиилэригэр киирэ сыспыта. Лөгүлү тугун да таарыйбакка советскай былааска ууран биэриэх тустаах. Ону ханна, хаһан? Саабыска диэки көрдө. Миэхэ сүүнэ улахан кылаат кыһыл көмүс баар диэн этиэн баҕарда, суох, сатаныа суох. Кылаат уонна баарын хайдах сатаан этиэй? Лаҥкы оҕонньор көмүһэ ууран сытарынан Петяҕа тоҕо күлүк түһэриэхтээҕий? Чэ, хотторуулаах мин буоллум, барыта кыыс хотунтан, Василий Макарович санаатын саҥаран кэбистэ. Сааба Тарыыпап сирэйэ-хараҕа чаҕылла түстэ, ойон турда, уордайда, хараҕа кытарда, хааһа өрө саҕалынна. Бэчээтэп, Халычыап, кыыс хотун Хабырыыс Саабыска сутуругун күөрэтэн Василий диэки аста. Эһигини искитин ыгыахпыт, Матаркин Петров сытар оронугар хаптас гынна. Тохтоо ыйдыҥ дуо? Утуйа сыппыт Петров олоро түстэ. Туох буолла уолаттар? Уолаттар кэллилэр дуо? Петров Саабыска диэки көрбөхтөөтө. Василий Макарович баттаҕын өрө сиэлийбэхтээтэ уонна Саабысканы кытта кэккэлэһэ турунан кэбистэ. Уолчаан эдэр, ыраас киһи кыратык кыыһырда. Табаарыс Тарыыпап, туох буоллуҥ? Петров эргиллэн сыттыгын өрүтэ тарпахтаата. Онтон тарааҕын баттаҕар тиэрдэн иһэн уол диэки хайыста. Тугуй? Саабыска түннүк диэки көрдө, ирэн ньалҕарыйар муус түннүк тугу барытын бүөлээн турар, аҕыйах саҥалаах хаһан да иирсэ сылдьыбатах киһи кыыһырбыта ааһа илик, өрүтэ тыыммахтыыр. Мин этиэм этэ, сүүһүнэн нуучча, саха бэртэрэ умсубуттара иэстэбилэ суох хаалыахтаах үһү дуо? Биһиги тыыннаахпыт үөрүүтүгэр өлбүттэрбитин умнуохтаах үһүбүт дуо? Сыыһа, кинилэри дьүүллүөххэ, эттэринэн-хааннарынан да төлөөтүннэр. Табаарыс Петров Саабыска сөпкө этэр, ол гынан баран мин ол улахан буруйдаахтартан атын курдук сананабын. Мин буруйум кыра, ону былаас араҥалыаҕа, диэтэ Василий Макарович. Бэйи эрэ, Петров толкуйдуур курдук турда. Туохтан бастаан ииристигит, туохтан диибин? Кыыс хотунтан, Саабыска киэр хайыста. Оннук-оннук, мин барытын этиэм, тугу да кистиэм суоҕа, ону бэйэҕит билиэххит, диир Василий Матаркин. Тохтооҥ, дьон таптаһаллара таптаспаттара этэрээт дьыалата буолбатах, ону аны аахсыман, бэйэлэрэ билэллэр. Бу киһини таптыыр үһү дуо? Кыыс хотун, сымыйа. Кырдьыгынан кырдьык этэ, ону билигин быһаарар кыахпыт суох, тоҕо онтон уолуйаҕын? Байыас холку буолуохтаах. Олох оннун буллаҕына Таскина бэйэтэ өйдүөҕэ. Петров бэркэ холкутуйан суунна тараанна уонна чэй куттан иһэ олордо. Сойбут эттэн быһан сиэтэ. Миигин куоракка ыытаргар көрдөһөбүн. Петр Петров күлэ түстэ уонна кумааҕыны Василий диэки сыҕараччы аста кини сылайбыта ааһа илик. Санааны суругунан этэр сөп мин ыытыам. Василий Макарович үөрэ түстэ. Ити аата дьон бараллар эбит, оччотугар ордук бэрт. Кини Петров аҕата кыһыл көмүһү уура сылдьарын тыла тахсан этиэ суох, суруйбутунан барда. Өйүгэр-санаатыгар сааһыланан сылдьар буолан, тыла-өһө манньыаты кырылаччы кутар курдук сурукка киирэн кэккэлээн истилэр. Кини кыһыл көмүс кылааты государствоҕа туттарар туһунан суруйда. Ону бэйэтэ булан биэрэрин көҥүллүүллэригэр көрдөстө, ити барыта сөрү-сөпкө таҕыста. Үтүө киһи Петров кини суолун-ииһин арыйан биэрдэ. Табаарыс Петров эйэлэһэр сатаммат. Кини Кириллин бандьыыты куоттаран кэбиспитэ сымыйа дуо? Ол куотан тугу да оҥорорун ким билиэй? Саба, кэл, ол букатын Василий Матаркин иккис суругун суруйар. Мин эйигин батыһан иһэбин, иккиэммит дьолун көмүскүү сылдьабын, биир да хара өһүөннээҕим хаалыар диэри тохтуом суоҕа бара туруом. Ньургуу доҕоччугуом мин кыһалҕаҕа сылдьабын. Бу сурукпун аах уонна үчүгэйдик өйдөө санаа. Мин эйигин мүнүүтэҕэ да умнубаппын, охтор да күнүм тирээн кэллэҕинэ, эн ааккын ааттыам. Василий сирэйэ-хараҕа сырдаан кэллэ, кыыс хотун төһө да ырааҕын иһин, хаһан эмэ син тиийиэҕэ, көстөр үтүө күннэрэ күөрэйиэҕэ, билигин барыта судургутуйда. Кини син биир атыттар курдук дьадаҥы туга да суох киһи буола түстэ эбээт, дьаралыйан ылар атаҕын ыарыытын да умунна. Уон ахсыс. Кыыс хотун түргэнник хааман иһэн тохтуу түстэ. Уһуунускай оҕонньордоох улахан хосторун аана аһаҕас, онно Чуурай уол кэтэҕэ чох чохойон олорор. Остуолга былырыыҥҥыта буолуо кинигэ тэтэрээт тэлгээбит. Кыракый да буоллар хайдахтаах кэрэ киһиний? Кыыс хотун уолу одуулаһан турбахтаата, сыҥаах баттанна, тугу эрэ өйдүү сатыыр дуу. Буокай оҕонньор хойукка хойукку дьон дьол туһунан кэпсии, үөрэ-көтө быычыгырыы олордоҕуна тымныы ураһа да ил гынан итийэн кэлэрэ. Чуурай саҥарбат, тоҕо эрэ тутугунан тугунан эбитэ буолла Буокайы санатар. Буокай орто дойдуга киһи буолан сылдьыбыт бэлиэтэ кэриэһэти уолчаана Чуурайа. Кини өлөр да күнүгэр дьонун өрүһүйэн баран охтубут. Буокай биһиги туохтуохпут кэл калиэхпит диэн баран Сэмэнньэлээх Уйгунньаны быыһаары бандьыыттар ыырдарыттан тахсыбыт. Ол үтүө дьону кинилэргэ киллэрбэт, холбообот туһугар. Кини тылын кэспэт этилэр, батыһан испиттэр. Ону Куонаан кубулҕат билбэт буолуо дуо эккирэттэрбит ыт да ыт буолбуттар, оттон Буокай оҕонньор табалара тохтооботтор, букатын ыраатан баран оҕонньордорун ситэн ойоҕолуу көтүтэн сынньана түһээри кэлбиттэр, онно эрэ Буокай аны туркутуттан турбат буолбутун билбиттэр. «Сурук, сурук кэллэ!» Уот Уһуунускай суругун иһигэр «Бу баар!» Чуурай ол суругу эргим-ургум тута олорбут эбит. «Эдьиий, аах!» Кыыс хотун Чуурайы сыллаата-уураата, оттон сурукка илиитэ барбакка дылы. Кини ийэтиттэн сурук күүтэрэ, нэһилиэк дьонун суруктарыгар бочуона саҥас туһунан мэлдьи баар буолар. Бэйэтэ этэн биэрэн суруйтарбыт суругун ааҕыан баҕарар, оннук суох. «Көөчөөк!» Чуурай суругу туппутунан ойон туран остуолу тула сүүрдэ. «Миэхэ сурук суох!» Тэһийбэппин, соҕотохпун, көөчөөк! Кыыс хотун ситэн ылла, Мироновна оронугар уолу хам баттаан суругу сулбу тардан ылла, Чуурай дьиэҕэ хаайтаран олорорун сөбүлээбэт, сороҕор уһуу тугутчааҥҥа дылы ханна баҕарар ойон хаалыах хайылаах буолар. Куоракка баран кэллэхтэринэ ыалга сырыттаҕына олус үөрэр. Хаһан көһөбүтүй? диир мэлдьи. Кинилэр сотору барыахтаахтар. Үөрэҕэ бүттэ. Бэҕэһээ кыыс хотуну Иван Иванович соҕуруу үөрэххэ барыахтааҕын туһунан эппитин аккаастаан кэбиспитэ. Ол Чуурайтан тулаайах уолчааны хаалларыа этэ дуо? Аҕатын сүтэрэн баран эдьиийбэр илдьиҥ, эдьиийбэр бардым диэн сиргэ тоҥуох курдугун иһин дьоно сүбэлэһэн баран Уһуунускай оҕонньордооххо аҕалбыттар. Бука диэн буллара сатааҥ диэбит Чуурай таайа Сэмэнньэ. Ол баар, кинилэр кыыс хотуну эрэнэллэр, биир эрэ киһи бүтүн дьиэттэн хаалбытын киниэхэ туттарбыттара. Сурук таһын көрөн турар хамсаабат. «Эдьиий, хантан кэлбитий? Эт дээ!» Кыыс хотун суругу туппут илиитэ ибигирээн ылар. Бу өр күүтүллүбүт сурук этэ. Суох-суох, аны киниттэн Василий Макаркинтан тугу эмэ истиэн дьулайар, куттанар буолта эбээт. Эмиэ ырааппыт, куйаҕата күүрэргэ дылы. Араас санаалар киирдилэр. Ааҕыы суох тустаах. Урукку Василий Макарович аны суох. Тыыммакка да турар. Аттыгар Чуурай, Чуурай эрэйдээх баар кыра киһи. Итиэннэ бу суругу суруйбут илии кини ийэтин саа уоһуттан быыһаабыт. Күрээбит куоппут дуо? Кыыс хотун уоһун иһигэр эппитин аттыгар мылайан турар Чуурай истэ оҕуста. Эдьиий, ким куоппутуй? Кыыс хотун хараҕыттан Сырдык таммахтар түстүлэр, уол кэтэҕин имэрийтэлээтэ, Чуурай кини оҕотун курдук буолла. Уолу кууһан ылан көтөҕөн олороору гыммытын Чуурай мүччү көттө. Ааҕарым сатаммат, суох, Чуурай, биһиги Василийы күүтэрбитин өйдүүгүн дуо? Кэлбэтэҕэ, аны хаһан да кэлиэ суохта. Хайе, эдьиий, ити Баһылайкаан суруга дуо? Ой, үөрдэхпиин, кини миигин ыйыппыта буолуо, түргэнник аах эрэ, хааргын таба тахсыбыт дуо? Табалара бааллар үһү дуо? Оо, үчүгэй даҕаны буолуо, уол хараҕа кылахачыйа түстэ. Барбыт киһи, бара турбут киһи, аах эдьиий, чидэ, аах, Баһылайкаан аҕам атаһа. Кыыс хотун суругу көрөн элгэлдьитэн барда, онтон Чуурайы кууста. Чуурай, биһиэхэ кыһыл бартыһаан суруга кэллэ. Хайе! Уол ытыһын тэс гыннарда. Баһылайкаан сэриигэ сылдьар дуо? Ол кимий эдьиий? Аата Баһылай дуо? Кыыс хотун илиитигэр сурук тэтиҥ сэбирдэҕинии тэлибирии турда. Сурук таһыгар Петр Петров илии баттаабыт, барыта кырдьык эбит Василий Макарович кыһыл сэрииһит, кини Бүөккэни кытта бииргэ ыраах сылдьар. Чуурай кыыс хотуну тула көтөр. Кыыс хараҕар Чуурай тэтэрээтэ көһүннэ, Таскин диэн суруммут эбит. Тоойуом, Чуурай, эн аатыҥ эһэ эйээкэп буолуохтаах, аҕаҥ ии кээс Чуурай хараҕын муҥунан көрдө. Мин аҕам суох дии. Син биир аҕан аатынан суруллуохтааххын, тоойуом. Аҕам дуо? Чуурай ытаан барда, кыыс хотуну көхсүттэн кууспахтаата. Аҕам баара буоллар. Тоойуом ытаама кэбис, диир кыыс хотун. Эн мин оҕом буолаҕын, сурдьум. Оттон аатым тоҕо Аатыҥ Эгээкэп диэн үчүгэй аат. Буокай оҕонньор үтүө майгынын курдук үчүгэй күҥҥэ тыыланан аллара устан эрэр курдук сымнаҕас, сылаас аат. Таскиннар ааттарын ылыма, сатаммат. Мин даҕаны, мин эмиэ, мин да атын ааттаах буолуом этэ. Биһиэхэ сурук кэллэ, биһиэхэ үтүө күн үүннэ, Чуурай, кэбис таама, эн биһикки аҕаҥ кэриэһин умнуохпут суоҕа. Чуурай Эгээкэп. Оттон мин эйигин кытта сылдьабын ээ, диэтэ Чуура. Мин аҕам өлбүтэ, өлбүт киһи аатын тоҕо? Туллукчаана өлбүтэ, аны Туллукчаана диэн ким да суох. Тоойуом, сурдьум оҕото, чэ итини биһиги сөпкө быһаарыахпыт, мин сотору кэлиэм, сөп да? Тиэтэллээх мунньахха бардым. Тас аан аан тыаһа хабылла түстэ, дьиэлээх тойон Уһуунускай оҕонньор лиһигирээн киирдэ. Сонун илгэн кэбиһэн баран кэҕис гынан дорооболосто, ханна-ханна тиийэ сылдьыбытын ким да билбэт. Суох буолан хаалбыта, чиҥник үктэнитэлээн оронугар тиийдэ. Нохоо, иллэҥ сылдьыма, ол туһата суох. Үөрэх буолара чугаһаата, барытын билэн, ааҕан ис. Лиэкэр оронугар иттэнэ түһэн сытан эрдэҕинэ, Мироновна аҕылаан-мэҥилээн боччугу түөһүгэр көтөхпүтүнэн киирэн кэллэ. Бэрт кыратык аһыы түс даа диэн лиэкэри ааттаста. Биирдэрэ оронун улаҕатын диэки сыҕарыйда, суорҕанын бүрүнэ тардынна. Топпун, топпун, кэбиис. Мироновна төттөрү эргилиннэ. Кини оҕонньорун сүтүктээбитэ ыраатта. Күн аайы баланыыссаҕа ас илдьэр, араас аһы астаан атыылаһан хайаан да барар оҕонньоро суох буолан иһэр. Муҥнаахтарга, уолаттарга биэрдим диэн кэлэр. Оҕонньор дьиэтигэр биирдэ эмэ ыалдьыт курдук көссө түһэн барар. Былдьаһа сылдьан үлэлиир, дьоҥҥо туһалыыр эрэ буоллаҕына сатанар киһи. Харсын эмээхсиэн бэлэмнэн бэчээккэ чап гыннаттара барыахпыт. Ити оҕолор баалларына, уолбут эппит. Оҕонньор суорҕанын иһигэр ньимис гынан хаалла. Тыый, ол аата туохпутуй? Уолбут эргиллибит, сотору кыайыы-хотуу. Мироновна мичийэн ылла. Кини үөрдэҕэ. Оҕото хамандыыр, олус кутталлаах кэм. Аны барыта үчүгэй буолуо. Дьиэ-уот тэринэн дьахтарын оҕотун кытта олоруо. Мироновна кинитин да, сиэнин да көрө илик. Табаарыс, эн мунньахха сырыттыҥ дуо? Лиэкэр кыыс Кыыс хотун диэки кырыктаахтык көрүтэлээтэ, халтаһата халыҥаабыт даҕаны. Сибилигин онтон кэллим уонна субу бэйэм мунньах тэрийэ бардым. Ээх, доҕор, оннук-оннук олох харбааһыннаах түргэн буолла. Мироновна, эн биһиги ситэ билбэккэ-көрбөккө суох буолабыт дуу? Ааттаах үйэ дьэ кэллэ эбээт. Кыыс хотун ким тыл этэрин иһиттиҥ? Былатыан Силэпсиэби билэҕин дуо? Ойуун ууһун оҕотун. Үтүө дьону кытта сырыттаххына бэйэҥ үрдээбит курдук буоллаҕына эбээт, кинилэртэн үөрэнэн ис. Ол дьуолкалаах суол буолуо. Ханна барар буоллуҥ? Тыаҕа, урукку улууспар ини. Өссө аны Аны иликтэр, дьахталларга сүбэ-ама буола, кыыс хотун мичээрдээтэ. Лиэкэр олорон иһэн төттөрү сытта, кини олус сылайбыт быһыылаах. Оннук, оннук Ньургуна, дьахтары дьаһайар сөп, күлэ түстэ. Көрбөккүн дуо, уот уһуунускай курдук киһини бэлэхтээбит эмээхсини мин хайдах курдук салайабын, хата ити баар, уһун уулуссаны быһа боччуктаах сүүрэр. Кэл эрэ, Мироновна, уураан ылыым. Кыыс хотун оргууй хааман тиийэн Мироновнаны санныттан кууста. Бу дьон үтүө дьон, кинилэр тоҥ туундараҕа быстарбыт, ыалдьыбыт муҥнаахтары абыраабыттара элбэх буолуо. Дьон махталын сүрэхтэригэр илдьэ сылдьаллар. Ол иһин хас күн аайы тупсан иһэр кырдьаҕастар. Кинилэртэн арахсан барар ыарахан буолууһу. Үөрэнэн бүттэҕэ, үлэҕэ бэлэм киһи барыахтаах, үөрэҕэ да үксэ үлэ этэ. Үөрэҕэ суоҕу үөрэтии, саа тутан куорат оборонатыгар туруу, тоҥуу-хатыы, дьиҥэр, ол барыта үөрэх. Билигин куорат дьэ өрө тыынан эрэр, эйэлээх, дьоллоох олох кэлэн иһэрэ билиннэ. Ити тугу этэрий, бэчээттиир дуу, Мироновна дьулайбыт быһыылаах. Хаартыскаҕа түһэрбитин этэр, көрө сылдьаары. Ии, эрэйдээх ону. Лиэкэр утуйбут, маҕан баттаҕа сырдаан күдээрийэн сытар, хаһан да таҥнары тардыллыбатах баттах, хара хааһа уонна көҕөччөр бытыга тус-туспа кэрэлэнэн көстөллөр. Ыраас сэбэрэлээх киһи, ис дууһатын курдук. Мин кыыс хотун сурук ылбытын Мироновнаҕа этиэн баҕарда. Оргууйуҥ, кытаатыҥ, ити мин биэкэрим муҥнаах хараҕын тымныта түстүн, ас диэн аһаабат, хапчыччы хатан эрэр, Мироновна сипсийэ турар. Чуурай уол кулгааҕын тоһуйа тутта, эмээхсин уол кэтэҕин ботуой курдук илиитинэн имэрийдэ. Бу оҕобутун кытаатан үчүгэйдик көрөөр, мин киһим кэлбэтэҕинэ бэйэбит ылыахпыт диэбитэ. Аны бараргыт саҕана ыыппакка мөхсөн турара дуу, киһи билбэт. Эмискэ суорҕан эһиллэ түстэ, Уһунускай оҕонньор икки ытыһынан сирэйин сууралламмахтаан ылла утуйан бүттэҕэ ити. Чэ кытаата Мироновна, аһата оҕус, хойутаатым дии. Эһиги санааҕытыгар ыараханнык бааһырбыт дьон күүтэ сыталлара сөп дуо? Кинилэри хаалларан сыыһа кэлбиппин. Ити баар, кырдьан-кырдьан. Лиэкэр ууну ыһыах ыһыахтаан суунна. Луохтуурбут кэллэҕинэ дьэ үчүгэйдик утуйуллуо, уһугуннарбаккыт даҕаны. Ханна бараҕын Ньургуна? Билигин манна куорат таһыгар мунньахха, онтон аны дойдулуом уонна миэхэ кыыс хотун үөрбүтэ, долгуйбута ааспата Василийтан сурук кэлбитин этиэн баҕарар. Өрдөөҕүтэ да суруйбутун иһин син биир үчүгэй, кинилэр тапталларын ханнык да буулдьа хара санаа хоппотох. Миэхэ Алдан баһыттан сурук кэллэ. Кыһыл этэрээтэ онно кыһын тиийэн кэлбит, билигин ханна буолуохтарын сөбүй, илиҥҥи этэрээттэр. Ол кимтэн? Кини, кыыс хотун мичээрдээтэ, мин киһим этэ. Ол, аата Василий Матаркин, уруккута учуутал. Кыһыл бартыһаан дуо? Эй, хотуой, эн да сибэтиэй буолбатах эбиккин дии. Мин эйигин мөҥөр этим ээ. Уһуунускай оҕонньор кыыһы саныттан харбаан ылла. Үөрэхтээхтэр, бэйэҥ билэҕин. Бутуллан иһэн көннүлэр. Бары буолбатах, истэҕин дуо? Ол өйдөөх киһи эбит, учуутал уонна сэрииһит. Бэйэ эрэ Алдан баһыгар тиийбиттэр диигин дуу? Ыраас күн буолла, арыылаан үүммүт үөттэрдээх дэхси хонуу, үөт быыһа чээлэй күөх, хойуу лабаалар намчы киистэлэри көрүөххэ үчүгэйиэн. Элбэх киһи мустубут. Хаптаһын, олох мас тиийбэккэ, дьиэ таһыгар күөх көбүөр курдук тэлгэнэр кэйигэс угар олорбуттар. Кыыс хотун кыра үктэл маска таҕыста, мааны таҥастаах кэрэ дьүһүннээх хап-хара суһуоҕа долгуннара намылыйар. Дьону кэриччи көрдө. Сорохтор чугуруҥнаһан ыллылар. Манна араастаан аатардааччылар элбэх этилэр. Баайдар мааны уолаттар мустан олорор дьоҥҥо устар ууну сомоҕолуур тыллары этэн бараллара. Оттон бу дьахтар кэлбит. Кини кимин истибиттэрин да иһин маны аҕай дииһиктэр. Этирик түөстээх хамначчыт оҕото үһүө, диэтэ ким эрэ. Кыыс хотун туохтан да толлубат ураты үтүө күнэ. Бары үлэ-хамнас дьоно мустубуттар. Күүтэр-ахтар киһитэ Василий Макарович син уруккутун курдук ыраахтан сырдаан көстөргө дылы. Табаарыстар, бу бэйэлээх сиргэ төрөөбүт-үөскээбит үрдүк дьоллоох доҕотторум, дьүөгэлэрим, мин эһиэхэ өйдөөхпүн биллэрэ кэлбэтим. Мин эһиэхэ сонуну кэпсии, сонуну эһигиттэн истэ кэллим. Миигин Саха сирин революционнай комитета ыытта. Ким эрэ миигиттэн соһуйда, ол сөп. Хаһан дьахтар бачча элбэх киһи иннигэр тыл эппитэ баарай? Хата кырдьык даҕаны, кырдьаҕас эмээхсин тайаҕын хамсатын дьону буойда. Истиҥ, оргууйуҥ! Биһиги нуучча бастыҥ дьонун көмөлөрүнэн үрүҥ баандалары тиһэҕэр тиийэ үлтүрүтүөхпүт, көҥүл советскай олоҕу саҥа олоҕу тутуохпут. Ону ханнык да хараҥа күүс бохсуо суоҕа. Билиҥҥи улахан сорукпут олохтоох советтары талыы, улуустар уонна Саха сирин советтарын съезтэрин ыытыы диэн бэлиэтээн этэр табаарыс Аммосов. Советка дьиҥнээх үлэһит киһи талыллыах тустаах. Биилээҕинэн көрбүт, кэтэ сылдьар хортууһун курдук боролуйбут сирэйдээх киһи ойон турда. «Эй, эй, Таскина!» диэн хаһытаата. «Ити хайдаҕай, бэйэҥ тылыҥ, бэйэҥ өйүҥ-санааҥ тугуй? Ол Омуосап ол атын дьон эппиттэрин тоҕо үтүктэҕиний? Саха киһитэ хаһан бара баран көрбүт Арассыыйатыгар холбоспуккутун күөн туттаҕын, бу доҕоттоор!» Бээ, эн бу, эмээхсин ол киһини тайаҕынан дугдуруйда, киһи туора ойдо. Эмэх сирэй эмээхсиэн бэйэ мин кыыс хотуну этэбин. Табаарыс Таскина кэннигэр турар дьонтон ким эрэ өрүкүйэ түстэ. Үүрүөххэ, ити кимий? Билэбин, кыыс хотун кырыытынан эргийдэ. Хапытыан манна баара уот сэрииттэн бүүс-бүтүннүү тахсыбыта олус абалаах. Табаарыстар бары билэҕит кимнээх дьоҥҥо-норуокка дьиҥнээх доҕор буолалларын. Оттон ити киһи Кириллин диэн бандьыыт эрэллээх саллаата. Кини биһиги килбиэннээх суолбутун мэһэйдиэ суоҕа. Дьэ, иирбит дьахтар дии, хапытыан кумааҕынан далбаатанна. Мин тупсан турабын, тупсан. Тупсууга киирбиттэри эккирэтэр сатаммат, оннук ыйаах баар. Һии, бу хара тыыннааҕы, мин көмүс чыычаахпын, мин ооккобун эһиги сиэбиккит, эмээхсин тайаҕа эмиэ өрө күөрэйбитинэн барда. Бу кэбэли көр, өссө манна күтүөт буолан көтөрү сытыйаары сылдьар, умса бар кырыыстаах. Хапытыан дьиэ кэннин диэки элэс гынан хаалла. Дьон бутуллан ыллылар. Уолаттар онно-манна дьону тула сырсан көрдүлэр. Хапытыан суох. Кыыс хотун илиитин өрө уунна. Сырдык күҥҥэ тупсан, көнөн, улаатан, улам үрдээн истэ. Кини аттыгар билэр дьонноро, ревком чилиэттэрэ, нэһилиэк чулуу ыччаттара тураллар. Кээр буол, биир кыыс ойон туран хапытыаны саҕатыттан өрө тарта. Икки харахпар көстүмэ, бандьыыт, кээр буол диибин. Кыыс хотун бэйи тохтооҥ, бу баар кумааҕы, мин көҥүл киһибин, мин аптаныамыйаны олус сөбүлүүбүн, ол баар. Кыыс хотун аптаныамыйаны биһиги сэриилэһэн ыллыбыт, биһиги диибин, хапытыан кэннинэн хаамта. Кырдьык, көҥүллээх эбит, биир уол хаһыытаан эттэ. Ити хаппытыан хас киһи дууһатыгар турбута буолуой? Кини тойоно Игнатий Кириллин сураҕа манна кэлбит табаарыстар төрөөбүт сирбит сирбитин кинилэр тиҥилэхтэригэр тэбистэриэхпит суоҕа. Биһиги сирбитин дьолбутун хаһан да ким даҕаны былдьаабат. Киэр буоллун, сир сирэйиттэн сотулуннун. Бурсуй кулута, дьон туруталаан олох мастар оҕуттулар, хаптаһын лааппылар сыҕарыйдылар. Табаарыстар, дьэ ол иһин биһиги Советтарбыт эрдээх хорсун дьонтон талыллыахтаахтар. Бастыҥтан бастыҥнаргыт ааттарын ааттааҥ, кинилэргэ туттарыҥ, кинилэргэ итэҕэйиҥ, инники дьолгутун, кэрэ кэскилгитин, кыыс хотун тула эргичийэ туран тыл этэр. 19. Василий Макарович бачча сынньаммыта арааһа аҕыйах буолуо. Бу сири-дойдуну мэлдьи саныы сылдьара, иннигэр арыы хатыҥ үллэн өрүкүйэн олорор сөрүүн лабаалары арыйталаан иһирдьэ киирэн истэ. Дьиэ оннун саҕа ыраас сир баара, ол сүппүт, ыарҕа өрө анньан тахсыбыт сир түргэнник да уларыйар эбит. Кыыс хотун Дьүөгэлэрин кытта манна хомус тардарын күн бэҕэһээҥҥилии өйдүүр, кыбыстыбыт курдук сулбу көтөн тахсан истэҕинэ, уһук хатыҥҥа туох эрэ кылбайда. Ойуулаах туос иһит эгэлгэтэ таҥас кыраһына намылыччы ыйаммыт эбит. Кып-кыра чорооннору атахтарыттан баайталаабыттар. Василий Макарович күлэ түстэ. Киһи санаата, киһи иэйиитэ ыраас да буолар буоллаҕа. Хатыҥы таптаан маннык симээбиттэр. Манна кыыс хотун ийэтин аатын үс букваны быспыт этэ. Хараҕын симэн хатыҥҥа тайанан турда. Бочуона саҥа саатын мааны мас оһорунан кэбиспит. Оттон ол муҥнаах саа уоһугар туран иҥнэйэн охтон эрэрин кини сатаан умнуо суох, өйүн-санаатын хайа эрэ өттүгэр ойууланан хаалбыт курдук. Ол дьахтарга кини махтана саныыр, охтон иһэн ыраас суолу ыйан биэрбитэ. Ньургууна үрдүк дьоллоох, кини манна хайаан да кэлиэҕэ дии санаата. Дьиэтигэр эгди буолан кэллэ, ааныгар хара төбөчөөннөр мустубуттар ахан. Бу хантан бачча элбээтилэр аҕыйах сыл иһигэр кимнээх ыччаттара буолалларын арааран билэ илик. Бары да дабдака ырбаахылаахтар, сэрбэкэ баттахтаахтар, харахтара да биир курдуктар. Ааны тарбыы турар кыра киһини көтөҕөн ылла. Мордьо уус босхоҥ сыппыт киһи. Бу мин Ньургуум диэн диэриччи эппиттээҕэ. Кини кыталыктаах ыалын хоту өттүгэр мас суоран кыладыта турара оскуола буолуохтааҕа үһү. Василий Макарович манна кэлэн баран саҥа төрөөбүт киһи курдук сананна эбээт. Боротокуол, Баһылай! ыгылыйбыт саҥаны иһиттэ, ааны сүүрэн элэгэлдьийэн иһэр. Дьиэҕэ киирдэ, ойуулаах холбуйалаах кэмпиэти кыракый Ньургууна Ньургууга куустаран баран таһырдьа ыытан кэбистэ, бары үллэстиҥ диэт көнө түстэ, ааны субу тиийэн кэллэ. Соторутааҕыта буорга сыыска буккулла сылдьыбыт хамначчыт кыысчаан саталлаах салайааччы эрчимнээх киһи диэн кини Мииккэни холбуйар. Дьиҥэр холку бытаан киһи иннинэ арааһа бэйэтэ дьаһайан кэбиһэр. Василий Макарович ааныс тыла сытыытын санаан хата хагдаҥ оттоох сиргэ олордоойоҕут диэн Өксөкүлээх тылын өйдүү түстэ. Хамначчыттан киһи бэрдэ буолбута үөрүүлээх суол. Ааныс, мин эһигини барыгытын оҕо курдук кэккэлэччи олордон үөрэтиэм. Мунньах боротокуолун Василий Макарович суруйан испитэ. Улууска барар дьыала ыраас буолуохтаах. Эй, сүрэҕэ да суох киһигин, Ааныс кумааҕыны төттөрү-таары туппахтаата. Улууска ыытыахпыт этэ дии. Олоро түс эрэ, эн биһикки эккирээбиппит да иһин сир дьигиһийиэ суоҕа, Василий Макарович үрүҥ былаатынан сүүһүн сотунна, кумааҕыны иннигэр тардынна. Ааныс ити уруккула уруккулаахтар тустарынан этиигин сатаан суруйбаппын ээ. Ону ыйытаары гыммытым. Тоҕо кыыһыраҕын? Дьол эбээт, мөҥөн-этэн үлэлэтэр диэн уруккулуу быһыы. Ноо, Ааныс намыраан барда. Хайа, ытыыгын дуу? Буоллахпыт ити, эр киһи эрээри, Баһылай, мин сыыһа эппитим дуо? Буолуо баҕар, оттон сүбэлээ эбээт, сөбү эттэххинэ ылыныахпыт. Эн этииҥ, сөбүн сөп. Оннук дуо? Бүөккэ уҥуор ааспыт Мииккэлээх ат бөҕөнү туппуттар. Эн тугу иһиттиҥ? Василий Макарович долгуйбутун биллэрбэтэ, харандааһын ылан суруйан барда. Петя этиэх этэ, туох да суох ини. Оннуга дуу, Ааныс өҥөс гынан суругу көрдө. Кытаат, киэһэ ыытыах этибит, Бүөккэ тоҕо уҥуор аастаҕай, мин сүрэҕим айахпар буолта. Оо, хаһан түптээх олох кэлэр. Кэлиэ, кэлиэ. Ааныс хоонньуттан намчы иилэҕэһи ороон таһаарда. Бу Бүөккэ киһитэ көр, кыыс хотуҥҥа тугу аҕаллыҥ? Кини кэлэрин эрэйдээх билбэккин дуу? Ким да суоҕар көрдөр эрэ, Ааныс кылы тиспит курдук иилэҕэһи намылыччы тутан турар. Василий көхсүн этиттэ, Петров мындырын сөхтө. Хомурдуоска дылы буолан ити Василий Макарович күллэ күлэ түстэ. Түүн улахан тиит төрдүгэр олордохторуна тула көтөр кылабачыгас хомурдуостар бааллара. Ону өйдөөтө. Да-да. Сүрэх тии көр, Ааныс тыс гына аспытыгар тыҥырах саҕа Петр Петров хаартыската көһүннэ. Ону хам тутан баран кэтэн кэбистэ. Петя үтүө киһи, Ааныс. Кыыс хотун суругуттан биири эмэ көрдөрөөр эрэ. Василий Макарович бүк түһэн боротокуолу суруйа олордо, кини олус үөрдэ. Кыыс хотун кэлэр эбит. Төһөлөөх өр сүтэрсибиттэрэй? Хараҕым иирдэ дуу дии санаан аһарда. Аанын үс күлү көҥөйдө. Өлбүттэр тиллэн кэлбиттэр. Урукку доҕоро Кириллин, Булдаакап хаппытыан. Тыыннаахтар эбит дии. Субу тураллар, өссө ымайа күлбүттэр. Василий Макарович туран иһэн төттөрү олордо. Көхсүттэн дэгиэ тыҥырах харбаан ылан улам иһирдьэ киирэн сүрэҕин быарын тууйа тутан эрэр курдук. Кириллин иннигэр-кэннигэр маҥан хаарга халыйбыт хаан көстөн ыларга дылы. Ыалдьыттаргын ыҥыр эрэ, Булдаакап ааны сапта. Хапытыан хара хоруо сирэйэ көстүбэт буолла, таһырдьа хаалла. Мин уолум ханнаный? Ээ, хаалла дуо? Кырдьаҕас кинээс саҥата улаатан истэ. Эйигин кытта ыыппытым, билэн олордоҕуҥ, ол иһин ирдэһэбин. Чөҥөрүйэр чүөмпэҕэ мин соҕотоҕобун кыыс хотун умса аспыта дуо? Айыым, харам миигиттэн бэйэбиттэн иэстэниэхтээх этэ. Миэнэ миэнин курдук сатаатар сэриигэ сылдьан өлбөт. Эн тапталлаах дьахтарын мэлиппит үһү. Миэхэ тугу этээри чэмэллэн олороҕун, туллук курдук буолан ып-ыраас кэллиҥ дуу? Игнатий Кириллин урукку ньалҕархайа суох буолбут, сыбараабыт, сылбарҕатыйбыт күлэ-күлэ олох маһы өйөнөрүттэн кууһан миинэн олордо. Уоскуй ыл, дорообо Василий Макарович, көрсөр күннээҕэ эбиппит ээ, оҕотун мэлиппит аҕа айманымына өлүүлээх үгүс, чэбэйи. Булдаакап дьиэ ортотугар ойон кэлиэх хайалаах дугдуҥнуу турда. Мин сирбин-дойдубун эмиэ ыллылар. Бииргэ дьаһайсан эрэҕин, илиҥҥи хорууттан ыла кыталыктаах миэнэ этэ, итиэннэ уҥуоргу бэйэм сирбин мас курдук ылан кулу. Ол мин дьыалам буолбатах, мин учууталбын, Василий Макарович ойон турда. Тоҕо манна кэллигит? Тохтооҥ, оргууй кэпсэтиҥ, Игнатий тииһин быыһынан сыыйда. Бу баар, иккиэн тэҥмит, эн миигиттэн уратын кыра, тупсан иһэ тупсан иһэбин, кумааҕыны тэниччи тутта. Василий Макарович ким тупсарын, ким тупсубатын бэркэ билэр, киэр хайыста. Хап-хара саата орнун үрдүгэр ыйанан турар. Ыраастаабыта, иитиилээх этэ дуо? Ону быһаара охсубата, саатыгар тиийэрэ түргэн, биир мүнүүтэ. Онуоха диэри Кириллин олоруо дуо? Урукку доҕордуулар утарыта көрсөн турдулар, санааларын өтө көрсөллөрө буолуо дуо? Икки тойон бу ньэмэһин олороҕут, тубустугут, мин уолбун атыттары уган биэрэн баран бэйэҕит ортугут. Кириллин сапсыйан кэбистэ. Булдаакап намыраан барда. Биһиги иккиэн биир буоллубут, Василий Макарович. Эн урут билэҥҥин, арыый таптааҕыҥ Кириллин кэҕис гыммытыгар Булдаакап таһырдьа тахса турда. Кинилэри кытта аахсыма, субу кэллилэр. Манна табыллыахпыт дии саныыбын. Уонна дьэ ыраатан иһэбин. Илин түһэбин. Тахса тур, дьону ыҥырыам, эбэтэр миигин ытан кэбис, Василий Макарович хабардык туттар санааланна. Туох буоллуҥ? Мин эйиҥ дьиэбиттэн холдьохпутум дуо суоҕа, Кириллин ымас гынна. Биһиги барытынан баһыйар этибит. Ахсааммытынан, саабытынан-сэппитинэн биһиэхэ баһылыыр-көһүлүүр тойон суоҕа, үҥэр таҥара кэриэтэ киһи. Биир сутурук иһигэр кыайан түмсүбэтибит. Суох-суох тугу да этимэ, Василий Макарович икки кулгааҕын саба тутунна. Онтон иккиттэн биирбит дии санаан саатыгар ыстанан истэҕинэ хобордоохтоох эти туппут ылдьаака киирдэ, тоҥхос гынна. Кэлэҕэй киһини Василий ис, ис сүрэҕиттэн аһынна, кини кэнниттэн оҕолоро бытарыһан киирдилэр. Василий Макарович Ылдьаака диэки көрөн кэбистэ. Кини таһырдьааҥҥылар дьаһалларын толорбутун таайда. Икки илиитэ босхо баран хаалла, оронугар олоро түстэ, онтон Кириллин остуолга сыҕарыйан аһаабытынан барда. Кэл, олор, аһаабатах да ыраатта. Баһыыба, Ылдьаакаҕа махтана олордо. Мин тулаайахпын, тугум да суох, аҕабын өлөрбүттэрэ, уҥуоҕум да туппатыбыт, уурумньута көстүбэтэ, бу олорорум курдук хааллым. Ылдьаака оҕолорун ыалдьыттарга мэһэй-таһай буолбатыннар диэн үүртэлээн таһаарда. Ээ, били дии турда таһырдьааҥылара ыҥыран киллэрээри гыммыта дьоно суохтар. Василий көрбөхтөөтө. Оннук дуо, диэтэ Василий Макарович уонна туран төттөрү-таары хаамыталаата. Кини аны көмүһэ суох, ол чааһыгар аны кыһаллыбат. Лаҥкы оҕонньор ылбыттара диэбитэ. Кини онтон үөрбүтэ. Буруйдууллара сэмэлииллэрэ биллибэт. Этэҥҥэ ааста ини, миэхэ эмиэ туох да суох, туттарыллан турар. Хотонноох балаҕантан кыһын хайдах тахсан куоппуккунуй? Һы, тайыччы этим балааккаҕа булчут киһи быһыытынан. Пуу, Василий Макарович сиргэ силлээтэ. Кинилэр ону урут өйдөөбөтөхтөрө. Саллааттара дьоно охтоллоругар кини ыллыы-ыллыы айанныы турбут эбит дии. Тохтоо, ким да эн албыҥҥар киириэ суоҕа, суолгун бүтүн норуот ньыгыл хайа буолан быһыттыаҕа, эппэтээҕэ диэйэҕин. Кириллин чинэрис гынна, толкуйдуур курдук көрбөхтөөтө. Иккиэн биири этэҕит, кырдьык эһиги дьылҕаҕыт биир дуу? Кыыс хотун Өлүөнэ киэҥ хойуу хонуутугар куорат таһыгар тахсан ити курдук тыл этэ турара. Хаппытын онно ыт гына сыспыта. Хата миэхэ махтан, мин күлүкпэр үҥк. Ити оҕонньор эмиэ кыыс хотуну мэлитэр санаалаах сылдьар. Ол гынан баран билбэтим, урукку бандьыыкка кэргэн буолуо дуо? Тыҥырахтыын кытарбыт диэн кини буоллаҕа дии. Эн биһикки олохпут арааһа табыллыбата. Да-да, миигин кучуйаары олороҕун, кэбис, хата манна сынньан тохтуу түс, ким да тыытыа суоҕа, сүгүн буол. Сөпкө этэҕин, Япон диэки түһүллүөтэ, хата эн миигин тэрий, ууран кулуманна, баарын билэбин. Суох, баар. Чэ, сэриигэ өлбөтөҕүм ытан кэбис, Василий утары турда, Кириллин хамсаабата. Өйдөөн көр, итии таптал дуу, тымныы көмүс сыыһа дуу, аҥардаһыах, сороҕунан да дьахтаргын кытта байан-тайан олоруоххут. Суох, биир тыл. Эн биһигиттэн биирбит суох да буолбута кыра таас гына ревком хотуна мин дьонум илиитигэр киирдэ, иккиттэн биири тал. Тапталыҥ дуу, тымныы көмүс дуу. Мин эйигин барсыах да буоллахпына ылбаппын. Оттон суолбун тэрийэҕин, ол туһуттан кыыс хотун бэйэлээҕи солуок ыллым, хомойуох иһин оннук толуйаргар тиийэриҥ буолуо. Кыыс хотун дьону кытта симсэн бытааннык хааман иһэн киэҥ өрүс кытыытыгар Чуурай ибигирии турарын кэннин хайыспатар даҕаны көрөр курдук. Этэҥҥэ эрэ сырыттын. Мироновна барахсан бытаан өссө да кэлэ илик. Уолчаан обургу мөһөөччүгү аҕалла, Мироновна өйүө тэрийэн ыыппыт. Кыыс хотун борокуот иһигэр үктэнэн иһэн тохтуу түһээри гыммытын дьон иһирдьэ үтүрүйэн кэбистилэр. Кини ханна эрэ туран Чуурайдаах Мироновнаны көрүөх этэ. Кытыыга син элбэх киһи мустубут. Чуурай көстүбэт Мироновнаҕа утары сүүрдэҕэ. Борокуот иһэ саҥа-иҥэ буола турар. Дьон ыгыта симсэллэр кыыс хотун «Оо, Мироновна, кэлэ оҕус!» диир иһигэр. Ону ким истиэй, өйдөөн көрбүтэ борокуоту долборук курдугунан тулалаан баран Ону кумахтаах тааһынан ыга симпиттэр, бандьыыттар буулдьаларыттан хаххаланар буоллахтара. Чуурайа уонна Мироновнаны көрө сатыы турдаҕына ньиргиэр бөҕө буола түстэ. Дьон хаһыытаһан, өрүкүһэн ылаллар эбит, араатар тыла быста-быста иһиллэр. «Товарищи Красные Орлы» билэр саҥата дуу? Иһирдьэ киирэн истэ. Россия уолаттара, саха чулуу уолаттара икки тылынан тэҥинэн араатардыыр эбит. Иван Иванович киниэхэ биир эмэ итии тылы этиэ этэ. Кини соҕотох буолуоҥ суоҕа диэбитэ. Кырдьык, элбэх аргыстаах эбит. Кыыс хотун чыпчылыйбахтаата, байыаннай таҥастаах дьахтар утары кэлэн иһэн сүтэн хаалла. Ити кимий? Хайдах-хайдаҕай? Кини дуо? Эдьиий, дьэ буллум, арыыса эбит. Ыраах Алдан кыыһа, Хаадьан Хабырыыс оҕото, сэрииһит буолбут Дии, Дьокуускайы биир гына көрдөөтүм да эн суоххун, уу дьэ көрсүстэхпит, арыыса бокуойа суох уураамахтаата, кини синньээбит урут төп-төгүрүк этэ, биирин, биирин кэтит саппыйаан курунан ыга тардыммыт. Барсаҕын дуо? Эчи суох, саҥа дуоһунастаахпын, илин улуустан киирдим, онно тойоннорум Биэрэйдэр бэйэлэрэ тос гыннардылар. Ийэҥ бэркэ олорор, Дьаакып оҕонньордоох үчүгэйкээн уолламмыттар. Кээтии, Бэчээтэп, Халычыаба бары биирдэр нэһилиэк халайааччылара. Эйиэхэ да баҕар тиийиэм. Саабыска баланыыссаттан таҕыстам, манна баар, кыыс хотун эттэ. Сааба билигин сүүнэ киһи. Манна биир үөн киирбит, ону булаары сылдьабыт, Арыыса тиэтэйэр. Сааба диигин дуу? Хараҕа төгүрүйэн ылла. Кэлбитин курдук түргэнэ кэлэс гынна. Кыыс хотуҥҥа Чуурай кэллэ. Уолуга нэлэккэй үрүҥ ырбаҕата киртийэ охсубут уолу кууһан турбахтаата. Оҕом Чуурай чэ, таҕыс. Мироновна сүүрэн иэдэ Мироновна сүтэрэн иэдэйиэ. Ии, чыычааҕым оҕото Чуурай. Чуурай утары көрдө. Аҕабыт уҥуоҕун хаһан булуохпутуй? Улахан тааһы суруктаан, бичиктээн үрдүгэр туруоруохпут этэ. Кыыс хотун тэмтэрийэн ылла. Сөп-сөп, мин чугас бардым. Советтары талларыам, кинилэр дьадаҥыны көмүскүөхтэрэ. Чуурай эн барытын билэҕин. Чэ, быраһаай, таҕыс, мөҕүөхтэрэ. Уолу кууспахтаата: «Куоракка үөрэнэриҥ үчүгэй, миигин олус ахтыма, ытаама». Борокуот төхтөрүйэн ыла-ыла үөгүлээн куҥкунатта, Чуурай кыыс хотуҥҥа хатана түстэ: «Эдьиий, эдьиий!» диир кини, арыыса сүүрэн кэллэ, иккиэннэрин холбуу кууспахтаата: «Буллубут, Ньургуна, этэҥҥэ сырыт». Борокуот бытааннык эргийэн барда, Мироновна эмээхсин тобугар диэри ууга киирбит сапсыйа турар улахан оҥочо доллойон кытыыга тиийэн эрэр. Иван Иванович Чуурайы санныгар олордубут, кини хонноҕун аннынан арыыса көстөн турар. Быстар сыыр анныгар кутаа уота эйэҥнии турар. Уоттар. Уоттар Өлүөнэҕэ киэһэ ордук тупсаллар. Оттон күнүс, күн чаҕылыйан турдаҕына үрүҥ дэйбииринэн далбаатыыр курдук буолан хаалаллар. Саабыска чоруун бэйэтэ билбэт сиригэр муҥ муҥкугурбут курдук, кумахха үктэнэриттэн көрдөххө ыараханнык хаамар, аанньа үтүөрэ илик буоллаҕа, кытыл иирэтэ дэлэччи үүммүтүн кырыылаах хараҕынан одуулаһар сөбүлээбэт быһыылаах. Кыыс хотун Уһуунускай оҕонньорго көмөлөһө баланыыссаҕа сылдьыбыта, онно суорҕанын саба тардынан чиккэччи тэбинэн сытар киһини көрөн баран соһуйбутун эриэхсит. Саабыска сахсархай баттаҕа бурал гыммыта, уол түөһүгэр саба түһэн ытаабыта, Киһитэ оргууй ынчыктыыр эрэ этэ, түөһэ халыҥ бааччылааҕа, онтон ыла бииргэ сылдьар кэриэтэ этилэр. Алдан олоҕун араастаан ырыттылар, сороҕор мөккүһэллэр даҕаны, ол тухары Саабыска Василий Макарович туһунан биир үтүө тылы эппэтэ. Айан суола өрө субуллан тахсан барда, тыы турар, киһи баар, бэрэбиэсчик чэйдии олордоҕо, ол туох да мунааҕа суох. Мантан антах кыыс хотун бэйэтэ билэр, борокуоттан тахсыбыттара баҕар сыыһа буолуо, оттон эбэни оҥочонон хаһан туораабатаҕай? Быыпсайы истибитиҥ дуо? Саабыска ыйытта. Саабаа, манна да быыпсай баар, кинилэр бары биирдэр. Эдэр Кириллин баар үһү, оттон оҕонньору Уһуунускай трибунала. Ол сөп, Саабыска диэки көрбөхтөөтө, Арыыса туһунан этиэн баҕарар. Кириллин Арыыса хайаан да Кириллини Арыыса хайаан да булуоҕа. Кыыс хотун уолу кытта тэҥҥэ үктээн истэ. «Эй, Саабыска сиргэллээтэ, Матааркинтан мин кэлэйдим». Кыыс хотун сүрэҕэ мөҕүл гынна. Түргэтээн Саабысканы куота хаама турда. Чугас иннигэр кубарыйбыт таҥастаах киһи уотун киһи уотун диэки хайыһан олорор. Билэн дьик гына түстэ. Мантан барарыгар лаҥкыы баара, кэлэригэр эмиэ кини буолла. Көнө киһи олорор дуо? Кыыс хотун туох диэҕин булбата. Кырдьаҕас киһи саарбах аа быһыыта кинини билбэккин дуо? Аҥала Дьүлэй оҕонньор, мин ааппын этимэ, сиидэҕэ иҥнибэт киһи буолуохтаах, кыталыктаахха күннээххэ эрдэххэ тиийдэрбит бэрт да буолуо этэ. Саабыска умса көрөн турда, онтон эмискэ эргиллэ түһэн, эн манна тохтоо, итинниктэри туһанааччылар диэн баран суумкатын уунна. Сиэбиттэн кумааҕы быга сылдьарын кыыс хотун сулбу тардан ылла. Кыһыл көмүс кылаат туһунан сурук буолла. Ол баҕайы эмиэ иннин күөйбүт. Кылаат суоҕа буоллар, кини эмиэ атыттар курдук ичигэс уйалаах, таптыыр дьонноох ийэ буолуо этэ. Доҕоччуок, кыыс хотун Боккуой эмээхсин ииппит-аһаппыт киһи оҥорбут муҥнаах «Ии, суос сымыйа» диирин өйдөөтө. Сымыйа, барыта хоп-сип буолуо. Табаарыс бэрэссэдээтэл тугуй, кумааҕыны көрдө. Ээ, ити дуо, булуохпут, государствоҕа наада буолуо, суругу сиэбигэр угунна. Баҕар бэйэтэ биэриэ, тугуй оччоҕо? Маны көр, лаҥкы саҥата хойдубут. Тохтуур инигин билигин мин көҥүлүм. Оннооҕор эпписиэр тойону туораппатаҕым. Кини ыт буутун саҕа саатыттан лаҥкы куттанан бэрт, өлөрдөҕүнэ өлүө буллаҕа дии. Тордуйалаах чэйин холкутук иһэр, үөлбүт күстэҕин быһыта тардан ылан айаҕар угар. Кыыс хотун үс эрдииттэн биирин талла, лаҥкыы сордоох эрдиитэ. Оо, эрдиилээх буолуон баҕарбыттааҕа даҕаны, саабыска тоҕо айдаара турарый, тыы эрдии баар да барыбыналар. Лаҥкыы түүлээх бэргэһэтин аҥар кулгааҕа быстан хаалбыт, аҥара иһирдьэ симиллибит. Сайыҥҥы таҥаһа буоллаҕа ол. Уол хаһыытыы сатыыр: «Үтүө киһи аҕаккаа биһигини туорат, үлэһит хамначчыт дьон туһугар» көхсүн этиппэхтээтэ. Оҕонньор туран саабысканы оройуттан таҥнары көрөн адаарыйда, соно былыргыта хара эбит, хонноҕун анныгар хараҥа чүөччэр ордубут, онтон атына кубарыйбыт. Марбайбыт сирэйигэр абына-табына маҥан бытыктаах Ээ, онно тоҕо бачча ыксаатыгыт лаҥкыы күлэр. Итинник итии хайҕалы кимтэн истибитэ баарай, малын хомунан барда. Кэпсэтии итинэн бүттэ. Лаҥкыы улахан борокуот капитаныттан итэҕэһэ суох суотуйан тыытын түгэхтии олордо, бу ууну мэрэйдээбит аҕай сирэ. Кыы, дьахтар эбиттии нохоо, эрдииһит оҥостобут дуо? Кыыс хотун хортууһун уһулбутугар уһун суһуоҕун өрүүтэ халыс гынна, лаҥкыы хаһыыра түстэ. «Ооккобуун, аньыылаах дуусаны, миигин, сир халлаан!» «Кыыс хотун!» оҕонньор даллараҥныы олордо, «мин сордооҕу тугунан быыһыаҥый? Суох!» Сүүрбэһис Саабыска билбэт сирин суолларын кытыыларынан хаамыталыы сырытта. Ол-бу диэки көрдө, туох да суох. Кыыс хотуҥҥа оҕонньору саҕатыттан ылан эҥэриттэн харбаан сырыт диэн баран көрө-билэ охсоору сүүрбүтэ. Атын суолунан бардылар дуу. Кыыс хотун саҥата сүтэ-сүтэ иһиллэр. «Ии, үчүгэйиин, Өлүөнэм биэрэгэ булар күннээх эбиппин дии. Күөх иирэ быыһынан үрүмэ курдук чараас үрүҥ таҥас көстөн ааста. Ньургууна айдаарыма көстөөх сиртэн көстөр таҥастааххын саабыска кыыс хотун сиэҕин бобу харбаата. Сир эрэ үчүгэй буолбатах киһи эмиэ. Күнү арылыйар күнү манна көрбүтүм мин дойдум. Кыыс хотун төлө туттарда. Сааба эн хайдах долгуйбаккыный? Кыталыктаахха көҥүл дьол букатыннаахтык кэлбитин, автономия олохтоммутун туһунан бастакы тылы эн этэҕин. Дьолу-соргуну аҕаллыҥ буолбаат? Оттон мин бэйэлэрэ киһилэрэ саамай бастыҥ дьону советка олордум. Арай бэйэҕин таллыннар. Сааба, мин дьүөгэлэрим эйигин сөбүлүөхтэрэ, истэҕин дуо, кыыс хотун күлэр-үөрэр. Таллахтарына, атын сиргэ барыам суоҕа. Ийэбин аҕалыам уонна өссө Тохтоо эрэ, оҕонньорбут бандьыыт дуу, ханна барда, эйигин Алдан сирэ ханна да ыыппат. Кыыс хотун лаҥкы оҕонньору бэркэ билэр, этэрээккэ киирбэт киһи. Дьүөгэбэр Ааныска атыттарга да этэ бардаҕа дии. Петров этэрээтэ көрүстэр бэрт этэ, кини манна буолуохтаах, иһиллии ис, мэнээк айдаарыма диир Сааба. Кыыс хотун итини бэркэ үөрэ иһиттэ. Бүөккэ манна баар буоллаҕына, Василий Макарович эмиэ да бу, бу диэки охсуллуохтаах, тоһуйа кэлэллэрин күүтэн олорор кыах суох, бу билэр ахан суола. Манан хас сүүстэ атах сыгынньаҕын хаппыт олооччунан сүүрбүтэ буолла. Лаҥкы оҕонньор Петров аҕата ээ, ону туох-туох диэтиҥ? Ноо, тоҕо эппэтэххиний Саабыска ол-бу диэки көрдө. Ньургууна эн быстах хананыма, Матаркин сөбө суох киһи, көрдөххө даҕаны. Кыыс хотун чугурус гынна, уолу утары көрдө. Василийы сыыһа саныыр, кини сүрэҕэ тэйэн испитэ, куттаммыта саллыбыта ааспыта, Кыһыл байыас син биир кинилэр курдук дьоҥҥо дьолу уруйдуу сылдьар киһи тус бэйэ олоҕо мэһэй буолуон сатаммат, үлэттэн туораабыттарын иннилэрин диэки бара туруохтаахтарын Сааба хайдах эрэммэтий? Василий Макаровиһы кыыс хотун эн биһигиттэн атыҥҥын диир кыаҕа суох. Киһини киһи тупсарар, киһини киһи иитэр. Кини аны туох да куһаҕаны оҥоруо суоҕа уонна тустаан тугу оҥорбута да даҕаны биллибэт даҕаны биир күн үстүү партияҕа киирэ сылдьыбытыттар эмиэ бааллар дии сыыһан ылыы ханна барыай саабысканы кытта көрсүбэтэх күннэрэ ахсааннаах ол тухары Василий Макаровичка эбэтэр Арыысаҕа кэллилэр да кэпсэтэ олорон кыыһырсан бараллар чэ Саабаа мин ийэ буорбар үктэнним онон ааттаһабын Кыыс хотун түргэтээтэ, Саабыска өссө ордук дьиппиэрбит. Арыысаны кырдьык көрсүбэтэҕиҥ дуо? Кыыс хотун соруйан ыйытта. Саабыска тугу да саҥарбата. Кыыс хотун өһөс киһини сөбүлээбэт. Уолчаан тоҕо манныгый? Киһини төһө да күүстээх буоллар хайаттан бэрт кэбирэхтик таҥнары анньан кэбиһиэххэ сөп. Оттон хайаҕа өрө көтөҕөн таһаарар Көр эрэ, Арыыса букатын саҥа киһи, ким да билбэтэх дуоһунаһын сүктэ, этэҥҥэ буоллар ханнык. Кини чекист Иван Иванович тус бэйэтин сүбэтинэн сылдьар. Чөрүктүүрэп баар эрэ уруутун кини доҕоро хайдахтаах дьолго сирдээбитий, төһө ыраах сир эбитэй, чугас кыталыктаах сотору элэс гынан түһүө. Кириллин баҕайы ханна эрэ барда. Кыыс хотун итини бастаан өйдөөбөтө. Үөрэн-көтөн иһэр этэ эбээт. Кини ахтылҕаннаах төрөөбүт сиригэр кэлбитэ. Эмиэ Кириллин баар буола охсубут дуо? Саабаа, Алдантан эн биһикки иккиэбит, Игнатий суола туспа, дьон күүстээх, ханна саһыай, сарсыҥҥаттан мунньахтаан барыахпыт, дарбыйан туруохпут, манна ким дьону, норуоту утары санаалааҕын мин сиидэ курдук көрөбүн. Мин көмүс кылааты билбэтэх дьонтон төрөөбүтүм. Буларбытын эрэммэппин, буларбыт бэрт буолуо этэ, булларбыт бэрт буолуо этэ. Сааба, мин ахтылҕаммын, эрэйбин-кыһалҕабын кимиэхэ да эппэт этим. Эн Арыысаҕа кыыһыраргын киһи аайы биллэрэ сылдьаҕын. Ол сыыһа. Матааркин биһиэхэ өстөөх буолбатах, кини киһи, киһи буолуо. Буолбут даҕаны, умнубатаҕым. Муустаах муораҕа да, хаар анныгар даҕаны сытаммын. Ньургууна, мин эйигин букатын атыннык саныырым. Саха киһитэ туппута торуоска. Эн эмиэ өһөс ньоҕой эбиккин дуу? Суох бэйи, Халычыап мин убайым кэриэтэ этэ, Уйбаан эмиэ. Арыыса чикиис, эн биһиккиттэн быдан үрдүк киһи. Мин дьүөгэм Даайыс хайдаҕын көр, Ааныһы көрүөҥ. Кини сибилигин утары кэлиэ бухатыыр кыыс Сааба, уолчааным эрэйдээх, өйдөө-дьүүллээ, киһи тус бэйэтин тапталын сыаналыах тустаах. Ол биир эрэ киһи буолуохтаах. Эйиэнэ эмиэ мин сир үрдүгэр биир эрэ тапталлаахпын, сорохторго баҕар атын буолуо. Мин тапталлаах киһибин кууһуохпун уонна чараас бэскитин имэрийэ туруохпун саныыбын. Санаам эрэ дуо ол Саабаа өссө мин кини ыраас ньууруттан урукку алҕаһын сыыһатын сотон кэбиһээри ууруом этэ. Тохтоо, сынньана түһүөххэ Петров кэлиэ этэ, уол улахан тиит силиһигэр олоро түстэ. Тириппитэ сүрдээх Тохтоо Ньургууна. Кыыс хотун уһун суһуоҕун төбөтүн өһүлэн хаал, өһүллэн хаалбытын харбаан ылла, ону илиитин иминэн өрүммэхтии-өрүммэхтии силискэ тобуктаан саабысканы утары көрөн хараҕа арылыйан турда. Байыаннай бэргэһэ Арыысаҕа табыллар эбит. Борокуотунан иһэн бандьыыт салайааччытын булан ылбыт, улахан дьыала түргэнник быһаарыллар, Арыыса оннук киһи. Кинини эн саабыска аахайбат курдук. Олох оннук оннун буллун, сэрии бүттүн. Кириллини ситиэм этэ диир. Саабыска Арыыса үчүгэйин иһиттэҕин аайы дьэ эбии самнан истэ. Синиэлин бүүрүгүн туппахтыыр кини тулаайах уолчаан. Арыысаттан төһө хомойбута эбитэ буолуой, кыыс хотун ону билэр. Тус бэйэ олоҕо политика сороҕо диигин. Буоллун даҕаны, оччотугар этэбин мин Арыысаны аһынабын. Хабырыыс кыыһа биһиги киһибит. Эн билбэккин, ким да билбэт. Арай мин билэбин. Арыыса Кириллиннэргэ кийиит буолан киирэн таайын Чөрүктүүрэби быыһыыр санаалаах этэ. Дууһа толуга. Оннук киһини эн ханна да ханна көрбүккүнүй? Чөрүктүүрэп хараҕын симэрин кытта күрээн хаалбыта. Биэрэйдэр тиийэллэригэр Арыыса суоҕа. Кини Кириллини таптаабыт эбит дуо? Сиэхситтэр ийэ. Уу, ол иһин, Саабыска ойон турда. Кини Арыысаны субу хаһыытаан ылыахха айылаах буолла. Кыыс хотуну хонноҕун анныттан ылла. Тоҕо, тоҕо урут эппэтэххиний? Оо, хайдах-хайдаҕай мин сырдык ырабын, мин үтүө кэммин ол түөкүн, Чөрүктүүрэп туһугар, бэйэ ким эрэ иһэр тииккэ сыһынна. Сыт-сыт кыыс хотун тииккэ тайанан туран, биһиэннэрэ нууччалыы саҥа диэн айдаара түстэ. Тыа иһигэр товарищ Петров диир чуолкай саҥа иһилиннэ. Саабыска суолга киирэн кэллэ, сонно Петров уот кугас атынан суолга ойутан иһэн илиитин өрүтэ ууммахтаата. Кыыс хотун, табаарыс Тарыыппап Лаҥкы оҕонньор сааһыгар бачча ыгылыйбатаҕа, күөх хонууга тэбиннэрэн киирдэ да, атын эргэ өтөҕүн саҕатынааҕы хатыҥ арыы диэки салайан кэбистэ. Кытыгырас атахтаах оҕолор утары сырсан сирилэһэн кэллилэр, аары көтүтэн иһэн «Кыыс хотун кэллэ!» диэн хаһытаата. «Дьоҥҥо этиҥ!» Лааҥка оҕонньор оҕолору атыгар мииннэртиир бэйэтэ аттыларынан элэс гынан хаалла. Ыал-ыал аайы айдаан буола түстэ, оҕолор билбэтэхтэрэ диэн суох. Учуутал ким эрэ илтэ атынан диэн айдаараллар. Ыйыттахтарына, Баһылайы ким эрэ илдьэ барда диэччилэр эмиэ бааллар. Ону баран Быһаар. Оҕолор бары биири этэллэр: «Кыыс хотун кэллэй, кэ-кэллэй, аста астааҥ, соҕотох буолуо суоҕа» Мордьо Уус маҥан тайаҕар тэринитэлээн, көлөһө сыарҕалаах акка ойуолаан кэллэ. Ааныс күөх хаары сырбааҕытын аҥар сиэҕин эрэ кэтэн баран сүүрэн таҕыста. Балбаара, кыыс хотун биһиэхэ, миэхэ кэлиэ! Көлөһө сыарҕаҕа элбэх киһи олордо, Ааныс турбутунан атын муоһалаан барда. Дьол-соргу, акка олорботохтор сатыы ыһырсаллар, соччо хаалсыа да суохтар, кыталыктаах биирдэ имэнэ түстэ. Кыыс хотун дьиэтигэр эргиллибит. Тойонум баҕайы акаарытыан, Өлөксөөс Ааныс саары этэрбэстээх дьороҕор сототун охсуолаата. Туох өйүн көрдөөтүн, хаат, элбэххит бэрт, ыарахан. Атын биэриэн, күтүр, лаҥкыы тыаҕа киирэн эрэрдии, иирбит-иирбит Өлөксөөс күлэ олордо. Эр дьоммут үтүөлэри били мин Мииккэм ханна бардылар? Лаҥкыы лэҥкигэр төбөтө биир кэм куугунас, өлбүт киһи тиллибит, суох буолбут киһи баар буолбут, сүппүт киһи көстүбүт. Илэ хараҕынан көрөн, саҥатын истэн илиитин тутан баран иһэр эбээт. Кыыс хотун эргиллибэт сиргэ барбыта ырааппытын билэр киһи кини кэннэ суоҕа. Кыыс хотун Атаарыллыбыт күнүттэн бэттэх лаҥкы айаҕа сабыллыбыта, сүдү дьахтар муҥур суута саҥа бөҕөнү саҥарбыта, ол саҥатын дорҕооно кулгааҕыттан сүтэ илик курдук. Биир да киһи лаҥкы буруйдааҕын билбэт. Мииккэ оҕонньор киһини силиитигэр тиийэ курдары көрөр идэлээх да кини чааһыгар мэлийбитэ. Хас сылы быһа ыйыталаһа сатаата этэй, лаҥкы хайа ас тахха хаан тахсыбат киһи буоллаҕа, кыыс хотун өссө тупсан, аанньал таҥара кэриэтэ тула өттүн кытта дьэгдьитэр буолан кэлбит. Тыыннаах киһи лаҥкыы сүрэҕэ быара тулуппата, өлөн хаалыах эбэтэр кыыс хотун киниттэн хоргуппатын ситиһиэх тустаах. Ону дьэ булла, тобулла ээ. Лаҥкыы акаары киһи буолбатах, кини туттар үбэ, таҥнар таҥаһа, аһыыр аһа уонна киһини кытта тэҥҥэ сэлэһэр дэлэгэй тыла-өһө эрэ суоҕа. Хор бэйэтэ собус-соҕотоҕун толкуйдаан, бар дьонун иннигэр сир сирэйдэммэт суолун булла эбээт. Лаҥкыы дии, кыыс хотун утары сүүрдэ. Оҕонньор атынан тэбиннэрэн иһэр, Ааттаах аты аҕалбыт аһары көтүтэн иһэн сиргэ ыстанан кэбистэ уонна устунан тобуктаан барда. Сир халлаан хараҕын уута таммалыы-таммалыы иэйэн-куойан туойан барда. Аһын хараһый миигин муҥнанным аҕай, эн суоххар кими да кытта кэпсэппэт илэ дэриэтинньик курдук буолтум. Көҥүл кэллэ, мин дьэ ытыыбын, үрүҥ тыыннааҕыам, үтүө сүрэхтээҕиэм аһын хараһый, аны дьоммун хайа сирэйбинэн утары көрүөхпүнүй, миигин киһи оҥордоххуна эн эрэ оҥоруоҥ, Мин эрэйдээҕи аньыылаах дуусаны бу маны ыл, абыраа, эйиэхэ барыахтаах итиэннэ кимиэхэ ананыай, бэйэҥ хайаа даҕаны, баҕар субу манна ыһан да кэбис, кытара буспут кыһыл көмүс манньыаты, аҕаҥ, ийэҥ, эһэҥ, эбэҥ туохтара да суоҕа, миигин бар дьоммор кэпсээн оҥостума сиргэниэхтэрэ, оҕом Бүөккэ аатын алдьатыам дуо, бу баар, аньыылаах-харалаах баай, эйигин, ийэҕин бары хаан урууларгын тиниктэппит Байбааскы кинээс мала. Кини манан ынырык күүстээҕэ, ол күүс аны эйиэхэ буоллун, модун күүстэн, ооккоом, мин дууһабын сырдаттаххына эн эрэ сырдатыаҥ, аҕыйах сылга киһи буолан ааһыым, эн бэйэҥ билэҕин, таһастар миигин мин курдуктары төһө муҥнаабыттарай, Хобороос миигиттэн ыйытыы этэ дуо Түөрт кырыылаах тымныы холбуйаттан кыыс хотун илиитин тэскилэттэ. Ытаама убайкаам, аара дьон бааллар дуо? Бары иһэллэр, дьонуҥ барахсаттар, Баһылай сарсыарда сууна сылдьара, мэ маны эн тут, таастар муспут баайдар бу айылаах дьоҕус буолан турар, үлэһит дьон хараҕын уута көлөһүнэ, бар дьоҥҥун абыраа, аһат таҥыннар. Кыыс хотун оҕонньор сүүһүн былаатын соппохтоото, дириҥ хара сурааһыннар тардыллыбыттар. Иэдэһиттэн уураан ылла, саҥаны истибэт киһи сүрэҕэ биллин. «Эн буруйуҥ суох, суох!» кыыс хотун оҕонньор кулгааҕар хаһыытаата. «Мин тугу да эппэппин. Саабаа, ханна бааргыный?» Өр турдахтара ырааттаҕа. Кыыс хотун оҕонньор илиититтэн ат тэһиинин ылла. Иҥэһэттэн үрдүк аты миинэн эрдэҕинэ тимир иилэҕэс хаҥас бүлгүнүгэр иилиллэн хаалбытын аахайбата. Уһуу сылгы эбит. Ойон кэбистэ утары иһэр дьон айдаана кулгааҕар иһиллэргэ дылы кыталыктаах чугас Сит диир саҥаны истэн аһарда. Сонно саа тыаһа түптэ салалла түстэ. Сыгынньах бэстилиэтин илиитигэр ыга тутта. Кимнээх ытыалаһар буоллахтарай Василий охтубатар ханнык ким оҕутта ким? Һуу! Атастанар иҥэһэтин араара чинэс гынна эмискэ эһиллэн хаалла. Ханна баалларай кыталыктаах дьиэлэрэ эбэтэр суон тиит. Хатыҥтан тайанан турда, хайдах буолбутун дьэ таайда. Этэ-сиинэ ыараан барда, халыҥ лабаатын өрө көрдө. Маҥан хатыҥ лабаатын өрө көрдө. Маҥан хатыҥы олус да таптыыр этэ. Суох, суох, манна тоҕо олоруох тустааҕый? Хатыҥтан тутуһан туран иһэн, халлаан дьикти буолбутун көрдө. Күнтэн, үрүҥ күнтэн араас өҥнөөх кустуктар түһэн дьэргэһэн эрэр эбиттэр. Кыталыктаах субу кэлбитин кэннэ олоруо дуо? Тоҕо сырдыгай, хараҕар уоттар сандаардылар, кыыс хотун хараҕын симэн кэбистэ, туох барыта ньим барда, сынньана түһүө этэ, уоһа оргууй хамсаата. Чуурай, Һоокоом, үрүҥ тааска суруйаар, сурдьуом, улаат даа, дьолу булаар. Түүл дуу, ким илиитэй, түөрт атах буолан киһи сыылан эрэрин кыыс хотун көрдө, биллэ, Кириллин эбит. Хатыҥҥа өйөнөн олорон бэстилиэтин эстэ, эмиэ туран көрбүт киһи куотта дуу, кыыс хотун хараҕа өлбөөдүйэн барда, бэстилиэт сиргэ түстэ. Куобах орох тэбэр ыркыйын саҕатыгар икки киһи көрсүһэ түстүлэр Петров уонна Саабыска. Савва Николаевич Кириллин буолбат дуо? Саабыска ол битиги көрбөхтөөтө, онтон сиэбиттэн кумааҕы ылан командирыгар уунна. Ама дуу, Макарич дуо? Петров олорон иһэн ойон турда. Барыахха, хара түөкүттэр көмүстэрин хостуохха. Кыыс хотун ханнаный? Хайа диэки барбытай? Туохтаах этэй? Бэстилиэттээҕэ. Чэ түргэнник, суолга киирэ охсуох. Саабыска сүүрэн иһэн Кириллин хам кууспутунан охтубут кытархай холбуйатын уһулук тэбэн кэбистэ. Петров иннигэр холбуйа үс күлүүһэ илибирии түстэ. Дьикти тэрил буолла. Кыыс хотун көлөһө Көлөһө сыарҕа тыаһа тилигириир. Табаарыс Таскина Саабыска кыыс хотун дьоҥҥо тиийбэтэҕин өйдөөтө. Тыанан, суолунан сырсан иһэр кыталыктаах дьоно үмүрүс гынан чараҥҥа тохтоотулар, улам мустан истилэр кыыс хотун уһун суһуоҕа үрүҥ куоптатыгар намылыйан түспүт төбөтүн хоҥкутан уодаһыннаах быһыыттан хомойбут, санааҕа ылларбыт курдук олорор, хатыҥҥа өйөммүт, аҥар илиитинэн хатыҥы кууспут, кэрэ бэйэтэ уларыйбатах, мунна-уоһа хара дьирбии хааһа хамсаабаттар. Бука бары буолуйан бөтөн хааллылар. Ааны суолуйда. Дьүөгэтэ саамай үтүө санаалааҕа, күүппүт күндү киһитэ маннык эргийбитин сүрэҕэ буолбат. Кыыс хотун үрүҥ туостан кытаанахтык тутуспут нарын илиитин сабыта туппахтаата. Саатын өрө туппут Сааба Тарыыппап сүүрэн кэллэ, ытыыр ынчыктаан ылар, абарбыт-сатарбыт аһыыга ылларбыт дьон иннилэригэр киирэ оҕуста, кыыс хотуҥҥа тиийэн иһэн тобуктуу түстэ, онтон ойон турда. Табаарыстар, Тарыыппап өрө тыынан ылла, биһиги тыыннаахтар тустарыгар Ньургуна Таскина бандьыыт атамаанын хаан олбохтоох Кириллини охтордо. Андаҕайыаҕыҥ биһиги бары кыыс хотун дьоллоох суолунан баран иһэргэ. Ооккобун, мэлиттилэр, сиэтилэр, лаҥкы хаһытаабынан чараҥ иһиттэн таҕыста. Ырбааҕыта хайата тыытыллыбыт хаан буолбут киһи дьону быыһынан сулбу көтөн кыыс хотуҥҥа тиийэ оҕуста. Киһи көрбөтөх суола соһуйуу үөһэ соһуйуу үөһэ соһуйуу. Ити учуутал Василий Макарович. Киниттэн Кириллин урукку доҕоро буолуохсут кыһыл көмүһү ыган ылаары тииспит. Василий Макарович икки илиитинэн хаайа тута Тута-тута кыыс хотун үчүгэйкээн төбөтүн имэрийэр, хоҥкуйан иһэрин хатыҥҥа өйүүр, кыыс хотуну ыраас сүүһүттэн уураата уонна тугу эрэ ботугуруу, хараҕын уута таммалыы турда. Мииккэ оҕонньор Петр Петров этэрээтин икки кыһыл армееһа Булдаакап кинээһи иннилэригэр үүрэн илдьэ бардылар, онтон ат туйаҕын тыаһа тибийэ түстэ, тыанан суолунан саба халыйан аттаах дьон иһэллэр, ньим турбут сиргэ буурҕа түспүтүн курдук, тыас-уус ньиргийэр, күөх тыа лабааларын силэйэн туора суолтан кыыһар кыһыл былаах көһүннэ. Санньыйан саҥата суох турар дьон аттыгар кэлэн айан суолугар аалай былаах ат өрөҕөтүгэр тиийэ намтаата. Ол кыыс хотону кэриэстээн намылыйда. Кыһыл былаах эмискэ өрө көттө. Иҥсэ мэнэгэ истиэҕэ, Петр Петров саҥата иһилиннэ. Ааттаах аттар күөннэрэ битигэн улахан суолунан тыанан ойон эрэллэр. Ааһаллар нуучча, саха ньургун уолаттара. Саха сирин атыылаары тууллайбыт Халыҥ айыылаахтар, тохпут хааҥҥыт иэстэбиллээх Саха сирэ биир государстволаах, ол Россия, Кыыс Хотун сырдык ыратын олоххо киллэриэхпит. Хойуу лабаалаах хатыҥ анныгар Кыыс Хотун аттыгар саҥа аас тэллэх бытааннык тэнийэн эрэр эбит. Ааныс сүрэҕэ хамсаата, тэллэх муннугар илиитэ тиийэн иһэн тохтоон кэннинэн хаамта. Кини сатаан санаабат, хайа алдьархайый, Кыыс Хотуҥҥа ким туох ханнык сиэхсит илиитэ тиийбитэ буолуой? Ааныс төттөрү ойон кэллэ. Кэрэ кыыс хотун бэйэтэ бэйэтинэн олорор, хамсаабат, арылыччы көрбөт, уҥмута, утуйбута буолаарай, дьон айманар да кэмнэригэр Ааныс бөҕөх буолара мэлдьи. Ньургууна тыыннаах эргиллиэ диэн тыллааҕа, билигин да субу туран сүрэҕэ буолбат. Эмчитиҥ ырыахха дии турбута эбээт. Суох, суох, Ньургууна олус сылайан, диэтэ Ааныс, онуоха ким да саҥарбата, арай ааһан эрэр кыһыл этэрээти ньиргиэрэ иһиллэр, аас тэллэҕи элбэх илии тэниччи туппут, кыыс хотун өндөйөн улам үрдээн күөгэлдьийэ истэ. Ааныс кыыс хотун чараас былаатын тэниттэ, уһуун-уһуун суһуоҕун түөһүгэр уурда. Мин бардым, кыыс хотун диэт Ааныс хатыҥ чараҥ быыһынан сүүрэ турда. Бу иэдээни, Ааныспыт! Өлөксөөс аймана түстэ. «Тохтоо, Ааныс!» диэн иһэн кэннинэн төттөрү хаамта. Миккэ көхсүгэр өйөнө түстэ. Ааныс ахсым ата ойутары киэҥ суолунан баран эрэр. Ити атынан кыыс хотун кэлэн испитэ эбээт. Ыраатан иһэн кэннин хайыста. «Ньургуу, бырастыы!» диэн хаһыытаата. «Күнүм оҕото Аанаа!» диэтэ Модьо Уус турар сиригэр бэдьиҥэлээн ылла. Ол иһин ити курдук тайаҕынан далбаатаата. Төкөөнөн түһэн иһэр акка олорор улахан суолга туруммут Ааныс кинилэр саҥаларын сүрэҕэ эрэ сэрэйэр ини истибэтэ чахчы. Эрчимнээх илиитигэр саатын өрө уунна, хойуу баттаҕа үрэллэн ылар, кыталыктаах кыыһа өлүүнү өлөрсө, кыһыл этэрээтин, этэрээтин кытта тус хоту түһэ турда. 1961-62 сыллар Дьокуускай.